Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 5. desember 2017 í Ráðhúsinu og fundur settur klukkan 13:07. Áður en við göngum til dagskrár vill borgarstjórn óska borgarfulltrúa Kjartani Magnússyni innilega til hamingju með 50 ára afmæli hans og munum við taka afmælissönginn honum til heiðurs síðar á þessum fundi. Þá göngum við til dagskrár og tökum fyrir fyrsta mál sem tillaga borgarstjórnar aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar. MeToo í skugga valdsins. Þá tekur tillögu flytjandi borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir fyrst til máls. Forseti, kæru borgarfulltrúar, við erum hér með á dagskrá tillögu borgarstjórnar aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar. Þetta svo sem ekki nýtt viðfangsefni Reykjavíkurborgar. Reykjavíkurborg hefur tekið skýra afstöðu í stefnumótun sinni gegn einelti, kynferðislegri áreitni, kynbundinni áreitni, ofbeldi og bæði á vettvangi borgarinnar og í samfélaginu öllu áður. Það hefur við gert í samþykktum, bæði í mannréttindasáttmála og mannréttindastefnu borgarinnar og starfsmannastefnu. Og með styrkingu ofbeldisvarnarnefndar þá munum við ná betri fókus á verkefnin sem fyrir okkur liggja. En verkefni eins og saman gegn ofbeldi, opinskátt ofbeldi, viðbragðsáætlun ofbeldi fatlaðra, ofbeldislausi skemmtistaðir, Bjarkarhlíð og fleira eru verkefni sem ég minnst rétt að telja upp til þess að undirstrika það. Við höfum svo sem gert margt í þessum efnum. Og við tölum kannski meira þá eftir í umræðum fjárhagsáætlun. Í starfsmannastefnunni stendur skýrt starfsmaður, með leyfi forseta, starfsmaður sem með orðum, látbragði eða atferli ógnar, truflar eða ögrar öðrum á vinnustað leggur starfsmanni einelti eða sýnir honum kynferðislega áreitni telst brjóta grundvallarreglur samskipta á vinnustað. Slík hegðun getur leitt til áminningar og eftir atvikum starfsmissis. Það má því segja að þetta sé algjörlega skýrt í samþykktum borgarinnar og stefnu borgarinnar og því sé rétt að samþykkja hér þessa tillögu sem í rauninni viðbrögð. En áður við förum inn í hana þá langar mig í rauninni líka að fara aðeins inn í það að samfélagi okkar allt saman kynjað og það að við tökum þessa tillögu hér inn auðvitað ekki vegna þess að Reykjavíkurborg eða starfsstæði Reykjavíkurborgar eða þeir stjórnmálamenn sem starfa hjá Reykjavíkurborg séu endilega verri eða betri en einhverjir aðrir. En við erum auðvitað öll fædd inn í ákveðið kynjakerfi, feðraveldi eða valdastrúktúr sem við sjáum misgreinilega, en það marg búið að mæla og rannsaka og sanna og svoleiðis þetta, hvort sem okkur líkar betur eða verr. Og samfélagsuppbyggingin, feðraveldið eða valdastrúktúrin eða hvað sem við viljum kalla, hefur áhrif á okkur, jafnvel áður en við fæðumst. Það hefur áhrif á okkur með lítil börn, þegar við erum unglingar, þegar við erum fullorðin og svo framvegis. Með mismunandi hætti en það strax byrjað í fæðingu að móta börn í ákveðin hlutverk. Og afleiðingarnar eru þær að karlar fara með völd og peninga í mun meira mæli en konur og störf sem tengjast verkefnum sem að konur unnu áður launalaust eins og umönnun og að gæta barna og annað slíkt eru minna metin í samfélaginu. Ég veit að þið þekkið þetta allt saman. Þið vitið að karlar eru 3 af hverjum 4 stjórnarmeðlimum fyrirtækja á Íslandi, að karlar eru yfirleitt 3 af hverjum 4 stjórnarformönnum stjórnarfyrirtækja á Íslandi, að karlar eru 4 af hverjum 5 framkvæmdastjórum á Íslandi og konur eru helst framkvæmdastjórar fyrirtækja sem eru svona félagasamtök eða önnur þjónustufyrirtæki. 92% þeirra sem stýra fjármálastofnunum á Íslandi eru karlar. Þetta allt saman eitthvað sem við vitum öll. Forstjóri Kauphallarinnar á Íslandi karl og síðast þegar ég gáði voru allir stjórnendur allra skráðra fyrirtækja líka karlar. Það má vera að það breyst á síðustu dögum.
Heildarlaun kvenna að meðaltali 22% lægri en heildarlaun karla árið 2016 samkvæmt Hagstofu Íslands og launamunur kynjanna til staðar óleiðréttur 16% samkvæmt sömu heimildum, þó við höfum reyndar tekið á þessu vel hér. Konum hefur fjölgað í sveitarstjórnum, en það hefur ekki skilað sér í hækkun hlutfalls kvenna í æðstu stöðum sveitarfélaganna, heldur akkúrat hið gagnstæða. Þannig að aukið jafnrétti í sveitarstjórnum hefur í rauninni ekki falið í sér að konur fái meiri völd. Það er í rauninni minna í stjórnunarstöðum heldur en það voru jafnvel áður. Og svona auðvitað hægt að halda lengi áfram og nú haldið að ég ætli bara að tala það hvað kallar séu vondur og konur séu góðar og ekkert breytist og allt sé ómögulegt, en það alls ekki þannig því að sjálfsögðu hefur þessi strúktúr og þetta samfélag sem við erum alin upp í hann ekkert endilega góður fyrir kalla. Því þó að þeir ráði peningunum og hafi völdin, þá margt í þessu sem að gera það að þetta kannski ekkert endilega gott fyrir þá. Þeir fá minni tíma með börnunum sínum heldur en konur, þeir eiga síður trúna barnanna sinna samkvæmt rannsóknum heldur en konur. Og reynslan sýnir að karlmenn hugsa ekki jafnvel heilsuna sína, sinna ekki eins vel lifnaðarháttum sínum, lífsháttum eins og konur. Þeir fremja frekar glæpi, þeir eru frekar í fangelsi og þeir eru frekar myrtir. Þannig að þetta nú ekki alls kostar kannski fallegt heldur fyrir karlmenn, þó að það sé kannski erfitt að fara að vorkenna þeim þegar þeir stjórna öllu, þá að vissulega þarna stór atriði sem að sýna okkur það að það kynjakerfi sem við erum alin upp í ekki gott fyrir nein kyn. Við förum ekki eins og út í það að tala önnur kyn en konur og karla, en sannarlega þetta ekki gott fyrir þau heldur. Nú, ungum körlum og drengjum virðist ganga verra að fóta sig en áður, og ungum konum líður verra en áður, og ég held að við öll þurfum að skoða af ábyrgð það samfélag sem við erum að ala ungt fólk upp í. En alvarlegasta birtingarmynd þessa kynjakerfis, þetta allt saman sama kynjakerfið sem við erum að tala en alvarlegasta birtingarmyndin auðvitað kynbundið ofbeldi og ofbeldi gegn börnum og það hefur viðgengist öldum saman. Og það þurfti í rauninni konur í stjórnmálin til þess að setja það mál á dagskrá. Og undanfarna mánuði hefur fókusinn á kynbundna ofbeldinu færst kannski meira frá ofbeldi í nánum samböndum og því sem við höfum rætt hér oft yfir á það ofbeldi, áreitni og valdbeitingu sem konur verða fyrir af hendi karla í samfélaginu öllu. Á vinnustöðum, á heimili, í félagslífi, allstaðar. Konur allan heim hafa stigið fram og skora á karlmenn að koma í það með okkur að breyta þessu. Og þetta gerði við stjórnmálakonur á Íslandi núna og ég trú ekki að allir karlmenn hér inni hafi lesið áskorun stjórnmálakvenna sem hljóðaði svo. Mér leyfi forseta. Kynferðisofbeldi og áreitni á sér stað í stjórnmálum rétt eins og annars staðar í samfélaginu. Meðfylgjandi eru frásagnir kvenna sem lýsa reynslu sinni. Það verður að verða breyting á. Við krefjumst þess að allir karlar taki ábyrgð, að allir stjórnmálaflokkar taki festu á málinu, setji sér viðbragðsreglur og lofi konum að þær þurfi ekki að þegja meir því þær muni fá stuðning. Þessi áskorun sendum við frá okkur undir myllumerkinu í skugga valdsins. Og við sendum sögurnar með okkur til þess að gefa körlum tækifæri á því að sjá heiminn frá sjónarhorni fjölmargra kvenna þar sem að ef til vill það erfitt fyrir ykkur að setja ykkur í okkar spor. Frá þessu hafa konur í sviðslistum stigið fram, konur í íþróttum innan stjórnkerfisins, kvenkyns læknar og fleiri hafa byrjað að tala saman. Og í rauninni má segja að pottlókið sé farið af á Íslandi og konur í öllum geirum samfélagsins séu farnar að tala saman, finna samtakamátt og krefast breytinga. Við hér í borgarstjórn eigum auðvitað að taka þetta til okkar. Okkur ber skylda til að bregðast við því á vettvangi borgarinnar hefur ofbeldi, áreitni og valdbeitingu viðgengist allavega áratugum saman meðal kjörinna fulltrúa og alveg örugglega starfsmanna. Því legg ég fram svohljóðandi tillögu aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar með myllumerkjunum MeToo og í skugga valdsins. Hún hljóðar svo. Borgarstjórn samþykkir að fela forsætisnefnd og ofbeldisvarnarnefnd að gera tillögur að aðgerðum til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar.
Þá lagt til að umfang vandans verði metið, að siðareglur kjörunarfulltrúa og starfsmanna borgaranna verði yfirfarnar ásamt samþykktir stefnumörkun, verklagsreglum og viðbragðsáætlunum og að gerðar verði tillögur til úrbóta þar sem þess þörf. Samráð skal haft við mannauðsdeild Ráðhússins og hagsmunaaðila og önnur fyrirtæki og stofnanir borgaranna sem kunna að skipta máli. Gert ráð fyrir að nefndin skili borgarstjórn tillögu að aðgerða, tíma og kostnaðaráætlun fyrir 1. febrúar 2018. Borgarstjórn samþykkir jafnframt að fela mannauðsdeild Ráðhússins að standa fyrir opnum fundi kynbundna og kynferðislega áreitni. Fyrir utan það sem að ég talaði áðan, samfélagi sem við búum í og MeToo-byltinguna sem við erum stödd í núna, þá stendur einnig yfir núna 16 daga átak Sameinuðu þjóðanna gegn kynbundnu ofbeldi sem að UN Women störtuðu með glæsibrag hér fyrir nokkrum dögum. Og það því viðeigandi að borgarstjórn taki máli á dagskrá í dag og samþykkja þetta. Og ef þið hafið ekki hlustað á ræðu þeirra 4 ungru kvenna sem að töluðu á þeirri setningu, þá hvet ég ykkur til þess að gera það, því að þarna komið saman 4 ungar konur sem að í rauninni sögðu okkur frá því hvernig þöggunin ennþá til staðar. Þær eru beittar ofbeldi af manni og allt samfélagið virðist þeim standa með honum þar til nýverið. Þessi tillaga felur, eins og þið heyrðuð, í sér að forsætisnefnd og ofbeldisvarnarnefnd fari saman í verkefni og geri sér áætlun hvernig unnið verði á þessu samstarfi og að mannauðsdeild Ráðhússins og sviðborgarinnar komi að því verkefni. Miðað var við að ofbeldisnefndin meti umfangið, fari yfir stefnumörkun og verklagsreglur og viðbragðsáætlun og forsætisnefndin fari yfir siðareglur nýliðanámskeið borgarfulltrúa og stjórnsýslulega meðferð mála. En að sjálfsögðu munum við síðan vinna þetta og skila þessu í sameiningu hingað inn. Það þarf að fara yfir fyrirliggjandi áhættumat sem að Reykjavíkurborg hefur gert samkvæmt lögum, fræðslu til starfsmanna kynjaða vinnumenningu, hvað áreitni, hvað ofbeldi, hvað misnotkun valds. Mér langar að þakka þeim borgarfulltrúum sem hafa komið með okkur stjórnmálakonum í þessa áskorun og þá sem hafa tekið undir. Mér langar sérstaklega að fá að þakka borgarfulltrúa Halldóri Halldórssyni fyrir að taka máli upp á fundi stjórnarsambands íslenskra sveitarfélaga, þar sem að tekið var undir ákall stjórnmálakonna að sveitarstjórnir taki þessi mál föstum tökum. Og þar kom fram að þarna væri tilvalið efni til þess að taka fyrir á landsfundi sambandsins og nýliðafræðslu og annað og ég efast ekki að Halldór mun segja okkur frekar frá því og eftir. En þetta fannst okkur mikilvægt. Ég tel það mikilvægt að þessi tillaga verði samþykkt, þannig við getum einhent okkur í þessi verkefni, en mér finnst líka mikilvægt að við öll, hvert og eitt, sem erum hér inni eða kunnum að vera að hlusta, veltum því fyrir okkur hvaða ábyrgð við eigum á því að svona menning viðgengst og hvernig við höfum brugðist við og hvernig við getum komið í veg fyrir að þessi menning haldi áfram að dafna í framtíðinni. Við ættum kannski öll að velta fyrir okkur hvort að við hlustum eins vel á konur og karla þegar þau tala, hvort við munum við að vel nöfn á konum og köllum, hvort að það komi endalaust kallanöfn upp í hugan þegar skipa á í nefnd eða fá álit, hvort þú situr kannski oft eða þú ert karl bara með körlum að taka mikilvægar ákvarðanir ákveðna hluti. Kannski að velta fyrir hvort að konur og karlar tala jafn mikið á fundunum sem þú situr og hvers vegna það sé þá ekki þannig og hvort þú þátt í því og hvort þú sýnir vald þitt gagnvart konum með öðrum hætti heldur en gagnvart körlum. Hefurðu kannski sagt óviðandi brandara eða sendt myndir eða snert einhvern á einhvern hátt sem að viðkomandi hefur ekki haft gert sig eða hefur orðið vitni að slíku og ekki brugðist við eða brugðist við og hvernig brástu við. Ég held að við þurfum öll að velta þessum hlutum fyrir okkur því við erum öll partur af þessari menningu og það ekkert sem að viðgengst í samfélaginu sem viðgengst ekki hér. Við búum í þessari kynjavinnumenningu og einhverju leyti og við þurfum að fara meðvitað í að breyta okkur sjálfum leið og við breytum stefnu og viðbragðsáætlunum borgarinnar og reynum að vernda starfsmenn borgarinnar alla fyrir þessu
mófögnuði. Það hagkvæmt, það heilsusamlegt, það mannúðlegt og rétt að taka á sig málum og mér finnst mikilvægt að við gerum það fljótt. Það er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Halldórsson næstur á mælendaskrá. Já, forseti og góði borgarfulltrúar. Þessi umræða og þessi tillaga er svo sannarlega þörf. Það er náttúrulega, við höfum svo sem vitað það á undanförnum árum að áreitni og ofbeldi hefur því miður grasserað. En umræðan var opnuð allrosalega með MeToo átakinu og samheldni kvenna svo rosalega að ég held að það hljóti að hafa opnast eyru miklu fleiri heldur en nokkuð tíman áður og það var svo sannarlega ekki vanþörf á því. Og ég held að hljóti allir sem að hlusta og ég held að allir hljóti að hlusta hljóti líka að horfa í eigin barm og velta fyrir sér er eitthvað í mínu fari sem að betur má fara? Er eitthvað sem að þessar konur eru að segja sem að ég þarf að velta verulega fyrir mér og breytast? Af því að breytingin hún byrjar á hverjum og einum. Og mér finnst þetta í rauninni, þetta er auðvitað bylting, þessi MeToo umræða og það sem að fylgt hefur í kjölfarið og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir fór yfir hérna áðan að í hverjum geiranum og fætur öðrum að þá hafa konur verið að stíga fram með allt svakalega sögur, sumar hverjar. Og ég segja það, síðan að ofbeldisvarnarnefnd Reykjavíkurborgar var stofnuð og þá hef ég átt sæti í nefndinni og það var nú kannski aðalega svona í upphafi þar sem að við vorum að fara yfir mál og heyra sögur sem að sumt sem að maður heyrði það það var verulega sjokkerandi. Jafnvel fyrir mig sem að hef komið að málum í sveitarstjórnarmálum síðan 1994, komið að barnaverndarmálum, komið að málum sem að snúa að verkefni félagsmálanefnda. Það er svo ótrúlega margt sem að maður einhvern veginn skilur ekki að viðgangist. Og núna helgina þá upplifði ég að einhvern veginn, ég veit að þið hafið lesið í fjölmiðlum þetta ofbeldisverk sem var í Holtunum, hengingartak á konu, manndrápstilraun. Ég vaknaði við það þegar þessi kona hljóp út úr húsinu sínu öskrandi og var að flýja undan kvalara sínum. Það er í rauninni alveg ólýsanlegt að hafa orðið vitni að því og gott að hversu nágrannar mínir brugðust hratt við og hversu hratt lögreglan brást við. En þarna var þetta bara að gerast nokkra metra frá manni. Alveg hræðilegur verknaður. En það sýna rannsóknir, bara nokkur ára rannsóknir hér að meðaltali eru 5 konur beittar alvarlegu ofbeldi á dag á Íslandi. 300 óléttar konur á ári að meðaltali beittar ofbeldi. Óléttar konur. Þannig að það þurfa svo sannarlega miklu fleiri að hlusta og horfa inn á við og við þurfum að breytast. Það þurfa svo margir að breytast til þess að þetta hverfi. Eins og borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir sagði áðan að þá tók ég þetta upp í upphafi dagskrár á stjórnarfundi í sambandi Íslenskra sveitarfélaga og það sjálfsögðu voru allir stjórnarmenn tilbúnir til þess að breyta dagskrá og taka þetta fyrir sem fyrsta lið. Og við tókum mikla umræðu þetta og
því að margar af þeim sögum sem vorum þá búin að heyra, þetta var á stjórnarfundi 24. nóvember, að margar sögurnar að þær tengjast því miður sveitarstjórnarstiginu. Og án efa þá voru mörg tilvik þar sem eru áföll fyrir marga og þess vegna þetta mikilvægt að þetta fara út í hvern krók og kima samfélagsins. Og eins og ég sagði áðan, þá þurfum við þetta að læra og við þurfum líka að skilja, en nefnilega aðeins með viðbrögðin sem að maður sér við þessu sumstaðar að það sem verið að gera lítið úr sumum sögunum, að þeir sé, að þeir ekki nógu grófar eða hvað. En það semst verið að gera lítið úr upplifun hverjar og einna konu. Það getur enginn gert það vegna þess að það er upplifun. Það er upplifun einstaklings. Það er svona persónleg reynsla sem að svíður klárlega undan fyrst að sagan er sögð. Þannig að það eru röng viðbrögð að gera lítið úr slíkur upplifun. Það eru mjög röng viðbrögð. En ágætu borgarfulltrúar, stjórn Sambands sveitarfélaga, hún bókaði málið og í bókunni þá kemur fram að það sé ánægja með frumkvæði kvenna í stjórnmálum og sveitarstjórnir hvattar til að taka þátt í umræðinni. Og með leyfi forseta langar mig bara til þess að lesa bókunna sem stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga gerði og hún er svona. Stjórn Sambands íslenskra sveitarfélaga lýsir yfir ánægju með það frumkvæði sem konur í stjórnmálum á Íslandi hafa tekið undir merkjum í skugga valdsins og hvetur sveitarstjórnir landsins til að taka þátt í umræðum kynferðisofbeldi og áreiti og hvernig koma megi í veg fyrir slíkt athæfi á vettvangi stjórnmála og á vinnustöðum sveitarfélaga. Nauðsynlegt að öll sveitarfélög setji sér formlega stefnu og viðbragðsáætlun vegna eineldis, ofbeldis og kynferðislegrar og kynbundinnar áreitni, enda slík hegðun ólíðandi með öllu. Þarna höfum við ekki yfirlit yfir það, svo ég fari nú aðeins út úr bókunni, hvort það eru öll sveitarfélög með slíka formlega stefnu. Við reiknum með því að sem flest séu með hana, en það er nauðsynlegt að hnykkja á þessu. Svo fer ég aftur inn í bókunina, forseti. Þau sveitarfélög sem ekki hafa gert slíkt eru hvött til að nýta sér sem fyrirmynd stefnu og viðbragðsáætlun sambandsins í þessu efni sem aðgengilega á heimasíðu þess. Það er mjög ítarleg stefna og viðbragðsáætlun og ég held að sveitarfélög geti mjög vel nýtt sér það ef þau vilja. Og að lokum þetta í bókunni, stjórnin samþykkir einnig að málefni verði tekið til sérstakrar umfjöllunar á landsþingi sambandsins á næsta ári og verði einnig hluti af því námsefni sem kennt verður á námskeiðum fyrir sveitarstjórnarmenn í kjölfari næstu sveitarstjórnarkosningu. Bókunin er lokið. Þannig að þarna er tvennt. Nú er auðvitað umræðan á fullum. Og ég held að það sé mjög gott að næsta haust, að þá er ekkert víst að, þá getur vel verið umræðan hafi dofnað og svona, og þá er bara gott fyrir okkur, bæði það sveitarstjórnarfólk sem heldur áfram og það sem að koma nýr, að taka þetta hreinlega upp þar, vekja umræðan upp aftur. Og svo, að því að svo eru námskeiðin á haustin fyrir, aðalega fyrir nýtt sveitarstjórnarfólk, en auðvitað aðgengilega öllum sem kjörnir eru í sveitarstjórnir, aðal og varamenn, það er bara sveitarfélögin sem ákveða hvað margir eru skráðir á þessu námskeið. En þarna verði þetta verður bara hluti af því námsefni. Þetta verður bara sérstaklega tekið fyrir. Þetta námsefni er ekki til, það verður búið til. Það verður leitað í smiðju þeirra sem að best þekkja. Og ég tel að með því að þá séum við að sýna þessu átaki mikinn áhuga og að reyna okkar, eða gera okkar til þess að hjálpa til við að þetta átak sé ekki eitthvað sem að fer svo onni í einhverja skúffur að lokum. Við eigum að passa upp á það öll sömul og þetta er liður í því af hálfu sambandsins og það er auðvitað mjög mikilvægt að öll sveitarfélögin og allir kjörnir fulltrúar séu meðvitaðir það. Takk fyrir. Það hefur borgarfulltrúi Halldór Halldórsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ágæti forseti, borgarstjórn og borgarbúa. Það er auðvitað allsérstakt að í seinni umræðu fjárhagsáætlunar gerðar að við séum að ræða þetta. En
þetta mjög brýnt og áríðandi mál og vitaskuld skal það fá sess hér, sama hvert tilefnið og ég fagna því að við höfum ákveðið að setja þetta á dagskrá, enda mjög mikilvægt. Og þetta ekki í mínum huga eitthvert enn eitt átaksverkefnið sem við þurfum að ráðast í, heldur það að uppræta kynferðislega áreitni, einelti, valdníðslu og ofbeldi í okkar samfélagi. Það langhlaup og það svona sítaksverkefni, ef svo má orðið komast. Það verkefni sem við þurfum að sinna alltaf, alla daga. Og það sem hefur verið mér mjög hugleikið í öllu þessu, það hvað næst? Hvernig ætlum við að bregðast við? Hvað ætlum við að gera? Hvernig ætla stjórnmálaflokkar að taka á þessu? Og nú erum við hér í dag til þess að fjalla sérstaklega þá áskorun sem stjórnmálakonur, bæði í sveitarstjórnum og Alþingi og líka bara kjörnir fulltrúar víðsvegar allt land, hafa skrifað undir. Biðla til okkar allra að uppræta kynferðislega áreitni og kynbundið ofbeldi. Og það gott að þetta komið upp á yfirborði vegna þess að í sjálfu sér þá ekkert nýtt í þessu. Þetta veruleiki okkar kvenna sem að starfa í stjórnmálum, kvenna sem í láglaunastörfum, kvenna sem eru komnar jafnvel til æðstu metorða, kvenna á öllum stigum samfélagsins í hinum fjölbreytta þjóðfélagshópi sem að hér býr. Þær hafa allar einhvers konar sögu af einhvers konar áreitni eða ofbeldi í sínu lífi. Og þetta umhugsunarvert finnst mér. Þannig að mínar hugsanir núna í þessu, hvað næst, þær verða líka á einn eða annan hátt að verða veruleika. Og það gott að orð eru til alls fyrst, vissulega. Það gott að koma hlutum á blað, en svo verða að fylgja aðgerðir. Við getum ekki bara verið í symbolisma. Symbolismi skiptir miklu máli, en við þurfum líka að láta kné fylgja kviði. Og það höfum við svo sem gert á ýmsum vettvangi borgarinnar. Við höfum samþykkt mannréttindastefnu sem algjörlega afdráttarlaus í þessu og tekur vel á þessum málum. En svo líka fyrir starfsfólk Reykjavíkurborgar, þá hefur verið samþykkt aðgerðaráætlun eða stefna Reykjavíkurborgar gegn einelti, áreitni og ofbeldi. Og hún mjög góð og við megum vera stolt af henni. En þá vaknar aftur spurningin að hvað með þá fólk sem að starfar í stjórnmálum. Og ábyrgð flokka þar auðvitað mikil, en ekki síður ábyrgð okkar sem að störfum saman í stjórnmálum. Og hér var rætt það að við þurfum að ræða hlutina. Og þetta eiginlega svolítið það sama ítrekað aftur og aftur. Hvað skiptir máli? Jú, það forvarnir og fræðsla og við þurfum að setja pening í það. Þannig að það sú tillaga sem að liggur fyrir okkur hér í dag að samþykkja, henni það líka að fylgja fjármagn í framtíðinni. Og við þurfum að hugsa líka málin lengra. Þannig að það mjög gott til dæmis að taka upp siðareglunar. Það til dæmis ekkert minnst á þetta og auðvitað á þetta að fara þangað inn. Vegna þess að það að eitthvað sé ávarpað eins og ég kom inn á, eins og í mannréttindastefnunni, eða í stefnu Reykjavíkurborgar gegn einelti, áreitni og ofbeldi, það ekki síður mikilvægt eins og aðgerðir. Það eiginlega ótrúlegt árið 2017 og 2016 í raun líka og 2015 og þá þessar femínísku byltingar holskefla. Og það sem við þurfum að gæta núna að það verði ekki bakslag, að við höldum áfram, að við byggjum ofan á þetta. Og þannig held ég að við kroppum sí og æ í feðraveldið og í hið kynjaða kerfi. Þannig að það sem liggur undir þessi meiðandi og skaðlega menning sem að kynjakerfi hefur alið vissulega af sér, þá kroppum við í hana og við svegjum til. Og það mjög mikilvægt líka í pólitík. Þannig að
það ekki nóg, eins og til dæmis, nú ætlum ég aðeins að fara í aðra sálma, vegna þess að 2011 þá samþykktu Vinstri græn, flokkurinn minn á landsfundi árið 2011 að vinna aðgerðar áætlun fyrir hreyfinguna gegn kynbundnu ofbeldi og í rauninni einelti líka. Og í því felst auðvitað að við eigum ekki að þurfa hvorki einelti né ofbeldi af nokkru tagi í því félagsstarfi eða á þeim vettvangi sem við erum að starfa. Og það þurfa að vera þá einhvers konar vettvangur sem að grípur þetta og vinnur með þetta til þess að uppræta skaðlega hegðun, til þess meira að segja að kannski grípa inn í áður en þetta verður of erfitt viðureignar. Þannig að fólk fer í særindum eða hættir eða annað. Og það gott og blessað og það sem ég hef fundið fyrir hér sem stjórnmálakona í borgarstjórn, það okkur skortir þennan vettvang. Stjórnmálafólk pínulítið í lausu lofti hvað þetta varðar, á meðan við pössum upp á starfsfólki okkar, sem mjög gott. Það getur kannski leitað til síns yfirmanns eða þá yfirmanns annarra stofnunar ef viðkomandi verður fyrir einhvers konar ofbeldi af hálfu síns eigin yfirmanns. Það eitthvað til þess að grípa starfsfólk Reykjavíkurborgar, en það enginn til þess að grípa okkur stjórnmálamennina. Sama hvort við erum karl eða kona, verður fyrir einelti eða einhvers konar ofbeldi. Vegna þess að þetta bara, svona starfa bara flokkar. Svona bara pólitíkin. Heyrðu, halló, þú valdir þetta sjálfur. Það bara, þú verður bara að díla við þetta. En auðvitað á þetta ekki að vera svoleiðis. Vegna þess að mannleg samskipti þau eru viðkvæm og þar gilda bara sömu lögmál hvort sem þú ert í stjórnmálum eða eitthvað staðar annars þar. Við eigum bara öll að haga okkur betur. Og það sem mér þykir líka mjög mikilvægt í þessari umræðu, það mér finnst mjög mikilvægt að karlar hlusta það sem við konur höfum að segja, en líka að karlar taki þátt í þessu, að þeir tali við aðra karla, stráka, börnin sín, fræði, það að þeir viti hver mörkin eru, það að þeir horfi ekki á konur eða þá aðra karla eða hvernig sem þeim það líkar sem einhver kynferðisleg viðföng, hlutger ekki fólk og fái samþykki. Og þetta hefur verið í umræðinu mjög lengi og ég held við þurfum í sífellu að vera að minnast á þetta. Og svo auðvitað, eins og ég sagði áðan, fræðsluforvarnir. Það lykilatriði í öllu en líka að við verjum peningum í það að uppræta svona og búa til öryggisnet fyrir eða skjól sem fólk getur leitað í. Og það höfum við svo sannarlega gert, eins og til dæmis með Bjarkarhlíð. Við settum á fót ofbeldisvarnanefndina, við innleiddum heimilisofbeldisverkefnið og svo getum við gert svo mikið, mikið meira. Ég myndi vilja sjá eins og þessi tillaga sem samin af okkur hér, hún mjög góð og ég ber vonu til þess að það komi eitthvað gott út í þessu. En það sem ég hefði vilja sjá að kjörnir karlkyns fulltrúar í borgarstjórn og borgarfulltrúar hefðu tekið undir með okkur konunum. Hefðu jafnvel farið sömu leið og þau gerðu á Alþingi, þar sem að alþingiskarlar sögðu nei, ekki okkar nafni, við líðum ekki slíkt og við ætlum að vera með í að uppræta hvers kyns kynferðislega áreitni og ofbeldi og ekki sitja hjá og þegja. Þetta þykir mér mjög mikilvægt. Þetta vissulega symbólsk aðgerð eins og ég var að tala um áðan. Þær eru mikilvægar en svo þurfum við auðvitað að gera það sem við boðum og breyta rétt. Og ég held að öll umræða hérna í þessum sal eins og annars staðar í borgarkerfinu og út allt í öllu samfélaginu, hún til góðs og við þurfum að gera meira af þessu. Takk. Það borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal næstur á mælendaskrá. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar.
Það ágætt að við séum hér í dag að ræða þetta mikilvæga mál sem þessi hvað maður kalla það, samfélagsbylting sem virðist vera farin af stað og hefur svona verið undir alda í nokkurn tíma og nær reglulega einhvers konar, já, hún ekki eins og margar byltingar að hún lognast alveg út af, heldur virðist alltaf koma einhver innspýting, það eitthvað meira sem kemur í ljós, það eitthvað sem vekur umræðan upp aftur og þessi MeToo-bylting auðvitað svona, hvað maður að segja, hún afrakstur þess að það einhvern veginn opinskári umræða bæði auðvitað kynbundið ofbeldi og hún orðin svona víðari. Þetta snýr ekki bara að kynbundnu ofbeldi sem að þú veist sem að svona í hugum flestra eitthvað sem að mjög svona hvað ég var að segja já, einlega svona fysiskt heldur þetta að fara að snúa að svona breiðari, þetta komið á svona breiðari grundvöll, þannig að við erum farin að velta fyrir okkur miklu meira undirrótinni að hegðuninni, kannski greina hegðun okkar betur og dýpra og það auðvitað bara mjög gott. Ég vanandi að því við erum auðvitað að ræða kannski svolítið það sem að snýra að stjórnmálum og við vitum það að já, ég veit ekki hvernig maður að segja, lýðræði hefur auðvitað mestu verið mótað af köllum, eða nei, sko, í raun og veru ekki heldur að ákveðinni típu af köllum og strúktúrinn byggður upp þannig að það henti þessari típu betur en öðrum. Þetta svona frekur eða ákveðin, skulum við segja, þetta svona ákveðin kall og þetta svona hefur þetta þróast í einhver þúsund ár og fyrir þá sem að ætla að ná árangur á þessum vettvangi þá einlega best að aðlagast þessum kultúr, bæði konum og körlum, að bara verða þessi típa, þessi ákveðna típa og og þetta auðvitað bara svona að hluta til þetta einhvers konar svona mannlegur svona ég ætla að leyfa mér að sletta svona survival mekanismi sem bæði kyn í raun og veru bara stíga inn í og þarna svona típu ofbeldi í raun og veru í gangi, svona monotónist típu ofbeldi. Ég rakst á það var á Vísi í dag, frétt undir fyrirsögninni í þetta skipti munu raddirnar ekki þagna og þar verið að tala við kall sem ég veit ekki hvort það frekur eða ákveðin og hann sænskur og heitir Björn eins og ég og úlfaðis og hljómsveitinni ABBA. Það voru 2 kallar og 2 konur og það var auðvitað þannig í þessari hljómsveit að það var svona generalt séð var hugsuð allir í að þeir ráða þessu kallarnir, þeir gera allt og þær eru svona skrautstelpunar. Reyndar hefði þessi hljómsveit aldrei verið neitt án þeirra því það eru svona burðar ásinn í þessu, en já, það annar mál. Ég ætla ekki að fara út í tónlistalega greiningu hérna. En Björn þessi úlfaður sem að ég samfærður ég því mér aldrei hitt hann, en ég alveg samfærður hann ágætismadur. Hann segir að MeToo átakið hafi fengið sig til að hugsa og velta fyrir sig hvernig hann hafi svona í gegnum tíðina komið fram við konur og bara svona samskipti kynjanna. Og hann segir þarna, með leyfi forseta, ég tek eftir því að ég staldra við að hugsa. Er ég hávær? Er ég fyrirferðarmikill?
fundur 2 kvenna og 5 kalla, er það tilhneiging kallana að grípa fram í fyrir konunum eða þá að þær segi ekki það sem þær hefðu ætlað að segja. Og hann heldur áfram: þetta gerði ég aldrei áður en MeToo-byltingin kom. En hversu hressandi er að gera það og hvers vegna í ósköpunum gerði ég það ekki fyrr? Það er nefnilega ágætis spurning. Og það var kannski vegna þess að það var ekkert svona endilega verið neitt að biðja hann að pæla í því. Hann var bara fínn kall og hafði það bara fínt og fór bara fram eins og hann hafði alltaf gert og pappans og afans og frændans og gaurarnir sem að sveipuðu sig lögum og fundu blýðræði í Grikklandi. Ákveðni kallar. En það er frábært að ræða þessi mál og ég vona bara og ég hef alveg trú á því að þetta getur orðið til þess að samfélagið þróist áfram og kannski verður það þá bara fyrir vikið aðgengilegra fyrir fleiri týpur heldur en hingað til. Þegar þetta snýst alltaf mikið það. Þetta er ekki bara kynbundið, þetta er líka ákveðið svona týpuofbeldi. Þessi monotóniska týpa sem hefur öllu ráðið í nokkur þúsund ár, hún verði kannski ekki alveg einráð. Heldur sé svona bjartari tíma framöndan og það sé þú þurfir ekki í raun og vera að samlagast þessum leiðinda kultúr sem hefur verið ríkjandi lengur en elstu menn muna til þess að hafa einhver áhrif. Og ég kom inn í pólitík sem svona utangarðsmaður fyrir hálfgerða slysni og hefa að þýleitinu til feta þennan stíg þar sem að þú ert auðvitað kannski ekkert alveg velkomin og kannski frekar en eru ekki þá sitt eitthvað sérstaklega óvelkomin en þú bara kannski átt ekki alveg heima þarna. Og ég en enga síður þá held ég að í raun og veru geti ég ekki á nokkurn nátt sett mig í spor kvenna sem koma inn í þennan heim. Því að ég á svo sem alveg auðvelt með að ímynda mér að þar sé í raun og veru einhvers konar margfeldis áhrif í gangi. Ég er bara svona ákveðin kall og ég get mjög auðveldlega samlagast þessum kultúr og ég er ekki að segja að það sé gott, alls ekki, en ég get ímyndað mér að þetta geti verið svona, já, sömuleiðis þetta er alltaf skelfileg lífsreynsla einhvern veginn að stíga inn í þessa menningu. En ég hins vegar segi bara eins og Úlfheiðurs nafni minn að ég hef hugsað meira það eftir að þessi MeToo-bylting fór á stað, hvernig ég kem fram við fólk og þá kannski ekki síst hvort það einhver munur á því eftir kynning hvernig ég kem fram við fólk og ég er meira vakandi fyrir þessu en áður og ég held að svo vakning í raun og veru bara svona aðeins að aukast en þetta tekur auðvitað kannski einhvern smá tíma. Ég hef ég ímynda mér ekki að ég breytist yfir nótt en það er hins vegar eitthvað sem maður þarf að velta þessu fyrir sér, er eitthvað sem ég geri sem að mér finnst lítið fjölögt sem að öðrum getur fundist óviðkvæmilegt eða óþægilegt umfram það sem að svona er hægt að leggja á fólk og Líf Magnúðardóttir borgarfulltrú, hún spurði í raun og veru lykil spurningar hér áðan, mikilvægastu spurningarinnar og það er hvað næst? Því að eins og borgarfulltrúin sagði, þetta má ekki vera átak sem deyr út, það þarf að vinna úr þessum málum og ég er alveg sammála borgarfulltrúnum að kallar verða auðvitað að taka þátt í þessari byltingu og við þurfum kannski smá tíma til að átta okkur með hvaða hætti nákvæmlega. Það er að segja, það er svo sem ekkert mál einhvern veginn að stíga fram og lofa öllu fögru, en það þarf að rista dýpra en það. Þetta þarf að vera raunveruleg hugarfarsbreyting. Og til þess að hún verði, að þá er auðvitað bara lykilatriði að halda umræðunni gangandi, halda umræðunni á lofti og í sjálfu sér svona bara samþykkja ekki í raun og veru hlutina eins og þeir hafa alltaf verið.
Og tillaga sambandsins var mjög fín og ég studdi hana, en það ég stjórnarmaður þar og þar er tæpt á því að fræðsla og umræða þessi mál sé mikilvæg og hún megi hvorki hætta né þagna, það aðalatriði. Og ég styð að sjálfsögðu þessa tillögu sem hér til borin upp til samþykktar og ég vona bara að þessi vitundavakning muni leiða til framfara í heiminum. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Blöndal lokið máli sínu og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, ég fagnaði þessari tillögu borgarstjórnar og sjálfsögðu styðjum við hana. Það hefur orðið algjör vitundavakning í þessum málum síðustu árin og sérstaklega svona síðustu 4 til 5 árin, þó svo að málefni sem varða kynferðisofbeldi hafi auðvitað verið á dagskrá í mörg ár, en það var það í rauninni ekki fyrr en kannski með tilkomi svokallað Karls Vignismáls í janúar 2013 í Kastljósþætti, þar sem að byrjaði að opnast meira fyrir mál sem snúa að kynferðislegu ofbeldi og í kjölfarið þá þekkjum við öll máttruslugöngunar og þeirra vitundarvakningar sem var á meðal brotaþola í kynferðisofbeldismálum. En nú höfum við gengið lengra. Það hefur orðið annars konar vakning varðandi kynferðislegt áreiti og líka í rauninni sem ég finnst svo flott þetta í skugga valdsins. Að þó svo ekki sé eingöngu verið að tala kynferðisleg áreitni í öllu samhengi, að þá það svona svokölluð, ég veit ekki hvað ég að kalla þetta, svona ákveðin, svona, það talað niður til kvenna, það eru ekki hafðar með, sem að ég held að sé kannski ekki endilega meðvitað hjá karlmönnum, heldur í rauninni bara svona afleiðing af þessu karlaþjóðfélagi sem hefur auðvitað viðgengist hér áratugum og öldum saman, en það hefur auðvitað orðið mikil breyting síðustu árin vegna þess að jafnrétti að mörgu leyti náð þó að það eigi eftir að laga ýmislegt, en við erum komin lengra hér á Íslandi heldur en annars staðar. En við ætlum okkur alltaf auðvitað og ætlum okkur að verða fremst og best í þessum málum eins og öðrum. Og þess vegna ber að fagna því að það sé farið að opna fyrir alla slíka umræðu til þess að allir geti litið í eigin barm, til þess að koma betur fram við annað fólk og átta sig á því hvað það sem að veldur öðrum í rauninu óþægindum eða áreiti eða eitthvað slíkt. Því ber auðvitað að fagna að íslenski karlmenn eru mjög meðvitaðir og tilbúnir til þess að taka þátt í þessu átaki. Það varla sem að sjá einhver karlmann í rauninni vera á móti þessu, þó svo að þessi karlmenn sem hafa í rauninni ekki sýnt af sér slíkan valdarhroka eða kynferðislegt áreiti, að þá eru þeir samt mjög meðvitaðir að slíkt hefur gerst og eru tilbúnir til þess að aðstoða til þess að það megi útrýma þessu. Og við eigum auðvitað að sýna fordæmi hér í borgarstjórn og setja þessa vinnu í gang þannig að það megi koma í veg fyrir slíkt og taka á slíkum vanda hjá borginni eins og annars staðar. Þannig að þessu ber að fagna. Það borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn, ég fagna þessari tillögu og tækifærinu til þess að ræða þessa byltingu eins og hún hefur verið réttilega nefnd í aðeins víðara samhengi. Það er mikilvægt að bæði bregðast við með aðgerðum sem við getum staðið fyrir, sem að ræða okkar upplifun og skoðanir í aðeins víðara samhengi. Það fer náttúrulega mjög vel á því að það eru meðal annars stjórnmálakonur sem að hér sitja sem að hafa tekið þátt og verið leiðandi
að opna þessa umræðu og það er þakklárt. Það er ekki sjálfgefið að fólk taki sig til og opni á svona umræðu og opni sig með sín reynsluheim og stígi fram og setji sig svona í kannski vandasama stöðu oft, það má segja það. Þetta er náttúrulega tekur á sjálfsögðu tilfinningarlega. Þannig að ég þakka ykkur bara fyrir hugrekkið og þakka ykkur fyrir að vera leiðandi. En þetta er að sjálfsögðu ekki ástæðulausu, það er ekki ástæðulausu sem að hópur kvenna ákveður að taka sig saman og ræða sín reynsluheim og ræða leiðir hvernig hægt að bæta úr og koma einhverjum sameiginlegum skilaboðum að framfæri. Og mér finnst þetta hafa verið mjög vel gert og mjög vel svona útskýrt þegar svona spurningar komu sem að voru mögulega til þess fallnar að þæfa umræðuna og kannski reyna að færa þetta út í einhverjar aðrar brautir en upphaflega var lagt upp með. Það var auðvitað mjög meðvitað að hafa verið ekki að gera þetta persónulegt, sérstaklega heldur að frekar að bara kortleggja reynsluheiminn og taka saman svona mynd af hlutunum og taka á þessu svolítið svona kerfislega, af því að þetta er auðvitað menningarvandamál og sem að krefst þess að fólk taki þetta alvarlega sem slíkt og íhugi hvað mikið af þessu er ómeðvitað og tilkomið vegna þess að það er ekki rætt hlutina og þá bara einhvern veginn mallaðir áfram og fólk náttúrulega er óöruggt í því hvernig það bregst sjálft við þó að því kannski líði illa með eitthvað þá finnur það kannski ekki að það hafi innan gæsalegt bara leyfi til þess að gagnrýna eða leyfi til þess að vera leiðilegur og setja út af hlutina því að það er svona bara óöryggi gagnvart því hvað er leyft og hvað ekki en með samstöðu og með því að samstilltu átaki þar sem að er kortlagt aldrei hvað er í lagi og hvað er ekki, sérstaklega í þessu tilfelli verið að horfi hvað er ekki í lagi. Það myndast svona grunnur til þess að vinna út frá og standa á og svona umræðan svona persónulega ábyrgð hvers og eins, það er svolítið annað mál og auðvitað mjög mikilvægt líka en það er bara dálítið hver verður að taka það til sín og þeir sem að eru þolendur og verða fyrir slíku, það er auðvitað bara þeirra eigin val hvort að þeir kjósa að gera það persónulegt eða ekki í hvert sinn sko. Mér hefur fundist borgarfulltrúin Heiða Björk Hilvinsdóttir sem að hér tillöguflytjandi hafa svarað mjög vel fyrir þann þátt svona þegar að því hefur verið spurt í fjölmiðlum. En svo er líka þetta kemur inn á líka náttúrulega hvernig karlar bregðast við og hvernig er rétt að bregðast við. Það ég held að aðalmáli þar sé að byrja því að hlusta og í stað þess að rjúka til og ætla að fara að laga hlutina strax og vera bjargvætturinn. Þá frekar bara að taka þennan reynslu heim alvarlega og vera svolítið að meðtaka og íhuga alveg sem fyrsta skref. Nú var presturinn hann Vigfús Bjarni Albertsson, hann í síðustu viku gerði tilraun til aðeins að opna samtal og koma saman hópi. Var dálítið leiðandi í opinberri umræðu þar og uppleggið þar var dálítið mjög mikið að akkurat að byrja að hlusta og að byrja að íhuga og þarna var haldinn fyrir viku smáfundur sem að ég var nú á og fórum dálítið breytt yfir stöðuna og kostuðum að milli okkar ýmsum skoðunum og möguleikum en það sem að koma aðalega út úr þeim fundi að á þessum tímapunkti væri bara best að fara rólega og gefa bara skýr skilaboðum að það snerist hlustun og aðeins að sýna smá viðmynd og síðan munum við sjá dálítið í kjölfari hvernig það þróast og hvert uppleggið verður. Þannig að meðan annars líka rægt að fá bara þolendur til þess að rekja sína reynslu og hlusta á það og hafa þetta dálítið samvinnuverkefni og svo er ég líka að segja svona
svona fyrir mitt leyti þegar kemur að þessari kynjaaðgreiningu að þetta verður óhjákvæmilega kynjað út af kynjamun og mismunandi reynslu. En svo náttúrulega líka ýmislegt sem að kallar lenda í og alls konar sem að þarf að taka á þar og sértæk vandamál. En svona aftur fyrir mitt leyti þá hefur mér fundist að það hafi verið mjög mikilvægt og gott fyrir alla að konur séu þarna leiðandi og axli stöðugt þessa ábyrgð og lýsi sínum reynsluheimi sem að hefur áhrif á okkur öll og setji svolítið viðmiðið. Af því að ég held að menningarlega skekkjan hefur frekar verið óheilbrigð og þetta snýst svolítið að leita jafnvægis og konur bara verða að vera leiðandi þar. Það hefur bara verið þeirra krossabyrra að reyna aðeins að bremsa af og færa samfélagi aðeins heilbrigðari átt. En það síðan að sjálfsögðu samstarfsverkefni allra sem að vilja taka þátt í því. Þannig að ég þakka aftur fyrir opnun á umræðinu og þessa tillögu. Takk fyrir. Og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson loki máli sínu. Borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir fallið frá því að vera á mælendaskrá og næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja því að þakka kærlega fyrir þetta mikla og góða framtak og sérstaklega félag okkar Heiðu Björk Hilmisdóttur borgarfulltrúa sem á mikinn heiðurskilinn fyrir að eiga frumkvæði að því að kalla saman þessa stóru og öflugu hreyfingu stjórnmálakvenna all land sem að hafa stigið fram og sagt frá hlutum sem að allt og lengi hafa legið í þagnargildi. Og það hefur verið magnað að fylgjast með því hvað þessi bylgja hefur breiðst síðan út og aðrar stéttir hafa stigið fram, tekið við þessum fána og opnað á mjög oft erfiðar sögur sem að hefur tekið á fyrir viðkomandi og verið mjög áhrifamikið fyrir aðra að fara yfir og upplifa. Ég fagna líka tillögunni og það er mikilvægt einmitt að nota tækifæri sem að þessi vitundavakning skapar okkur til þess að skerpa á öllum ferlum, tryggja að borgarstjórn sé til fyrirmyndar í þessum efnum og sem vinnustaður sé laus við áreitni og borgin leggir sig fram að vísa allri slíkri hegðun á bug með formlegum hætti. En vissulega þarf að hafa einmitt skýra ferla og fara yfir þá hvort að þeir séu nægilega öflugir til þess aðstoða þá sem að kunna lenda í og munu lenda í ofbeldi eða áreitni í framtíðinni. Og ég tel líka innboð í framhaldi af ákalli Lífar Magnúsdóttur borgarfulltrúa við kallarnir og öll hér í borgarstjórn að við tökum þennan slag og lýsum yfir eindregnum vilja okkar til þess að taka virkan þátt í þessari baráttu gegn kynbundnu ofbeldi og áreitni hér á þessum vinnustað og með því að nýta fulltingi okkar inni á starfsstöðum borgarinnar og það ætti að vera svona ein af þeim afurðum sem kæmi út úr þeirri vinnu sem að tillagan að setja í gang. Fyrir mína parta þá finnst mér kannski einn helsti lærdómurinn af þessum máli öllu vera að við þurfum öll að standa upp og vinna gegn meðvirkni. Ekki standa hjá og þegja þegar við verðum vitni að ofbeldi eða áreitni, heldur stíga fram og taka þennan slag. Og það hefur verið áberandi í mörgum af þeim frásögnum sem að þegar hafa komið fram að margar þeirra eiga þetta sammerkt að þær eiga sér stað ekki í einrúmi milli tveggja einstaklinga heldur einmitt þar sem að fleiri eru vitni að ofbeldinu, eiga sér stað í fjölmenni, þar sem að viðstaddir gátu gripið inni og sett mörk en gerðu það ekki. Og ég held að við eigum því miður flest eða öll slíka sögu að segja. Að hafa ekki stigið fram, hafa ekki gert nægilega mikið þegar að tilefni var til og látið óásættanlega hluti gerast. Og það er hluti af því sem að við hér, ég og allir sem að hér eru, þurfum aðeins að fara í gegnum, verðum við sínum hætti og breyta þá sínu viðhorfi, breyta því hvernig menn koma fram og takast á við þessa hluti. Því auðvitað er það þannig að þó að
gerendur og þolendur séu ákveðin hópur, þá á málefnið erindi við alla og lykillinn að því að breyta einhverju hvílir hjá okkur öllum. Það er erfitt að kenna gömlum hundum að sitja en við höfum ekkert val í þeim efnum. Við þurfum bæði að skera upp herur gegn birtingu ofbeldis, hvar sem það skýtur upp kolli, en svo þurfum við líka að horfa á grunninn eins og hér hefur komið fram í umræðinu. Við þurfum að ala börnin okkur upp þannig að þau velji friðsamleg samskipti, komi vel fram hvert við annað og virði eðlileg mörk í samskiptum kynjanna. Og þar er sannarlega verk að vinna. Það vitum við öll sem eigum börn, að það er daglegt verkefni að leiðbeina þeim það hvernig þau halda sig innan marka. Við erum að móta menntastefnu þessa mundir í Reykjavíkurborg og það eru þúsundir manna sem að koma að því verki og mér finnst mjög merkilegt að þau atriði sem að skólasamfélagi virðist vera að setja á oddinn, þau varða þætti sem að tengjast að sumu leyti óbeint inn á þetta og eru kannski svona lykillinn að því að við náum árangri í forvörnum. Þetta eru þættir eins og félagsfærni og sjálfsefling sem að skólasamfélagi er að segja við okkur, bæði kennarar, skólastjórar, foreldrar, nemendur og fleiri og reyndar almenningu líka gegnum Betri Reykjavík, að þetta eru þættir sem að við þurfum að styrkja enn frekar í skólasamfélaginu ef við viljum breyta hegðun barnanna okkar þannig að þau velji sig frá ofbeldi. Og þarna eigum við fleiri farvegi sem við getum nýtt. Við vorum að fjalla í síðasta mánuði samning við friðarsetrið upp í háskóla og þar hefur verið vilji og áhuga á því að koma að einmitt fræðslu á þessu nótum, fræðslu friðsamleg samskipti, þó að þeirra viðfangsefni sé nú oftar svona milli þjóðarsamskipti að þá eru þetta sömu grundvallaratriði sem þarna eiga við. MeToo-hreyfingin hefur verið kölluð bylting og sannarlega vona ég að það reynist réttnefni, en sagan kennir okkur að það er of snemmt að spá fyrir það. Ef við fylgjum eftir þessari vakningu með gjörðum og raunverulegum breytingum, þá getur þetta orðið bylting sem að við getum öll orðið stolt af, en annars verður þetta bara uppreist sem að hefðarvaldið, feðraveldið, kæfir í fæðingu með sinnuleysi, með kaldhæðni og með því að fara sínum fram eftir sem áður. Bylting er risastórt orð og það hefur til dæmis verið notað þá atburðarás sem að var hér í kjölfar hrunsins, búsáhaldabyltingin, sem var til þess að ríkisstjórn sprakk og önnur tók við völdum. Almenningur átti sannarlega stóran þátt í þeim ríkisstjórnarskiptum, enginn var á því. En það er stór samviskuspurning hvort að það hafi í raun orðið bylting á stjórnmálamenningunni í landinu með þessum atburðum. Hvort að gömlu góðu vinnubröðin sem að einkenndu stjórnmálin fyrir hrun, hvort að þau lifi kannski bara enn góðu lífi, þrátt fyrir að margir teldu sig vera að bylta þeim koll. Forseti ágæta borgarstjórn, notum tækifærið, þökkum höndum saman og tryggjum að MeToo verði að varanlegri byltingu. Látum þessa mögnuðu vakningu verða upphafið að nýrri menningu á Íslandi þar sem kynbundinni og kynferðislegri áreitni verði skipulega útýst í eitt skipti fyrir öll í stjórnmálum og samfélaginu öll. Nú er borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir er næst á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn. Það er við hæfi og ánægjulegt að fá að ræða MeToo í skuggavaldsins hér í borgarstjórn. Ég er svo þakklátt fyrir að fá upplifa þessa tíma, þessa vitundavakningu, þessa byltingu. Fyrir mér hófst þetta einhver leyti með ungu konunum sem störtuðu Fríðarnippul og Druslugöngunni og Hagastólastelpunum sem unnu Samfés. Þessi nýja kynslóð kvenna sem er að alast upp er einfaldlega frábær. Svo kjarkaðar og kröfuharðar og vita að þær eiga heiminn skilið. En auðvitað veit ég að þetta byrjaði ekki með þeim. Þetta á sér rætur miklu dýpra í kvennalistanum, í einstaklingum á borð við Jóhönnu Sigurðardóttur, Sóleyju Tómasdóttur, Hildi Liljendal, konur sem að mörgu leyti fórnað eigin lífi til að bæta umhverfi og ekki síst uppeldisumhverfi kvenna á Íslandi. Ég vona þær líti í dag yfir sviðið og finni til þess að þetta er þeirra uppskera. Þrátt fyrir að skilgreina mig sem feminista, styðja við feministka baráttu og telja mig vera nokkuð meðvituð skakkastöðu kynjanna, þá eru ungu stelpurnar í dag að opna augun mín. Opna augun mín fyrir þeim kynjahalla í samskiptum sem ég hef á einhvern hátt talið sem óbreytanlegan part af samfélaginu.
Unga stelpur sem klæða sig eins og þeim sýnist, óhrættar við að taka pláss og láta ekki bjóða sér neitt bull, líta ekki á kynferðislega áreitni sem eðlilegan part af veruleikanum, þegja ekki og brosa við óumbönu káfu og það sem meira hafa aldrei gert það. MeToo-byltingin nefnilega erfið af því hún krefst þess að fara yfir söguna og rifja upp hluti sem vildi helst gleyma. Atvik sem vonaði myndi hverfa ef maður brosti bara og segði engum. Ég veit að maður ber ekki ábyrgð á því áreitni sem verður fyrir, en ég vildi samt að ég hef ofta sagt eitthvað að tekið virkara þátt í að segja að þetta ekki boði, gagnvart mér né neinum. En tækifæri til að taka þátt ekki farið, því miður enn mikil vinna eftir. Ég var ein af þeim 400 stjórnmálakonum sem skrifuðu undir áskorun að tekið sig af ábyrgð á festu og þeirri kynferðislega áreitni sem á sér stað í stjórnmálum. Þegar rendi í huganum yfir þessi 8 ár sem ég starfaði á stjórnmála þá var engin áreitni sem satt í mér eða stóð upp úr, ekkert sem í dag veldi mig vanlíðan eða fylgi mér á þann stuðandi hátt sem áreitni og kynferðisofbeldi getur gert. Ég hef ekki gert eina tilraun til að túlka þannig sérstaklega, það bara þannig. En ég skrifaði undir og fylgið eftir í dag því ég tel að þetta sé gríðarlega mikilvægt af því að þessi litlu mýbit sem kynferðisleg áreitni og almenn kallremba er sérstaklega bagaleg í stjórnmálum. Þeir sem hafa orðið fyrir kynferðisofbeldi eða kynferðislega áreitni vita að sumt fylgir mann áfram, festist einhvern veginn í manni og verður partur af svona viðbragðskerfi líkamanns. Streita eykst, stress verður meira, tilfinningar geti verið triggerar og sjálfstjórn erfið í ákveðnum aðstæðum. Stjórnmálur líka skrítið starfsvettvangur, þú átt að fara inn af ástríðu og berjast með hjartanu en aldrei missa kúlið, vinna eins og hermaður undir álagi sem við stundum engum bjóðandi en kvarta aldrei að vera uppvís að því að væla. Brosa til þeirra ráðist á því og vera alltaf með kaldan haus og hnittin andsvöru reiðum svörum. Það er hér sem kynferðislegt áreiti tæki til að koma höggi á þig. Það er hér sem kynferðislegt áreiti, athugasemdir og óviðeigandi snertingar verða til sem að fellur á prófunu, missi kúlið, gleymi því sem maður ætlaði að segja og kerfisbundi veikist sem pólitíkus. Að fá athugasemdum útlit eða óviðeigandi snertingu áður en maður tekur til málsir eins og að binda saman skóreimarna hjá einhverjum sem að fara að hlaupa af stað. Kannski kynferðislega áreitni eins og kallremba einhver hluti þegar ástæður að konur endast skemur í pólitík og þeirra þáttaka endurspeglar ekki samfélagið. Það að vinnustæðamenning sem kóar með kynferðislega áreiti valdi lýðræðis halla í samfélaginu eitthvað sem má ekki viðgangast. Ég var sjálf ákveðin í að hætta eftir þetta kjörtímabil en þessi umræða hefur hreyft við mér. Ég tengi vel við lýsingur Hönnu Birnu fyrrverandi borgarstjóra þar sem hún talar að hafa alltaf verið gestur. Ég upplifi ég hafi ekki staðið mig nógu vel af því ég fór í fæðingarorlof, ég set kröfur á mig og efast stöðugt ég skil eða ekki skil að vera hérna og þá bara ákveðin léttir að hætta. En ég vil ekki vera þessi klísi, þessi kona sem efnileg en stoppa stutt, þessi kona sem eignast börn og fer heim. Ég vil fleiri konur í borgarstjórn og þess vegna er þessi umræða í dag erfið þar sem kosningar eru nánd, val á framboðslista á næsta leiti hjá öllum flokkum og ég vona að þessi umræða í dag letji engar konur frá þátttöku í stjórnmálum. Því verði ég að segja að lokum. Þið stelpur sem verði íhuga þátttöku í stjórnmálum komið. Þið eruð ekki af ungar, þið eruð ekki af óreindar. Þið eruð framtíðin og vera partur af því að móta hana. Þið konur sem verði íhuga þátttöku í stjórnmálum komið. Þið eruð ekki of þreyttar og starfið samræmist ágætlega fjölskyldulífi. Þið eruð hetju samtímans og ég að taka þátt í að bæta hann. Þið eldri konur sem verði íhuga þátttöku í stjórnmálum, þið eruð ekki of gamlar, þið búið yfir einstakar reynslu og upplifun fortíðar og eða taka þátt í að kenna okkur að læra af henni. Takk. Þá er borgarfulltrúi Kristín Soffía Jónsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir næst á mælendaskrá. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara rétt að fá að ávarpa ykkur mjög stutt af því að ég er búin að halda ræðu einu sinni. En mér langaði bara að fá að þakka ykkur fyrir að taka svona vel undir. Þetta er mér mjög mikilvægt mál og ég hef lagt mikla vinnu í þessa áskorun sem að stjórnmálakonur sendu frá sér. Og ég verð að fá að segja ykkur það bara hér að þetta var mun umfangsmeira og mun erfiðara heldur en mig grunaði. Og einhvern veginn að fá trúna fyrirmynda sinna í stjórnmálum og samstarfskvenna þar sem að þar segja manni frá erfiðri reynslu er bara ótrúlega erfitt og ég er mjög þakklát ykkur fyrir það að taka þetta alvarlega og ætla að koma í það með okkur að breyta þessu. Því það þarf virkilega. Halldór Auðar Svansson, borgarfulltrúi, nefndi að karlarnir sem hafa hist langi að kannski fá
sjónarmið þolenda. Mér langaði að fá að segja ykkur frá því að á sunnudaginn stendur til að leikkonur lesi upp sögur sem hafa komið frá hinum ýmsu hópum, þannig að það geti fylgst með því. Ég veit ekki nákvæmlega hvar það verður eða hvernig og ekki eins og ennþá alveg hvaða sögur verða lesnar upp, en það skiptir svo mikið öllu máli, en ég hvet alla til þess að fylgjast með því og mæta á það, því þar gefst kannski tækifæri til þess að sitja einn með sjálfum sér og hlusta. Og ég held líka að við eigum að vera glöð með það að við erum að taka þessi umræðu hér, af því að maður sér að umræðan kemst lengra, hún kemst dýpra í löndum eins og Svíþjóð og Íslandi, aðeins að byrja í Noregi núna, en þetta er erfiðara því sunnar sem dregur í Evrópu, þar sem að jafnréttisbaráttan er ekki komin jafn langt. Þannig að þó að okkur finnst hræðilegt að átta okkur á hversu djúpt þessi vandi liggur og hversu umfangsmikill hann er, þá er það í rauninni gott. Af því það gefur okkur tækifæri á að breyta samfélaginu og breyta okkur sjálfu. Mér langar að minnast á, mér finnst mjög gott að borgarfulltrúi Skúli Helgason setti þetta í samband við menntastefnuna og ég held að hún og verkefni sem við erum að fara að innleiða núna, opinskátt ofbeldi, geti hjálpað okkur að ala upp næstu kynslóð, þannig að hún eigi auðveldara með að setja mörk og eigi auðveld með að koma orðum að því sem við langar að segja. Þannig að ég held það sé mikilvægt og ræða forseta Lífar Magnúsdóttir fannst mér líka einstaklega góð og ég held að það sé kannski það sem þetta fjallar um. Hvað ætlum við að gera næst? Við berum öll ábyrgð á þessu. Ef við ætlum að breyta samfélaginu þá þurfum við auðvitað að byrja á að breyta okkur sjálfum, en síðan þurfum við að fara yfir allt sem við getum gert hér líka í stjórn borgarinnar til þess að hafa áhrif til hins betra. Það er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir er næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég fagna þessari umræðu hér í dag. Mér finnst mikilvægt að það heyrist í okkur, hér kjörnum fulltrúum og borgarstjórn, hvernig við viljum bregðast við þessum vanda og bregðast við í framhaldinu með einhverjum aðgerð. Það er ekki nóg að tala um vandan. Þeim þurfa að fylgja einhverjar aðgerðir ef við viljum koma í veg fyrir hann. Og mér finnst þetta bæði mikilvægt gagnvart starfsfólk í Reykjavíkurborgar og ekki síður borgarbúum öllum að héðan komi skilaboð hver okkar vilji er í þessum efnum. Að við viljum koma í veg fyrir kynferðislega áreitni og við viljum koma í veg fyrir kynferðislegt ofbeldi. Við höfum verið hér með dag gegn einelti í allmörg ár og hann hefur farið stækkandi og það hefur borið meira á alls konar viðburðum í tengslum við þann dag og verkefnum bæði í skólakerfinu og líka á starfsstöðum Reykjavíkurborgar og því ber að fagna. En ofbeldi má segja, einn angi af einelti og við höfum aldrei að líða ofbeldi, í hvaða mynd sem hún er, hvort sem það er andlegt eða líkamlegt, kynferðisleg áreitni eða kynferðislegt ofbeldi. En ég velti því fyrir mér að til þess að þessi barátta skili enn meiri árangri, væri gott að við myndum skilgreina nákvæmlega hvað við erum að tala um þegar við erum að tala um kynferðislegt áreiti og kynferðislegt ofbeldi. En þannig getum við líka betur leyst úr þeim málum og komið þeim til hjálpar sem að verða fyrir því. Við þurfum líka að huga því og velta því fyrir okkur hvort að við komum á einhvers konar vettvangi hér í borgarkerfinu sem að fólk getur leita til með sínum vandamál ef það verður fyrir einhvers konar áreiti, vegna þess að það getur oft verið viðkvæmt fyrir starfsmenn að leita til næsta yfirmanns sem að starfar með dagstaglega og kvarta kannski undan enn öðrum starfsmanni sem er í starfsmannahópnum. Og ég held líka að við fáum líka alltaf betri niðurstöðu og betri málsmeðferð ef að hlutlausir aðilar taka á slíkum málum.
En ég bara fagna því að vandinn sé komin upp á yfirborðið og ég vona að þessi barátta skili þeim árangri að við drögum úr og komum í veg fyrir ofbeldi af hvaða toga sem það kann að vera. Og við munum styðja þessa tillögu. Það var borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og borgarstjóri næstur og síðastur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavíkurborg tekur skýra afstöðu gegn einelti, áreitni og öðru ofbeldi. Og í starfsmannastefnu borgarinnar segir, með leyfi forseta, starfsmaður sem með orðum, látbragði eða atferli ógnar, truflar eða ögrar öðrum á vinnustað, leggur starfsmanni einelti eða sýnir honum kynferðislega áreitni til að brjóta grundvallarreglur samskipta á vinnustað. Tilvitnun lýkur. Þannig hóf Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi þessa umræðu og hún hefur í raun farið fyrir hópi kvenna í pólitík sem að rauf þögnina það að kynferðislegt ofbeldi og áreiti hluti af umhverfi kvenna í pólitík og þar með stjórnmála umhverfinu. Það óásættanlegt og því verðum við að breyta. Reykjavíkurborg auðvitað gríðarlega stór vinnustaður líka og ábyrgð okkar þess svona tvíþætt að minnstakosti. En við skulum bara byrja á því, annars vegar gagnvart stjórnmálamenningunni og starfsumhverfi kvenna í pólitík og hins vegar gagnvart vinnustaðnum Reykjavík. Fyrir ári síðan í nóvember 2016 var ný stefna gegn einelti og áreitni kynnt í borgarráði. Í stefnunni fjallað sérstaklega kynferðislega áreitni og kynbundið ofbeldi ávarpað sem mikilvægt. Það hefur ekki verið mikið umræðunni gegnum árin þessi greinamunur. En kynbundið ofbeldi í raun hvers kyns þarf ekki að vera áreitni en í raun með orðum eða einhverju látið njóta kyns síns. Og í lang flestum tilvikum þurfum að horfast í augu við það að það eru konur og lang oftast af hendi karla. Reykjavíkurborg líka með verk- og viðbragðsáætlun sem felur í sér áætlun hvernig bregðast eigi við þegar koma upp ábendingar meint einelti, meinta áreitni eða mikla samskiptaerfiðleika á vinnustöðum Reykjavíkurborgar. Í tengslum við þessa umræðu og í tilefni af umræðu undanfarna daga þá lét ég taka saman fyrir mig hvað þessi úrræði mannauðs- og starfsmannadeildanna okkar mikið notaða því við erum með nefndir á hverju einu sviði og miðað við þann raunveruleika sem blasir við í sögum kvenna frá fjölmörgum hlutum samfélagsins þá í raun sláandi hvað þetta eru fá mál. Við sjáum það reyndar í starfsmannakönnun borgarinnar að það eru býsna margir starfsmenn sem segjast hafa orðið fyrir áreitni en í starfsmannakönnun ekki sérstaklega spurt kynferðislega áreitni heldur spurningin opin. Það að meðaltali 6% kvenna og 7% karla. Svolítið mismunandi eftir sviðum. En þegar við skoðum það hversu mörg mál hafa verið tilkynnt sem kynferðislega áreitni undanfarin ár, að þá einungis 8 formlega tilkynningar kynferðislega áreitni sem hafa borist eineltis- eða áreitnisteymum Reykjavíkurborgar síðustu 2 árum. Og í tengslu við MeToo-byltinguna 28. október þegar hún fór á stað að þá var sett sérstök tilkynning á vef borgarinnar þar sem sagði að kynferðislegt ofbeldi, misnotkun eða áreitni sé litin alvarlegum augum hjá Reykjavíkurborg og til staðar séu áætlanir og viðbrögð til þess að taka á því, auk þess sem vakin var athygli á stefnu og upplýsingum efnið á innri vef.
Það var lögð áhersla á að ábyrgðin á ofbeldi og áreitni væri á þeim sem beita því og að ofbeldi og áreitni yrði að linna og sendi út áskorunum það að fólk ætti að hætta að vera svo sem beitir ofbeldi, lætur óviðeigandi ummæli falla, áreitir, káfar eða klípur og að fólk láti slíkt heldur ekki afskiptalaust ef tekið eftir því. Þó hefur engin tilkynning áreitni borist eftir þetta raun ákall eða þetta og þetta eitt af því sem ég held við verðum að hugsa hvaða ástæður eru fyrir því, kannski það einhverju leyti menningabundið eða skortur og trausti á þessum ferlum, fólk áttar sig á því að þetta geta oft verið mjög flókin mál, viðkomin á vinnustað, en þá spurning hvaða aðrar leiðir heldur en svona ferlar hægt að fara til að tryggja að þetta hætti, því það hlýtur að vera verkefni. Og áskorunin í skugga valdsins laut að því að taka ábyrgð, laut að því að það væri til viðbragðsreglur og það væri sannur stuðningur til staðar og því ákalli verðum við að svara. Sem stjórnmálafólk, sem fólk í stjórnmálum, sem berum þannig ábyrgð á stjórnmálamenningunni og starfsumhverfinu þar, en líka sem stjórnendur og æðsta yfirstjórn borgarinnar, gagnvart öllu þessu starfsfólki, sem í mjög viðkvæmum störfum mjög víða. En við karlar, við þurfum líka að stíga ekki bara inn í þessa umræðu, heldur verðum við að leggja við hlustir, eins og margir hafa nefnt hér, en við verðum líka að skilja hvað er verið að segja og setja okkur í þessi spor og við verðum að breyta og vera breytingin. Og ég held að það sé kannski öllum eðlislegt að fara fyrst aðeins í vörn, býtu nú við hvað er verið að tala og ég held við verðum líka að viðurkenna bara þá tilfinningu og vera síðan breytingin sem við viljum sjá. Mér finnst margar góðar ræður hafa verið haldnar hér sem að vonandi verður fóður inn í áframhaldandi umræðu okkar vettvangi, inn í störf ofbeldisvarnarnefndar og forsætisnefndar sem takast nú á hendur það verkefni sem að tillagan mæli fyrir að gera aðgerðaráætlun og skila okkur tillögum fyrir 1. febrúar. Það er mjög mikilvægt verkefni, mjög mikilvægt og þessi umræða hefur þegar sýnt í samfélaginu að hún hreyfir við hlutum og hreyfir við hjörtum og hreyfir við hugsunum. Hér hefur verið dæmi nefnt af frumkvöðlum, en mér finnst við ekki geta farið í gegnum þessa umræðu án þess að nefna Steinunni Valdísi Óskarsdóttur, fyrrverandi borgarfulltrúa og borgarstjóra og alþingiskonu og þær beinu hótanir og hvatningar nauðgun á henni sem að framkomi í tengslum við baráttu hennar og fleiri kvenna og karla í borgarstjórn fyrir því að loka nektarstaði og nektarstöðum, fyrst á vettvangi borgarstjórnar en síðan vorið 2010 á vettvangi Alþingis. Það hefur líka verið rætt mótmælin fyrir utan heimili hennar sem kynbundið ofbeldi, þar að segja að það var komið öðruvísi fram við stjórnmálakonur heldur en stjórnmálakarla sem eins var málum komið og ég held að það megi færa gild rök fyrir því. Og þessi umræða er líka tímabær og löngu tímabær og ég held að mjög margir sitji uppi núna mörgum árum seinna og síðan og hugsi tilbaka til þessa tíma og velti fyrir sér hvort að þeir eða aðrir hefðu ekki getað gert eitthvað meira til að standa með Steinunni þegar þessi mótmæli stóðu yfir og ég er einn af þeim, segi það bara hér. Og ég held að við þurfum bara að horfast í augu við það eins og hér hefur verið nefnt að margt af því sem við höfum álitið vera
atburðarás eða hluti af einhverju í pólitík hefur líka á sig kynjaða hlið. Hér hefur verið nefnt kynjakerfi og ég held við þurfum alltaf að vera vakandi fyrir því að greina hlutina út frá því sjónarmiði. Þegar ég var í kringum tvítugt þá fengum við einu sinni Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur, þáverandi borgarstjóra, til okkar til þess að ræða orðið feminismi sem að ég viðurkenni að ég hafði takmarkaðan skilning á því mér fannst það svo flókið, mér fannst það vera svo margir hlutir sem hún sagði að væri einmitt alveg rétt. Það væri hins vegar það væri að líta á þessum ákveðin glerugu til að setja á nefið til að rýna hlutina út frá misvægi í valdi, út frá því hvort einhverjar hefðir þjónuðu körlum frekar en konum og þannig mætti áfram telja. Og þessi femínísku glerugu eru það sem kemur auga á kynjuðu hliðin á málum og það hluti af þessari byltingu sem núna að verða að jafnréttismál og kynjamál eru að verða meginstraumur, ekki bara í stjórnmálum, ekki bara í opinberri stefnumótun, heldur líka í umræðu og hvernig við upplifum umhverfi okkar. Og það eru mjög góð tíðindi, ekki bara fyrir starfsumhverfi okkar, heldur fyrir samfélagið í heild sinni. Og ég bind vonir við það að það að borgarstjórn sé í dag að sameinast þessar tillögur sé líka þáttur í því. Svo þakka ég kærlega fyrir umræðuna. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og við göngum til atkvæða þá tillögu sem að hér var lesin upp áðan og voru borin upp fyrir borgarstjórn. Takk. Sem tillaga borgarstjórnar aðgerðir til að bregðast við kynbundinni og kynferðislegri áreitni og kynbundnu ofbeldi í starfsumhverfi Reykjavíkurborgar, MeToo og í skugga valdsins. Og þau ykkar sem samþykki tillöguna gefur merki telst samþykkt samhljóða. Og þá langar forseti að taka sér smá bessaleyfi vegna þess að hér eru við að fagna eins og fram kom áðan hálfrar aldar afmæli eins borgarfulltrúa sem hér situr, sem að einnig aldursforseti borgarstjórnar, nota bene, og ég held að við ættum að standa upp og syngja fyrir hann afmælisöngin. Já, starfsaldursforseti fyrir það. Ég held að sé vel við hæfi áður en við göngum til umræðu fjárhagsáætlun. Þannig að Pétur, ætlar þú að leiða söngin? Já. Ok. Hann á afmæli í dag, hann á afmæli í dag, hann á afmælan Kjartan, hann á afmæli í dag, hann 50 í dag. Hann 50 í dag, hann 50 hann Kjartan, hann 50 í dag. Sant, ég biðst afsökunar á því að forseti sé ekki með söngrödd. En þá göngum við til hefðbundinnar dagskrár og það seinni umræða fjárhagsáætlun. Já. Já, það rétt. Og fyrir ekki, jú, það það sem einmitt ekkert landbúnaði. Fyrst þurfum við að staðfesta. Já. Það tekið. Við erum að ganga fyrst til atkvæðagreiðslu og staðfesta gjaldskrár umhverfis- og skipulagssviðs fyrir meðhöndlun úrgangs og gjaldskrár velferðarsviðs akstursþjónustu eldri borgara eða eldra fólks í Reykjavík, heimaþjónustu í Reykjavík og ferðaþjónustu fatlaðs fólks, samanborið 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum og 1. liður fundargerðar borgarstjórnar frá 7.
nóvember síðastliðinn. Þannig að ég ber þetta upp til staðfestingar, þau ykkar sem að staðfesta þetta, gefi merki. Þetta eru gjaldskrár vegna umhverfis- og skipulagssviðs, meðhöndlun úrgangs og svo framvegis. Einhverju sem á móti kunna vera. Það staðfest með 9 greiddum atkvæðum og 6 sitja hjá. Þá lögð fram tillaga borgarstjóra ásamt greinargerð dags 31. nóvember 2017 varðandi gjaldskrá Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum og 1. lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7. nóvember síðastliðnum. Það hefur verið óskað eftir því að greiða sérstaklega atkvæði eftirtaldar gjaldskrár skóla- og frístundasviðs sem eru númer 4 máltíðir í grunnskólum, númer 6 námsgjald í leikskólum og númer 7 fæðisgjald í leikskólum. Þá tökum við þetta til afgreiðslu og forseti ber upp gjaldskrá skóla- og frístundasviðs númer 4 máltíðir í grunnskólum. Þau ykkar sem að samþykki það gefi merki. Einhverju á móti? Það samþykkt með 8 greiddum atkvæði. Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir, borgarfulltrúi, greiðir atkvæði á móti og aðrir sitja hjá. Þá liður 6 sem námsgjald í leikskólum. Það borið sérstaklega upp þau ykkar sem að samþykkið lið númer 6 námsgjald í leikskólum gefi merki. Einhverju á móti? Það samþykkt með 8 greiddum atkvæðum og 7 sitja hjá. Þá borin upp tillaga númer 7 sem fæðisgjald í leikskólum. Þau ykkar sem að samþykkið það gefi merki. Einhverju á móti? Það samþykkt með 8 greiddum atkvæðum og 7 sitja hjá. Þá ber ég upp svo gjaldskrána í heild sinni. Gjaldskrá Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018. Samanborið 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 31. október síðastliðnum og 1. lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7. nóvember. Þau ykkar sem að samþykkja hana gefi merki. Einhverju á móti. Hún samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 sitja hjá. Þá göngum við til 3. liðar og útsendri dagskrá sem fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018, síðari umræða, samanborið 1. lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7. nóvember og 1. tekur til máls borgarstjóri. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að fara stuttumáli við 9 mánaða uppgjör A-hluta á samstæðu Reykjavíkurborgar sem var lagt fram í borgarráði síðastliðinn 5. Uppgjöruð sýnir svo ekki verið umvilst að fjármál borgarinnar eru sterk og réttri leið. Þannig afgangurinn 1,4 milljarðar hjá A-hluta þrátt fyrir 4,7 milljarða aukna gjaldfærslu vegna lífeyrisskuldbindinga sem endar í 9 milljörðum og líkt og greint var frá í borgarráði að þá eru tekjur síðasta ársfjórðungsins líka mjög sterkar þannig að niðurstöðan í árslok verður væntanlega ennþá sterkari. Ástæður þessa að gjöldin hafa haldist innan áætlun en tekjur eru meiri. Veltufé frá rekstri hátt, 14,4% sem vel yfir því 10,2% markmið sem við höfum talið vera æskilegt markmið. Þessi góða afkoma eykur bjartsýni og væntingar að við getum tekist á við aukin útgjöld meðal annars vegna nýgerðra kjarasamninga við kennara án þess að það þurfa að koma til erfiðara hagræðingaraðgerða beint í kjölfarið eins og mörg önnur sveitarfélög glíma nú við. 9 mánaða uppgjör samstæðunnar sýnir 20 milljarða jákvæða rekstrarniðurstöðu, reiknaði liðir eins og matsbreytingar á fasteignum og innbyggðar álafleiður skýra 2/3 afkomunnar eða 13 milljarða. En grunnrekstur samstæðunnar mjög sterkur, EBITDA að styrkjast og 29,6 milljarðar króna.
Veltufé frá rekstri mjög sterkt, eða 24,3%, sem að endurspeglar auðvitað styrk samstæðu Reykjavíkurborgar. Öll gögn nýju mánaða uppgjör eru aðgengileg á vef borgarinnar sem kallast opin fjármál, sem ég hvet alla til þess að kynna sér. Þá vil ég víkja aðeins að nýrri þjóðhagsspá. Hér yfirlit helstu breytingar. Þær eru nokkrar, sérstaklega hagvaxtarspáin, en þessi spá kom út 3. nóvember síðastliðinn. Hún ber með sér nokkur frávik, en þó höfum við að ráði fjármálaskrifstofu ekki gert breytingar á fjárhagsáætluninni vegna þessa, þar sem áhrifin á rekstur A-hluta eru óveruleg og kallar því ekki á endurskoða áætlun. Áætlanir samstæðufyrirtækja eru líka óbreyttar að frátalinni áætlun slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þar eru breytingar á útkomuspá 2017, gert ráð fyrir að lífeyrisskuldbindingar vegna brúar verði greiddar upp á árinu, sem felur í sér lækkun á handbæru fé fyrirtækisins. Ég kíkti aðeins á ræðuna frá því fyrir ári og áhugavert að sjá hvað það mikið sameiginlegt, ekki bara helstu liðir og viðfangsefni borgarinnar, heldur líka að það komið ný ríkisstjórn. Reyndar ekki svo sama, en mörg af viðfangsefnunum sem við eigum erindi við nýja ríkisstjórn eru þau sömu. Nú reyndar eins og þá óvenju mikil óvissa varðandi fjárlagafrumvarpið, því að þó að fjárlagafrumvarp hafi komið fram í haust, að þá vitum við að verður nýtt fjárlagafrumvarp lagt fram 15. desember í þinginu. Það mjög mikilvægt að við ásamt öðrum sveitarfélögum þrýstum á lykilmál sem þar þurfa að fást fram, eins og fjármögnun á þjónustu við fatlað fólk, fjármögnun á þjónustu við aldraða, hjúkrunarheimili, fjölgun þeirra og hækkun daggjalda, heimaþjónusta sem þarf að efla í samstarfi við ríkið og að þarf að fjármagna þjónustu við í heilbrigðiskerfinu, menntakerfinu, við hælisleitendur og flóttafólk. Það þarf að koma upp meðferðarheimili fyrir börn með vímuefnavanda, brúa bili milli fæðingarorlofs og leikskóla, fjármagna borgarlínu. Við þurfum líka að vita hvenær sveitarfélög fá gistináttagjald til sín og við verðum að gera kröfu það að sveitarfélög fái hlutdeild í fjármagnstekjusköttum eða fjölbreyttari skattstofnum. Það einfaldlega allt of algengt að það séu ófjármögnuð verkefni á sveitarfélögum sem hafa færst yfir, til dæmis á sviði málaflokks fatlaðs fólks, þar sem að eru árekstrar við í raun heilbrigðisþjónustu og ríkið hefur hægt og rólega ýtt frá sér verkefnum eins og við sjáum varðandi börn með margþættan vanda. Við höfum verið að bíða lengi eftir lögfestingu á MPA og sannarlega mikilvægt að því fylgi einnig fjármagn. Forseti ágætu borgarfulltrúar, sá meirihluti sem nú við völd að leggja fram sína síðustu fjárhagsáætlun á þessu kjörtímabili. Við höfum séð borgina breytast í ýmsu, stóru og smáu. Fjármálin hafa tekið jákvæðum viðsnúningi. Fyrri hluta kjörtímabilsins einkenndist af því að við þurftum töluvert aðhald til þess að eiga fyrir launahækkunum og himinháum lífeyrisskuldbindingum út af auknum lífaldri og hærri launum og það tókst. Við spöruðum fyrir þessu og kláruðum verkefnið í frábæri samvinnu við stjórnendur og starfsfólk borgarinnar sem við eigum mikið að þakka. Við höfum líka tekið ánu stór okkar í húsnæðismálum sem hefur verið eitt stærsta verkefni þessa kjörtímabils. Við erum stödd í miðju mesta uppbyggingarskeiði í sögu húsnæðisuppbyggingar í sögu borgarinnar. Þar haldast í hendur aðalskipulag Reykjavíkur og húsnæðisáætlun sem hryggjarstykki í uppbyggingaráætluninni með áherslu á samstarfið félög sem starfa án
hagnaðarsjónarmiða. Þróun borgarinnar gengur vel, ásýndarbreytingin umtalsverð og auðvitað mikið til umræðu. En því hefur verið fleygt fram hvort að þétting byggða sé tímafrekar en önnur uppbygging. Það hægt að ímynda sér að það sé rökrétt. Eða hvað? Við ákváðum að spyrja byggingafulltrúan einfaldlega að því hvað mætti ráða af gögnum byggingafulltrúa þetta. Og niðurstöðurnar í stuttu máli það að þvert á það sem margir halda fram, kannski án tölulegra gagna í opinberri umræðu, þá þetta rangt. Tölur sýna að byggingatími íbúða nokkurn veginn svo sami, hvort sem það við Hverfisgötu, Efstaleiti, Þverholti eða Úlfarsárdal. Hann getur verið mismunandi og viðfangsefnin mismunandi. Ef það þarf að breyta skipulagi þá getur það tekið tíma, en það á við hvoru tveggja á þéttingarreitum og annar staðar. Ég viðurkenni það að ég býsna óþolum á þegar kemur að húsnæðisuppbyggingu, en það gildir bæði við verkefnin sem í útjaðri byggðar eða á þéttingarsvæði. Við höfum heyrt það í umræðunni á undanförnu að það hefur verið kallað eftir því að önnur sveitarfélög sinni ekki bara fjölgun íbúðar sem fari í uppbyggingu, heldur líka félagslegum áherslum í húsnæðisuppbyggingu. Og eftir nokkra harðasnerru þá virðast þau aðeins vera að taka við sér, og það fagnaðarefni vegna þess að þetta risastórt samfélagslegt verkefni. Hér á eftir fáum við að heyra yfirlitsræðu frá formönnum og öðrum borgarfulltrúum úr málaflokkunum þau verkefni sem helst hafa verið á þeirra sviðum. Það engin launung að mikið hefur mætt á umhverfis- og skipulagssviði sem hefur borið hitann og þungan af þessum uppbyggingamálum, hvort sem í tengslu við húsnæðisuppbygginguna eða uppbyggingu fyrir atvinnulífið. Þar hefur verið unnið nótt við dag við að passa upp á að uppbyggingin gangi ekki bara hratt, heldur líka vel fyrir sig, að við séum að byggja ekki bara til nokkura ára, heldur til áratuga og árhundraða, og hugsum gæði allra og almannahag í því sem að þar Ég vil þakka sviðinu sérstaklega fyrir og skrifstofu eigna og atvinnuþróunar sem hefur verið lykilaðili í þessum verkefnum líka. Á skóla- og frístundarsviði hefur verið sótt mjög fram, vörn hefur verið snúið í sókn og frá því síðastliðið haust hefur verið bætt verulegu fjármagni við skólana, reyndar ótrúlega miklu þannig má orðið komast til að efla faglegt starf í grunnskólum, leikskólum og það hefur verið bætt í sérkennsluna. Fjármagn hefur verið bætt til íslenskukennslu barna af erlendum uppruna, námsráðgjöf, til langtímaveikinda, skólahljómsveita, félagsmiðstöð og skólaaksturs fyrir fötluð börn, svo fátt eitt sé talið. En það verið að gera enn betur í fjárhagsáætlun næsta árs, eins og formaður skóla- og frístundaráðs mun koma inn á hér á eftir. Á næsta ári mun menntastefnu vinnunni ljúka, eiginlega nýju aðalskipulagi fyrir skólamálin og viðbúið að skólamálin verði mjög til umræðu. Á velferðarsviði hafa verið afar umfangsmikil verkefni, auðvitað í heimaþjónustu og þjónustu tengt eldri borgurum, en líka þróun þjónustu við fatlað fólk og auðvitað húsnæðismálin. Við höfum nú frá árslokum 2014 fjölgað félagslegu húsnæði allverulega, en líka sérstökum búsetuúrræðum og fjölmörg uppbyggingaverkefni hefur verið samið sem munu bæta við íbúðum. Við tókum síðan það skref snemma í haust að fjölga íbúðum sem var í beinni eigu borgarinnar og
þær bætast við til þess að fleyta þeim sem í mestum erfiðleikum í gegnum þann tíma sem tekur að byggja íbúðirnar sem að félagsbústaði munu síðan eignast. Velferðarsviðið rekur umfangsmikið starf alla borg eins og allir átta sig á. Samþætt heimahjúkrun og heimaþjónusta eru meðal okkar best heppnuðu verkefna, enda vitnar Landspítalinn það að sjúklingar á Reykjavík þurfi að meðaltali vera skemur á spítalanum vegna þess að betur má treysta þeirri heimaþjónustu sem boðir upp á samþætt heldur það sem heilsugæslan getur veitt í öðrum sveitarfélögum. Við höfum kallað eftir því að þessi þjónusta verði efld ennþá meira ásamt því að hjúkrunarrýmum verði fjölgað. Á kjörtímabilinu höfum við rýmkað opnunartíma sundlauga eftir samdráttinn sem varð eftir hrun og boðum tilraunaverkefni í Grafavogi og Árbæ með tillögum milli umræðna hér á eftir. Við vorum að opna nýju Sundhöllina sem viðbygging og útilaug við Sundhöll Reykjavíkur og erum auðvitað að byggja sundlaug, leikskóla, grunnskóla, menningarmiðstöð og íþróttamannvirki í Úlfarsárdal sem verður mikil bragarbót fyrir Úlfarsárdal og Grafarholt. Það mikil uppbygging í íþróttamálum í farvatninu í samvinnu við ÍR og Breiðholtið. Við erum að skoða mál með Víkingi og Þrótti og Ármanni, erum búin að gera viljayfirlýsingar við Fylki og KR skipulagningu þeirra svæða og höfum hafið viðræður við ríkið endurbætur á þjóðarleikvangnum í knattspyrnu. Eins og sjá má að 5 ára áætlun í fjárfestingu þá áætlað að verja 11 milljörðum til uppbyggingar íþrótta- og tómstundamannvirkja á næstu árum. En það verður farið betur yfir málefni ITR hér á eftir. Á sviði menninga og ferðamála hefur verið mikill blómi að undanförnu og markaðssetning Reykjavíkur hefur kannski vikið sem áhersla yfir það að halda utan ferðamannastaðinn Reykjavík og láta allt ganga upp. Það hefur verið víða sótt fram á sviði menningarmála. Það var ákveðið síðla haust að auka greiðslur til myndlistamanna á vegum Listasafns Reykjavíkur. Við ætlum nýja grunnsýningu í Sjómannasafni Íslands og nýja sýningu landnám og þróun Reykjavíkur í Aðalstræti 10 og höfum sett af stað nýtt þróunarverkefni tónlistarborgina Reykjavík, auk þess sem auðvitað mætti nefna verkefni eins og Marshallhúsið og nýtt dansverkstæði. En Elsa Jómann, formaður menningar- og ferðamálaráðs, mun fara betur yfir þetta allt hér á eftir. Ég vil sérstaklega nefna fjármálaskrifstofuna og fjármálastjórn borgarinnar sem hefur verið ærið verkefni á undanförnum árum. Auðvitað allt frá hruni einkennst af varfærni og ráðdeild og miklum aðhaldsaðgerðum þegar á hefur þurft að halda. En við höfum líka gætt þess að reyna að sjá fram í tímann, tókum upp 5 ára áætlanir til þess að reyna að horfa fram fyrir hagsveifluna og reyna að spá fyrir helstu áhættur og það sem gæti út af brugðið. Það nýttist óumdeilanlega þegar við settum fjármuni í að skapa störf til að draga úr atvinnuleysi og síðan útgjöldum vegna fjárhagsaðstoðar eftir hrun og sömu sögu var að segja núna þegar við höfum verið að vinna með aukinni þörf fyrir innviðafjárfestingu og skipuleggja það hvernig við getum fjármagnað hana. Grundvallarhlutverk borgarsjóðs og verður að veita öllum íbúum Reykjavíkur góða þjónustu með þessum hagkvæmustum hætti og það verður aðeins gert með sjálfbærri fjármálastjórn til langs tíma og þess vegna hefur þessi ríka áhersla verið lögð á fjármálastjórn borgarinnar sem hefur verið öguð og ábyrg leið og við höfum
gert umtalsvert í því að auka gagnsæi til þess að fleiri geti rýnt í allar tölur og komið ábendingar eins og tilefni til. Ég vil sérstaklega þakka fjármáladeild og fjármálaskrifstofunni fyrir samstarfið í öllum þessum verkefnum hefur verið algjörlega ómetanlegt að eiga þau að. Við framlagningu frumvarpsins var birt útkomuspá fyrir A-hluta. Komið hefur í ljós að tekjuspár vegna eignasölu á árinu 2017 voru of varfærnar og þar eru þetta fjármálaskrifstofunni best lýst, þannig eiga góða fjármálaskrifstofur að vera. En þegar upp verður staðið þá áætlum við að bingaréttatekjur verði 3 milljörðum hærri og þannig verður uppfærð útkomuspá í frumvarpinu þegar það verður prentað á endanum en útkomuspá út af fyrir sig ekki tillaga eða hluti af fjárhagsáætlun sem slíkt, þannig að þetta þarf ekki að bera upp en ég vildi að borgarstjórn áttaði sig á þessu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég mun nú í eins stuttu máli og mér unnt gera grein fyrir breytingartillögum meirihlutans milli umræðna. Þær eru hér kallaðar SIVþ og eru númeraðar frá 0 og upp í þó nokkuð. Áður hefur meirihlutin verið kallað þvæs. Ég ætla svo sem ekki að gerast dómar í því en það má ekki finna margar svona styttingar sem fara vel í munni þegar uppafstafir þessara framboða koma saman, en það hefur ekki breytt því að meirihlutin hefur unnið saman sem einn maður á þessu kjörtímabili og ástæða til þess að þakka það og undirstrika. Í fyrsta lagi þá ánægjulegt að segja frá því að það verið að breyta og auka fjárheimildir alla sviða vegna flutnings og afgangi frá árinu 2016. Af hverju segi ég ánægjulega? Jú, vegna þess að þetta þýðir að öll svið voru undir markmiðum, þar að segja voru undir fjárheimildum, yfir markmiðum í sinni fjármálastjórn árið 2016 og munu njóta þess í samræmi við leikreglur. Jafnframt verið að í tillögu 2 að færa fjárheimild til skóla- og frístundasviðs vegna afgangs 2015 í rýningu á úthlutunarlíkani skóla- og frístundasviðs var komist að þeirri niðurstöðu að þar hallaði kerfisbundið ákveðin hluta skóla, þannig að það var ákveðið að skólar þyrftu ekki að taka með sér hala afgangs frá fyrri árum. Það var slegið striki yfir það. Í þriðju tillögu eru breytingar á fjárheimildum vegna lækkunar og innri leigu fasteigna stærri bíla og vinnuvéla og þetta nokkurs konar leiðrétting sem kemur plús og mínus megin. Í fjórðu tillögu breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna launuhækkunar samkvæmt ákvörðun kjaranefndar eins og hefðbundið og síðan erum við komin að tillögum vegna íþrótt- og tómstundasviðs. Þá það í fyrsta lagi tilraunaverkefnin vegna leikingar á opnunartíma sundlauga. En lagt til að fjárheimildir íþrótt- og tómstundasviðs verði hækkaðar 34 milljónir króna vegna lengingar á opnunartíma sundlauga. Í fyrsta lagi vegna opnunartíma Vesturbæjarlaugar og Breiðholtslaugar helgar allt árið frá með áramótum. En síðan vegna Árbæjarlaugar og Grafarvogslaugar þegar tekist hefur að ráða í starf, breyta vaktafyrirkomulagi og svo framvegis. Það áætlað að það gildi frá 7. apríl næstkomandi og ég hérna bara komin eftir áætlun í þessu á þessum ágætu glærum. Þetta að hluta til fjármagnað með yfirfærslu á rekstrarafgangi sem áður var rakinn. Við ætlum svo að endurnýja fallturnin í fjölskylduhúsdýragarðinum sem komin á tíma. Hann mun aðeins hækka og snúast og ég viss það að þetta mun drýja tekjur garðsins frekar en hitt því að hinn búin að vera óbreyttur nokkuð lengi. Þá verða ITR að fá yfirfærslu á fjármunum út af aðgerðum hjá Víkingi
40 milljónir króna og síðan fjármuni vegna verkefnisins Stelpur rokka í 8. tillögu. Þá eru fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs vegna Listasafns Reykjavíkur. Það í fyrsta lagi verið að auka upphæðir vegna aukinna greiðslu til listamanna sem verða þá alls 12 milljónir á næsta ári. Það aukið 8,5 milljón. Húsalegu styrkur vegna dansverkstæðisins 15 milljónir. Það verið að auka fjárheimildir vegna stöðugildis teymistjóra upplýsingamiðstöðvar og stöðugildi í Borgarbókasafni vegna margmiðlunar. Og þá erum við komin að miðlægri stjórnsýslu. Þar eru breytingar á fjárheimildum vegna leyfisveitinga, en hugmyndin að einfalda leyfisveitingar, en til þess þarf aukið afl við núverandi aðstæður. Í samræmi við kjarasamninga er að breyta fjárheimildur vegna hækkunar á mótframlagi og máltíðum starfsmanna og setja fjármuni í forvarnaverkefni Planet Youth, en forvarnamódelið frá Reykjavík hefur fengið verulega alþjóðlega athygli og í samvinnu við Háskólann í Reykjavík í undirbúningi að halda utan Youth in Europe sem hefur verið til staðar í meira en 10 ár og verið að keyra forvarnarmódel eins og hefur verið í borginni í yfir 30 borgum þar, en núna þetta dreifast víðar heiminn og þetta verður gerður sérstakur samningur sem verður kynntur borgarráð á næstunni. Það verið að breyta fjárheimildum vegna verkefnisins opinskátt ofbeldi til þess að þær hugmyndir og tillögur ná fram að ganga, meðal annars með styrkingu barnaverndar hálft stöðugildi og fé til verkefnisstjórnar. Það verið að breyta fjárheimildum á skóla- og frístundasviði vegna barnafjölda í grunnskólum. Það ennþá verið að rýna barnafjöldan í leikskólum sem hefur dregist nokkuð saman, en það ekki gera breytingar tengt því að sinni. Þá verið að færa til fjárheimildir vegna endurmenntunarsjóðs og námsgagnasjóðs sem hluta samkomulagi ríkis og sveitarfélaga verkaskiptingu vegna eflingar og tónlistarnámi. Ég bið borgarfulltrúa og aðra tilhlýðendur velvirðingar á því hvað hér farið hratt yfir sögu, en bendi á það að allar þessar tillögur ásamt stuttum greinargerðum að finna á síðu Reykjavíkurborgar þar sem hægt að fylgjast með fundi borgarstjórnar. En 19. tillagan fjármögnun á hækkun á niðurgreiðslum vegna dagforeldra 10% sem var ákveðið fyrr á þessu ári. 20. tillagan fjölgun starfsmannafunda í leikskólum 2 ári, líka hluta af því verkefni að efla innra starf á leikskólum og var ákveðið fyrr á þessu ári. Þá verið að auka við stöðugildi táknmálstúlks á Sólborg sem sérhæfður leikskóli með heyrnarskert börn sem áður hefur verið í 50% starfi og verður núna í fullu starfi. Þá verið að samræma og auka þjónustu félagsmiðstöðva við unglinga og auka fjárheimildir 18 milljónir þess vegna og styrkja verkefni á vegum ungmennaráða 3 milljónir. Við erum að gera breytingar á fjárheimildum skóla- og frístundasviðs vegna heilsársreksturs frístundaheimila. Lætur kannski lítið yfir sér með þessari upphæð, en þannig verið að fara út í það að öll frístundaheimili verði þá rekin í raun og heilsársgrunni og þetta bara mat á eftirspurninu eftir því, hugsanlega verður hún meiri. Síðan tillaga sem hefur verið töluvert í umræðunni gjaldfrjáls námsgögn. Þar upphæðin líka til viðmiðunar, þá eftir að undirbúa þetta af hálfu skóla- og frístundasviðs og fara í útboð. Sumir trúa því að það fáist ennþá hagstæðari verð, aðrir telja að þetta verði eitthvað dýrara. Það veltur á útfærslu skóla- og frístundasviðs og niðurstöðu útboðsins, en með þessu verður að bregðast við ákalli meðal annars Barnaheilla og foreldrafélaginu í Breiðholti og reyndar Framsóknar og Flugvallavinna sem lögðu þetta til fyrr á þessu ári.
Síðan hefur það reyndar gerst að báðir borgarfulltrúar Framsóknar og flugvallavinna hafa satt skilið við flokkinn, þannig að þessi tillaga er eiginlega það eina sem stendur eftir innan Framsóknar og flugvallavinna, en borgarfulltrúarnir eru undir öðru merkjum eða hvað? Kannski ekki. Já. Já. Þetta var kannski misheppnuð tilraun til fyndni hér í miðri þessari ræðu sem er býsna löng. 27. breytingin lítur að stórsókn í tölvubúnaði í grunnskólum. Aftur og eftir að fara í útboð, en þetta felur í sér það að fyrsta lagi verður aðstaða skólana varðandi tölvubúnað jöfnuð og lögð sú lína að allir kennarar hafi aðgang að eigin fartölvu. Fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verða endurskoðaðar með hækkun á innri leigu til samræmis við framgang verkefnisins, en fjárfestingin verður hjá upplýsingatæknideild. En stór tillaga sem lætur lítið yfir sér, en er eitt af því sem skiptir verulegu máli. Við erum líka að tvöfalda þróunarsjóð SFS, skóla- og frístundasviðs, með því að bæta þar inn 20 milljónum króna. Það er verið að auka kennsluráðgjöf í upplýsingatækni. Það er ekki búið að botna það hvar kennsluráðgjafarnir verða staðsettir. Þeir hafa flestir verið á þjónustumiðstöðvum hingað til, en það er líklegt að tilhögun verði með öðrum hætti þegar þessir sérstöku kennsluráðgjafar í upplýsingatækni eru annars vegar. Það hefur víða verið aðhald á hagræðing. Eitt af þeim verkefnum fólst í hugmyndum hagræðingu í tengslum við Seljahlíð. Fallið var frá því og þess vegna fjárhæðinni sem átti að fást út úr því bætt inn í ramma velferðarsviðs. Það eru 15 milljónir krónur. Það hefur líka verið farið yfir málefni þyngstu búsetukjarnana á velferðarsviði og fjármunum bætt þar inn til að endurspegla raunverulegan kostnað. Þetta er 152,5 milljón króna á ári, og eins og tilheyrendur heyra þá er ég komin yfir í velferðarsviðs tillögurnar. Það eru nokkrar tillögur aukin framlög í velferðartækni, og þetta eru verkefni vegna rafvæðingu umsókna, vegna uppsetningar á velferðartæknismiðju og vegna heimaþjónustukerfis, og sumt af þessu á eftir að fara í útboð, en fjárveitingarnar eru hátt í 100 milljónir króna sem í þessi verkefni munu fara. Það er líka verið að auka stuðning við búsetuúrræði fyrir utangarðsfólk í 34. tillögu, og verið að gera breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna sértækrar þjónustu við börn með alvarlegar þroska- og geðraskanir. Þessi liður kostar 286,5 milljón króna sem verður að bæta inn í ramma velferðarsviðs, en kostnaðurinn er ennþá meiri. Í heildina getur hann verið í kringum 550 milljónir króna. Jöfnunarsjóður greiðir hluta af þessu, en þetta er samt áætlun á mismunum á því sem ríkið greiðir og úrræðin kosta. En það er gert ráð fyrir því að velferðarsviðs gerir kröfu á velferðarráðuneyti fyrir því sem stendur út af í fjármögnun á þessari þjónustu eins og eðlilegt er. Nú það er verið að bæta við hálfu stöðugildi vegna skólaþjónustu í 37. tillögu og setja inn fjárheimildir vegna fjölsmiðunar í tillögu 37 16 milljónir króna. Á umhverfis- og skipulagssviði er verið að fara í samstarfsverkefni við kirkjugarðana endurgerð á kirkjugarðsvegnum utan Hólavallarskirkjugarð.
til nokkur ára verkefni þar sem við munum deila kostnaði með kirkjugörðunum en lána kirkjugörðunum fyrir þessu fyrst í stað en þetta verður gerður sérstakur samningur sem verður kynntur í borgarráði. Það líka tilfærsla milli liða á umhverfis- og skipulagssviði vegna breyting á vetrarþjónustu en þar hefur í auknum mæli verið gripið til útboða vegna meðal annars manneklu til þess að sú þjónusta verði í lagi. Eins og framkom við fyrri umræðu að það láðist að setja 300 milljón króna viðbót inn í átakið varðandi viðhald fasteigna fyrir fyrri umræðu og það leiðrétt með tillögu 40 og það verið að hækka framlög til strætó sem að keyra meira og taka upp næturakstur og fleira gott frá með næstu áramótum og stjórnarformaður strætóm og án efa fara betur yfir þær breytingar hér í ræðu sinni sem raunar einnig voru nefndar í fyrri umræðu. Slökkvilið heldur að spara en hitt og breytingar á áætluninni vegna þess. Það komið ný áætlun á fjárheimildir vegna framlaga jöfnunarsjóð sem í 43. tillögu og síðan koma tillögur vegna samstæðu áætlunar. Þar verið að gera breytingar á fjárhagsáætlun slökkviliðsins vegna uppgjörs lífeyrisskuldbindinga og sem hér var áður nefnd og síðan það stóru breytingarnar sem fjármögnun á öllum þessum tillögum sem eru hér í tillögu 45. Breytingartillögurnar verða sem fjármagnaðar af liðnum ófæriséðum 740 milljónir og 88 krónur af starfsmannakostnaði alls og af handbæru fé 1.115 milljónir. Varðandi framkvæmdina þá lagt til að venju að fjármálastjóra verði falið að útfæra ofangreinda breytingar á kostnaðarstaði í A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið og víki þá sögunni að breytingartillögum meirihlutans við frumvarp að 5 ára áætlun. Þar fyrst breytingar á fjárhagsáætlun slökkviliðsins sem í raun minni háttar og sjást í meðfylgjandi töflu. Það eru breytingar á milliviðskiptum sem eru tæknilegs eðlis og sjást í meðfylgjandi töflu en lagt til að þetta verði samþykkt þannig að allt sé nú eins og rétt og hægt í áætlunni. Gjaldskrártillögur hafa verið afgreiddar fyrir á þessum fundum. Megin atriði því að reiknaði með 2,7% verðbólgu og að gjaldskrá umhverfis- og skipulagssviðs endurspegli raunkostnað eins og áður. Ég vek athygli á því að það verið að fjárfesta verulega hjá A-hlutanum í innviðum á næstu árum. Þetta 70 milljarðar og ef að því sem að B-hlutin að fjárfesta bætt við að þá heildarframlögin eða heildarfjárfestingin býsna mikil eða hátt á annað 100 milljarðar á 5 árum. Það eru veruleg framlög til húsnæðismála 70 milljarðar í 5 ára áætlun sem rétt að vekja athygli á og kemur fram í meðfylgjandi töflu. Þetta eru stofnframlög, sérstök búsetuúrræði, þar segja reksturinn, búsetuúrræði utangarðsfólks, uppbyggingaráætlun vegna búsetuúrræða, þjónustuíbúðir, hjúkrunarheimili og sérstakar húsnæðisbætur og framlög til félagsbústaða. Þá ætla ég að víkja aðeins að svörum við fyrirspurnum. Það spurt þróun stöðugilda milli áranna 2017 til 2018 og hvernig stendur á fjölgun 16,5 stöðugildi á skrifstofu miðlægrar þjónustu.
Þær breytingar á stöðugildum sem koma fram í fjárhagsáætlun lýsa breytingum á milli áætlana. Í greinargerð með fjárhagsáætlun má sjá breytingar á stöðugildum í miðlægri þjónustu og stöðugildi og verkefni einhverju leyti að færast á milli eininga og það sérstakri töflu telt fram til skýringar á þessu. Ég veit ekki hvað ég á að fara ítarlega yfir þetta en þessu fylgir heilmikill texti. Á fjármálaskrifstofu var fjölgað 3 stöðugildi í kjaradeild, þar að segja 1 starfsmaður í kerfisstjórn og 2 launafulltrúar. Þetta tengdist innleiðingu á nýju mannauðs- og launakerfi. Það verður áframhaldandi fjölgun á kjaradeild 2018 og á skrifstofu borgarstjóra og borgarritara þá fyrst að telja fækkun 4 stöðugildi sem færast yfir á skrifstofu þjónustu og reksturs. Þetta vefteymið, ef ég kann það rétt. Það eins og að færa stöðugildi vinnuréttarlögfræðings frá fjármálaskrifstofu. Borgarskjalasafn fjölgar 0,2 og síðan kemur inn stöðugildi vegna innleiðingar á SAP og áhættumat og verkefnastofu og inn í ramman koma 2 stöðugildi sem hafa verið ómönnuð vegna tímabundinnar hagræðingar síðan 2016. Á skrifstofu borgarstjórnar fækkun 2 stöðugildi sem fluttir á umboðsmann borgarbúa. Það fjölgun á skrifstofu þjónustu og reksturs 3,1 stöðugildi vegna rafrænnar þjónustumiðstöðvar og síðan var stöðugildum í húsvörslu fjölgað 1,2 vegna lengri opnatími í Ráðhúsi. Umboðsmaður borgarbúa, þar eru núna 3 stöðugildi, þannig að það hefur verið fjölgun þar. Komið í raun sem sjálfstæður liður inn í fjárhagsáætlun. Það spurt malbyggið og það voru malbyggaðir alls 230.000 fermetrar á árinu 2017 sem nemur 31 km. Ég með nöfnin á öllum götunum, ég get romsað þeim, ég mjög gaman að því en við bíðum kannski aðeins með þá á fundinum og þetta síðan 2017, svo ennþá meira í malbygg 2018 og við kynnum fljótlega í borgarráði áætlun hvaða götur verður farið í á næsta ári. Það spurt framkvæmdir á Miklubraut við Klambratún. Þeim ekki lokið og endalegt uppgjör liggur ekki fyrir en það mun væntanlega vera rúma 200 milljónir. Samkvæmt svörum sem við höfum aflað og það var spurt sérstaklega áhrif þessar framkvæmdar á umferðaröryggi og það koma fram hér í þessum gögnum svörin við því og við getum farið ítarlegar yfir þetta ef að óskað er eftir því. Hér á eftir því haldið fram í fyrirspurn að lítið sé byggt í Reykjavík nema á þéttingarsvæðum og það má til sanns vegar færa. Reyndar hefur því verið fleygt fram í umræðum hér í sal borgarstjórnar að byggð í Geldinganesi sé líka þétting byggðar, þannig að spurning hvað sé undanskilið þegar talað um þéttingu en það verið að spurja vinnu og greiningu gagnvart skólum, leikskólum og félagsmiðstöðum í nágrenni við þéttingarsvæði og það sérstök fjárveiting inn á fjárfestingaráætlun sem á að greina þetta frekar en það verið aflað gagna varðandi nemenda spár auk þess sem að rétt að tilgreina að það gert ráð fyrir uppbygging nýrra leikskóladeild á Kirkjusandi og fjárveitingunni til þess að greina frekari þörf. Það spurt áform þrif á götum í vetur til þess að koma í veg fyrir svifryksmengun
og það er sjálfsagt að leggja svörum við þessu fram. Þetta nú kannski bara svona slegið fram í umræðunum fjárhagsáætlun, frekar en þetta sé eitt af hreyfistórum tölum. En við höfum verið að auka og herða á þessu eins og borgarfulltrúar þekkja. Það er spurt hvernig 150 milljónum er varið í umferðaröryggisáætlun og það mætti hafa langt mál en fjármagn í aðgerðir til að efla umferðaröryggi hefur verið forgangsraðað út frá slysagögnum, hraðamælingum, talningum umferð, kortlagning og göngulögum skólabarna og innsendum ábendingum. Og þannig verður unnið áfram. Það er spurt sundurliðun á framkvæmdum við þjóðvegi og það er vakin athygli á hvar hægt að finna það í gögnunum. Við erum auðvitað háð samstarfi við Vegagerðina í þessum efnum og hagstæðum tilboðum, þannig að þetta getur aðeins hreyfst til, en þetta er stóra myndin. Varðandi spurningum það að halda áfram lækkun leikskólagjalda, þá er kjörtímabilið að vera búið og það verður spennandi að sjá hvað næsta kjörtímabil beri skauti sér þegar þessi meirihluti er annars vegar. En ég vona sannlega til þess að hann haldi áfram. Það er búið að uppfylla markmið meirihlutasáttmálans, samstarfssáttmálans varðandi lækkun leikskólagjalda og hér sat raunar fulltrúi VG hjá í tengslum við gjaldskrártillöguna, þar að segja að láta það fylgja verðlagi, til þess að undirstrika þá stefnu Vinstri grænna að vilja enn frekari lækkun leikskólagjalda og það er gott langtíma markmið og hér sé ekki gerð tillaga frekari lækkun af hálfu þessa meirihluta. Þá er sérstaklega kallað eftir svörum varðandi yfirstjórn eignasjóðs sem og kostnað við yfirstjórn hjá B-hlutafyrirtækjum. Og hér eru upplýsingar úr áætluninni, þetta er nú allt í áætluninni, skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og þar hefur verið hert aðeins á í takt við aukna uppbyggingu og tekjuöflun borgarinnar og það er spurt yfirstjórn velferðarsviðs og þetta er nú líka í áætluninni. Þar er ekki miklar breytingar milli ára, reyndar bara algjörlega sama tala og svona er þetta sundi liðað. Síðan hefur verið dregið fram úr áætlunum B-hlutafyrirtækja hvernig þetta er hjá Faxaflóahöfnum þar sem eru afar litlar breytingar. Það er kostnaðarlækkun hjá félagsbústöðum. Það er svolítil hækkun hjá Orkuveitinu tæpar 10 milljónir og rúmar þegar það kemur að samstæðunni og þarna er væntanlega óuppfærð áætlun varðandi slökkviliðið því að stjórn slökkviliðsins var að samþykkja töluverðan sparnað í yfirstjórn á síðasta fundi sínum og þannig má áfram telja. Það sem hins vegar ekki var spurt í fyrirspurnum minnihlutans er hvernig fjárframlög til skóla- og frístundamála og velferðarmála hafa verið að þróast og það er algjör gjörbreyting frá því fyrir ári síðan þegar við vorum fyrst og fremst að tala það og það er svolítið áhugavert að bera saman hvað hefur bæst í ramma 2017 og 2018 því að á skóla- og frístundarsviði að þá er þetta 4,5 milljarður og 2 milljarðar á velferðarsviði. Launaþátturinn er þyngri hjá skóla- og frístundarsviði, það er
2 milljarðar ofan á það sem skýrist af hækkun launa sem að þar hefur verið bæst í, og þetta það sem við höfum kallað að snúa vörn í sókn í skólamálum, en við höfum notað viðsnúning í fjármálum borgarinnar og höfum ekki leynt því í aukin framlag til skóla- og frístundamála og til velferðarmála. Nú, forseti og ágætu borgarfulltrúar, eins og öllum ljóst hafa fjármál borgarinnar verið eitt af lykilverkefnum kjörtímabilsins. Sá viðsnúningur sem hefur gert okkur kleift að auka framlög til skólamála, velferðarmála og húsnæðismála, svo dæmi séu nefnd, afskaplega mikilvægur og ánægjulegur, en þessar áherslur eru í takt við forgangsröðun meirihluta borgarstjórnar. Á sama tíma verið að skila sterkum rekstri bæði í A- og B-hluta, góðum afgangi á þessu ári og næsta. Áherslurnar eru á jafnvægi í rekstrinum, bæði á fyrirtækjum borgarinnar og í rekstri A-hluta. Sókn í skóla- og velferðarmálum, það áberandi innviðafjárfesting. Í A-hlutanum yfir 18 milljarðar á næsta ári og annað eins í B-hlutanum. Sérstök áhersla á götur og stíga og borgarlínu og íþróttamannvirki til næstu 5 ára, auk framkvæmdanna í Úlfarsárdal, og svo húsnæðismálin og uppbyggingin öll sem eru auðvitað þvert á marga málaflokka. Leið höfum við kort að kapsa það að það sé hagstætt fyrir fjölskyldur sem oft hafa dýrustu framfærsluna að búa í Reykjavík með því að raða byrðunum á sanngjarnan hátt. Við viljum að Reykjavíkurborg bjóði upp á afburða þjónustu og sanngjarnu verði, og við viljum að það ríki jafnrétti í borginni, og launamunur kynjanna hefur verið að þróast niður á við hjá borginni og greinist nánast ekki í nýlegum úttektum stéttarfélaganna. Það eru auðvitað mjög mikið fagnaðarefni og mikið stolt hjá okkur öllum sem starfa hjá borginni. Á meðan launamunur kynjanna var að aukast upp í 13% hjá ríkinu, þá fór hann í 1,3% hjá Reykjavíkurborg í starfsmannafélagskönnunum á dögunum. En forseti ágætu borgarfulltrúar, ég hef núna farið yfir fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, áherslur meirihlutans, breytingartillögur milli umræðna og stiklað á svörum við fyrirspurnum frá minnihluta. Formenn ráða og borgarfulltrúar munu fara betur yfir einstaka málaflokka hér á eftir. Ég gríðarlega stoltur og ánægður með það hvernig við tekist að stýra borginu á undanförnum árum, ekki síst í fjármálunum, en einnig í þessum lykilmálaflokkur sem skipta svo marga borgarbúa máli. Ég nefndi það hér í fyrri umræðunni að það hafi reynst farsælt veganesti sem segir í samstarfsyfirlýsingu meirihlutans. Með leyfi forseta, við sem myndum meirihluta í borgarstjórn komum úr ólíkum áttum, en stefnum nú að sama markmiði með hreinskilni og heiðarleika að leiðarljósi, ætlum að læra hvert af öðru og mynda heild sem auðugur en summa okkar samanlögð. Við viljum leggja okkur á mörkum til að búa til borg í þessum sama anda. Með flóknara og hraðara samfélagi og aukinni fjölmenningu viljum við frekar huga því sem sameinar okkur en að ala á sundrungu. Við viljum friðsælt, réttlátt og frjálslynt samfélag þar sem allir sitja við sama borð og lúta sömu leikreglum. Við styðjum við kvenfrelsi og baráttu ólíkra hópa fyrir jafnri stöðu og þeirra eigin forsendum. Við hlúum að grasrótinni þar sem réttlætið og mannúðin dafna best, virðing fyrir öllu fólki, komandi kynslóðum og náttúrunni verður sett í öndvegi. Ég vil þakka öllum félögum mínum í meirihlutanum fyrir frábært samstarf á kjörtímabilinu, sérstaklega nú við framlagningu þessara síðustu sameiginlegu áætlunar okkar, en ég vil ekki síður þakka starfsfólki borgarinnar fyrir samstarfið á undanförnum árum. Við eigum frábært starfsfólk og stjórnendur sem verður ekki þakka nægilega oft, bæði fyrir framlag sitt til fjárhagsáætlunar og þeirra gríðarlegu vinnu sem liggur að baki hennar, en ekki síður fyrir verkefnin sem unnin eru í öllum hverfum, öllum stofnunum, í hverri götu borgarinnar og hverjum einasta degi. Þetta starf hluti af því að gera Reykjavík að þeirri borg sem hún þjónustuna eins framúrskarandi og raun ber vitni og lífsgæði þessara borgar
eins og raun ber vitni. Ég vil þakka starfsfólkinu og yfirstjórn sviðanna líka, stjórnendum, sviðsstjórum, yfirstjórninni, en síðast en ekki síst starfsfólki fjármálaskrifstofu, að þetta nú fjárhagsáætlun og það er mikið mætt á henni ásamt fjármálastjórum, sviðsstjórum sviðanna að standa vaktina jafn glæsilega og raun ber vitni á þessu kjörtímabili með okkur. Ég vil líka ekki láta hjá líða að þakka minnihlutanum í borgarstjórn fyrir samstarfið á kjörtímabilinu. Það hefur gengið vel og verið með nokkuð góðum friði. Það gleymist stundum í orðaskaki stjórnmálana að það er þrátt fyrir allt samstaða ótrúlega stóran hluta af þeim verkefnum sem Reykjavíkurborg sinnir. Ótrúlega mikið af líka nýju áherslunum er eitthvað sem að fólk ekki bara brennur fyrir, heldur stundum ákveðið kapphlaup að nefna það fyrstur og leggja fyrst fram tillöguna þegar að hjörtun slá í takt. En að lokum og formsins vegna legg ég til að tillögur að frumvarpa fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir árið 2018 með framkomnum breytingatillögum og frumvarpa 5 ára áætlun verði samþykkt eftir þá síðar umræðu sem nú heldur áfram. Takk fyrir. Það er borgarstjóri lokið máli sínu og næst tekur til máls Halldór Halldórsson borgarfulltrúi. Forseti láðist að minna á að við ætlum að taka 3. og 4. lið samhliða til umræðu eins og venjan er. Ég samt hugsa að borgarfulltrúi hafa átt sig á því. Halldór. Já, forseti, góð borgarfulltrúar, já, að minnsta kosti hefði ég gert ráð fyrir því að það yrði þannig. Takk fyrir. Ég ætla nú ekki að hafa þessa ræðu mjög langa. Ég fór yfir það helsta við fyrri umræðu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munu koma hér upp á eftir, fara yfir sín mál og í þeim ráðum sem þau eiga sæti og fara yfir tillögur sem við munum forseti óska eftir að verði teknar hér til afgreiðslu, til umræðu og afgreiðslu með afbrigðum, því að þær fóru ekki út með útsendri dagskrá á föstudaginn. Og ég vona að meiri hluti í borgarstjórn verði við þeirri beiðni okkar að 31 tillaga sem við munum leggja fram að þær fái afgreiðslu hér. En það er auðvitað í ykkar höndum, ágætu borgarfulltrúar. Þetta er eins og komið hefur fram, 4. og síðasta fjárhagsáætlun á kjörtímabilinu. Það er að rofa til í rekstrinum, og við sjáum það alls þar í öllum sveitarfélögum landsins að það er að rofa til í rekstrinum og misjafnlega mikið. Það fyrir auðvitað eftir því hvar tekjuaukningin verður. Hún er mikil hjá Reykjavíkurborg, hún er lítil hjá sveitarfélögum sem að reiða sig umfram allt á sjávarútveginn, bara vegna styrkingar krónunnar. Og við erum auðvitað að sjá það að tekjur hér hjá Reykjavíkurborg til dæmis í allhluta er að hækka 16,2% bara á 2 árum. Við sjáum það líka að á 2 árum að þá eru skuldir og skuldbindingar að hækka 28,6%. Þannig að það er gríðarlega mikil hækkun. Hluti af því er vegna mjög góðrar ákvörðunar lífeyrisskuldbindingar, en það er bara hluti. Þannig að, og við sjáum það líka að við erum ennþá með A-hlutann borgarsjóð undir viðmiðinu varðandi veltufé frá rekstri og undir meðaltali sveitarfélaga í landinu, þó að samstaðan sé og hafi reynda verið, en það hef ég oft haft orð á því á þessu kjörtímabili að maður hefur svo sem ekki haft áhyggjur af þessari kennitölu rekstursins á samstæðinni, þó að samstæðan sé hins vegar á hinn bóginn alveg gríðarlega skuldsett. Skuldahlutfallið á A- og B-hluta er 187%, sem er auðvitað mikið og er yfir
150% markinu. En í A-hlutanum erum við í 9,4% veltufjárrekstri, sveitarfélög í landinu með meðaltal 12%. En þetta er svolítið mikil skuldaaukning áfram, núna bæði á samstæðu og á A-hluta, á borgarsjóði. Og eins og ég sagði, það ekki nema hluti að því vegna lífeyrisskuldbindingana. Og auðvitað stór hluti að því hefur áhrif á reksturinn í fyrra. Varðandi tillögurnar sem við leggjum fram á eftir, þar erum við svona við höfum auðvitað lagt fram mjög marga tillögur á þessu kjörtímabili. Fæstar þeirra ef nokkur hafa náð fram að ganga í því formi sem við höfum lagt þar fram. Þær hafa stundum öðlast nýtt líf í formi þess að meirihlutin hefur þá lagt þar fram að nýju í sínu nafni, og það er auðvitað mjög gott að það sé þó allan hægt að nýta þær með þeim hætti. Okkar tillögur hafa mikið gengið út á svona aðra forgangsröðun í fjárfestingum sérstaklega. Þær hafa líka stundum gengið út á það að setja viðbóta fjármagn í ákveðna rekstrarliði, en þá erum við oftast með hagræðingu á móti því, eða þá að við erum þá að hvetja til þess að verði farið í fjárfestingu í einhverju ákveðinni tækni, til dæmis í velferðartækni, þar sem að við teljum, okkar mat er að með því sé hægt að hagræða í rekstri. Og svo er það sem að svona einkennir okkar tillögur er það að við viljum svona yfirleitt ganga lengra í því heldur en meirihlutinn að nýta kosti útboða og auka svona samkeppni og valfrelsi. Við höfum verið með svolítið að tillögum þar sem að fé á að fylgja þörf í auknum mæli, sem að neytandi þjónustunar velur sér þann sem veitir þjónustuna. Og við höfum auðvitað rétt eins og þið í meirihlutanum áhyggjur af því að sum verkefni er erfitt að manna, þannig að við þurfum auðvitað að stíga stærri skref í því bæði að auka sjálfvirkni og eins líka að auka fjölbreytnina í þeim sem að veita þjónustuna. Þannig að, en ég tók bara til að minna okkur á að hér horfum við á tölur hvers árs fyrir sig varðandi skuldaþróunina, og við sjáum hér að svona ár frá ári hafa skuldir aukist, og ég hélt svona fyrirfram þegar ég stóð þetta fyrir ári síðan, allir hafi ekki sagt eitthvað svipað hérna við fyrri umræðina, að meirihlutin myndi forgangsraða þannig að það yrði eitthvað farið að ganga á skuldirna núna, en það á samkvæmt 5 ára áætluninni ekki gera það fyrir en eftir 2019 í rauninni að fara að greiða eitthvað niður skuldir, og það er auðvitað bara áætlun, og það er svona búið að vera að ýta þess á undan sér á kjörtímabilinu. Ef að veltufé frá rekstri eykst ekki meira en nú er 9,4% A-hlutanum, þá verður þetta erfitt vegna þess að það er auðvitað mikil fjárfesting og þörf, og það sem að reksturinn skila fer auðvitað annars vegar í nýjar fjárfestingar og hins vegar í að greiða niður skuldir. Þið kannist kannski við þessa glæru ágætu borgarfulltrúar, hún hefur verið, ég hef sett hana upp í bæði varðandi ársreikningu og fjárhagsáætlun, og það sem að ég hef svona reynt eftir bestu getu að telja út stöðugildi bara miðað við það sem gefið er upp í fjárhagsáætlun, og upphafið er þarna frá 2010, og það sem að ég hef dregið frá svona það sem að hefur verið skýring á. En þetta er sem sagt, þetta er glæra frá því í fyrra. Þetta er glæran, hún er alveg óbreytt, þetta er glæran frá því í fyrra, þar sem að ég finn út að fjölgun sé 155 stöðugildi. Og svo þegar maður miðar við 7,5 milljón sem er sennilega of lág tala, þá er það 1,2 milljarðar. Og ég ákvað núna að því ég reyndi að telja þetta út núna í áætlunni, og ég bara fekk
bara, það var svolítið misvísandi. Hvar var verið að tala annars vegar stöðugildi og hins vegar störf. Það var mjög erfitt að átta sig á því. Þannig að ég fékk, vinstri dálkurinn frá fjármálaskrifstofunni. Ég bað bara fjármálaskrifstofun að taka þetta saman og fjármálaskrifstofun hafði ekki svar við þeirri spurningu minni af hverju mismunur væri 171 stöðugildi. Sjáu þið. Þannig október 2016 og svo október 2017. Og það eru 6.512, þetta semst A-hluti, þetta aðalsjóður, í október 2017, semst í þar síðasta mánuði, en 6.341 ári áður. Og mismunin 171 stöðugildi. Ég verð að segja það, mér er svo ótrúlegt að þetta geti verið rétt, að það hafi fjölgað 171 stöðugildi. Ef ég miða áfram við 7,5 milljón stöðugildi, sem eins og ég sagði sennilega of lágt, þá þetta 1,3 milljarðar og þetta bætist náttúrulega við þetta sem á glærinu frá árinu á undan. Ég hef alltaf, án stóryrða, hef ég alltaf haft þetta sem umtalsefni hérna á borgarstjórnarfundum og velt fyrir mér, það eflaust skýringar á bak við margt af þessu, en þær hafa bara aldrei komið almennilega. Ef þetta eitthvað dæmi það að það sé, af því að það er auðveldara að fjölga stöðugildum en fækka. En ef þetta eitthvað dæmi það að það sé hérna ekki verið að fylgjast nógu vel með þessu. Hugsaðu ykkur, ef við erum að tala þetta auka kostnaði upp á 1,3 milljarðar núna milli ára sem að við hefðum getað notað í niðurgreiðslu skulda, þá það þetta stór mál og þetta alltaf stór mál, þetta mikill kostnaður. Smá skýring ef maður fer gegnum greinargerð fagsvið og B-hlutafyrirtækja, þið þekki hana, ég hef alveg búin að lesa hana, þá sjáum við þetta nokkuð dæmi fjölgun, 19 í grunnskólum, 36 vegna búsetuúrræða, 15 vegna heimaþjónustu, 7 vegna hjúkrunarheimila, 40 í leikskólum og 3,1 í rafrænni þjónustumiðstöð. En þetta eru 171 stöðugildi. En ég segi bara, við erum ekki að fara að breyta þessu, þetta bara staðreyndir, allana úr talningunni, en það þarf að skoða þetta. Þetta svolítið mikið og þetta hefur verið svolítið mikið allt kjörtímabilið. Fleira var það ekki ágætu borgarfulltrúar varðandi þetta. Ég vil bara minna á enn og aftur að hvort sem við byggjum á þéttingarsvæðum og hvort sem að það jafn fljótlegt að byggja á þéttingarsvæðum og sem á öðrum svæðum sem ég skil nú reyndar ekki vegna þess að fyrst þarf að rífa byggingar á þéttingarsvæðum. Þú þarf að vinna í mjög mikilli nála við annað. Það hlýtur þá bara að vera þannig að verktakar á þéttingarsvæðum vinna hraðar heldur en verktakar í einhverjum öðrum svæðum. Það allt sem segir manni að ætti að vera fljótlegra að byggja á nýjum lóðum og samtök iðnaðarins hafa haldið því fram. Ég hef svo sem ekki séð tölur á bak við það. En bara minna það enn og aftur, við erum enn í lóðaskorti, við erum enn í skorti á húsnæði og við erum enn að sjá það að það eru vandræði í þessum málaflokki. Við höfum lagt fram tillögur þar sem hafa ekki verið vel þegnar af því að þær gangi ekki eins langt í þéttingu byggðar eins og meirihlutinn vill ganga. Við viljum þéttingu byggðar í Sjálfstæðisflokknum en við viljum aðeins blandaðri aðferðir heldur en þið hafið vilja fara og farið í meirihlutanum í borgarstjórn Reykjavíkur. Men forseti, ég ætla eins og ég sagði upphafi ekki hafa þetta mjög langt mál. Ég vil bara að lokum líka koma á þökkum á framfæri. Ég vil koma á þökkum á framfæri við starfsfólk borgarinnar. Það alltaf mjög gott að leita til allra. Mann alltaf vel tekið og reynt að útvega þær upplýsingar sem að maður biður Það ekkert alltaf langur fyrirvari sem maður hefur á þeim beiðnum og því alltaf vel tekið af fagmennsku og ljúfmennsku af hálfu starfsfólks. Og svo auðvitað, ég þakka fyrir samstarfið líka. Þetta auðvitað síðasta fjárhagsáætlun
kjörtímabilsins, þannig að mörguleiti hefur verið ágætt samstarf og það er alveg rétt sem að borgarstjóri segir að það er auðvitað samstæðu mörg mál sem betur fer nú aldrei hjá því að við séum ekki sammála eitt og annað. Við erum sammála ýmis grundvallaratriði, til dæmis hvað varðar mannúðarmál og slíka hluti, margoft sýnt sig hér. En það hefur verið ágreiningur varðandi nokkur stór mál sem að snúa aðrekstri. Þar höfum við ekki verið á einu málu aðferðir og forgangsröðun. Það hefur verið ágreiningur hvað varðar nýtingu skattstofna. Við teljum að það þurfi ekki að fullnýta skattstofnin útsvar hjá Reykjavíkurborg. Það sé hægt að gera ráðstafanir til þess að þess þurfi ekki og ætti ekki að þurfa hjá þessu stóru sveitarfélagi. Það hefur verið ágreiningur hvernig eigi að standa að byggingamálum og slíkum þáttum. Og það hefur verið ágreiningur varðandi ákveðna forgangsröðun í fjárfestingum, framkvæmdum. Þetta er bara eðlilegt og heilbrigt. Við erum bara ekkert eins. Þessi flokkar eru auðvitað bara mjög ólíkir. Og mér hefur fundist almennt séð bara umræða að vera frekar málefnaleg hérna í sölum borgarstjórnar. Og hasar hefur verið í lágmarki. Það hefur oft verið hasar hér í þessum sal, en hasar hefur verið í lágmarki. Og það getur alveg verið ágætt inn á milli að við séum bara einbeitt okkur að þeirri vinnu og öll erum við, algjörlega er ég viss það, öll erum við að reyna að gera okkar besta fyrir Reykvíkinga. Þannig að líka máli mínu og borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins munum fara ítarlegar yfir fleiri mál. Það var Halldór Halldórsson lokið ræðu sinni, borgarfulltrúi og einn borgarfulltrúi óska eftir því að koma upp í andsvör við ræðu borgarfulltrúans að það Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þakka borgarfulltrúa Halldór Halldórssoni fyrir hans ræðu, málefnalegu ræðu. Ég vildi bara koma hér upp og vekja athygli á því að tölfræði sem kemur frá skóla- og frístundasviði varðandi stöðugildi og þróun þeirra frá milli ára er með talsvert öðrum hætti en kom fram í máli borgarfulltrúa hér áðan, þar sem að mátti lesa úr gögnum að stöðugildum á skóla- og frístundasviði hefði fjölgað frá 2016 86, hvorki meira en minna, en á bakvið það væru hins vegar eingöngu 18 starfsmenn sem að held ég að eigi nú að strax að hringja ákveðnum viðvörunarbjöllum. Það myndi þá þýða að hver starfsmaður væri að sinna svona það byrja 400% starfshlutfalli sem að getur nú engan veginn staðist. En ég hef hér nýjar upplýsingar ef að hægt væri að velta hér upp einni glæru sem merkt mannauðsglæra þarna á skjánum sem að sýnir okkur stöðuna eins og hún kemur frá tölfræði og rannsóknarþjónustu skóla- og frístundasviðs. Nýjar tölur sem að bera saman stöðuna eftir 1. október 2017 samanborið við desember 2016 og þetta eru svona bestu gögn sem að við höfum. 1. október svona liggur myndin nokkuð vel fyrir og þarna sjáum við hvernig þróunin er. Ef við berum saman þessa tvo dálka 17 og 16 þá kemur fram að fjöldi stöðugilda 2017 er 4.119 og hefur þá fjölgað 17 stöðugildi frá fyrra ári. Ef við förum niður listan þá sjáum við að fjölgun hún liggur fyrst og fremst grunnskólamegin. Það er fækkun leikskólamegin milli ára sömuleiðis í frístundinni. En fjölgun er grunnskólamegin og skýrist fyrst og fremst af því að bæði nemendum er að fjölga og þjónustan er að vaxa eins og kom fram í máli borgarstjóra í hans ræðu hér áðan. Þá erum við að gefa í skólamálum og það kemur fram á ýmsum sviðum, meiri stuðningu við börn, meiri sérkennsla og svo framvegis og það auðvitað hefur áhrif á stöðugildin en svona almennt séð og í örstuttu máli þá er fjölgun barna ekki síst í sértækum úrræðum og sá svona einstaki skóli sem að hefur vaxið mest varðandi stöðugildafjölda á þessu tímabili er Klettaskóli sem er að sinna okkar
kannski viðkvæmasta hópi. Vildi bara að þetta kæmi fram. Þá Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Andsvörum telst lokið og hér hafa verið lagðar fram 31. Það af 4 sem að komu eftir að fundur hófust, breytingatillögur sem að koma frá Sjálfstæðisflokknum og lágu ekki fyrir fundinum. Þannig að við þurfum að taka þær inn með afbrigðum sé það vilji borgarstjórnar. Þannig að við þurfum að fá fólk í salinn. Kát bjalla. Við erum að taka inn tillögu Sjálfstæðisflokksins með afbrigðum og greiða það atkvæði. Hér vantar óháðan fulltrúa og fulltrúa Framsóknar flugvallarvinna. Og þessar breytingatillögur Sjálfstæðisflokksins eru komnar á vefinn sem að má finna undir borgarstjórn í beinni á rvfk.is. Stjórnkerfi. Við bíðum ennþá eftir því að borgarfulltrúar gangi inn í salinn til þess að geta tekið inn tillögur Sjálfstæðisflokksins með afbrigðum. Sem komu of seint. Herra, þá erum við fullmönnuð. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja að taka breytingatillögu Sjálfstæðisflokksins við fjárhagsáætlun 2018 inn með afbrigðum gefi merki. Það telst samþykkt, 1 situr hjá. Og þá getum við haldið áfram. Næst tekur til máls Sigurbjörn, nei, býðu, nefnum að lítið skrán, ekki menna. Já, fyrirgefiði. Já, Sigurbjörn Blöndal, borgarfulltrúi. Það var akkurat það sem ég hélt, sko. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Þetta ótakmarkaður ræðutími, eða? Já, en þú þarft ekki að nýta hann, allan. Ég get náttúrulega raun og verið ekki nýtt, sko, ótakmarkaður ræðutíma. Já, reyndu. Ok, áskorun. Nei. Ok, já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Við erum hér í seinni umræðu fjárhagsáætlun 2018 og 5 ára áætlun og borgarstjóri fór mjög vel yfir í sínu máli, svona helstu þætti þessar áætlunar og það er breytingatillögur sem við erum að leggja til í meirihlutanum, fulltrúa meirihlutans og í sjálfu sér ekki miklu við það að bæta. Þakka borgarstjóra fyrir ítarlega skýrslugjöf í því. Langar aðeins bara að nefna, því ég svo heppinn að ég fæ alltaf að koma upp í kjölfar ræðu borgarfulltrúa Halldórs Halldórssonar og þær eru oft hugvekjandi, þær ræður sem að hann flytur sá borgarfulltrúi. Eitt reyndar, mér langar aðeins bara, sko, Ég langar aðeins að nefna það að það koma hér inn
koma hér inn 30 eitthvað tillögur með afbrigðum frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Mér finnst nú rétt að benda á að þessi fulltrúar hafa haft mánuð til þess að leggja þessar tillögur fram. Það er mánuður síðan að við áttum hér fyrir umræðu. Það er búið að funda í borgarráði að líklega alltaf 4 sinnum síðan það var, ekki 5. Og hefði verið mjög fulltrúum flokksins hefði þetta verið í lóga lagið. Hefðu þeir haft einhvern raunverulegan vilja á að þessar tillögur væru teknar, skoðaðar og hugsanlega samþykktar einhverju þeirra, þá hefði þetta verið í lóga lagið að leggja þær fram þó ekki væri nema á fundi borgarráðs í síðustu viku. Þannig að fulltrúar meirihlutans hefðu haft einhvern tíma til að kynna sér hvers eðlis þær væru og meta hvort að við teldum að þær væru til þess fallnar að bæta þessa fjárhagsáætlun. En þessi mánuður var greinilega ekki nóg fyrir fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og þar af leiðandi erum við bara svona að sjá þetta sem, já, við komum í raun og algjörlega köld að þessu og við munum eflaust vísa einhverjum hluta þessara tillagna, svona við reynum að kíkja á þetta hérna inn á fundinum. Vísum eflaust einhverjum þessara tillagna til nánari skoðunar en aðrar fellum við nú bara væntanlega og sannlega vísa einhverjum frá ef þær eru þegar í framkvæmd. Það kemur nú stundum fyrir, það eru lagðið fram tillögur eitthvað sem þegar er í framkvæmd. Það er ekki alveg óþekkt og svo hugsanlega fellum við einhverja tillögur ef við sjáum að þær séu alveg á skjön við það sem við teljum rétt vera og besta leiðin til að bregðast við ákveðnum málum. En ég endurtek það, sér einhver vilji fyrir því að svona tillögur séu teknar alvarlega og skoðaðar af einhverju alvöru og þá er skynsamlegra að koma fram með þær örlítið fyrr en hér hefur verið gert. Aðeins varðandi það sem að borgarfulltrúinn, að því að hann, borgarfulltrúi Halldór Halldórsson, honum er tíðrætt skuldaaukningu og hann tekur nú reyndar fram að hluti þeirra sem tilkomi vegna lífeyrisskuldbindingar, samning sem hann undirritaði sjálfur fyrir hönd Sambands íslenskra sveitarfélaga og er auðvitað stærsti einstaki liður skuldaaukningarinnar. En ég vil hins vegar benda á og þetta vita auðvitað fulltrúar minnihlutans jafnvel og fulltrúar meirihlutans að frá árinu 2010 þá hafa hér verið greiddar niður skuldir af miklu móð og ekki síst þær sem að snúa að Orkuveitu Reykjavíkur sem að var fyrirtæki sem að ekki var hér í góðum málum þegar að síðasti meirihluti Bestaflokksins og Samfylkingar tók við 2010, þá þetta róa mikinn lífróður og það var auðvitað fyrst og fremst vegna skulda og til þeirra hafði verið stofnað af ýmsum pólitískum fulltrúum, þar á meðal fulltrúum Sjálfstæðisflokksins og skulda greiðsla þeirra skulda sem þar var að ræða var nú á sínum tíma einhvers konar Íslandsmet. Þannig en það er vissulega þannig, lífeyrisskuldbindingarnar eru að slá nokkuð fast og síðan erum við auðvitað á mjög háu framkvæmdastigi sem að vera vissulega heppilegra að væri á þeim tíma þegar ekkert er í gangi, en þannig er það nú eftir ekki fyrir það sem er í vexti að við erum auðvitað að svara eftirspurn að einhverju leyti, við skipuleggjum okkur fram í tíman, við undirbúum svæði, við gerum ráð fyrir vexti, en svo þarf ofta að bregðast við honum nokkur hratt og það er náttúrulega oftar en ekki í tilfelli sveitarfélaga á sama tíma og það er líf og fjör í samfélaginu. Við erum auðvitað alltaf að reyna að finna balans í þessu, en við verðum enga síður að horfast í augu við það að stundum er ekki undan því komist að framkvæma allhressilega. Og fjárhagsstaða borgarinnar auðvitað býður upp á það. Við erum sem betur fer búin að koma okkur í þá stöðu að við getum framkvæmt, við getum brugðist við væntingum fólks, borgarana,
við getum staðið undir þeim óskum sem að framkoma og eru öllum til hagsbóta. Þannig að við erum auðvitað í sjálfu sér bara mjög stolt af því háa framkvæmdastigi sem að hér er. Nú Halldór nefnir auðvitað líka, borgarfulltrúi Halldór Halldórsson, að áherslu Sjálfstæðisflokksins hafi fyrst og fremst verið aðrar þegar kemur að fjárfestingu. Hann nefnir sérstaklega velferðartækni, það sem nú reynda verið að velja núna 100 milljónum í ákveðna vinnu þar, mikla vinnu sem í gangi á vettvangi Snjallborgarinnar og sannast sagna er þetta auðvitað kannski ekki stór hluti heildarfjárfestingarinnar. Þannig að höfuð áherslan getur náttúrulega varla verið þarna. Hann nefnir reyndar ekki borgarfulltrúi ítrekkaðar tillögur Sjálfstæðisflokksins að ganga mun lengra en gert hefur verið, til dæmis í uppbyggingum íþróttamannvirkja. Hingað inn á þennan vettvang koma ítrekkað tillögur frá fulltrúum Sjálfstæðisflokksins mikla uppbyggingu íþróttamannvirkja, helst langt umfram það sem við erum að leggja til og oftar en ekki er því heldur illa tekið ef þessi félög leggja eitthvað til á móti. En við höfum náð ágætis jafnvægi í því með mörgum félögum hér í borginni og uppbygging íþróttamannvirkja með miklum ágætum. Aðeins varðandi fjölgun stöðugildana og skoðun á því, borgarfulltrúi Skúli Helgason benti nú á að það væri ákveðin veikleiki í framsetningu talna borgarfulltrúans. Og það sem hann er auðvitað að setja fram er vissulega nokkuð há tala. Þetta sýnist mér rúmlega 2% af heildar fjölda stöðugilda sem hann telur að þarna sé hafa orðið fjölgun á síðustu árum. En það er auðvitað vissulega þannig að það vinna talsvert fleiri hjá borginni heldur en þessi fjöldi stöðugilda segir til því að það tölur fjöldi starfsmanna hér í hlutastörfum og starfsmenn náttúrulega yfir 8.000 þegar allt er talið og það er auðvitað kannski svona svolítið skrítið að því sé haldið fram að við vitum ekkert hverju vinni hér, að það sé algjörlega stjórnlaust hverju eru ráðnir, hvar og hvenar. Það er mjög langur vegur frá og við erum auðvitað að glíma við þá stöðu núna eins og kom hér fram að okkur vantar í raun talsvert fleira starfsfólk en við höfum. Og það er auðvitað fyrst og fremst á leikskólum, frístundaheimilum, einhverju marki í grunnskólum og í umönnunarstörfum og svo mætti lengi telja. Þannig að þessi 2% tala sem hann er að fjalla þarna hún þyrfti helst að vera dálítið hærri en hún er. Því okkur vantar starfsfólk hjá borginni í mjög mikilvæg störf. Mér langar aðeins bara að fara yfir það að ég er búinn að vera núna í þessum málum hér í borginni, búinn að sinna þessum borgarmálum hér núna í 7,5 ár, kem hér að 2010 og þá er auðvitað allt í kalda koli hér í þjóðfélaginu raun og veru. Og borgarsjóður er reyndar að mörgu leyti stendur sterkum stoðum á þeim tíma. Og má þakka alveg fyrir það var auðvitað búið að búa hann aðeins undir það að til dæmis þurfa að taka ábyrgð á fyrirtækinu Orkuveita Reykjavíkur og það var vissulega stærsta verkefnið á sviði fjármálastjórnunar hér fyrstu árin, það var að koma því fyrirtæki til bjargar og það tókst reyndar með eindæmum vel og við þekkjum öll það planið sem var samþykkt hér af öllum fulltrúum í borgarstjórn, maður reyndar ekki fulltrúum Sjálfstæðisflokksins, þeir samþykktu ekki planið, skildu auð í því, en Orkuveitan er auðvitað gríðarlega mikilvægur hluti af fjárhag borgarinnar og það að koma því fyrirtæki á góðan grunn á ný
mjög mikilvægt, það töluvert afrek, það gríðarlega mikilvægt í heildarsamhenginu og það mun til lengri tíma vera ákveðin grunnur að svigrúmi hér til athafna í borginni. Það var á sínu tíma var talað að þetta væri gullgæsin okkar og við þurftum að hlúa að henni og það hefur verið gert og það ekkert það meira að segja farin að vera merki þess að gullgæsin fari jafnvel að verpa eggjum. Það skiptir okkur gríðarlega miklu máli. Ég vil meina að hér á erfiðum tíma hafi fjármálastjórn, það mikið búið að tala það. Það svona mantra sem að fulltrúar minnihlutans hafa haft alveg frá því á fyrsta degi þegar hér var tekið við af meirihluta Bestaflokks og Samfylkingar. Það hafi verið mantra að fjármálastjórnin sé algjörlega í mólum og það var nú farið að segja það áður en við höfum gert nokkuð skapaðan hlut. Og það hefur bara haldið áfram og þetta er mantra sem síðan rökstudd með svona einhverjum svona ákveðinni talna leikfimi og gott og vel, þetta kannski hlutverk þeirra sem sitja í minnihluta í pólitík. Ég veit ekki, kannski þetta hluta þessum kultúr sem var hér verið að ræða í umræðun áðan, MeToo-byltinguna, að reyna að slá fólk bara niður og gera því algjörlega óbærilegt að sinna sínum störfum og þá röklist það frá og þá fær hinn séns og þá var náttúrulega í raun og veru ekkert annað að gera en að taka á hinnum aðilanum með sömu meðlum og hann beitti og slá hann endalaust niður þannig að hann röklist frá og taka svo við og þetta er einhver svona hringeykja sem að kannski stoppar aldrei nema við gerum það sjálf, við þurfum að stoppa hana. En hún auðvitað ekkert rosalega produktív sko. Og við erum hér flest á þessum vettvangi að gera okkar besta og eins og ég hef sagt þetta nokkur sinnum, það var margir sagt þetta hér í þessum ræðustól, það enginn sem að fer inn í pólitík að því hann langir svo rosalega að gera lélegt og það langar engan svo rosalega mikið til að hans arfleið verði hann gerði lélegt, hann var alveg vonlaus, hann kunni ekkert með peninga að fara og hann kom bara með vondar hugmyndir, bara vondar og það eru allar dýrar, mjög dýrar. Þú veist, þetta er ekki arfleið sem að neitt að fara á stað með til þess að þegar hann hefur þáttöku í stjórnmálastarfi og fulltrúar þess að meirihluta hafa ekki þá drauma að þeirra verið minnst með þessum hætti þó að fulltrúar minnihlutans hafi kannski að einhverju marki drauma að fulltrúar meirihlutans verið minnst með þessum hætti. En það var alveg sama við fulltrúar minnihlutans. Ég held að þeir vilji í raun og veru auðvitað vilja þau bara gera vel og þeim í sjálfu sér svolítið stilt upp við vegg að þau verða bara svona að vera í hlutverki gagnrýnandans og svona setupið. Og kannski setupið bara ekki rétt. Kannski þarf að endurhugsa það eitthvað. Ég held að það geti alveg komið til greina. En ég ætla bara að segja það. Ég tel að fjármálastjórn hér undanfarinn 7,5 ár hafi verið með miklum ágætum. Og það er að veruleyti mér að þakka. Nei, það er auðvitað einhverju leyti stjórnmálumönnum að þakka. En það er auðvitað það er auðvitað í grunninn starfsfólkið sem að er á gólfinu sem að ber að þakka þetta. Því það er það sem að þarf að vinna úr því sem að þeim er gefið. Og útdeilingin í sjálfu sér er ekki flóknasti hlutin. Það er að vinna úr því sem þú færð sem að er það flóknasta og það er sá sem að situr á gólfinu, stendur á gólfinu sem að þarf að spila úr því. Og það er auðvitað reynt að veita fjármunum með eins skynsamlegum hætti og hægt er til þess sem mikilvægast er og það er allir þar, það er allir að reyna þetta. Svo er einhvern smá meiningamönnur á einhverjar 100 milljónir í velferðartækni sem aðaláherslu eða ekki aðaláherslu. Þetta eru svona núansannir og ég ætla bara að segja það. Ég ætla bara að taka svo djúpt í árinni að segja, ég held að ef að fulltrúar minnihlutans hefðu verið í þeirri stöðu sem að meirihlutinni hefur verið í undanfarin ár og þessi 7,5 ár sem ég hef verið,
Ég hugsa að það hefði ekkert gert það mikið öðruvísi. Ég hugsa að það hefði bara verið nokkuð svipað. Það hefði kannski verið 100 milljónir í velferðartækni en svona stærstu leyti hefði þetta verið svipað. Þannig er þetta nú bara. Og af hverju er það? Jú, vegna þess að þetta er bara, það bara verið farið, það er bara verið reynt að nálgast hlutina af skynsemi. Eins mikil skynsemi og hægt er. Oft við erfiðar aðstæður og nú við miklu betri aðstæður og það er stundum ekkit, það er ekkit síður flókið viðfangsefni og að deila út fjármunum þegar eitthvað er til. Sumileitt er það einfaldara, þeir eru bara ekki til og allir þurfa bara að herða sultaróluna. En svona heilt yfir, ef ég lít tilbaka, þá verð ég að segja að ég er bara mjög stoltur af því hvernig hefur verið haldið á málum hér af okkur og starfsfólki. Ég vil þakka fjármálsskrifstofu sérstaklega fyrir þeirra vinnu við gerð fjárhagsáætlunar, fjármálastjóranum Birgi Birni Sigurðarsyni og Halldóru Káradóttur sem heldur svona utan áætlanagerðina að stærstu leyti og þeirra fólki. Það verið ómetanlegt að fá að vinna með þeim undanfarin ár og ég held að það sé, ég vitna bara í kvikmyndina Nói Albinói, þar sem var maður að kaupa sér jakkaföt og verslunarmaðurinn sagði við kaupandann, já, þetta eru frábær föt, þú farið ekki betri föt, það er ekki hægt, þú getur fengið jafngóð en ekki betri. Og ég held að það sé hægt að segja það fjármálsskrifstofuna, það er ekki hægt að fá betra fólk, kannski jafngott en ekki betra. Og þakka ykkur kærlega fyrir samstarfið undanfarin ár. Nú, ég hef svo sem ekkert, ég var nú ekkert svo sem búinn að, já, ég sem sagt, þetta er síðasta fjárhagsáætlun sem ég kem að í bili, vegna þess að ég hyggst ekki gefa kost á mér til áframhaldandi setu í borgarstjórn á næsta kjörtímabili og ég er ekki að lofa því að ég sé farin að eilífu, en að því að kannski kem ég aftur einhvern tíman, ef að þið sem eftir sittið ætlið að fara að klúðra einhverju, þá verði ég bara að segja eins og Arnold Schwarzenegger, I'll be back, en að því gefnu að þið standið ykkur þokkalega og gerir hlutina á skynsaman hátt og eins vel og þið getið, þá er ég alveg tilbúin að mæta ekki aftur í þennan sal nema sem áhorfandi að þessu kjörtímabili loknu, athugið það, þið sittið uppi með mig fram til vors í þið minnsta. En ég vil segja að það verið gríðarlega ánægjulegt að starfa hér á þessum vettvangi og það sem kom mér mest á óvart þegar ég hóf hér störf og búin að vera hérna í svona hálft ár kannski, að því ég hafði nefnilega heyrt söng í nokkuð langan tíma, bara ansi langan tíma, að það væri allt í rugli hjá Reykjavíkurborg og hér inni raun og veru eintómir hálfvitar. Og ég svona, já, allt sé eitthvað til í þessu, ég var ekki alveg viss, sko, kannski væri þetta svona. Og svo komst ég að því að þetta var bara alveg kolrangt, þetta var algjört rugl, því hér var bara, sko, hver byggingin á fætur annari hlaðin af gríðarlegu hæfileika fólki sem var virkilega að leggja sig fram og ég hef aldrei, alla þennan tíma, 7,5 ár, séð einn einasta mann naga blýant, aldrei. Og mér finnst bara að það starfsfólk sem er hérna hjá borginni í gríðarlega fjölbreyttum störfum að það eigi það mikla virðingu skilið, allt þetta fólk. Og ég tel það forréttindi að hafa fengið að starfa á þessum vettvangi, starfa með þessu fólki og lært gríðarlega mikið af því og ég vona innilega að það hafi lært eitthvað af mér. Það var allavega ekki verið neitt rosalega óþægilegt að umgangast mig. En það hefur auðvitað verið það á stundum en það er annar mál. Við förum ekki út, ég fer út í það í lokaræðinu í júní. En ég vil bara þakka fyrir, ég er ánægður með þessa áætlun og við erum að gera frábæra hluti hérna. Takk fyrir. Það verður Sigurbjörn Blöndal, borgarfulltrúi
lokið máli sínu og næst tekur til máls Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, eftir að hafa hlýtt á ræðu borgarstjóra þá heyri ég ekki betur heldur en að það sé allt í toppmálum í Reykjavík og við ættum í rauninni bara að geta pakkað saman og farið. En staðreyndin hins vegar kannski ekki alveg þessi og það ber í rauninni að gæta vel að ábendingum fjármálaskrifstofu sem framkoma í greinargerð. Og það eru vonbrigði á toppi hagsveiflunnar sé borgin enn að auka við skuldir og hafa ekki náð tökum á grunnrekstri borgarinnar. Aðalsjóður enn ekki sjálfbær og aðhlutanum haldið uppi með eignasölu þrátt fyrir að tekjur borgarinnar hafi aukist verulega. Eins og vel þekkjum að þá hefur viðhald á eignum borgarinnar verið vanrækt síðustu árin verulega sem hefur í för með sér aukinn kostnað en nú á að gefa í enda ekki seinna vænna. Meirihlutinn hefur ekki náð tökum á grunnrekstri borgarinnar og hrunið hefur endalaust verið notað sem afsökun. Eins og fram kemur í greinargerð, með leyfi forseta, uppgangur hefur verið mikill í íslensku efnahagslífi undanfarin ár sem einkennst hefur af mikilli kaupmáttaraukningu, lágri verðbólgu, hækkun húsnæðisverðs og gengisstyrkingu. Eftir kröftugan hagvöxt undanfarin ára benda hins vegar nýjustu vísbendingar til þess að toppi hagsveiflunnar sé náð og lægja mun á umsvifum á næstu misserum. Tilvitnun lýkur. Eins og ljóst að þá hafa tekjur borgarinnar aukist verulega en skuldir borgarinnar hafa einnig aukist. Og það áhyggjuefni miðað við að nú séum við á toppi hagsveiflunnar að Reykjavíkurborg hafi ekki náð betri árangri en 9,4% í veltu fyrir rekstri í A-hlutanum og skuldir séu enn að hækka, bæði á A-hluta og samstæðu. Enn eitt árið stefnir í að skuldir aukist þrátt fyrir að við séum á toppi hagsveiflunnar, eins og ég kom inn á hér áðan. Á þeim tíma sem í raun ættu að vera búið að lækka skuldirnar og A-hlutinn og sérstaklega aðalsjóður að standa undir sér og þeim miklu fjárfestingum sem nauðsynlegar eru. Útsvar í hámarki og verð á fasteignum hefur hækkað langt umfram almenna verðþróun með þeim afleiðingum að fasteignaskattar hafa hækkað verulega. Fasteignaverð hefur hækkað mun meira en bæði laun og verðlag og nú í hæstu hæðum. Það nauðsynlegt að taka aðvörun fjármálaskrifstofu alvarlega þar sem bent á í greinargerð, með leyfi forseta, toppi hagsveiflunnar hefur verið náð og jafn mikilvægt sem fyrr að Reykjavíkurborg sýni aðhald og stefni að styrkingu rekstrar og lækkun hreinna skulda til að mynda viðnámsþrótt í fjármálum borgarinna gegn samdrætti sem getur orðið á vinnu- og fasteignamarkaði. Tilvitnun lýkur. Á árunum 2017 til 2020 gert ráð fyrir auknum lántökum miðað við síðustu ár og ný lántaka töluvert umfram afborganir langtímalána. Svigrúm til niðurgreiðslu skulda minnkar töluvert fram til ársins 2020 vegna aukinna fjárfestinga. Þetta á allt saman að lagast einhvern tímann í framtíðinni og við vitum í sjálfu sér ekkert hvernig ástandið verður þá. Eins og fram kemur í greinargerð með leyfi forseta þar segir á tímabilinu 2018 til 2022 batnandi afkoma A-hluta studd af tekjum af söluhagnaði og sölu byggingaréttar sem nema bilinu 2,1 milljarði til 5 milljarða króna ár hvert. Mikilvægt að styrkja afkomu A-hluta í samræmi við forsendur 5 ára áætlunar þannig að rekstur A-hluta verði minni, háður eignatekjum og þar með sjálfbærari þegar horft til lengri tíma. Tilvitnun lýkur. Þetta ber borgarstjórn að taka alvarlega þessa ábendingu. Reksturinn ekki sjálfbær og hann byggir á eignasölu. Útgjöldin hafa aukist þrátt fyrir skammvinnar sparnaðaraðgerðir sem farið var í og það þarf að huga betur að þessum málum. En svo fram kemur á mynd
á blaðsíðu 12 í greinargerðinni þá sýnir myndin breytingar á helstu tekju- og útgjaldaliðum rekstrar á milli ára og þar kemur í ljós að jákvæð áhrif skýrast á hækkun tekna útsvars- og fasteignagjöldum og viðsnúningi gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga en neikvæð áhrif skýrast á hækkun launakostnaðar, annar rekstrarkostnaðar og afskrifta. Það verður að gæta betur útgjaldaaukningunni. Það kemur líka fram í ábendingu fjármálaskrifstofu að árin 2017 og 2018 magnaukning útgjalda aftur orðin talsverð umfram það sem telst sjálfbært til lengri tíma og árin 2019 til 2022 gert ráð fyrir mun meiri jafnvægi á magnaukningu útgjalda í samræmi við langtímamarkmið fjárfestingaráætlunar og 5 ára áætlunar. Þannig að það einhvern tíma seinna sem á að ná þessu jafnvægi en ekki nú á toppi hagsveiflunnar. Það kemur líka fram að mikilvægt sé að styrkja veltufé frá rekstri þannig að hluti af þessa tekjum verði umfram 9–10% á meðan þensla á vinnu- og fasteignamarkaði. En veltufé frá rekstri í A-hluta núna 9,4% sem nálægt lágmarksviðmiðunum en það þarf að vera meira. Og fjármálaskrifstofa bendir á að mikilvægt sé að lækka hreinar skuldir þannig að mynda verði svigrúm til að mæta áhrifum niðursveiflu sem myndast getur á vinnu- og fasteignamarkaði í samræmi við langtímamarkmið fjárhagsáætlunar og 5 ára áætlunar. Það má alveg búast við því að ástandi versni og fasteignaverð hækki ekki, vinnumarkaðurinn í botni. Þannig að þetta allt óvissu þættir sem maður mun reyna á næstu árum. Og það kemur líka fram að árin 2017 og 2018 skuldbindingar í A-hluta ekki fjármagnaðar úr grunnrekstri. Það ber að fagna lækkun fasteignaskatta enda hafa þeir hækkað verulega undanfarin ár vegna hækkun húsnæðisverð og ég þakklát fyrir að tillaga gjaldfrjáls námsgögn hafi verið sett inn en þessa tillögu lögðu Framsókn og Flugvallarvinni fram 16. maí síðastliðinn meðal annars vegna áskorunar Barnaheilla það að það yrði gjaldfrjáls námsgögn frá og með haustinu 2017 sem meirihluti var ekki tilbúinn til að styðja, heldur hefur nú gert tillöguna að sinni en það var samþykkt í borgarráði í borgarstjórn þegar við í Framsókn og Flugvallarvinnu lögðu fram tillöguna 16. maí síðastliðinn að vísa þessari tillögu til fjárhagsáætlunar 2018. Húsnæðismálin hafa í rauninni verið þau mál sem að við í Framsókn og Flugvallarvinnu höfum lagt sérstaka áherslu á með því að vera á vaktinni hvað verið að gerast og leggja fram fyrirspurnir og tillögur til þess að reyna að ýta eins og hægt verði við þessu málaflokki. Borgarstjóri setti hér fram glærur áðan en gleymdi að geta þess að hluti af þessum eignum sem framkom í glærunum á árinu 2016 eins og við munum vegna eignatilfærslu á milli A- og B-hluta, það að segja eignasjóði yfir til félagsbústaða sem var gerð í lok síðasta árs, þar sem voru íbúar í eignunum og ef við skoðum bara rauntölur og tölum ekki þessar eignir sem voru færðar á milli A og B, að þá fjölgaði almennum félagslegum leiguíbúðum árinu 2014 17 og sértækum búsetuúrræðum 3 en það bættist ekki við nein þjónustuíbúð fyrir aldraðra. Þannig árinu 2014 að þá var aukning 20 íbúðir. Árinu 2015 að þá fjölgaði almennum félagslegum leiguíbúðum 84 en engin fjölgun var á sértækum búsetuúrræðum með þjónustuíbúðum fyrir aldraðra. Árinu 2016 þá fjölgaði almennum félagslegum leiguíbúðum 25 og sértækum búsetuúrræðum 6 því samtals var eingöngu aukningu 31 íbúð á árinu 2016. Þessu til viðbótar bætast síðan við í rauninni þá 16 sértæk búsetuúrræði sem var færð á milli A-hluta og B-hluta og 65 þjónustuíbúðir fyrir aldraðra sem færðust á milli A- og B-hluta. Þannig að þessar tölur sýna það
að meirihlutinn hefur ekki náð markmiði sínu fjölgun með 100 á ári. Það voru fjölgun 20 árið 2014, 84 2015 og 31 árið 2016, en það bætast við 81 árið 2016 vegna þess eignatilfærslu úr eignasjóði til félagsbústaða. Hins vegar, og ef við tökum bara að fyrstu 5 mánuði þessa árs, að þá fjölgaði eingöngu 3 íbúðir hjá félagsbústöðum. Hins vegar hefur orðið aukning núna vegna kaupa SEA á íbúðum til þess að nota fyrir þá sem eru á biðlistum hjá velferðarsviði. Ég hef ítrekað rætt það hér að hvort að borgin ætti ekki að skoða það betur að byggja í stað þess að kaupa félagslegt húsnæði, þó svo verið sé í raun að byggja fyrir sértæku búsetuúrræði, því að við vitum það að byggingakostnaður lægri heldur en kaupverð í dag og fasteignaverð mjög hátt. Varðandi þéttingu byggðar, það sem fram kom í máli borgarstjóra áðan, að hún tæki jafnlangan tíma eins og önnur byggð, að þá hefur nú ekki verið byggt mikið síðustu árin, það sem fellur ekki undir síðustu, það sem fellur undir þéttingu byggðar. Það hins vegar gekk mjög vel að byggja á Rúðuréttnum, enda lítið þar á lóðinni fyrir. En ef við skoðum til dæmis bara Vogabyggðarverkefnið, að þá var byrjað að vinna í skipulaginu þar haustið 2012, fyrir 5 árum síðan, og það ekki byrjað ennþá. Þarna þarf að rífa mikið og byggja upp. Og hagsmunaaðilar þarna á reitnum sem hefðu samband við mig haustið 2014 töldu að þeir geti byrjað á þessu verkefni strax veturinn 2014 til 2015, en ég benti þeim á að það myndi eflaust ekki verða fyrir veturinn 2017 til 2018 eins og raunin er. Þannig að þetta til dæmis búið að taka allt of langan tíma. Ég vil þakka starfsfólki borgarinnar sérstaklega fyrir þessa vinnu og það sérstaklega starfsfólki fjármálaskrifstofu og þakka kærlega fyrir allar þær ábendingar sem að koma fram í greinargerð fjármálaskrifstofu, sem eru mjög mikilvægar ábendingar fyrir okkur í borgarstjórn að huga að. Öðru starfsfólki þakka ég auðvitað fyrir og líka borgarfulltrúum, og það hellingur af góðum tillögum í fjárhagsáætluninni. Það verður bara viðurkennast og það engin ástæða til þess í rauninni að vera, þó svo að maður sé í minnihluta, að þakka ekki fyrir það sem vel gert. Það fullt af góðum tillögum í fjárhagsáætluninni. Takk. Það borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Halldór Auðar Svansson næstur á mælendaskrá. Forseti og borgarstjórn. Nú ræðum við síðustu fjárhagsáætlun þessa meirihluta og líkt á borgarfulltrúi Sigurður Björn Blöndal hefur gefið út að ég held í fyrsta sinn opinberlega. Þá þetta einnig mín síðasta, allavega í bili. Þó maður veit aldrei hvaða framtíðin ber síðan í skauti sér, en það ungur enn tiltölulega. En já, á þessum tímamótum kannski ágætt að líta aðeins yfir hvað hefur áunnist og hvaða vinna það á þessum liðnu árum sem að skila sér núna inn í framtíðaráætlanir. Fyrir mitt leyti þá get ég rakið það sem að ég hef nú rakið reglulega hér, sem að mér finnst hafa verið áhugaverðustu og svona mikilvægustu verkefnin fyrir mig persónulega, sem að hafa verið unnin svolítið þvert á og í ágætri sátt, og var það svona heildarstefnumótun og langtíma sýn. Þá erum við að ræða upplýsingastefnu og þjónustustefnu sem að skila sér í mörgum þeirra
Það er að segja margar þeirra tillagna sem að hér eru ratað inn í fjárhagsáætlun eða uppruna sinna rekja til þessara stefnumótunar og sjálfsögðu rafræn þjónustumiðstöð sem að ég held að hafi verið mjög stórt og mikilvægt skref í rekstri borgarinnar að stofna þessa miðlægu einingu upplýsingatæknimál og þróun af þeim og veitingu rafrænar þjónustu. Við sjáum í fjárhagsáætlun að heimildir þangað eru að aukast í takt við það að verkefnin hafa farið mjög vel á stað og núna í síðustu viku þá var haldinn dagur upplýsingatækninnar sem er haldinn árlega sameiginlega af innanríkisráðuneytinu, sveitarfélögunum og skýrslutæknifélaginu og þar hlaut vefur Reykjavíkurborgar fyrstu verðlaun eða viðurkenningu sem besti sveitarfélagavefurinn og þar var horft alveg sérstaklega til notenda upplifunar og hönnunar og aðgengis og vefurinn okkar fekk þar mjög góða umsögn og sagt að hann væri mjög aðgengilegur og auðvelt að finna þar sem notendur væru að leita eftir og það er ánægjulegt og skemmtilegt að sjá nákvæmlega áherslur í stefnumótun skila sér með svona áþreifanlegum hætti af svona fá á því bara viðurkenningu og það svona fljótt. Rafræn þjónustumiðstöð er ekki mjög gömul en hún hefur unnið mjög hratt og víða og þetta er gott að sjá þetta skila sér. Þetta skila sér líka í fjárhagsáætlun í þeir liðir að breytingatillögur sem að varða velferðartækni sem eru nú byggðar á tillögum sem hafa verið þegar samþykktar í borgarráði og vísað til fjárhagsáætlunargerðar. Það er velferðartækni smiðja og heimaþjónusta, heimaþjógrun, kerfið upplýsingatækni kerfið þar sem að ég bind miklar vonir við að myndi valda ákveðinni byltingu og eins líka það verkefni að ráðvæða allar umsagnir á velferðarsviði sem að hafa setið að dregist nokkuð aftur úr. Ég held að það verði til mjög mikil hægðarauka fyrir þennan viðkvæma þjónustuhóp að geta nálgast upplýsingar og skilað inn gögnum og síðan sín mál svolítið sjálf í stað þess að þurfa að sendast með gögn. Ég held að það sé ekki hægt að ofmeta áhrifin sem að þetta muni hafa og ég held að það hafi verið algjört lykilatriði í því að það væri hægt að ráðast í þetta að skipuleggja og forgangsraða í mjög markvisst í þágu rafrænar þjónustu. Þannig að það er ánægjulegt að verða vitni að þessu þroskastæðis. Þetta er oft þolinmæðisvinna að sjá hvernig að áherslunar skila sér seinna en að sjálfsögðu vil ég eins og aðrir hér þakka fyrst og fremst starffólki borgarinnar sem að nú ber allan þungan af því að vinna samkvæmt okkar fyrirmælum og forgangsröðun. Þakka þeim fyrir mjög vel unnin störf. Ég held að það sýni sig að almennt starfsfólk er mjög faglegt og duglegt og vinnusamt og það skila sér í vel rekinni borg og við erum að veita mjög margvíslega þjónustu, ekki bara sem sveitarfélag heldur sem höfuðborg og erum til dæmis með umfang sem í velferðarþjónustu en flest sveitarfélög. Það má segja að hér á okkar höfuðborgarsvæði þá sé það Reykjavík sem að tekur þar dálítinn þungan en svo önnur velferðarþung miðstöð eða svo má segja sem að Akureyrar bær og við höfum tekið mjög reglulega snúning á því hvernig best að haga þessu og hvar ábyrgðin liggur og hvernig best að jafna hana en það sést nú til dæmis í fjárhagsáætlunum nágrannasveitarfélaganna að þau eru flest öll að gefa dálítið í þegar það kemur að fjárfestingu í
til dæmis félagslegu húsnæði sem er ánægjuefni. En svona að því stærsta sem er framundan, svona í minni tíð hér, þá geti kannski nefnt upp lýðræðisstefnu sem er nú tilbúin í drögum í stjórnkerfis- og lýðræðisráði og í umsagnarferli meðal fagráða og hverfisráða og öldungaráðs og ungmennaráðs, fjölmenningaráðs, þá held ég að sé allt upptalið. Og það þá svolítið endahnykkurinn allavega í bili á þessari nauðsynlegu mikilvægu almennu stefnumótun. Og það hefur verið kannski af því að ég hugsaði alltaf þannig sjálfur og vil vinna þannig að það hefur verið mín reynsla að það hefur verið mjög mikilvægt að vera með svolítið breiða almenna stefnumótun til lengri tíma sem að leggur alltaf breiðar línur og þá er náttúrulega mjög mikilvægt að best upp á það náði fram að ganga og ná við fótfestu að samstæðan sé breið og þannig hefur það verið. Já, mín reynsla hefur sem sé verið þannig að pólitík snýst að mjög miklu leyti þetta. Sko. Við erum náttúrulega yfirstjórn og eigum að geta lagt alltaf breiðar línur. Og ég held að það hafi tekist að mörgu leyti mjög vel hér og margt gert í góðri samstöðu eins og aðrir hafa rakið hér. Ég ætla kannski ekki að fara út í smáatriði þessara stefnu, hún liggur nú fyrir í drögum og hann er alltaf nálgast og við stefnum að því að klára hana fyrir lok kjörtímabilsins og ef það næst ekki þá getur það kannski verið kosningamál, kannski mismunandi áherslur þar mögulega en það er bara eins og það er. Þetta er alltaf í farvegi. Þannig að já, ég vil bara aftur nota tækifæri til að þakka starfsfólki fyrir samvinnuna og félögum hér fyrir að langmestu leyti ánægjulega samvinnu. Þetta hefur verið krefjandi eins og gengur og ákveðin áskorun að koma úr allt öðru umhverfi og inn í þetta dálítið sérstaka umhverfi sem að pólitíkin er. Ég held að það hafi verið þroskandi og gefandi. En svo eru nokkru mánuðir eftir og ég held að við höfum náttúrulega alla burði til að gera ennþá flottari hluti á þessum tíma sem við höfum eftir. Takk fyrir. Þá er Halldór Auðar Svansson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir næst á mælendaskrá. Frú forseti, borgarstjóri og ágæta borgarstjórn. Þá þetta síðustu umræðurnar gerð fjárhagsáætlunar fyrir komandi ár. Og ég vil nú bara þakka þeim borgarfulltrúum sem hér hafa komið upp og talað í dag. Guðfinna Jóhanna borgarfulltrúi fór vel yfir þær athugasemdir sem koma fram í greinargerðinni með fjárhagsáætlunina og borgarstjóri fór vel yfir það sem vel gert. Mér fannst nú eiginlega að ræða borgarfulltrúans Björns Blöndals vera mjög hnitmiðuð og góð vegna þess að hún raunverulega tíundar það sem að ég vildi nú kannski koma hérna upp og segja í síðustu ræðinni að við erum öll sammála að gera vel. Og ég ætla engum það sem situr hérna í meirihluta, búin að sitja í meirihluta þetta kjörtímabil, að ætla það ekki. Og við vorum það var farið yfir það hérna hversi hlutverk minnihluta versus meirihluta, hvort við séum bara föst í einhverju skotgröfum að vera alltaf gagnrýnin. En ég held að einhverju leyti getum við ekki komist hjá því þegar við erum með fulltrúalýðræði eins og það er presenterað í lögunum sem við störfum eftir að minnihlutin veiti aðhald en það koma líka fram góða tillögur og meðal annars ætla ég að hrósa þeirri tillögu sem samþykkt var núna varðandi gjaldfrjálst námsgögn fyrir næsta ár. Það er mjög vel.
En að því sögðu, að þá velti ég líka fyrir mér og hef gert það, af hverju við sitjum svona oft hjá í minnihlutanum þegar verið að taka ákvarðanir. Af hverju erum við þá ekki bara á móti? Ef við erum þá bara, erum við þá meira og minna bara sammála því sem verið að leggja fram? Eða erum við raunverulega á móti því sem verið að leggja fram? Og ég tala fyrir mig og tek undir þær ræður sem hafa verið haldnar, en segi samt sem áður að ég hefði viljað gera fjárhagsáætlunina öðruvísi. Og það ekkert af því að vilja gera hana öðruvísi. En það kannski að æra óstöðugan að við í minnihlutanum séum að liggja yfir embættismönnum sem eru að vinna bæði fjárhagsrammann og fjárhagsáætlanirnar og það alltaf vel úr garði gert í því að fara að koma fram með einhverjar tillögur sem við vitum hvort að fá ekki brautgengi. Þannig að það líka virðingu við tíma þeirra að gera í staðinn fyrir að vera að slá sig til riddara, ég ætla að gera þetta og einhverjar, að þetta kallar mikið af þeim hugmyndum sem ég hef viljað leggja fram, kallar á kerfisbreytingar innan Reykjavíkurborgar. Og á þessu kjörtímabili að í upphafi þess að þá var nú sett á stað nýtt ráð, stjórnkerfis- og lýðræðisráð, sem að við öll höfum væntanlega bundum vonir við að yrði svona meira til kerfisbreytinga innan stjórnsýslunnar. En ég hef allavega ekki séð það virka sem skyldi og þar með ég ekki að lasta borgarfulltrúann Halldór Auðar Svansson að neinu leyti, heldur meira það alltaf erfitt að koma að stjórn og sérstaklega í minnihluta og jafnvel í meirihluta líka og ætla að gera kerfisbreytingar. Og ég held að meirihlutin sem hér situr, hann sé örugglega alveg sammála það að þó svo auðvitað sé valdið þeirra og þeir geti framkvæmdar með mun djarfari hætti, þess að við í minnihlutinu getum það hreinlega ekki. Af því sögðu að þá rifja ég upp tillögur sem að þá sem oddviti borgarmálahóps Framsóknar og flugvallavinna lagði fram hér í fyrra varðandi sameiningu og nefndum og ráðum, 3 nefndir sem við vildum hreinlega bara taka út, finna annan stað, minnka umfang og starfsemi en samt sem áður finna við farveginn í þessu. Og ég ákvað að vera ekkert að leggja fram slíka tillögu aftur því hún verður þá frekar bara í höndum þess meirihluta sem tekur við næst það hvernig þeir vilja ætla að haga málum og það verður meðal annars kosið væntanlega í næstu kosningum. Þá ekki hægt að skjóta loku fyrir það að umræðan til dæmis umræða fjárfestingaráætlun Orkuveitu Reykjavíkur til 5 ára, þar sem að við erum að halda áfram með 7 til 8 milljarða held ég í viðbótar fjárfestingum, að það til dæmis ekkert nýja orkugjafa, til dæmis eins og vindmyllur. Hérna kemur upp á hverju ári, og það var mikið rætt það á síðasta kjörtímabili, fyrir hverja kosningar meina ég, og fulltrúar Vinstri grænna í minnihluta þá, ræddu mjög mikið brennisteinsmengun og annað slíkt sem væri vandamál út af Hellisheiðarvirkjun og við erum ákveðna takmörkun á framleiðslugetu þar og erum bara viðhalda fjárfestingunni. En af hverju er ekki þessi meirihluti að horfa til dæmis til þessara þátta og koma fram með tillögur í þá veru? Mig rekur raunverulega í rogastans að fara yfir þau svör sem að hafa fengist varðandi fyrirspurnir, ég tala nú bara okkar Framsóknar og flugvallavinna á þessu kjörtímabili, varðandi skipan starfs og stýrihópa. Af því að mín tilfinning hefur verið svo að þráttur að þeim sem afmarkaður tímarammi, að þá séum við sem kjörnum fulltrúar ekki að fá nægjanlegt efni og svo í sletti feedback úr því. Þannig að eitt af stjórnkerfisbreytingunum sem mætti hugsa sér væri hreinlega að setja svona verkefnastjóra inn á til dæmis stóru sviðin eins og velferðarsvið og skóla- og frístundasvið í staðinn fyrir að vera
nota þennan dýrmæta tíma bæði kjörinna fulltrúa og embættismanna í endalausa fundarsetur yfir ákveðin verkefni sem að skila að því að mér finnst mjög litlu átpúti. Því miður, og þetta eru yfir, sko, ég veit ekki hver nýjasta talan var, ég held við höfum komin yfir 130 ný stoppsetta starfs- og stýrihópa á þessu kjörtímabili. Og þá ég enn og aftur, ég ekkert að gera lítið úr þeirri vinnu eða þeim góðu markmið sem við að vinna að. En það eru allir störfin hlaðnir, við erum að reyna að takmarka það að kerfið þenjist of út, þannig að einhvers staðar þarf að eiga sér stað breytingar. Og þetta er þessi breyting sem er ekki að setja inn í fjárhagsáætlun nema þá bara auki stöðugildi eða slíkt. En eins og ég segi, ég myndi vilja leggja fram þessa fjárhagsáætlun öðruvísi. Það myndi ég gera ef ég væri í meirihluta og hefði til þess stuðnings þeirra sem sætu með mér þar. Og því hef ég velt í fyrir mér núna þegar kemur að atkvæðagreiðslu á þessari fjárhagsáætlun að greiða atkvæði gegn henni. Þó svo ég sé alls ekki að segja að ég sé mótfallin öllu því sem þar en það eru auðvitað hlutir sem ég í minni hluta og búin að vera þar núna í rúmlega 3 ár, sætti mig ekki við. Og þá tölum við einmitt forgangsröðun fjármuna en þrátt fyrir það þá ég nú ánægð að sjá samt sem áður aukningu í fjárveitingum til skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs þó að ég telji að þar megi og þurfa að gera ennþá betur. En það ekki bara gert með því að ausa auknu fé þar inn, heldur þurfa einmitt að eiga sér stað kerfisbreytingar. Og samfélagið allt, hvar sem við komum niður, hvort sem við erum að tala fólk sem að vinna vinnuna á gólfinu, stjórnendur, millistjórnendur og raunverulega með aðstoð tæknivæðingarinnar að gera kröfu nákvæmlega þetta. Þannig að við sem erum að stjórna, við hérna 15 sem sitjum inni sem erum að stjórna fyrirtækinu Reykjavíkurborg, við hreinlega neyðumst til þess, gera það ekki núna í dag, vegna þess að við erum búin að leggja fram þessa fjárhagsáætlun, ef við neyðumst til þess að taka alvöru kerfisbreytingar til gagngerðrar endurskoðunar í Reykjavíkurborg. Og sitjandi, og þar sem ég hef setið í nokkur maður sem stýri og vinnuhópum, þá langar maður kannski bara að fara yfir ákveðna þætti og hluti með okkur. Það hefur verið erfitt að manna leikskóla og frístundina núna í vetur og bara á öllu kjörtímabilinu raunverulega. Við hefum sett af stað starfshópa og stýrihópa til þess að finna leiðir, hvernig hægt að koma í veg fyrir fyrirhugaðan kennaraskort bæði í grunnskólunum og leikskólunum. Getum við eitthvað spurt okkur til þess að varðandi leikskóluna hvort að starfsaðstæðan þar sé raunverulega fólkinu boðleg. Það eru mjög mikið af gömlum húsum hér í 101 og 107, 104 sem eru notuð sem leikskólar og ég get ekki ímyndað mér það að það sé þægilegt vinnuumhverfi að vera í svo gömlu húsnæði. Þá ég ekki að tala um að því það sé myglað eða þess aftur, heldur bara aðstæðan sem við erum að skapa, starfsumhverfi ekki nógu gott. Þetta höfum við haft í huga þegar við erum að byggja nýja skóla eða nýja leikskóla að hafa minnka líkamlegt álag oft á tíðum og reyndar andlegt álag eins og með miklum hávaða sem inn á sumum deildum, inn í sumum skólum með einhverjum hætti. Og ein hugmynd af tillögu eðlilegt að það verði farið í að byggja nýja leikskóla í miðborginni, vestan Elliðaár að einhverju leyti, selja þá húsin til dæmis eins og Tjarnargötu og Bárugranda af þessum eldri húsnæði, gera leigusamning til einhvers ákveðins ára og kaupa okkur tíma til þess að gera það. Það geti skapað okkur tekjur, það geti mögulega breytt starfsumhverfi þessara skóla. Það hefur ekki neitt af þessum rannsóknum sem hafa verið gerðar eða verið skoðað
hvort að þetta hafi húsnæði og það vinnu umhverju þessu fólki hafi raunverulega áhrif. Við vitum það að það er mikið kvarta undan hávaða í mörgum af þessum gömlu skólum til dæmis, sem streituvaldandi og sem erfitt. Þannig erum við líka að horfa á stóra á náttúrulega hátt veikindahlutfall starfsmanna inni. Og við erum líka búin að stofna starfshóp og stýrihópa til þess að reyna að koma í veg fyrir og finna orsök og afleiðingar af veikindahlutfalli starfsmanna. Annað sem að ég held að verði að skoða, það eru þessi, við fórum reyndar yfir það hérna á haustmánuðum, en það er þessi barátta við sko, hvernig við nýtum fjárfestingarnar okkar, á grunnskólum og inn í frístundina og leikskólanum, af hverju geta samnýta frístundina og grunnskólana betur. Og við samþykktum tillögu hérna þessi efnis að borgarstjóri færi minnum í samningaviðræður við ríkið til þess að reyna að gera ákveðnar breytingar á grunnskólalögunum, sem að það er lögfræðiálit sem segir það að það standa okkur fyrir þrifum í því að skipuleggja betur hvernig þessum rekstri er háttað. Þannig að því gefnu að ég verði ennþá hérna í salnum, ég þarf að yfirgefa salinn hérna klukkan 5:30 held ég, að þá hafi ég hugsað mér að greiða ekki atkvæði með þessari fjárhagsáætlun. Það er að segja að vera á mótinni. Til þess líka þess að brjóta blað í því að við höfum alltaf setið hjá. Og ég er búin að fara yfir nokkra þætti sem ég myndi vilja gera öðruvísi. En koma tímar og koma ráð. Kannski er eitthvað af þessu til umhugsunar fyrir þá sem sitja inni og þá sem ætla sér að sitja inni áfram sem borgarfulltrúar. Vegna þess að nákvæmlega eins og borgarfulltrúin Guðfinna Jóhanna fór yfir hérna varðandi athugasemdir til fjármálaskrifstofu, við erum á toppi hagsveiflunnar. Við erum ekki með sjálfbæra rekstur. Ég veit ekkert hvort við værum með sjálfbæra rekstur ef að ég væri meirihluta. En það eru samt sem maður ákveðnir þættir sem ég tel að væru til þess fallnir að gera reksturinn sjálfbærari. Og þar bara, þú veist, greinir okkur á og það getur enginn sagt einmitt eins og borgarfulltrúinn Björn Blöndal benti á, hvort það væri að gera eitthvað betur. Værum að gera eitthvað öðruvísi. Hann hefur talað það að svigrúmið, þú veist, til þess að gera öðruvísi sé mjög lítið. Ég held einmitt ef við höldum öllu óbreyttu, þá svigrúmið mjög lítið, en til þess að skapa svigrúm, að þá þarf kerfisbreytingar. Og eftir þeim kalla ég, þær kosta ekki allar peninga, sumar kosta breytingu á vinnuskipulagi og vinnuframlagi og vinnuaðferðum og vinnukúltúr. Og þar held ég að við eigum mikið inni hjá okkar dýrmæta starfsfólki í að virkja alla betur, gefa betra svigrúm og fara kannski yfir það hvernig hægt er að straumlínulaga rekstrarákvarðanir og bara ákvarðanatöku og nýtingu fjármuna í borginni. Takk fyrir. Það var borgarfulltrúi Sveinbjörg Birna Sveinbjörnsdóttir loki máli sínu og borgarfulltrúi Kjartan Magnússon næstur á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég vil fyrst af öllu þakka ykkur kollegum mínum í borgarstjórn fyrir vinsemd sem þið sýndu mér áðan. Mjög óvenjulegt að syngja afmælisönginn hérna inni, maður var hrærður við það og ágætt að fá þetta á þessum lengsta fundi ársins hjá okkur, þar sem við að sjálfsögðu leggjum okkur öll fram núna þegar við lokum fjárhagsáætlun sem við höfum öll verið meira og minna að vinna að lungan úr árinu. Það smám saman þá hefur vinnan við fjárhagsáætlunina lengst, sem er gott vegna þess að þá
það auðvitað oft betur unnið, það sem tekur lengri tíma, ekki síst þegar svona yfirgripsmikið verkefni er að ræða og skiptir auðvitað máli þegar að menn eru farnir að huga að þessu og þetta með einhverjum hætti farið að koma til kasta borgarfulltrúa í mars að þá er maður með þetta lengur í sínum huga og hefur þá fleiri tækifæri til að fara yfir málin og reyna að skila góða verk í lokin. En svo auðvitað eins og allar eða flestar til lokast, þá lokast þessi líka og það gerist í dag með þessari eða kvöld með þessari fjárhagsáætlun og það er auðvitað áfangi út af fyrir sig þó að þetta sé eðli málsins samkvæmt lifandi plagg og það breytist sífellt. Það eru auðvitað mörg tíðindi í þessari fjárhagsáætlun. Þegar hún er staðfest þá er hægt að líta öxl og velta fyrir sig hvernig fjármálum hefur verið stjórnað á kjörtímabilinu og það er líka tilefni til að sjá hvernig áætlanir hafa staðist. Borgarfulltrúinn sem var undan mér talaði sjálfbæran rekstur og ég held að við séum öll sammála það að það sé mjög æskilegt að í hvaða rekstrarfélagi sem hvort sem maður er að reka sjálfan sig eða sitt eigið heimili, fyrirtæki, sveitarfélag eða ríkissjóð, að reksturinn sé sjálfbær. Og það er hann ekki borgarfulltrúa góðir eins og hér hafa borgarfulltrúa bent á undan mér. Og það er mjög mikilvægt að við sem æðsta stjórn sveitarfélagsins, við gerum okkur grein fyrir því og getum rætt það af hreinskilni og hispursleysi að reksturinn það ekki. Og það er okkar hlutverk sem yfirstjórnarinnar að finna leiðir til þess að gera hann sjálfbæran og ég viðurkenni það fúslega að mér finnst í öllum flokkum vera borgarfulltrúar sem hafa einlægan áhuga á rekstri og vilja bæta reksturinn en þá þetta æskilegt að fólk komist að svona niðurstöðunni, lesi útrúsum með svipuðum hætti og viðurkenni þegar hreinskilni þegar hann ekki sjálfbær og ég verð að segja að það gerir mig svolítið óttaslegin þegar að borgarstjórinn, æðsti embættismaður og pólitíkus í sveitarfélaginu kemur hér upp hvað eftir annað við umræðu fjármál borgarinnar og lýsir þeirri skoðun sinni, það verður ekki annað merkt að ræða hans en að það sé bara allt í himnalagi. Talar eins og að stjórn fjármála sé hér góð, talar eins og reksturinn sé mjög góður og borgarfulltrúar góður ef það er allt í himnalagi, af hverju þurfum við þá að breyta í. Þannig að mér finnst þessi orð borgarstjórans fela það í sér að hann telji að þetta sé alltaf rétti leið og það er að stýra þessu svona áfram. En það er því miður ekki þannig. Reykjavíkurborg hefur mjög góð skilyrði til þess að vera sterkustu sveitarfélögum landsins eins og hún var áratugum saman og geta í krafti stærðar sinnar haldið úti betri þjónustu en mörgunnur sveitarfélög og verið með styrkari fjármálastjórn, verið með sterkari fjárhag. Og þannig var það undir stjórn Sjálfstæðismanna á sínum tíma en eins og bara auðvelt að sjá af mælikvörðum eins og skuldum þá hefur sigið á ógæfuhliðina síðan. Og þetta frumvarp sem liggur hér fyrir núna, þetta staðfestir að reksturinn ekki sjálfbær. Þetta sýnir að meirihluti þeirra flokka sem nú stjórna borginni, það er Samfylkingin, Björt Framtíð, Píratar og Vinstri grænir, að þessi meirihluti hefur engin tök á fjármálum borgarinnar. Það er skattahækkanir sem hér voru ákveðnar fyrir nokkrum árum þegar að flestir skattar voru settir í eins hátt og hægt var. Þessar skattahækkanir eru festar í sessi og skuldasöfnunin heldur áfram. Og þrátt fyrir það sem náttúrulega sérstaklega erfitt eða slæmt að þrátt fyrir stórauknar tekjur og hámark skattheimtu þá halda skuldir borgarinnar áfram að hækka. Það bendir margt til að við séum nú á hátindi ákveðinnar hagsveiflu og samkvæmt þessu frumvarpi þá er áætlað að skatttekjur borgarinnar muni aukast tæp 20% á milli árunna 2016 til 2018 og fara í 91 milljarð króna. Takk eftir borgarfulltrúar, hækka 20%. Ég held að
Ég held að slíkt sem mikið styrkleikamerki í sjálfu sér, alveg þetta við kynna það, mikið styrkleikamerki fyrir hvaða fyrirtækin sem eða sveitafélag, þegar menn sjá að skatttekjurnar aukast 20% tekjurnar. Og það talað að rekstrartekjur samstæðunar, sem alhlutauk borgarfyrirtækja, hækki 14% milli 2016 og 2018, en rekstrargjöld hins vegar tæplega 16%. Og það óneitanlega áfellisdómur yfir fjármálastjórn vinstri meirihlutans að þrátt fyrir svo hagfelldar aðstæður þá hækki skuldir borgarinnar með hverju árinu sem líður. Milli árunna 2016 og 2018 áætlað að skuldir og skuldbindingar að hluta hækki 28% eða ára 84 milljörðum króna í 108 milljarða í árslok 2018. Þá talið að heildarskuldir samstæðunar hækki 6% milli ára og nemi tæpur 300 milljörðum króna í lok næsta árs. Og ég tek undir það að það mjög mikilvægt að sem hér hefur komið fram að á kjörtímabilinu þá hefur að mörgu leyti verið unnið gott verk við að lækka skuldir Orkuveitunar. Það var mjög nauðsynlegt verk og það var algjörlega óhjákvæmilegt. En skuldirnar eru ennþá háar hjá Orkuveitunni. Það hefur gengið vel að greiða það niður. Ég held að þessi samstæðu hafi verið samstæðan þessa niðurgreiðslu hjá meirihluta og minnihluta. En það mikilvægt að menn staldri ekki við og þráttur að þær hafi lækkað verulega. Þær enn háar og þær hefðu þurft að lækka meira. Þess vegna óæskilegt í sjálfu sér að heildarskuldir samstæðunar hækki þetta milli ára. Nú, hvað gerist síðan ef og þegar það harðnar á dalnum? Í Biblíunni segir á einu stað að eftir sjö góðum árum þá komi 7 mögur ár. Þetta kannski svona einhver elsta skriflega lýsing sem til á efnahagsmálum í heiminum því að það hefur verið sannað að efnahagslíf, hvernig sem því stjórnar, það gengur í einhvers konar, það sveiflukennt að einhverju leyti. Það hefur verið sýnt fram á það alveg frá tímum Rómaveldis og jafnvel aftur til Mesópótamíu. Nú í góðærinu sem hér var fyrir 10 árum, það eru núna, 10 ár frá 2007, í góðærinu frá 10 árum þá man maður eftir því að það voru ákveðnir hagfræðingar sem komu fram með ákveðna kenningar það að efnahagslífið væri á þeim árum orðið svo gott og það væri orðið svo þróað og menn hefðu svo góð tök á því að það væri hægt að tala það að það kæmi kannski ekki aftur kreppa. Og það kæmi varla niðursveifla lengur, menn hefur náð svo góðum tökum á efnahagslífinu. Það vita allir hvernig fóru fyrir þeim spádómum og það stóðst ekki og við erum að hafa í huga núna, það gengur vel. Borgin tekjulega séð, borgin að fá inn mjög miklar tekjur, flæðir upp allar buddur svo má segja, en því miður þá borgin ekki að nýta þessa miklu tekjuaukningu til þess að greiða niður skuldir og styrkja rekstur. Mörg sveitafélög gera þetta eins og það. Við sjáum mörg sveitafélög hérna á landinu, þau nota tekjuaukninguna eins og eðlilegt til að greiða niður skuldir og styrkja rekstur. Þau vita að góðæri varir ekki að eilífu. Nú, skuldir Reykjavíkurborgar hafa hins vegar aukist verulega og við sjáum í þessu frumvarpi það stefnt að því að halda áfram á sömu braut. Nú, slík fjármálastefna ávísun á vandræði þegar hægist efnahagslífinu og tekjur dragast saman á ný. Við vitum það alveg, við sjáum að gífurlega hár hluti af okkar útgjöldum eru launaútgjöld og við vitum það mjög vel að það mjög, þegar harðnar á dalnum og við verðum fyrir tekjufalli, þá verður mjög erfitt, það verður mjög erfitt að draga saman kostnað hjá borginni, ekki síst þegar að svona hátt hlutfall fer í laun sem bundin í kjarasamninga sem borgin vill að sjálfsögðu sama hvað aðstæður í efnahagslífinu standa við. Nú, þannig að ég vil beina því til vina minn í meirihlutanum að benda á þessi hættumerki og þau eru nokkuð augljós og þess vegna vara yfir því að menn tali að hér sé allt í himnaðalagi og tali að viðsnúningur hafi orðið í rekstri og boði áframhaldandi útgjalda aukningu í flestum málaflokkum. Vissulega komið, vissulega sjáum við þessari fjárhagsáætlun, það eru mörg útgjöld sem þörf á og við í Sjálfstæðisflokknum styðjum að sjálfsögðu þó að við hefðum kannski viljað forgangsaða öðruvísi í sumum tilvikum. Og í greinargerð eða ávarpi borgarstjóra með þessari fjárhagsáætlun þá segir hann að
að fjármál borgarinnar hafi verið eitt af lykilverkefnum kjörtímabilsins og það má vissulega til sanns vegar færa ef markmiðið að skuldsetja borgina sem mest miður. Þannig að ég sem eins og ég hef oft gert áður, ég vara við aukinni skuldsetningu. Ég vara við þeir öllum sem segja ekki þurfi að hafa áhyggjur af þeirri þróun sem sjá má á súluritinu sem Halldór Halldórsson, oddviti okkar Sjálfstæðismanna, brá á vegginn hér áðan sem sýndi skuldaþróun borgarsjóðs. Við verðum að hafa í huga borgarfulltrúar góðir að það skuldsetur svo enginn út úr fjárhagsvanda og það gildir þá auðvitað einu hvort að ræða heimili, fyrirtæki eða sveitarfélag. Þannig að það er augljóst að það verður ekki gert ef þessi fjárhagsvandinn verður samþykkt, verður það ekki gert, þannig að það býður þá næsta kjörtímabils og næsta meirihluta að taka með ábyrgum hætti á fjármálum borgarinnar og þá þarf að byrja að lækka skuldir hennar eða eins og maður sér fyrir sér að fara í víðtæka áætlunargerð hvernig skuldir borgarinnar verði lækkaðar á ákveðnu tímabili. Því auðvitað viljum við ekki sjá þjónustufall hjá borginni eða þá að það verið skórið hérna niður þannig að það komi niður á þjónustu gagnvart borgarbúum. Nú hvernig gerum við það? Nú það er sjálfsagt að ræða það hérna við fjárhagsáætlun. Það þurfa að eiga sér stað kerfisbreytingar hjá borginni, kerfisbreytingar í rekstri. Það verður að segjast eins og að mér finnst að nútímalegi stjórnunarhættir þeir eigi ekki greiða leið inn í þetta kerfi. Að mörgu leyti getur verið gott að byggja þetta kerfi upp á ákveðnum hefðum sem hafa reynst vel í áranna rás. En það þarf líka með einhverjum hætti að tryggja það að nýjari hugmyndir eigi hér greiða leið og síðan minnst okkur skoðaðar og reynt á að beturbæta kerfið þó að því sé ekki kollvarpað í einu vetfangi. Við finnst til dæmis vanta gagnrýnar en uppbyggilegar umræður fjármál innan kerfisins. Við sjáum það í fyrirtækjarekstri að það eru heilu bækurnar skrifaðar það hvernig að viðhalda gagnrýnum umræðum innan fyrirtækja hvort sem þau ganga vel að illa. Það er alltaf tilhneiging í öllum rekstri hvort sem hann gengur vel eða illa eða er svona kannski bara á einhverju millibils ástandi að fagna ekki umræðum hvernig á að breyta kerfinu. Það er alltaf einhverjir í kerfinu sem eru svona innra með sér hafa komist þeirri niðurstöðu að kerfið sé svo gott að því megi helst ekki breyta og þegar við berum okkur saman við stórfyrirtæki því að Reykjavíkurborg eru þetta risastórt fyrirtæki á íslenska mælikvarða þá held ég að við getum margt lært af stórfyrirtækjum sem leggja sig í líma við það að endurskoða rekstur sinn stöðugt og fylgjast með nýjum hugmyndum og hleypa þeim inn á borð hjá umræðuvettvang fyrirtækisins. Nú við Sjálfstæðismenn höfum ítrekað lagt til að það verði farið með markvissum hætti í hagræðingarvinnu. Auðvitað er þannig þegar maður skoðast líka fjárhagsáætlun sem fjármálaskrifstofan hefur legið mánuðum saman. Það getur verið erfitt að koma með konkrét tillögur það hvar megi hagræða og nefna ákveðnar upphæðir í sambandi. En það er þó alveg augljóst á mörgum sviðum að það væri hægt að standa betur að rekstri og koma með ákveðna hugsun sem væri hægt að beita á allt kerfið og gæti skilað miklum sparnað innan ekki langs tíma. Nú við höfum meðal annars lagt til Sjálfstæðismenn held ég fyrir 2 eða 3 árum að það er skipað sérstakur hagræðingarhópur sem hefði það verkefni gæti verið tímabundinn, hann gæti líka bara verið sífellt starfandi þar sem ætti sér stað gagnrýnin en opinská umræða milli borgarfulltrúa annars vegar og embættismanna hins vegar og síðan kæmum við inn í þessa vinnu utan að koma til ráðgjafar. Ég held að þessir hópar tali allt of lítið saman, borgarfulltrúar tala auðvitað mjög mikið saman og embættismenn í sínum hópi og ekkur lítið tala þessir hópar saman en ég hefði viljað sjá vinnu þar sem það er gert miklu meira af þessu. Tillaga okkar var ekki samþykkt á sínum tíma en svo kom, ef ég man rétt, kom borgarstjóri með nýja tillögu hagræðingarhóp sem
sem var skipaður oddvitum flokkana og einn utanaðkomandi ráðgjafi fenginn, en eftir því sem ég sé best, við höfum ekki einhverja kynningu, en ég held að þessi hópur ekki hafa skilað miklu og tel að þessari vinnu hefði þurft að vera betur stýrt og einhvern veginn meiri kraftur þurft að vera í henni. Það er alltaf, það er skortur á gagnsæi innan kerfisins. Það vil líka segja að það er alltaf hætta í svona kerfi að menn verði samdauna, að þegar nýjar tillögur bættan rekstur eða sparnað komu upp, þá slái stjórnendur í kerfinu, slái skjaldborg kerfið, óbreytt kerfi. Mér finnst ég oft hafa orðið var við það sjálfur að nýjar hugmyndir og tillögur að bættum rekstri, það er einhvern veginn, það er sofna inn í kerfinu og stjórnendur jafnvel sem að tala við, þeir viðurkenna þetta sé ágætis hugmynd, þegar maður einhver ákveðin hugmynd, en það er eins og svo hefur maður á tilfinninguna stjórnendurnir slái sko skjaldborg hverjum annan, vilji ekki taka undir hugmyndum kannski hagræðing á einu sviði eða ekki þeirra svið, vegna þess að þá eru hræddir að viðkomandi stjórnandi sem segja á móti því komi kannski baki á sig seinna með tillögu á öðru sviði. Maður var lengi átt að segja á þessu, en ég tel að þarna þurfi gagnrýna umræðina kerfisins, mér finnst alls ekki vera nóg af henni. Ég held að vanti líka yfirlit, ég held að við að gera meira af því að fá utanaðkomandi álit, fá utanaðkomandi rekstrarráðgjafa til þess að fara yfir einstaka þætti borgarrekstursins og gefa okkur yfirlit af því hvort þeir telja það sé vel staðið að málum. Til dæmis bara svona einfaldar hluti eins og sem stórfyrirtæki er mjög algengt að stórfyrirtækjum þau fara í, eins og til dæmis hvort hlutfall starfsmanna annars vegar og stjórnenda hins vegar sé eðlilegt, hvort þess að hagræða þar. Ber okkur saman við rekstur annarra sveitarfélaga, það er ágætis tölur sem við fáum reglulega frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, þar sem þetta er gert og þar eru mjög gagnlegar, en hins vegar þegar maður fer yfir þessar tölur, þá sér maður auðvitað það að Reykjavíkurborg gera sömuleyti ekki samanburðarhæf við neitt annað sveitarfélag á landinu vegna stærðar sinnar. Og þá í þessu tilviki gæti hjálpað okkur, og ég veit að þetta er vinna sem á sér stað erlendis, að þar eru sveitarfélög sem vilja bæta rekstur sinn. Þau eru stöðugt að rýna í alls konar yfirlit til þess að finna sveitarfélög sem eru betur rekin en það sjálf og bera sig saman við þau. Ég held að það væri vel til fundið að Reykjavíkurborg myndi leitast við að finna sveitarfélög erlendis, borgir að svipari stærð og við, og við til dæmis erum nú þegar í samstarfi við norræna borgir, ekki bara höfuðborgarsamstarf, heldur til dæmis í íþróttamálum í samstarfi við borgir á Norðurlöndum sem eru að svipari stærð og Reykjavíkurborg, og það þarf ekkert mikið kostnað, það þarf ekkert til sjálfur sér að fara margar ferðir til að finna út úr þessu, en það væri bara með tiltölulega auðveldum hætti hægt að bera okkar rekstur saman við þeirra, og þá getum við með gagnrýnum hætti reynt að greina hvort að við séum á réttri leið þegar kemur að þjónustu annars vegar og kostnaði hins vegar, búa til svona jöfnur það, en ég verð að segja, mér finnst ég sakna þess í okkar kerfi að það sé ekki gert meira af því. Nú það vantar ekki að hér séu skipaðar nefndir og starfshópar og stýrihópar eins og komið að reyna hér áðan. Það er mjög mikið það, en það má velta því fyrir sig hvort að þessir hópar sem eru auðvitað allir skipaðir úrvalsfólki, því að þrátt fyrir allt þá held ég nú að við borgarfulltrúarnir séu nú alveg úrvalsfólk og okkar embættismenn líka. Það er ekki mannauðurinn sem er vandinn hjá okkur, held ég, heldur hvernig við skipuleggjum okkur og hvort við séum að nýta okkar dýrmæta tíma alveg eins og best verður á kosið. Og þegar maður sér, ég held að allir geti viðurkennt það, þegar maður sér yfirlit sem við fáum reglulega í borgarráði yfir alla þessa stýrihópa og starfshópa sem eru starfandi, þá spyrir maður sig auðvitað, er verið að verja kröftum alls þessa góða fólks með réttum hætti? Var ekki hægt að hafa færri starfshópa og stýrihópa en hafa vinnuna þeirra aðeins öðruvísi? Nú, þetta, og ég er að minnst til sannfærinu það að það væri hægt að hagræða töluvert hérna í rekstri,
og nota þann afgang sem myndaðist í alls konar góða hluti, alls konar tillögur sem við höfum ekki séð verða veruleika ennþá, líka til þess að lækka skatta og álögur á borgarbúa. Það er æskilegt í sjálfu sér að lækka útsvarið. Einhvern veginn þá var borgin á sínum tíma, hún var rekin í lágmarksútsvari og nú er hún rekin á hámarksútsvari. Það er æskilegt að við einhvern veginn gerum okkur grein fyrir því að reynum að skoða hvort það sé ekki hægt að lækka útsvar og það liggur reynda fyrir tillaga Sjálfstæðisflokksins að fjármálasviðinu verði falið að gera úttekt á því hversu mikið er hægt að lækka útsvar og í hver stórum áföngum á móti bættum rekstri borgarinnar. Það er ekki sjálfgefið að árangur sem við náum í rekstri, sem ég held að sé alveg hægt að ná inn í kerfisins, hann fari allur í ný verkefni. Þetta getur verið bæði og, það getur ekki bæði fjármagn í verkefni, en ég held að sé líka mjög æskilegt að skila hluta af skattahækkunum, eða skila þeim skattahækkunum sem ég hef orðið aftur til almennings. Þetta er sjálfsafla fyrir fólks og það er auðvitað ekki sjálfgefið að borgin sé með alla skatta eins háu hlutfalli eins og hún getur leyft sér. Nú talan ekki að því að borgin á að ná hagkvæmni stærðarinnar sem ýmis önnur sveitarfélög minni eiga erfitt með að ná. Og fasteignagjöldin, við Sjálfstæðismenn líka rætt fasteignagjöldin og lagt hana tillögu það að þau lækki. Það er að vísu lögð til lækkun á álagningarhlutfalli fasteignagjalda. En hér, meirihluti leggur hana til og við höfum lagt þetta til áður, en þessi lækkun á álagningarhlutfalli, hún vegur hins vegar ekkert upp á móti því sem fólk raunverulega borgar í fasteignagjöld vegna þessi raunvirði sem hefur orðið á fasteignum hér í borginni á undanförnum árum og svo hækkun mjög mikil. Við sjáum það að við sjáum að þessi álagningarhlutfall, þetta var í 0,345% árið 2006. Það er lækkanir í 0,25% þegar Sjálfstæðisflokkurinn kemst til valda og ásamt Framsóknarflokknum á bilinu 2006-2010. Það er komið í 0,214% 2010. Er síðan hækkaði 0,225% 2011, er síðan lækkaði aftur 2012 í 0,20% og hefur haldist þannig síðan. Þar til nú meirihlutin leggur til málamynda lækkun, leyfi mér að segja, þannig að lækkun fari þannig í 0,18%, en það er svolítið langt í frá að svo lækkun vegi upp á þeim miklu skattgreiðslum sem hafa orðið vegna hækkun á íbúðaverði í Reykjavík. Hækkun á íbúðaverði sem hefur að miklu leyti komið til vegna stefnu meirihlutans í húsnæðismálum og nær auðvitað mjög langt aftur. Lóðaskortsstefna upp á lóða og svo framvegis sem hefur hækkað íbúðaverð og það er meirinn að segja það að vinda ofan af þessari óæskilegu þróun. Reykjavíkurborg er eitt rauninni fárra sveitarfélaga, að minnsta kosti í höfuðborgum í Evrópu, sem á nægt land undir nýjar íbúðir og við ættum auðvitað að nota það tækifæri til þess að gefa ungu fólki í sem stærstum stíl kost á að eignast sitt húsnæði eins og stefna Sjálfstæðisflokksins var hér áður. Nú, ég efast ekki það að margir borgarfulltrúar meirihlutans eru ósáttir við þá þróun hvað íbúðaverð sé orðið dýrt og ég viðurkenni það fúslega að það er meirinn að segja það að vinda ofan af þessum vítahring sem við erum komin í. Þetta er sannkallaður vítahringur og við vitum alveg að það verður ekkert gert á einu ári, en ég trúi því að borgarfulltrúar í flestum ef ekki öllum flokkum þeim ói við því að sjá hvað íbúðaverður orðið hátt og hversu erfitt ungt fólk jafnvel með ágætislaun, hvað á erfitt með að koma til sér fótunum í íbúðakaupum og eignast eigið húsnæði. Og það væri svo ánægjulegt ef það geti náðst samstæðan það á vettvangi borgarstjórnar
stórauka framboð lóða eins og stórauka framboð lóða í því skyni að lækka, við vitum að þetta gerist ekki einu vettvangin, lækka smá saman íbúðaverð og helst bara útluta lóðum á gatnagerðargjaldi undir nýbyggingar, þannig að sem flestir geti eignast íbúðir. Nú, og ef það gerist þá eykst svigrúm okkar við vitum að það geti ekki allir eignast íbúðir og við viljum líka stuðla að uppbyggingu heilbrigðs leigumarkaðar og við viljum líka stuðla til að fólk sem getur ekki eignast eigið húsnæði við réttum því hjálparhönd með ákveðnum félagslegum lausnum og auðvitað er þannig eftir því sem að fleirum gert kleift að eignast húsnæði rauninni án aðstoðar hins opinbera, þá hlýtur, það segir sig sjálft að þá hlýtur svigrúm okkar hins opinbera að aukast til þess að hjálpa þá hinum sem náði ekki og þurfa á hjálpa að halda. Og ein tillaga okkar sjálfstæðismanna snýst einmitt um þetta. En það stefnir semst í að til að meirihluta verði samþykkt álagningarhlutföll fasteignagjalda verði þá 0,18% á næsta ári. Við sjálfstæðismenn lögðum til 0,15% og sem við teljum að sé mun raunhæfari ef við ætlum ekki að nota þennan skattstóð til þess að halda áfram að auka tekjur borgarinnar í stórum stíl. Nú, hér er hans verið fjallað skóla og frístundamálin. Þetta er auðvitað mjög stór og mikilvægur málaflokkur, fjárfrekasti málaflokkur borgarinnar, ef svo má segja, og í þessum málaflokki er auðvitað gífurlega mikilvæg fjárfesting og mjög dýrmæt. Auðvitað má með einhverjum hætti færa rök fyrir því að þessi fjárfesting verði eignfærð eins og einhver sagði mér og þá er auðvitað efnahagsreikningur borgarinnar mun sterkari en og er auðvitað þannig en við vitum það, borgin stendur sterkt að þessum leyti, hún setur mikla fjármuni í menntun og við vitum að það er mikilvæg fjárfesting sem við treystum á muni skila sér síðar. Hitt er svona mála að það er auðvitað skipta skoðanir það hvernig við verjum því fé sem fer til menntamála og það má alveg fara rök fyrir því að það væri hægt að standa betur því eins og við höfum oft rættir í borgarstjórn. Nú, veltan í þessum málaflokki fer yfir 50 milljarða króna. Þetta eru tæpir 52 milljarðar króna og tekjur eru 4 milljarðar, þannig að það netto útgjöld verða 48 milljarðar á næsta ári. Nú, menntamálin þurfum við að nálgast með mjög gagnrýnum hætti. Við fögnum því sjálfstæðismenn að þessari vinnu gerð menntastefnu sem stendur nú yfir. Það er mjög mikilvæg að vinna og ég er alveg sannfærður það að þetta var nú vinna sem við sjálfstæðismenn lögðum til að farið í fyrir 7-8 árum og hún var komin að stað þegar að meirihluti Samfylkingar og Bestaflokksins tók við völdum og bara lagði þessa vinnu niður. Mér fannst það miður að hún skyldi vera lögð niður á sínum tíma og gagnrýndi það þá en síðan kemur borgarstjóri nokkrum mánuðum síðar og leggur til að verið farið í þessa menntastefnuvinnu að nýju og þannig að ég lít svo á að hann hafi séð að sér og menn hafi séð að sér og við kannski stæðum betur ef við hefðum haldið þessari vinnu áfram og klárað hann á sínum tíma en betra er seint en aldrei og ég vona svo sannarlega að það komi góðir hlutir út úr þessari vinnu sem við getum byggt á stórsókn í menntamálum. Stórsókn í menntamálum, það er það sem við þurfum á að halda. Nú, í þessari menntastefnu, ég held að vera ekki hjá því að komist að ræða hluti sem hafa komið inn á hérna áðan eins og til dæmis starfsaðstöðu í skólum og húsnæðismál og aðstæður sem við notum í skóla og frístundastarfi. Það er eitt af því sem við getum skoðað með mjög gagnrýnum hætti hvernig staðið að húsnæðismálum borgarinnar. Borgin á gífurlega mikið húsnæði. Margt af þessu húsnæði er mjög vandað og hentar mjög vel fyrir skólastarf. Ekki allt, annað hentar síður. Ég held þó að við séum í góðum málum með velflestar skólabyggingar í borginni, en þó ekki viðhald þeirra. Og eitt af því sem við þurfum að skoða með gagnrýnum hætti er það
hvernig við rekum þetta svokallaða innri leigukerfi. Þetta innri leigan, hún svo stór hluti af fjárhagsáætluninni að ég held að við komumst ekki hjá því að fjalla hana með gagnrýnum hætti, samt er það mjög sjaldan gert. Sumu leyti þetta flókið, þó var innleiðing innri leigukerfisins á sínu tíma mjög góð þetta í sjálfu sér. Ég held að hugsunin á bakvið innri leigu og það kerfi sem snýst í kringum þessa innri leigu, það sé jákvætt í sjálfu sér vegna þess að markmiðið að sýna þeim sem reka kerfið og sýna okkur borgarfulltrúum og sýna borgurunum kostnað sem annars væri að töluverðu leyti hulinn. Þannig að ég held að hugmyndafræðin sé mjög góð, en útfærslan það kannski hefur ekki tekist að vel í þessu. Ef við bara, það verður að hafa langt mál þetta og ég hef sagt áður, maður saknar þessi fjárhagsáætlunarumræðu að menn ræði ekki með gagnrýnum hætti meira þetta, innri leiguna. En ef við tökum bara skólahúsnæði sem dæmi, húsnæði skóla- og frístundasviðs, þá sjáum við að þessi innri leiga, hún í kringum 9 milljarða núna. Ég held að hún hafi verið, ég ekki myndið fram að ég held að hún hafi verið 8,7 milljarðar í fyrra, stefni að vera kring 9 milljarðar í ár og 9 milljarðar og 350 milljónir á næsta ári. 9 milljarðar og 350 milljónir á næsta ári í kerfi sem veltir 52 milljónum króna. Þetta auðvitað ekkert smá upphæð. Svo við skoðum, þannig að við sjáum af rekstri grunnskólans, þá þetta í kringum, og færið til hvernig maður reiknar hérna rekstur, þá nemur þetta hárri prósentu. Töluvert hærri prósentu af rekstri grunnskólans heldur en í nágrannasveitarfélögunum og töluvert hærri upphæð af rekstri grunnskóla ef við miðum við hin Norðurlöndin, ef ég hef réttar upplýsingar. Þess vegna þurfum við að velta fyrir okkur, er há innri leiga, hún sérreikvíst fyrirbrigði? Er þetta kannski, þetta auðvitað eina skýringum þess að það nefnt að rekstur grunnskóla sé mjög dýr í Reykjavík og þarna gæti verið sóknarfæri til þess að taka á þessum húsnæðisvanda, vandann sem felst í hárri innri leigu. Þessari leigu meðal annars ætlað að standa straum af rekstri húsnæðisins og viðhaldi, en það staðreynd að há innri leiga, hún hefur samt ekki skilað sér í viðhaldið með nægilegum hætti. Það heldur því enginn fram að viðhaldið sé fullkomið í grunnskólanum Reykjavíkur. Það því miður langt í frá. Þetta heldur þurfum að skoða og á þetta hafa nýbyggingar í kerfinu hafa þetta áhrif á þetta og það hefur líka verið gagnrýnt að nýjar byggingar, þær séu og dýrar, þær eru byggðar með öðrum hætti en áður og þegar við skoðum bara skóla í öðrum löndum þá grunar mann að þá veltir maður fyrir sig hvort að við séum að setja ómikla peninga í skólabyggingar, hvort að væri hægt að spara meira í þeim lið án þess að komi að nokkru leyti niður á gæðum. Þar gæti skapast meira svigrúm til að setja meira fé í innra starf. Og við þurfum líka að vera krítískar á það hvaða byggingar við byggjum. Ég held að sé því miður dæmi útgjöld hér í kerfinu til bygginga sem séu í rauninni óþörf. Ég velti fyrir með Grófarhúsi til dæmis, viðbygging við Grófarhús sem ég man ekki nýjustu tölur, ég held að sú bygging verði ekki undir milljarði króna. Ég held að framkvæmdi við Sundhöllina sem var að vera að vígja bara núna fyrir nokkrum dögum, ég held að sé verið að tala það var nú talað að það fullyrt fyrst að það yrði innan við milljarður. Ég held að það stefni að vera 600 milljónir króna, auðvitað mjög flott en við þurfum að velta fyrir okkur hvort að þetta sé á dýrt, því allt þessi mikli kostnaður hækkar auðvitað innri leiguna. Og ég hef ekki ennþá séð rökstuðningi fyrir því að þessi glæsilega viðbygging við Grófarhúsið, að það sé full þörf á henni í kerfinu og við vitum að það beðið í nokkrum skólum, það sár þörf á viðbyggingum
og ég nefni hátíðskóla og meðlaskóla sem dæmi, en eina breytingartillögum okkar sjálfstæðismanna snertir einmitt þessa 2 skóla. Þessi skólar hafa lengi beðið eftir viðbyggingum og það hefur marggott verið sýnt fram á þörf þessara 2 skóla fyrir viðbyggingar árum saman. Þetta eitt af því sumi gagnrýna hvað skóla- og frístundasvið sé stórt, en þetta eitt af því sem ég held að skóla- og frístundasvið gerir nokkuð vel og veit okkur reglulega upplýsingar það er hvernig skólar í hverfunum séu að sinna þeim nemendafjölda sem þar og það fyrir löngu búið að sýna fram á þörf þessara 2 skóla fyrir viðbyggingu og þeir áttu vona því að það gert eitthvað í húsnæðismálum þeirra á árinu og við sjálfstæðismenn fluttum tillögum til sumar í borgarráð og þar náðu samstaðan það ákveðnar breytingar sem síðan var ekki eins mikið eins og ég vonaði, en síðan bara varandi, svo maður nefnir Vélaskóla sem dæmi, þá sá ég á forsíðu Vesturbæjarblaðsins daginn, þar kom Skúli Helgason, formaður skóla- og frístundaráðs og sagði að húsnæðismál Vélaskóla væru í algjörum forgangi hjá meirihlutanum. Og þegar ég las það, þá hugsaði mér sjálfur mér að það er þá vantilega tekin ákvörðun að það hafna byggingaframkvæmdir þar. En síðan kemur í ljós að í frumvarpinu þar lögð til 25 milljónum króna fjárveiting vegna greiningar á þörf uppbyggingar skóla í Vestur- og Austurbæ. Og þegar maður spyr nánar þetta, þá mér sagt að ég sérstaklega að skoða, það allt undir, en þá ég að skoða þetta sérstaklega með meðlaskóla og hátíðskóla. En þetta hefur margoft verið skoðað. Maður veltir í fyrir sig hversu lengi þetta að segja bara í kerfinu að málin séu í skoðun og á þess að framkvæma. Að mínu viti þá óþarf að verja þessum 25 milljónum krónum í enn eina skoðunum af þessu máli. Það sé miklu betra að taka þessar 25 milljónir og setja hana í hönnun. Það þarf að hanna þessar viðbyggingar og hönnun er dýr en mikilvæg og var þetta ekki reiknað með að hönnun fyrir hvora viðbyggingu kostaði 50 milljónir króna. Það miklu betra að setja þessa peninga í það og við leggjum til að þetta 25 milljónir króna framlag í skoðun falli út, en þessi stað fari 50 milljónir króna í hönnun viðbyggingar við hátíðskóla og 50 milljónir króna í hönnun viðbyggingar við meðlaskóla. Hönnunin geti átt sér stað á árinu 2018 og þá verður hægt að byrja framkvæmdir á árinu 2019. Annað mál sem við gerum breytingartillögu það er að við leggjum til að það sé áframhaldið lagningu battavalla við grunnskóla borgarinnar. Það eru allars ekki hátt í 20 ár síðan fyrsti battavöllurinn var lagður við skóla í Reykjavík og það er óþarft að orðlengja það hefur verið mikil lukka með þetta og hefur verið slegist hvaða skólar fái battavöll, eins og við borgarfulltrúar höfum fengið að kynnast. Við höfum fengið margar beiðnir þetta frá nemendum og foreldrafélögum og skólastjórum og þetta lukkaðist svo vel að ég man eftir því, það var á kjörtímabilinu 2006-10, þá var að frumkvæði Sjálfstæðisflokksins, þá var svo stefnumörkun gerð að þetta hafði lukkast svo vel að svona battavellir sem eru battavellur er upphitaður sparkvöllur með gervigrasi kæmi við alla skóla í borginni. Sparkvöllur sem hægt að leika sér á, spila fótbolta árið kring og alls staðar þar sem þessi vellir hafa komið, þar eru þeir fullir af krökkum sem að leika sér og stuðla auðvitað hreyfingu barnanna sem við viljum auðvitað sjá. En þeir eru dýrir í það er dýrt að leggja þá, þetta er dýr búnaður og kostar kannski per vel 30 milljónir króna, þannig að það bjóst enginn við að þetta kæmi alltaf nokkrum árum og þetta hefur verið gert smám saman, þetta hefur verið lagðir svona 2-3-4 vellir á ári og við sáum það fyrir okkur að það var jafnvel hægt að ljúka lagningu þessara valla á þessu kjörtímabili. En svo gerist það, ég held að það verið á kjörtímabili, ég held að það verið 2013 eða 2014 eða 2015, þá er nýlagningu þessara battavalla hætt og það án þess að þetta sé komið við alla borgarrekna skóla og þetta er komið við marga skóla í borginni, en það eru ákveðnir skólar eftir og þessi skólar
eru 9. Þetta eru Húsaskóli, Hvassaleitisskóli, Grandaskóli, Vesturbæjarskóli, Hagaskóli, Laugalækjarskóli, Vogaskóli, Klettaskóli og Brúarskóli. Ég held að engin borgarfulltrúi einhvern veginn vilji skilja þessa 9 skóla eftir þegar kemur að þessari svokallaða Battavallarvæðingu, og þess vegna flytjum við eftirfarandi tillögu sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að haldið verði áfram lagningu sparkvalla með gervigrasi við borgarrekna grunnskóla í borginni. Miðað skal við að vellirnir verði upphitaðir, upplýstir og umhverfist þá verði boltagerði. Stefnt skal að því að slíkir vellir verði komnir á allar skólalóðir borgarrekinna grunnskóla eigi síðar en árið 2020. Einnig verði hugað að lagningu slíkra valla við sjálfstætt rekna grunnskóla. Og við leggjum til að á næsta ári verði 90 milljónum króna vari í þessu skyni sem ætti þá að duga fyrir lagningu þriggja valla. Finnst mjög mikilvægt að rauninni stefnumótun sem menn fóru í á svona tíma og allir flokka voru hlynntir að þessu verði haldið áfram, en ekki hætt þegar að svo margir skólar eru eftir, og margir þessir skólar sem hafa verið skildir eftir hvað þetta varðar, þeir óska stöðugt eftir að fá þessa velli. Og þetta tengist íþróttamálum, þó þessi velli séu allir á skólamálunum, á skólalóðunum. Borgarstjóri kom inn á íþróttamálin hér áðan, og það er alveg rétt að það hefur margt ákvæmt verið gert í þeim. Það er margt í gangi í Breiðholtinu hjá IR og gert tillögu stórt framlag þar. Ég geri þó athugasemd við það að frjálsíþróttavöllurinn sem er að koma það núna, ég held að íringar hafi skilið að þannig að hann hefði átt að koma fyrir síðustu kosningar eða á kosningaárinu. Hann hefur tafist mjög mikið en verður vonandi góður þegar hann kemur, frjálsíþróttavöllurinn í syðri Mjódd. Það hefur verið að gera samninga við Fylki. Þeir hafa verið allt og lengi í deglunni. Þeir verða sennilega að klára það núna fyrir kosningar af því það eru að koma kosningar. Og það er mjög mikilvægt að það nái samkomulag við Fylki og það verið farið fram uppgjör vegna stúkubyggingar þannig að félagið fái sambærilegan stuðning frá borginni vegna sína stúkubyggingar og önnur félag hafa fengið. Það er líka loksins hreyfing komin á málefni Víkings sem við sjálfstæðismenn hefur lagt mikla áherslu á undanfarin ár, og það er kannski bara ágætt að það eru að koma kosningar, þá kemst hreyfing á því mál. Við skulum bara vona að það skili niðurstöðu. Það er líka komast hreyfing á málefni KR. Það er athyglisvert að sjá hvernig málefni íþróttafélaga sem hafa legið í láginni árum saman, hvernig mikil hreyfing er að komast á þau mál fyrir kosningarnar, og það er ágætt í sjálfu sér, en maður hefur kannski viljað sjá að þetta gerist fyrr. Og dæmið með KR eru umhugsunarvert í sjálfu sér, þess að það er gert ráð fyrir því að félagið verði uppbygging sem felist meðal annars í því að félagið selji frá sér byggingarétt eða lóðir á sínu eigin félagssvæði sem er ekki stórt. Og það er umhugsunarvert í sjálfu sér hvort það þurfi að vera skilyrði að hendi borgarinnar að KR fái ekki aðstöðu nema að félagið taki af svona litla félagssvæði sem náttúrulega hefur verið tekið frá fyrir íþrótta- og æskulýðsstarf, að það sé sett undir byggingar til þess að fjármagna þessar byggingar þegar mörgunum félög í borginni þegar slík krafa er ekki gerð til annarra félaga í borginni. Borgarstjóri minntist ekki á félög eins og hverfisíþróttafélög eins og Fjölni og Val og Þrótt og Ármann í máli sínu, en það eru líka aðkallandi mál sem eru uppi sem þarf að leysa, og menn þurfa að sjá fyrir sér með hvaða hætti það verið gert. Og heldur ekki leikni og fram, það verður auðvitað hægt að fjalla hér málefni fram í löngu máli, en það er búið að ná ákveðinni niðurstöðu þar sem vonandi verður unnið eftir, en svo niðurstaða var auðvitað ekki í samræmi við það sem þau fyrirheit sem félaginu voru gefin á sínum tíma, og það er miður, og það var auðvitað æskilegt að þetta samkomulag verið tekið upp síðar, og þá í tengslum við aukna byggð í Grafarholti Úlfarsárdal, sem lóðir sem var æskilegt að útluta þar í stærri stíl heldur en hefur verið gert. Hluta af þeirri kerfisbreytingu sem gæti átt sér stað, það er tillaga sem hefur verið flutt áður en snertir útboð á, það er tillaga frá okkur sjálfstæðismönnum útboð sorphirðu, og við getum sagt að þetta sé auðvitað bara dæmið það hvernig sé hægt að standa betur að rekstri í borginni. Þetta er auðvitað ekki eini hluturinn kannski sem væri hægt að ná meiri hagræðing í
hann væri boðin út. En sú tillaga hljóðar svo að, með leyfi forseta, borgarstjórn samþykkir að gerð verði úttekt á hagkvæmni þess að bjóða út sorphirðu í Reykjavík. Í þeirri úttekt skal miðað við að slík breyting á fyrirkomulagi verði gerð í áföngum, til dæmis með því að sorphirða verði í upphafi boðin út í 1 til 2 hverfum og reynslan metin áður en lengra verði haldið. Einnig skal tryggt að núverandi starfsmenn sorphirðuna hjá Reykjavíkurborg haldi störfum sínum og réttindum með þeim hætti að vænt hagræðing verði gerð í samræmi við starfsmannaveltu viðkomandi deildar eða með því að þeim bjóðust annað sambærilegt starf hjá borginni. Þarna sjáum við, þetta er ekki harðari tillaga en þetta, það er ekki gert ráð fyrir að neinn missi vinnuna, þetta verði gert hægt og rólega og það hlýtur að vekja athygli þegar maður skoðar hennar rekstur að ég held ég fari rétt með það að Reykjavíkurborg sé eina sveitarfélag landsins sem býður ekki út sorphirðu með einhverjum hætti, býður ekki út sorphirðuna sína og þetta er bara viðurkennt í rekstri sveitarfélag út allan heim held ég að menn bjóða út sorphirðu til þess að ná fram hagræðingu en að sjálfsögðu geta staðið þannig að sjá til þess að engin missi vinnuna sem við kærum okkur ekki enda er hægt að gera þetta í mörgum áföngum. Nú, menn hafa hér víða komið við í dag. Það var rætt hér aðeins orkuveituna og það er alveg rétt sem kom fram með að borgarfulltrúi og meirihlutans að orkuveitan er mjög mikilvægur hluti af samstæðureikningi borgarinnar og öllu sem hér gerist og það er mjög gleðilegt í rauninni hvað það hefur tekist vel að niðurgreiða skuldir hjá orkuveitinu ná þeim niður sem var auðvitað algjörlega nauðsynlegt hér í öllu fjárhagslegu tilliti og borgarfulltrúinn Elísabet Blöndal hann kom aðeins inn á þetta og talaði hér samskipti og sagði talaði það og ég get ekki skilja að hennar áttu okkur sjálfstæðismenn að við hefðum í málefnum orkuveituna gagnrýnt allt með ómálefnalegum hætti, allt gott sem gert hefði verið og ég kannast nú ekki við það. Ég vil bara vekja athygli á því að þegar aðgerðaáætlun orkuveituna var lögð fram á sínum tíma árið 2011 þá Sjálfstæðisflokkurinn studdi hann ekki sjálfur sér enda var margt af því sem þar var gert margt af því sem það var gert var til góðs og í raun var bara verið að setja inn í áætlun þar sem þegar var verið að gera, taka á ýmsum málum í orkuveitunni. Hins vegar voru ákveðin atriði sem Sjálfstæðisflokkurinn var ekki sammála, til dæmis ég man að eitt atriði sneri að gjaldskrárbreytingu. Það hafði Sjálfstæðisflokkurinn og reyndar aðrir flokkar gefið það loforð að þetta ekki að hækka gjöld hjá orkuveitunni á árinu út árið 2010, það mætti hins vegar gera það 1. janúar 2011 en gjöldin, sá meirihlutinn sem tók við 2010, hann hækkaði síðan gjöldin held ég 1. október í mannrétt, þetta munaði þremur mánuðum, þetta var alltaf milli sem út af stóð í gjaldskrármálunum að það var meðal annars þessi tímasetning. Nú svo þegar aðgerðaáætlunin kom þá man ég að ég og fleiri sjálfstæðismenn við hrósuðum þessari aðgerðaáætlun á mörgu leyti þó við styddum það ekki, það var margt í henni og margt var gott í henni, margt var þegar verið að gera en var bundið einhvern veginn svona í áætlun með öðrum hætti heldur en áður hafði verið gert. Nú það var ýmislegt gagnrýni, það var ýmislegt gott gert hjá orkuveitunni held ég alveg frá hruni en líka ýmislegt gagnrýnivert. Við gagnrýndum það á sínum tíma að stjórnendum var sagt upp sem voru þeir stjórnendur sem voru í bestum tengslu við alla helstu lánveitendur hennar, voru hræddir að það myndi setja málin í uppnám og ýmislegt sem benti reynda til þess að það tafði tíma lánafyrirgreiðslu. Við gagnrýndum það að það væri forstjóri ráðinn til bráðabirgða, til nokkurra það væri tekið fram að forstjóri verið ráðinn til nokkurra manna í fyrirtækinu. Við töldum að ef menn vildu að skipta forstjóra annar borð þá var rétt að ráða strax forstjóra sem væri ráðinn til framtíðar og fleiri dæmi má nefna. Þessi forstjóri sem var ráðinn, hann taldi sig til dæmis vanhæfan vegna viðskiptatengsla til að standa í viðræðum við stærsta viðskiptavin fyrirtækisins á þeim tíma. Þannig að það var ýmislegt gagnrýnivert sem var gert í málefnum orkuveitunnar þó ýmislegt hefur verið gert líka og þegar á heildina litið þá hafa málefni orkuveitunnar þokast vel fram frá hruni með þá erfiðu stöðu sem fyrirtæki komst í á þeim tíma og
og svo má auðvitað gagnrýna það er búið að létta verulega skuldum fyrirtækisins en við kannski vildum sjá að það hefur verið meira gert á næsta ári heldur en ætlunin er að gera. En ég hef lokið þá yfirferð minni almennt fjármál borgarinnar og helstu málaflokk og hlakka ég til að taka þátt í frekari umræðum hér á eftir. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið máli sínu, forseti gerur langt matarhlé á þessum fundi 45 mínútur sirka. Takk fyrir.
borgarfulltrúar, þá hefum við aftur fund eftir matarhlé og næst tekur til máls Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég fegin en það var matarhlé af því að eftir ræðu síðasta borgarfulltrúa þá fannst mér vera búið að fara eiginlega yfir allt sviðið og væri ekki mikið meira að segja. En það eru liðna 40 mínútur síðan og kannski verið eitthvað í gleymst og kannski erum við ekki alveg nákvæmlega á sömu blaðsíðum með alla hluti. En ég ætlaði að fara með ykkur aðeins svona hluta af ræðunni í svona eins konar kynnisferð yfir og borgina til að skoða hvað er að gerast. Og áður en að ég byrja því að þá rifjast upp að það var haldinn 16. Kjarvalsstaðafundurinn í október sem umhverfis- og skipulagssvið stendur fyrir og yfirskriftin á þau fundi var til hvers eru borgir. Og það var vel sótt og skemmtileg umræða en það var held ég ekki neitt skýrt svar við því og svo var haldinn annar fundur framtíð borgar í nóvember sem var líka vel sóttur og skemmtilegur en árið 1969 skrifaði Björn Ólafs arkitekt grein í blað þar sem hann var með svarið og hann skrifaði eitthvað að þá veru borgir eru til þess að vera vettvangur fyrir samskipti fólks. Og hann skrifaði borgarskipulag snýst ekki neitt annað en að efla samskipti fólks. Og þetta virðist vera mjög einfalt en ég held að þetta sé mörguleyti mjög góð skilgreining á því hvað borgarskipulag gengur út á. En það sem sagt dálítið magnað að fara borgina, hjólandi, gangandi, keyrandi eða með strætó þessa daga, síðustu daga, ársins 2017 allt í einu eru risin hús upp þar sem að áður voru malarlóðir, bílaplön, úrsérgengin athafnasvæði, veghelgunarsvæði, ágangslóðir og í nokkru tilvikum tóm hús. Allt í einu eru komnir gluggar og útidyr og svalir þar sem áður var myrkur á þessum árstíma er nú komið ljós. Þetta eru mannabústaðir. Við, mannfólkið, erum ófullkomnar skepnur, við erum ekki með neitt ágróin eða fastan lóðfeld, hlaupum hægt og þolum náttúruna í rauninni mjög illa. Þess vegna við þurfum hita, við þurfum skjól, annars lifum við ekki af og þess vegna byggjum við hús. Og við þurfum líka, allavega flest okkar, nálægð við fólk, við þurfum félagsskap, við þrýðum á samskiptum og þess vegna byggjum við borgir og bæi. Það er nánar tiltekið verið að byggja íbúðir í Reykjavík þessi misserinn en líka það sem við á að éta, verslanir, veitingahús, atvinnuhús, skrifstofur og auðvitað hótel. Ísland er að verða eitt mesta ferðamannaland í heimi, allavega með höfðatölu og kannski ekki einu sinni það og nánast allir ferðamenn sem að koma til Íslands gista í Reykjavík eina nótt eða 2. Og það þarf að byggja hótel fyrir alla ferðamannina, það er mjög mikilvægt að hótelin sé ekki öll á sama svæðinu og það er líka mjög mikilvægt að séu byggð því að annars fer allt ferðamannastóðið beint inn í íbúðarhverfi í Airbnb. En af þessum ástæðum hefur verið settur hótelkvóti í Kvosinni og það verið að undirbúa sambærilegan kvóta við Laugaveg og það er búið að setja verulegar takmarkanir á akstur ferðamannahóbíla í íbúðargötum í miðborginni og það hefur gengið ótrúlega vel satt að segja. Þrátt fyrir nokkur stórir sem voru látin falla í vor það að ferðamannaborgin Reykjavík væri búin að vera með þessum ráðstöfunum en það hefur ekki reynst vera og íbúar ánægðir. En ef við hefjum ferðina þá er verið að byggja núna 140 íbúðir á Hafnatorgi og á Austurbakkanum sem sagt sunnan og norðan við Geirsgötu, auk hótels og verslana og það er sömuleiðis verið að byggja milli 200 og 300 íbúðir við Hverfisgötuna. Já, Hverfisgatan hún er að verða ein flottasta gatan í Reykjavík, það er verið að opna nýja staði í hverjum einasta mánuði, við sem þið þekkið staðinn Hýjalín
sem að 2 ungi frakkar reka, eða kaffið Bismut, eða veitinga- og kaffihúsið Vínil, búðirnar Húrra og ekki veitingastæður Essensi, og þannig mætti nokkuð lengi telja. Þetta verður kannski þannig að Hverfisgatan sem áður var mjög döpur verði mest hipp og cool gata bæjarins, en Laugavegur þróist meira og meira sem ferðamannagata. Það gerist oft einhvern veginn þannig í miklum ferðamannaborgum. En mikilvægur liður í þessari mögnuðu uppbyggingu á Hverfisgötunni, uppbyggingu mannlífi, alveg örugglega svo ákvörðun borgarinnar fyrir 6 árum, sem var langt frá því að vera sjálfsögð og kannski sá ekki allir tilgangin í því, að fara í gagngerar og rándýrar endurbætur og öllu lagnakerfi götunnar og öllu yfirborði hennar. Og þetta enn ástæðan fyrir því að Hverfisgatan hefur svo mikið segulafl akkúrat núna. Uppbygging á Hljómalindarreit lokið og tekist einstaklega vel. Það verða að byggja 72 litlar íbúðir og svokallað Brynjureit, uppbyggingu 67 lítill og meðalstóra íbúða og horni Frakkastígs og Hverfisgötu sunnanverðri svo gott sem lokið, og það verða að byggja 100 íbúðir, hvorki meira en að minna og kannski aðeins meira, á eyðisvæðinu mikla. Þessi myrkri var algjört í 100 ár. Milli Vitastígs og Barónstígs, sitt hvoru megin við Hverfisgötuna. Og sérstök áhersla í deiliskipulagi lögð á að vernda og styrkja gömlu og fallegu timburhúsabyggðina niður með Vitastíg og niður að Bjarnaborg. Og svo búið að opna mathöll á Hlemmi sem hefur slegið í gegn algjörlega. Hlemmur og umhverfi hans orðið eitt heitasta svæði borgarinnar eftir áratuga dapurt ástand. Og svo get ekki látið líða að minnast á dásamlega fallega útilög sem voru opnuð við gömlu sundhöllina þarna rétt hjá við Barónsstíginn. Ég fór í heita pottinn á sunnudaginn og í sérlega fallegt gufubað. Þetta mannvirki ber íslenskri verkkunnáttu og íslenskri hönnun frábært vitni. Og því ber auðvitað fagna og auðvitað eflir lögin, lýðheilsu og almenna ánægju með tilveruna. Og það svo gott sem búið að byggja 70 íbúðir í vandlega hönnuðum, fallega brúnum turni á Höfðatorgi, þarna rétt hjá, og búsetur að ljúka við síðasta áfanga í byggingu rúmlega 200 íbúða, búseturréttar íbúð í Smiðjuholtinu. Þar hefur tekist einstaklega vel til, þétt miðborgarbyggð í vel hönnuðum fjölbýlishúsum sem mynda fallegan inngarð, og þannig mætti þó nokkuð lengi telja. Uppbygging 280 íbúða í Bryggjukverfi 2, svokölluðu langt komin og fólk flutt inn í stórum stíl í splunkunjar íbúðir í fallegu hverfi. Og nú liggur fyrir umhverfis og skipulagsráði lýsing á deiliskipulagstillögu fyrir svæði sem kallast Bryggjukverfi vestur eða Bryggjukverfi 3. Þar munu rísa 800 íbúðir næstu árin, og það þegar byrjaði að ýta niður stóru möninni sem að lágu milli íbúðarsvæðisins og athafnasvæðis Björgunar. Þessi mönin næstu jafn stór og Esjan, en Björgun sem sagt að hverfa frá svæðinu. Það gerist ekki að sjálfu sér, frekar en uppbyggingin við Hverfisgötu, frekar en mathöllin á Hlemmi og frekar en sundlaugin á Barónsstíg. Það gerist ekkert að sjálfu sér eða næstum því ekki neitt. En Björgun sem sagt að fara, og það gerist vegna mikillar eftirfylgni borgarinnar árum saman. Bryggjukverfi vestur reyndar bara hluti af miklu stærra enduruppbyggingarsvæði. Við erum að tala Ártúnshöfðan og svæðin við Elliðaárvog. Fyrir 2 árum var haldin metnaðarfull samkeppni sem skilaði af sér tillögu að skipulagi þar sem gert ráð fyrir á næstu árum og áratugum muni byggjast þarna 5.000 til 6.000 íbúðir fyrir 12.000 manns, hvorki meira en minna. Nær allt þetta svæði verulega raskað, en samt á algjörlega frábærum stað við Sundin blá og við Elliðaárvoga, og þarna mun vera tiltölulega skýlt út af Esjunni, segja staðkunnir. Og talandi samkeppnir, þær hafa margar verið haldið og flestar ef ekki allar skilað góðri niðurstöðu, en það reynir þar á menntun, kunnáttu og reynslu arkitekta fyrst og fremst, og við hefum marga góða arkitekta sem betur fyrr.
Eins líka af sér skipulega nýri Vogabyggð, það dálítið síðan, og þar mun rísa á frekar illa nýttu atvinnusvæði á frábærum stað í borginni 1100 íbúðir í fyllingu tímans. Verkefninu skipti í 5 svæði, deiliskipulag fyrir svæði 2 fekk skipulagsverðlaun Skipulagsfræðingafélags Íslands sem afhent voru í byrjun ársins. Það var unnið að arkitektastofunni Tröð og hollensku stofunum Jakob van Spijker og Felix. Framkvæmdir eru hafnar á svæðinu, það ótrúlegt. Ég sammála því sem kom fram hér áðan að maður búin að bíða dálítið lengi eftir þessu, en framkvæmdir eru hafnar, skurðgröfurnar eru mættar og reynslan segir manni að þegar það einu sinni gerst að þá eru hlutirnir fljótur að gerast. Og það mikilvægt að taka fram að þarna gert ráð fyrir áframverði öflugt atvinnusvæði, einkum í húsaröðunum meðfram Sæbrautinni og á svæði 3 við Súðarvog og Dugguvog. Það ákveðið leiðarstef í öllu þessum stóru skipulagsáætlunum, blöndun byggðar, hverfa burt frá algjöru aðgreiningu byggðarinnar, þar að segja hafa hrein íbúðahverfi, hrein atvinnuhverfi, hrein verslunar- og þjónustukverfi eins og skipulagshugsun módernismans bauð og ríkti hér í 50 ár. Við erum að hverfa burt frá þeirri stefnu að því að hún hafi suma kosti en miklu mun fleiri ókosti. Blöndun byggðar, það lykilatriði. Það segir sig auðvitað sjálft að þessu uppbygging og breytt nýting mun auka verðmæti lóðana verulega og vegna mikils kostnaðar við uppbyggingu innviðahverfisins fór borgin á sínum tíma þess og leit við lóðarhafa að semja við þá ákveði fyrirkomulag uppbyggingar og þáttöku þeirra. Í samþykkt borgarráðs áskildi Reykjavíkurborg sér rétt til að hefja ekki framkvæmdir við uppbyggingu hverfisins fyrr en lóðarhafar sem að ráða yfir 70% af nýju byggingamagn og viðkomandi svæði höfðu skuldbundið sig til þáttöku og að ráðast í uppbyggingu á sínum lóðum. Óhætt að segja að flækjustigið hafi verið mikið vegna fjölda lóðarlegu samninga og lóðarhafa og skrifstofa eign- og atvinnuþróunar og heiðurinn að því mikla og mikilvæga starfi. Í samningunum eru samningsmarkmið Reykjavíkurborgar höfðu að leiðarljósi fyrir endurbyggingu eldri hverfa. Ég tel að þessi samningsmarkmið brjóti blað hvorki meira né minna í skipulagssögu borgarinnar. Þau snúa að umhverfismálum, þau snúa að félagslegum jöfnuði og þau snúa að fagurfræði, fagurri byggð og snúa því að vanda sig. Þau kveða nánar tiltekið á það, eða á fjölbreytileika í stærð og gerð íbúða, gæðasvæði og gott umhverfi, góða nýtingu landsins, að stofnkostnaður innviða og það afar mikilvægt sig greiddur með fjármunum af uppbyggingunni, að sérstaka fjárhæðir séu merktar listsköpun, að 20–25% íbúa séu leigu, búsett og stúdentíbúðir og að félagsbústaðir hafi kauprétt að 5% íbúa. Við höfum oft fjallað þessi atriði áður en mig langar að vekja sérstaklega athygli á þessu ákvæði, bæði kröfur gæði og öðru leyti það að ákveðnar fjárhæðir séu eyrnamerktar listsköpun og ég held að það sé mjög mikilvægt að þessi listsköpun muni eiga sér stað strax í byrjun og á morgun þá ætlum við nokkur að hittast til þess að ræða nákvæmlega það, arkitektar svæðisins og forstöðumaður Listasafns Reykjavíkur, að því að það gæti verið mjög geggjað ef að þarna myndi gerist eitthvað merkilegt, verða til eitthvað merkileg listaverk sem yrði sjálft ákveðið segulafl fyrir svæðið. Nú það var önnur samkeppni haldin sem var grunnur að deiliskipulega lóð Ríkisútvarpsins, 360 íbúðir takk fyrir norðan og sunnan við flotta síðmóderníska útvarpshúsið okkar. Það þegar búið að byggja 80 íbúðir við Jaðarleiti 2–6 í nokkuð laglegum 5 hæða fjölbýlishúsum. Þær eru auglýstar grimmt í blöðunum þessa dagana. Já, við Jaðarleiti, það að vera til fullt af nýjum götuheitum í borginni þrátt fyrir að það sé ekkert byggt af nýjum útkverfum þessi missirinn. Niður á Kirkjusandi verður til ný gata sem hefur fengið nafnið Hallgerðargata. Hallgerður Langbrók Höskuldsdóttir bjó við síðustu ár ævi sinnar á Laugarnesi en Hallgerðarleiði hét Þúfa á þessum stað
sem nú horfin undir gatnamót Kleppsvegar og Laugarnesvegar, segir í Wikipedia og ekki lýgur hún. Þarna á Kirkjusandi samþykkt deiliskipulag fyrir 350 íbúðir og til mikilla fyrirmyndar þar unnið á Ask-arkitektum. Gatnaframkvæmdir eru hafnar á þessu nýja og spennandi hverfi við jaðar miðborgarsvæðisins. Tilboð í lóðir mun hafa borist og mér skilst að þau verði tekin til umfjöllunar í borgarræði á fimmtudaginn, þannig að hlutinni virðast vera að gerast allt í einu mjög hratt eftir að hafa gert mjög hægt mjög lengi. Þannig þessi bransi einhvern veginn. Og úr því við erum komin og úr því að við erum á þessum slóðum, þá var í sumar haldin samkeppni svokallaðan Heklureit og ég svo heppinn að fá að vera þar formaður dómnefndar. Þetta réttur ofan Hlemm og sú samkeppni skilaði fallegri tillögu sem að Teknistofan Yrki vann og það gert ráð fyrir 300 til 400 íbúðum muni ég það rétt, en líka verslunum og hóteli. Og það verður unnið að deiliskipulagi fyrir þennan reit á fyrir hluta næsta árs. Og ég hvergi nærri búinn, hugmyndasamkeppni Kringlusvæðið fór fram í sumar og í haust. Kanón arkitektar unnu þá samkeppni á næstu árum gætu byggst upp á svæðinu 600 til 800 íbúðir. En með þeirri uppbyggingu yrði auðvitað tekið mjög merkilegt skref til þess að nýta veghelgunarsvæði, Kringlubrautar og Miklubrautar undir byggð. Svipað gert núna í Helsingi þar sem að til stendur og byrjað að byggja á gríðarlega miklum veghelgunarsvæðum beggja vegna stórra tengibrauta sem að liggja frá útborgunum og inn í miðborg Helsingi og þá þetta hægt pínulítið umferðinu leið en göturnar geta rúmað samt jafn mikla bílumferð. Þeim breytt úr eins konar hraðbrautum í eins konar borgargötur. Þeir eru byggja 9 hæða hús, alla leið sitt hvoru megin við þessar götur. En við vorum að tala ný götuheiti á Hlíðarendasvæðinu að hefjast uppbyggingum 750 íbúða þegar búið að byggja 1 hús með 24 íbúðum. Við fórum nokkur að skoða daginn og nú eru kranarnir mættir gulir og bláir í risastóra grunna þarna rétt hjá. Göturnar þarna heita auðvitað í höfuðið á Ránfuglum, Valshlíð, Arnarhlíð, Fálkahlíð, Smyrilshlíð, Haukahlíð. Þannig að Hlíðarendahverfið hefur bókstaflega fengið byr undir báða vængi, en það verður örugglega frábært að búa þar í framtíðinu og þar munu margir vilja búa. Og svo var haldin hugmyndasamkeppni uppbyggingu alltaf 800 íbúa á Skerjafjarðarsvæðinu sunnan við Stóra-Skerjó, sem gat af sér mjög fallega tillögu Ask-arkitekta. Þar eru fínlegir drættir í uppröðun húsa og gatna og sérstök nærgætni sýnd við fallegu búðina í strandlengjunni. Þarna mér vonandi gefast tækifæri til tilrauna og nýsköpunar í húsagerðarlist og skipulagi húsana. Ekki veitir af þegar mikið byggt í einni borg á tiltölulega mjög stuttum tíma hætta á að margt verði keimlíkt og staðlað. Og það kannski eitt af verkefnum næstu missera að koma í veg fyrir það. En þessi uppbygging, og það létt að ég geti þessi uppbygging sem að núna hafin á Hlíðarendasvæðinu og þessi uppbygging sem fyrirhuguð í Skerjó hefði aldrei komið til nema vegna þess að borgarstjórnin með borgarstjóra í fararbroddi sýndi mikla þrautseigju í samskiptum við ríkisvaldið. Það snerist þriðju flugbrautina sem liggur suðvestur og norðaustur. Borgin þurfti að stefna ríkinu fyrir dómstóli héraði til að fá ráðherra til að gangast við gerðum samningum. Dómurinn féll borginni vil, ríkið áfrýðar til Hæstaréttar og aftur féll dómurinn borginni vil. Takk borgarlögmaður, það mál allt saman hlýtur samt best að segja að teljast nokkuð sérstakt ef ekki saga til næsta bæjar. Þetta gerist ekki sjálfur sér frekar en annað. En ekki meira flugvallarsvæði, ekki eitt einasta orð. Ég ekki einu sinni búin að minnast og afar spennandi sigurtillögu uppbyggingu í Gufunesi. Þar að rísa fríríki fyrir frumkvöðla í kringum kvikmyndaver og skapandi greinar. Gert ráð fyrir að þar veri byggðar 450 íbúðir í fyrsta áfanga á hagstæðum kjörum og meiningin að láta bátastræt og ganga þarna upp yfir.
Á fimmtudaginn næsta klukkan 5 verður haldinn kynningarfundur í Guðunesbæ þar sem sagt verður frá nauðsynlegum breytingum aðalskipulagi og drög að deiliskipulagi á fyrsta áfanga kynnt. Það er rétt ágætt að borgarstjórn að halda því til haga að uppbyggingin á mörgum þessara svæða á sér langa sögu. Uppbyggingin við Hverfisgötu hefur verið mjög lengi í deglunni, sama má segja með Hafnartorg og Austurbakka, Bryggjukverfi, Ártúnsholt og Hlíðarenda meira að segja. En uppbyggingin er öll að gerast núna og á næstu árum og það er reyndar allt eftir mjög nákvæmu plani, skilmálum og vel skilgreindum markmiðum og innleiðingarreglum. Allt er það að finna meira og minna í aðalskipulagi Reykjavíkur 2010 til 2030. Alls munu rísa 3000 íbúðir á byggingarsvæðum í borginni þar sem framkvæmdir eru hafnar af fullum krafti og í sumum tilvikum langt komnar, en staðfest deiliskipulag liggur fyrir á skipulögðu svæðum byggingu 5000 íbúða og slíkum svæðum mun fjölga á næstunni en samkvæmt áætlunum borgarinnar er stefnt að því að hafin verði uppbygging 7000 íbúða fram til ársloka 2020. Þar af vel yfir 3000 íbúðir á vegum leigu og húsnæðissamvinnufélaga. Í samstarfssáttmála hins pólitíska meirihluta Reykjavík frá því í júní 2014 segir að innleiðing hins nýja aðalskipulags skuli vera leiðarljós í umhverfis- og skipulagsmálum. Það eru mörkuð metnaðarfull og ítarleg stefna í 4 köflum, 4 lykilköflum skipulagsins, borgin við sundið, skapandi borg, græna borgin og borg fyrir fólk. Í aðalskipulaginu er kveðið á þéttingu byggðarinnar þannig að 90% nýbygginga rísi innan hins byggða umhverfis borgarinnar á úreltum iðnaðarlóðum, veghelgunarsvæðum, óþörfum bílasvæðum og illa nýttum lóðum og nákvæmlega það hefur gengið eftir. Það sem hefur verið byggt núna síðustu misserin er held ég 96% innan byggða markana og þar í aðalskipulaginu er einnig að finna í alfyrsta sinn í íslensku aðalskipulagi sérstakan kafla hönnun gatna sem borgarrýmis. En áherslan á gatnarými og gæði gatnana þar er slegin í tónn í aðalskipulaginu okkar góða. En í sérstakri umhverfis- og auðlindastefnu sem fylgir aðalskipulaginu eru sett fram mælanleg markmið breyttar ferðavenjur, það er að segja hlutfall þeirra sem að fara í og úr vinnu og í skóla og strætó, fótgangandi, hjólandi og bíl og sama er að segja úrgangsmálin, húsnæðismálin, hjólastígana og loftslagsmálin, þannig að í aðalskipulaginu fylgir rauninni mjög nákvæmar leiðbeiningar hvernig borgin þurfi að halda á málunum næstu árin. Það er ótt að segja að það sé mjög að áherslan á umhverfismál sé grænn þráður í aðalskipulaginu og sama er að segja samstarfssáttmálann frá 2014, en í þessum sáttmála kemur fram að bæta skuli upplýsingagjöf til íbúa varðandi skipulagsmál og þar segir einnig að hverfiskipulag verði unnið í nánu samráði við íbúa viðkomandi hverfa. En markmið skipulagsins er það að hverfin verði sjálfbær og veiti heildstæða þjónustu og þetta tekur einnig til grænna svæða og fjölbreyttra samgöngumáta. Og hverfiskipulagið er einmitt eitt af stærstu verkefnum umhverfis- og skipulagsviðs og ráðs á þessu kjörtímabili og verður á því næsta líka undir öruggri stjórn og leiðsögn doktors Ævars Harðarssonar arkitekts. Reiknaði með að Árbær, Breiðholt, Háalit og Bústaðir kom úr formlegu auglýsingu og kynningaferli á fyrir hluta ársins 2018. Ágæta borgarstjórn, það er ekki vafa á því að við erum komin inn í stærsta byggingarskeið Íslandssögunnar í Reykjavíkurborg. Það er líklega ekki meirihlutanum í borgarstjórn að þakka, þótt ótrúlegt sé, en ég tel þó alveg augljóst að hinn mikla áhersla á umhverfismál, á vistvæna og þétta byggð, á vistvænar samgöngur og félagslegan jöfnuð hafi skipt mjög miklu og muni skipta mjög miklu næstu árin og vonandi áratugina. Í því sambandi langar mig að nefna húsnæðisstefnu borgarinnar sem kveður á mikilvægi þess
að borgin eigi sem best og mest samstarf við húsbyggingarfélög sem eru ekki hagnaðardrifin, heldur miða eingöngu á því að byggja fyrir félagsmenn sína húsnæði á hagstæðum kjörum. Húsnæðisfélög námsmannur dæmi slíkt fyrir réttu ári var lokið við að byggja rúmlega 100 stúdentaíbúðir við Ásholt og framkvæmdir eru hafnar við byggingu stúdentagarðs fyrir 220 stúdenta við Sæmundargötu og Eggertsgötu. Deiliskipulag klárt fyrir 100 stúdentaíbúðir við Bólstaðarhlíð og fyrir tæplega 400 stúdentaíbúðir og herbergi við rætur Öskjuhlíðar rétt við Háskólann í Reykjavík. Samvinna við félög aldraðra og öryrkja einnig afar mikilvæg. Hennar sér meðal annars stað við Sléttuveg og svæðinu milli Kringlumýrarbrautar og Borgarspítalans þar sem að hefjast uppbygging á tæplega 130 þjónustuíbúðum fyrir aldraða og einnig í Suðurmjódd þar sem uppbygging hafin. Húsnæðissamvinnufélagið Búseti gerði samning við borgina á vorið 2016 uppbyggingu 78 íbúða við Keilugranda, 50 íbúða við Árskóga í Suðurmjódd, 20 íbúða við Skógarveg og það var held ég verið að taka skóflustungu að þeirri framkvæmd núna daginn, auk 100 íbúða á smærri stöðum í borginni og síðast en ekki síst samningur borgarinnar við verkalýðsfélögin ASÍ og BSRB uppbyggingu 1000 íbúða á næstu árum markar mikil tímamót. Lóðum fyrir þá uppbyggingu hefur þegar verið ráðstafað í Úlfarsárdal, í Spönginni, í Gnáfárhverfi og á Kirkjusandi. Þetta allt álítið mikið magnað og kannski virkar þess dálítið mikið mont, en sannleikurinn sá að við lifum á einstökum tímum, algjörlega einstökum tímum, ekki bara í Reykjavík heldur og einstökum tímum við skipulagi borgarna. Allt mannkynið að flytja inn í borgir og vegna þess að hlutskipti mannkynsins ræðist alltaf meira og meira af borgarumhverfinu þá hefur vaknað svo gríðarlega mikill áhugi á nákvæmlega þessu umhverfi. Skipulagi, umhverfisgæðum og mannlífi, félagsskap, samskiptum. Þetta sem sagt ekki bara í Reykjavík, þetta svo sannarlega líka í Stokkhólmi og Helsingi. Umhverfis- og skipulagsráð var svo heppið að fara í námsferð til eins konar til þessara borga fyrir 2 eða 3 árum og það mætti nefna Þrándheim í Noregi og Oslo og Hamborg og Kaupmannahöfn og New York og Portland og Seattle og þannig mætti þó nokkuð lengi telja. Nánast allar borgir þar sem að einhver metnaður ríkir í umhverfismálum og skipulagsmálum og samgöngumálum að fara eiginlega nákvæmlega sömu leið og Reykjavík að fara. Ekki nóg með það, okkar harðduglega starfsfólk hefur undanfarin ár unnið að stefnumótun og innleiðingaráætlunum í mjög mikilvæga málaflokkum. Þar má nefna ítarlega stefnu líffræðilegan fjölbreytileika á borgarsvæðinu, hjólreiðaáætlun, stefnu græna netið sem gengur út á að bæta þau grænu svæði sem við eigum í borginni og tengja þau saman með grænum leiðum. Og svo það hin metnaðarfulla loftslagsstefna sem settar af stað á borgarstjóra en hefur unnin að starfsfólki umhverfis og skipulagssviðs. Ekki nóg með það, nú hafin metnaðarfull vinna við umsókn Reykjavíkur að verða græna borg Evrópu 2019 eða 2020, ég man það ekki alveg. Og það hefur verið ákveðið að borgin taki þátt, að því hún fékk boð það og boð til þess að taka þátt í alþjóðlegu verkefni sem kallast endurhönnun borga, Redesigning Cities. Starfsfólk sviðsins hefur staðið sig alveg gríðarlega vel á þessum miklu umbreytingartímum. Það mjög vel menntað og hefur mikla reynslu. Reykjavíkurborg býr við mikinn mannauð, samstarfið, það geti vottað á liðnum árum, hefur verið frjótt og gefandi og skemmtilegt. Ég búin að vera 7,5 ár í þessum ráðum. Þannig ég veit eitthvað hvað ég að segja og ég þekki þetta fólk eitthvað. Þekki ekki alveg þetta en þekki það nógu vel til að geta kifið þeim mína allra bestu meðmæli og einhvern frábært. En áætlun, fjárhagsáætlun, umhverfis- og skipulagssviðs árið 2018 þetta segja, rekstrar niðurstaða USK-sins í eignasjóði rúmlega 1,7 milljarður,
Rekstrarniðurstaða USK-sins í aðalsjóði rúmlega 7 milljarðar. Samtals gera þetta 8,9 milljarða. Það hækkar milli ára sem sagt 1 milljarð. Þetta verður þó rammi sviðsins 2018 og mér skilst að þessi von á einhverjum breytingum til hækkunar vegna aukina fjárveitingar til viðhalds fasteigna, þannig að þetta fer þá væntanlega yfir 9 milljarða ef að mér brennst ekki reikningslistin sem að geti hugsanlega gerst. En aðeins með gjaldskrár og þið sjáu það auðvitað í gögnunum en það er rétt að vekja athygli á því að í raun gjaldskrá eða kostnaður borgarbúa við sorphirðu að lækka. Hann lækkar 16% vegna sorphirðu við íbúðir eða hirðu á plasti við íbúðir og svo kallað endurvinnslu stöðva gjald við húsnæði lækkar 10%. Bláa pappírstunnan stendur í stað en gráa heimilistunnan hækkar 2% og ég held að gera þetta í rauninni lækkun á sorphirðugjöldum sem að gott mál og sýnir að við séum á réttri leið í þeirri metnaðarfullu flokkun sem er stunduð í Reykjavík. Gjaldskrár bílastæðasjóðs, þær eru hækkandi, svona mestanpart samkvæmt verðlagsvísitölu, en þó er það þannig með gjaldskrárnar almennt að gjaldskrá mengunar og heilbrigðiseftirlits, gjaldskrá hundaeftirlits, gjaldskrá byggingafulltrúa og gjaldskrá skipulagsfulltrúa hækka ekki og ástæður eru að miðlægur kostnaður sviðsins í þessum gjaldskrá var endur skoðaður út frá nýju skipuríti sviðsins og breyttum skilgreiningum og aðferðum. En hvað svo? Ég er alveg að verða búinn, stundum er sagt að við vitum ekkert framtíðina, það er vitleysa, við vitum mjög mikið framtíðina. Það er til að mynda nokkuð örugt samkvæmt allra bestu fáanlegu heimildum að íbúum á höfuðborgarsvæðinu mun fjölga 70.000 til ársins 2040. Það er líka alveg víst að það er ekki til ótakmarkað byggingaland, sum sveitarfélagana hér á höfuðborgarsvæðinu þegar komin að mörkum þess sem hægt að byggja vegna vatnsverndarmála og fleiri sjónarmiða. Við verðum að nýta landið miklu betur en verið hefur, samar að segja innviði og auðlindir, það þarf að nýta þær miklu mun betur. Það þarf nýja hugsun en svo nýja hugsun er reyndar gömul og gild. Hún snýst einfaldlega það að nýta hlutina betur. Það er eiginlega allir á því máli núna árið 2017 en þröskuldarnir eru margir, vaninn er sterkur og óttinn við breytingar víða. Stærstu verkefnin framundan hjá umhverfis- og skipulagssviði er að fylgja eftir lykilþáttum aðalskipulagsins og fylgja innleiðingu þeirrar stefnu sem borgin hefur sett sér í ýmsum mikilvægum málaflokkum og hér hafa verið nefndir. Eftirfylgni með uppbyggingu á þeim byggingarsvæðum sem hér hafa verið tíunduð, Kirkjusandur, Vogabyggð, Bryggjukari 3, Hlíðarendi, Skerjafjörður, svo eitthvað það helsta sé nefnt. Nú viðbyggingar við Klettaskóla og Vesturbæjarskóla munu væntanlega klárast á næsta ári og uppbyggingu skóla og menningarmiðstöður og bókasöfns og sundlaugar í Úlfarsárdal verður haldið áfram af fullum krafti. Vonandi fer eitthvað að hreyfast í Skeifunni, þar eru stórkostlegu uppbyggingartækifæri til næstu ára og eitt mjög stórt en algjörlega óleyst mál er mikil svifryksmengun í borginni. Það er eiginlega algjörlega glatað hvernig þau mál hafa þróast en það er mjög brýnt að reyna að minnka þessa svifryksmengun eins mikið og mögulegt er. Hún er lífshættuleg, vitað er að nagladekk eiga stóran þátt í henni. Samkvæmt upplýsingum frá Umhverfisstofnun spæna þau 20 til 30 sinnum meira upp af malbiki en venjuleg dekk. Því miður hefur notkun slíkra dekkja stóraukist síðastliðin 2 ár. Því fylgir gríðarlegur kostnaður fyrir borgarbúa og því fylgir gríðarleg mengun. Hluti af skýringunni er sennilega sá að bílaleigubílum fjölgar gríðarlega mikið í Reykjavík og þeir munu vera skyldaðir af tryggingafélögum til að keyra allan veturinn á nagladekkjum og það erum við sem að búum hér á stöðum sem í rauninni að borga fyrir það.
Og svo verður mjög mikilvægt að fylgja fast eftir áætlunum og samþykktum borgarlínuna. Á næsta ári hefst væntanlega að vinna við skipulagsbreytingar vegna borgarlínunar. Þá getur reynt mjög á starfsmenn sviðsins og kjörna fulltrúa, en það gríðarlega mikilvægt. Það langbesta leiðin til að stytta fjarlægðina milli borgarbúa, til að stytta tímann sem það tekur að komast á milli staða. Borgir eru fyrst og fremst vettvangur fyrir samskipti fólks. Það ástæðan fyrir því að þær skulu yfirleitt vera til. Borgarskipulag snýst að efla og auðvelda samskipti. Það eru spennandi tímar framundan í Reykjavík og frekar mikið stuð. Það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið málu sínu og næsta tekur til máls. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvar og það Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Þú ert svo snögg að biðja andsvari. Já, einmitt. Forseti góði borgarfulltrúar. Já, þetta var löng upptalning á uppbyggingar áformum í Reykjavík. Við höfum heyrt alla þessa ræðu mörgum sinnum hér í þessu sal. En ég hjó eftir því að Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, talaði hverfisskipulagið. Hverfisskipulagið sem var sópað undir teppi rétt fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar. Og maður hefur haft svona tilfinningu að það sé verið að draga það fram núna án þess kannski að ræða það opinskátt. Mér finnst svona eins og það sé verið að lauma því aftan að borgarbúum. Þetta hafa Vesturbæingar á tilfinningunni. Og ég skal nefna ykkur nokkur svæði. Það KR-svæði, það Keilugrandinn og það Nýi Skerjó. Hann talaði líka hérna bætta upplýsingagjöf til íbúa og hér hefur í þessum sal hefur margsinnis verið rætt íbúa samráð. Íbúar í Skerjafirði kannast ekki við samráð nýjan Skerjafjörð. Hér var haldinn svakalegur fundur í Tjarnarsal Ráðhússins og mikil flugeldasýning með glærukynningum nýja byggð í Skerjafirði. Þetta heitir að ákveða fyrst og spyrja svo. Íbúar Skerjafjarðar létu ekki bjóða sér að mæta á þennan fund og þeir hafi hyggju að boða okkur hér, kjörna fulltrúa, á fund til sín, þar sem við munum sitja fyrir svörum og þeir muni krefja okkur þar svara hvers vegna þessi íbúabyggð hafi ekki verið betur kynnt fyrir þeim og haft meira samráð við það. Þetta dónaskapur gagnvart þessum íbúum. Þarna verið að setja heilan Stykkishólm við hliðina á grónu hverfi sem ekki í takt við byggðamynstrið sem þar fyrir. Og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið því að veita andsvar við ræðu Hjálmar Sveinssonar sem síðan svarar andsvari. Þetta var ámátleg ræða og ég ætla aðeins að leiðrétta það. Hverfisskipulagið búið að vera í gríðarlega vönduð vinnuferli og ég hef margoft talað það reyndar hér í borgarsal. Það byggir ákveðinni aðferð sem að breskir sérfræðingar komu og kendu Íslandingum og þetta planning for real. Þetta byggir allt á því að það eru íbúar, eru dregnir út með slembúrtæki, krakkar í skólum eru fengin, þannig að þetta gríðarlega mikið samráð við íbúar, rauninni eins mikið og hægt að gera en ekki þannig samráð að einhver standi upp á fundum og lýsi yfir sínum skoðunum og hvað allt sé ómögulegt. Nú síðan það líka dálítið fyndið að tala það að það hafi ekki verið kynnt uppbygging á Skerjafirði. Ég veit ekki betur en að það sé einu svokallað massískipulagi sem allavega voru 15 ára gamalt eða ekki meira. Það sem alltaf verið á hreinu. Þarna stendur til að byggja og ég get ekki séð að íbúar í einu hverfi geti bannað það að það verið byggt nýtt hverfi við hliðina á þeim. Hvers konar fyrirkomulag það eiginlega í einni borg? En það bara mín skoðun, en ég held að það sé einhvern veginn sem stenst hvorki lög né reglur að það sé hægt að koma í veg fyrir að byggja ný hverfi í borginni. Það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við því að svara andsvari og Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, kemur upp í andsvar öðru sinni. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég eiginlega orðlaus. Ég held að MeToo umræðan hérna í dag hafi algjörlega farið fram hjá borgarfulltrúinu Hjálmari Sveinssyni. Hann kallar ræðu mína ámótlega
Hefði hann ekki getað nota aðeins huggulegri orð til þess að gagnrýna málflutning minn en að kalla ræðu mína ámótlega? Eða það finnst mér allavega. Talandi það að íbúar vilji banna einhverju uppbyggingu, þetta bara rángtúlkun hjá borgarfulltrúanum. Íbúasamtökin, Prýðifélagið Skjöldur, hefur í nokkur ár kallað eftir samráði, en á það hefur ekki verið hlustað. Borgaryfirvöld hafa ekki vilja koma og ræða þessi mál við íbúana í Skerjafirði, vegna þess að þeir eru hræddir við þá gagnrýni sem þeir kunna mæta þar. Það ástæðan. Þess vegna var svo þægilegt að halda fundinn hér í sal Ráðhússins, þar sem því var stjórnað að það mætti spyrja 4 spurninga. Það var allt samráð. Marta Guðjónsdóttir lokið við það að veita ansvar öðru sinni og ansvarinn til strokið og næstu tekur til máls Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, við ræðum hér fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir 2018 og í stuttu máli sagt þá þetta sterk áætlun sem sýnir áframhaldandi traustan rekstur borgarsjóðs þar sem hreinn viðsnúningur hefur orðið á undanförnum 2 árum eftir nokkuð þungan róður á árinu 2015-16 og skýringarnar eru nokkrar. Hagræðingarvinna ársins 2015 skilaði árangri í bland við hagstæð ytri skilyrði og vel hefur gengið að selja byggingarétt sem hluta af hinni miklu húsnæðisuppbyggingu í borginni. Útsvarstekjur hafa hækkað í takt við batnandi hag heimilanna og svo má áfram telja. Ég ætla hér að fara nokkrum orðum yfir þann málaflokk sem að ég veiti forstöðu sem eru skóla- og frístundamálin og svona almennt séð renna yfir þessa áætlun, hvað ber þar hæst og kannski setja í samhengi við það sem við höfum verið að vinna á kjörtímabili. Þessi bætta fjárhagsstaða borgarinnar hefur að sjálfsögðu létt róðurinn í skóla- og frístundastarfinu á liðnu ári og ég held að fullera megi að flestir stjórnendur finni fyrir því að það léttara undir fæti og auðveldara að láta endan á sama núna heldur en fyrir ári síðan. Árið hefur verið viðburðaríkt og stór stefnumarkandi verkefni hafa verið efst á blaði og þar þetta fyrst að telja mótun nýrrar menntastefnu borgarinnar sem að við leggjum upp með að verði við líði hér til 2030. Þetta vinna sem hefur staðið yfir allt þetta ár og hillir undir að við fáum niðurstöðu vinnunar á fyrstu mánuðum nýs árs. Hitt stóra verkefnið á árinu hefur síðan verið nákvæm kortlagning og tillögugerð varðandi það hvernig megi bæta vinnuumhverfi kennara og annars starfsfólks í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu. Þar hafa 3 hópar verið að störfum allt árið og hillir undir að þeir skili sínum niðurstöðum á allra næstu vikum, sá fyrsti reyndar strax í næstu viku. Síðast en ekki síst vil ég nefna að ný frístundastefna leit dagsins ljós á þessu ári eftir 2 ára vinnu í góðu samstarfi nokkurra fagsviða og kjörinna fulltrúa. Frístundastefnan mjög mikilvæg stefna sem að vísar veginn í ört vaxandi grein sem að afar verðmætur vaxtarbroddur í borginni og þarna eru veigamiklar tillögur sem að við þurfum að nýta okkur og hrinda í framkvæmd frá og með næsta ári. Ég vil minna borgarstjórn á það að við eigum eftir að hrinda af stað vinnu við innleiðingu þessara stefnu með skýrri forgangsröðun og fjármagni til að hrinda brýnustu verkefnunum í framkvæmd. Það fór mikil vinna í að setja saman þessa stefnu yfir 2 ára tímabil og vettvangurinn bíður með óþreyju eftir því að geta farið að vinna eftir þessari metnaðarfullu stefnu. Þó formlegri innleiðingu stefnunar sé ekki lokið, þá mikilvægt að fyrstu aðgerðirnar samkvæmt stefnunni fá stuðning í þessari fjárhagsáætlun sem að hér til umræðu. Það auki félagsmiðstöðvarstarf, heilsársrekstur frístundaheimila og síðan styrki til ungmenna til að geta hrint hugmyndum sínum í framkvæmd. Ég fagna þessu sérstaklega og það mikilvægt að fylgja þessum aðgerðum eftir, meðal annars með aukinni þjónustu við börn á aldrinum 10-12 ára og stuðningi við sérhæft félagsmiðstöðvarstarf. Forgangsröðun skóla- og frístundaráðs undanfarin misseri hefur birst í svokölluðum umbótaþáttum sem að hér eru listaðir á skjánum og endurspegla áherslur meirihlutans eins og það komið fram í samstarfsáttmálanum frá 2014. Þessir þættir eru í fyrsta lagi læsi, í öðru lagi auki vægi verktækni og listnáms, í þriðja lagi fjölmenning og loks
lýðræði, jafnrétti og mannréttindi. Nokkur orðum þessi atriði. Ég bendi sérstaklega á það að lýðræðisáherslurnar birtast ekki síst einmitt í þessari vinnu sem ég nefndi áðan varðandi mótun menntastefnu. Allt það verkefni fjallar samtal og samráð við fólkið okkar á vettvangi, starfsfólkið, foreldrana og ekki síst nemendurna sjálfa. Þar hafa þúsundir lagt hönd á plóginn. Þetta stefna grasrótarinnar fyrst og fremst og yfirlýsing okkar öfluga fólks á vettvangi það hvaða þættir það eru sem að það telur að þurfi sérstaklega að styrkja í skóla- og frístundastarfinu á komandi árum og áratugum. Og undanfarna vikur hefur einmitt staðið yfir vinna þessa fólks við að ræða hvaða aðgerðum það telur að helst þurfi að grípa til þannig að þessar megináherslur nái í reynd fram í málaflokknum á komandi árum. Varðandi fjölmenninguna þá náðist fram mikill áfangi á þessu ári þegar að fyrstu móðurmálskennararnir og brúarsmiðirnir voru ráðnir. Þeir eru með aðstöðu hjá Miðju máls og læsis sem að kannski svona hryggjarstykkið í stoðþjónustu okkar varðandi læsismálin og þjónusta bæði í leikskóla og grunnskóla. Eitt af stóru verkefnunum á næsta ári verður að auka veg, list, tækni og verknáms. Það eru mörg spennandi verkefni sem hafa verið sjósett á undanförnum misserum, þar á meðal á þessu ári. Haustbúðir, forritun, kórastarf, aukin áhersla sem að birtast þessar vikurnar á dansverkefni í leikskólum og grunnskólum og svo mætti áfram telja. Til viðbótar umbótaþáttunum vil ég nefna sérstaklega að það mikil áhersla lögð á heilsueflingu í skólaumhverfinu og áhersla á andlegt og líkamlegt heilbrigði. Meðal annars í tengslu við heilsueflandi grunnskóla og leikskóla sem að eru verkefni sem að fleiri og fleiri starfsstöðvar að taka upp og innleiða. Og síðan vil ég nefna foreldrasamstarfið sem verður góðu heilli sífellt ríkari þáttur í starfi bæði einstakra starfsstöða og stefnumótun sviðsins. Þar sem við freistum þess að hafa reglulega fulltrúa foreldra við borðið þegar við erum að kortleggja framtíðina. En þá að fjárhagnum og þeim breytingum og viðbótum sem að koma inn í ramma sviðsins á þessu ári og því næsta. Hér sjáum við yfirlit yfir þau atriði sem að koma ný inn á árinu 2017. Hér kennir margra grasa en veigamestu liðirnir eru inntaka barna á leikskólum, yngri barna á leikskólum, tvöföldun framlaga til íslenskukennslu barna af erlendum uppruna, aukin framlög til sérkennslu, framlög til að bæta gæði skólamáltíða og faglegt starf í leikskólum og grunnskólum. Í frístundastarfinu má nefna sértækt klúbbastarf í félagsmiðstöðum, gjaldfrjálsa frístund fyrir börn af erlendum uppruna og yngri barna kóra í frístund, svo dæmi séu tekin. Allt í allt bætast við 2 milljarðar króna í ýmis verkefni og þjónustu aukningu á sviðinu á þessu ári 2017. Ef við síðan horfum fram á næsta ár, að þá verða þar efst á blaði nokkur sameiginleg verkefni sem að ganga þvert yfir sviðið. Mótun, samþykkt og innleiðing nýrrar menntastefnu þar eðlilega efst á blaði, sömuleiðis mönnun og auki hlutfall fagmenntara starfsmanna úr þeim starfshópum sem ég nefndi áðan. Niðurstöður þessara sömu hópa nýlöðin og bætt starfsumhverfi í leikskólum, grunnskólum og frístund, meira vægi list, tækni og verknáms og aðgerða áætlunum læsismál. Þar vil ég nefna að við munum skerpa á þeirri stefnu sem að bæði liggur fyrir hjá leikskólum og grunnskólum varðandi læsismálin og eflingu málþroska. Það fyrsta sem þessi meirihluti gerði í þessum málaflokki árið 2014 var að setja niður tillögur að settur yrði á fót hópur sem myndi kortleggja framtíðina varðandi læsismálin. Fagráð eflingu málþroska, lestrarfærni og lesskilnings tók til starfa og skilaði tillögum sem að voru samþykktar vorið 2015. Þar var ein veigamesta tillaga þessi að setja á fót Miðju máls og læsis sem væri þá svona kennslufræðilegur stuðningur við okkar starfsstöðvar og þau hafa verið að vinna frá því að svo eining tók til starfa haustið 2016 í að vinna afar þétt með bæði leikskólum og grunnskólum og einhverju leyti frístundamiðstöðunum í að gera áætlanir þessara aðila, leikskólan og grunnskólana raunhæfari, þannig að við settum marki og umfram allt að börnin okkar sem eru að vinna í þessum stofnunum að þau taki framförum. Markmiðið hefur verið sett að allur þorri barna geti lesið sér til gagns. Við sjáum að það vantar ennþá talsvert upp á það, en við höfum lagt það niður að Miðja máls og læsis muni stýra tímasettri áætlun það hvernig við tryggjum að æ fleiri börn nái settum marki, varðandi lesskilningin sérstaklega,
og þar með færri börn dragist aftur úr og fari halloka í kerfin okkar af því þau hafa ekki náð tökum á þessari grundvallarfærni. Tillaga þetta mál verður tekin upp á næsta fundi í skóla- og frístundaráði. Og það liggur fyrir að það verða kjarasamningar núna á fyrstu mánuðum ársins. Þær viðræður eru hafnar við félag grunnskólakennara og aðrar stéttir sem munu koma þar í kjölfarið. Og það afar veigamikil vinna við endurskoðun úthlutunarlíkana sem að lengi hefur verið kallað eftir sem að stendur fyrir dyrum og mun klárast á næsta ári. Og hér heildarmyndin af rekstri sviðsins á árunum borið saman við 2017, umfangi vex milli ára 4% og veltan losar 50 milljarða, nánar tiltekið 51,9 eða 47,8 þegar tekjurnar hafa verið dregnar frá. Nýjar tillögur í ramma skóla- og frístundasviðs árið 2018 eru allmargar og ég ætla að fara svona nokkur hratt yfir þær. Hér sjáum við á fyrstu myndinni hvað að koma nýtt inn eða viðbætur grunnskólamegin. Þar eru að koma inn fjármunir sem að tengjast almennri kennslu og byggja þá að hópa úthlutun í árgöngum og skiptistundum. Veigamikil tillaga sem að á uppruna sín í stór eflis greiningarverkefni sem að stóði yfir á sviðinu allt síðasta ár og inn á þetta ár. Það er hafsjór af verðmætum upplýsingum sem að munu nýtast okkur í stefnumótun á komandi árum. Efling faglegs starfs, fjármagn til stjórnunar faglegra verkefna þarna veigamikið. Sömuleiðis kemur aftur inn fjármagn til svokallara næðistundar sem viðvara kennara með nemendum í matmálstímum sem að var skipt út, ef svo má segja, úr kjarasamningi fyrir hækkun grunnlauna 2014. Það búið að auglýsa eftir hegðunarráðgjöfum grunnskóla inn í alla borgarhluta með aðsetur í þjónustumiðstöðvunum en ríka vinnuskyldu út í skólunum. Þetta liður í því að svara ákalli kennarum að það vanti meira beinan stuðning fagfólks og sérfræðinga beint inn á gólfið í skólunum. Og sömu náttúru eru áformum að ráða talmeinafræðinga sem að muni þjónusta leik- og grunnskóla sömuleiðis í öllum borgarhlutum. Borgarstjórinn nefndi tillögun gjaldfrjáls námsgögn. Það hefur verið baráttumál ýmissa hér í mörg ár og hillir undir að sú barátta skili niðurstöðu. Borgin mun fara í útboð til þess að fá sem hagstæðust verð fyrir þetta. En þetta kemur þá til framkvæmda á komandi ári. Og síðan legg ég mikla áherslu á það og það sömuleiðis tengt þessari vinnu við að rýna vinnuumhverfi grunnskólakennara að það lagt til að allir kennarar og fagfólk í grunnskólum fái eigin tölvur til kennslu og jafnframt til undirbúningskennslu og jafnframt að keypta verið tölvur miðað við eina tölvu á nemanda í fjölmennasta árgangi á hverju aldursstigi. Þetta svona liður í mjög markvissri vinnu við að styrkja hagnýtingu og upplýsingatækni í skólastarfinu í borginni. Nokkur skref hafa verið stigin þar upp á síðkastið, uppsetning á þráðlausu neti í öllum grunnskólum, það kláraðist á þessu ári. Það voru teknar inn 650 nýjar far- og spjaldtölvur og stefnumótun í upplýsingatækni í grunnskólum á lokastigi. Eitt af þessum nýju skrefum að ráða kennsluráðgjafa til þess að dreifa, ef svo má segja, best practices varðandi upplýsingatækni út í allt skólaumhverfið og það mikilvæg tillaga sem að ég held að geti skipt heilmiklu máli upp á framtíðina. Og sömuleiðis í grunnskólaumhverfinu vil ég nefna að það fjármagn til þess að móta ný úrræði til þess að mæta börnum í vanda. Sömuleiðis mikilvægt ákall úr kennarasamfélaginu varðandi þetta atriði og það verður betur útlista þegar að starfshópur nýliðun og bætt starfsumhverfi grunnskólakennara skilar af sér í næstu viku. Það aukið fjármagn til sérkennslu og túlkaþjónustu og stjórnunar í grunnskóla. Í leikskólaumhverfinu nefni ég nokkur atriði, aukið fjármagn til leikskóla sem að starfa á 3 starfsstöðum með fjarlægð á milli. Það fjármagn til sérstaklega sérkennslu, sérstaklega eyrnamerkt starfsmannakostnaði, fjölgun starfsmannafunda úr 2 í 4 á ári, yfirvinna miðist við starfsmannafjölda, leikskóla með hátt hlutfall erlendra barna fá sérstaklega aukningu og viðbótar fjármagn. Táknmálstúlkun kemur inn í auknu magni og síðan viðbótar úthlutun til leikskóla í Fellahverfi þar sem að hlutfall barna af erlendum uppruna og hefur verið mikið.
Í frístundastarfinu nefni ég þessi atriði: auki félagsmiðstöðva starf, heilsársrekstur frístundaheimilana, styrkir til verkefna ungmenna og námsleyfi í frístund, og síðan gerum við ráð fyrir því að það komi inn fjármagn til þess að tryggja innleiðingu á frístundastefnunni þegar að sú vinna hefur skilað niðurstöðu. Það liggur fyrir ákvörðun það að fara í allsherjar úttekt á dagforeldrakerfinu með það fyrir augum að auka þar bæði gæði og öryggi þjónustunnar. Þar uppi hugmyndir til dæmis að vera með sérstaka hvata þannig að dagforeldrar velji og fái umbun fyrir það að vinna 2 og 2 saman, og sömuleiðis verða þar skoðaðar leiðir til þess að styrkja þetta vinnuumhverfi fyrir þá sem að þar starfa, samhliða því að þessi valkostur verði gerður raunhæfari fyrir foreldra. Það er fagnaðarefni að okkur hefur tekist að fjölga börnum í skólahljómsveitum í tíð þessa meirihluta, sérstaklega undanfarin 2 misseri, og ég vek sérstaka athygli á því að með þessari fjárhagsáætlun leggjum við til að framlög til þróunarsjóðs skóla- og frístundasviðs þau tvöfaldist á næsta ári. Þetta er sjóður sem skiptir auðvitað mjög miklu máli varðandi alla skólaþróun í okkar málaflokki, en hann hefur þurft að sæta skerðingum á hagræðingatímum og við höfum ekki haft svigrúm til þess að hækka framlögin fyrir nú, og því mjög mikilvægt að geta tekið þetta skref. Heildarfjárhæð þessara viðbótar sem ég hef hérna farið á árinu 2018 er í kringum 1 milljarður króna og bætist þá við 2 milljarðar sem hafa verið að koma inn frá haustinu 2016. Undir lokin ætlaði ég rétt að sýna nokkra myndir sem að sýna okkur hvað hefur verið að gerast í þessum málaflokki á bæði á kjörtímabili og á kannski lengra tímabili, undanfarin 10 ár. Hér sést þróunin síðastliðin 10 ár í framlögum til skóla- og frístundasviðs á föstu verðlagi miðað við neysluvísitölu í milljónum króna, og þarna sjáum við að framlögin hafa hækkað 10 milljarða á tímabilinu í heild eftir að hafa lækkað 4 milljarða strax eftir hrun. Hér sama mynd nema bara að tímalínan er styttri, þróunin frá 2014. Þar er hækkunin 9 milljarða, þar af rúma 6 frá því að þessi meirihluti lagði fram sína fyrstu fjárhagsáætlun. Stærsti hlutin liggur í hærri launum, og það sjáum við svart á hvítu hér á næstu mynd, en eins og sjáum á hér hafa laun á sviðinu hækkað ríflega 7 milljarða, en horft er aftur til 2014 og 9 milljarða frá 2013. Hér sama tímabil þróun launakostnaðar frá 2014. Eins og við sjáum þá liggur leiðin upp á við. Það er mikil sókn í þessum málaflokki, mikil sókn í skólamálunum í borginni. En þó að heildarmyndin sýni mikinn vöxt og skýran, þá vil ég líka draga fram að það er einn þáttur sem situr eftir sem á enn langt í land meðan á fyrir styrk, og það eru framlög til starfsstöðvanna til þess að mæta öðrum rekstrarkostnaði heldur en launaþættinum. Og þarna sjáum við að það vantar ennþá talsveit upp á að þau framlög hafi náð fyrri styrk eins og þau líta út fyrir hrun. Þau voru í fyrra 1,3 milljörðum undir framlögum til annars rekstrarkostnaðar árið 2008. Það er líka athyglisvert og ákveða hættumerki sem við þurfum að rýna sérstaklega, að þessi kostnaður hann fer verulega fram úr áætlun öll undanfarin ár, sem að ætti að vera okkur svona ákveðin vísbending það að áætlanagerðin á þessu sviði er ekki raunhæf. Þetta þurfum við að skoða vandlega á komandi ári. Forseti, ágæta borgarstjórn, árið í ár hefur verið afar viðburðaríkt. Við höfum gefið í á fjölmörgum sviðum og leiðin liggur klárlega upp á við varðandi fjárhag og rekstrarsvigrúm stofnananna. Árið hefur hins vegar líka verið krefjandi fyrir margar stofnanir þrátt fyrir aukin framlög, og munar þar mest manneklu sem hefur verið eitt fyrirferðarmesta viðfangsefnið á árinu. Mun meiri í frístund- og leikskólum í upphafi skólaársins sérstaklega heldur en við sáum til dæmis í fyrra, en með mikilli vinnu starfsmannasviðsins og stjórnenda á vettvangi hefur tekist að bæta stöðuna talsvert á síðustu mánuðum ársins, og núna með við síðustu tölur sem að komu fyrir reyndar mánuði síðan, að þá var staðan í heildina orðin heldur skárri en í fyrra, auk þess sem að margar aðgerðir eru í gangi til þess að aðstoða okkar starfsstöðvar við að ráða niðurlögum vandans.
Sviðið hefur til dæmis ráðist í viðamikið kynningarátak, með núna samstarf við Capacent að auglýsa þau störf sem vantar að fylla af öflugu fólki og kynna fyrir fólki í atvinnuleit. Samstarf við listamenn komið af stað, til dæmis Dansgarðinn, samstarf við félagasamtök í burðarlinum leiðir til þess að mæta þörf fyrir afleysingar án þess að það komi niður á þjónustunni við börn og foreldra. Aðgerðateymi var skipað á haustmánuðum til þess að takast á við manneklu og bæta starfsumhverfi og þau skiluðu fljótt og vel prýðilegum tillögum sem að sumum var strax hrint í framkvæmd en öðrum vísa til frekari meðhöndlunar í starfshópum bætt vinnuumhverfi. Nú, ef við horfum síðan fram á veginn að þá, eins og ég hef áður nefnt, innleiðing menntastefnu handan við hornið og sömuleiðis innleiðing frístundastefnu, hvort tveggja atriði sem eru á oddinum hjá okkur þessar vikurnar. Tillögurnar eftirsóknarverðara starfsumhverfi, leikskóla, grunnskóla og frístundar skipta gríðarlega miklu máli. Við erum að horfa á það að það mikill nýliðunarvandi varðandi kennarastéttina, bæði í grunnskólum og leikskólum. Aðsókn í kennaranám miklu minni en þyrfti að vera til þess að mæta nýliðunar þörfinni og alveg ljóst að við þurfum þarna að eiga samtal við ráðuneyti, við ríkisvaldið leiðir til þess að snúa við þessari þróun. Þetta allt hlutir sem eru ávarpaðir í meirihlutasáttmálanum sem og brúum bilið og þar höfum við stigið ákveðin skref sem eru mjög spennandi eins og að opna ungbarnadeildir. Þær fóru á stað 7 á þessu hausti og með við þær upplýsingar sem við höfum nýjastar þá hefur reynsla af þeim verið góð. Þær hafa gengið vel í 4 leikskólum og framundan að teikna upp næstu áfanga í þeirri vinnu þannig að við getum boðið þennan valkost fyrir foreldra í öllum borgarhlutum. Brúum bilið starfshópurinn núna að vinna í því að teikna upp ákveðna framtíð varðandi uppbyggingu á leikskólaþjónustunni, skoða hvar eru uppbyggingarsvæðin í borginni, hvar eru áformum að byggja leikskóla og reyndar grunnskóla og hvað það borgin að gera núna til þess að mæta þeirri þörf sem fyrirsjáanleg á komandi árum. Og eitt af því sem að ég legg hér inn á borðið og inn í umræðuna að við þurfum að taka umræðu það í þessu samhengi hvort að rétt sé að setja okkur viðmið heppilega stærri leikskóla varðandi barnafjölda svo að leikskólarnir okkar í framtíðinni verði bæði faglega sterkir og rekstrarlega burðugar einingar. Því við höfum því miður dæmi það frá liðnum misserum að það getur verið mjög viðkvæmt að vera með litla einingu og lenda síðan til dæmis í manneklu eða veikindum, langtíma veikindum eða miklum skammtíma veikindum og við þurfum að skoða hvort að við þurfum að renna frekari stoðum undir reksturinn til dæmis með viðmiðum af þessu tagi. En þarna mega menn ekki vera of kannski kaþólskir í sinni trú. Það ekki endilega víst að það sé altæk regla að stór leikskóli sé endilega heppilegri. En ég legg áherslu á það að sé farið með opnum huga í gegnum kosti og galla við báðar þessar leiðir. Og ég sérstakur áhugamaður það að við skoðum upp á nýtt fyrirkomulag skólaþjónustunnar. Ég tel að það hafi verið mistök á sínum tíma að skilja skólaþjónustuna frá skólunum. Það hafi ekki verið í samræmi við ákvæði grunnskólalaga. Og ég eindregið þeirra skoðunar að það þurfi að byggja brú þarna á milli og færa skólaþjónustuna í meira mæli inn á gólf í skólunum, í miklu ríkari mæli, því skólaþjónustan stendur og fellur með því að þjónustan ná inn á gólf til barnanna og sérfræðinga þjónustumiðstöðvanna séu reglulegir samstarfsmenn kennara í bekkjarstofunum. Það mikið fagnaðarefni að núna hefur náðst mjög gott samstarf og samtal á milli velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs varðandi þetta að teikna upp framtíðina hvað þetta varðar og þessi svið hafa sameinast að ráða reynslubolta til þess að koma með ákveðnar tillögur og vinna að því samstarfi þessar tveggja sviða að teikna upp framtíðina. Nú, ég held líka að það sé spennandi að velta fyrir sér meiri dreifstýringu á þjónustunni sem við erum að veita miðlægt. Við höfum ekki eytt miklum tíma á kjörtímabilinu í að velta fyrir okkur stjórnkerfisbreytingum en það eru vissulega tækifæri til þess að dreifstýra þessari miðlægu starfsemi meira á komandi misserum, til dæmis með því að hluti af
þessari miðlægu starfsemi fagskrifstofunnar færist í auknum mæli út í hverfin. Skólaþróun, við erum að taka sterkt skref hér í þessari fjárhagsáætlun með því að tvöfalda þróunarsjóðinn og ég held að við eigum að taka fleiri skref á komandi árum og misserum. Tækifæri gefst í þeim efnum þegar við erum komið með menntastefnuna í hendurnar á fyrstu mánuðum nýja ársins. Þá var í gustug ef við myndum fylgja því eftir með því að tryggja að starfsstöðvarnar okkar fengju fjármagn til þess að innleiða þá stefnu og gera það þá í samræmi við þá faglegu sýn sem að verið að beita og nýta á hverjum stað. Og hér hafa verið nefnt mjög mikilvæg atriði sem að líka komu til okkar úr þessari miklu rýni á vinnuumhverfinu, til dæmis mikilvægi þess að auka og bæta aðbúnað starfsfólks, til dæmis í gegnum aukið fjármagn til viðhalds og það mikið fagnaðarefni að í fjárfestingaáætluninni erum við að auka fjármagn til viðhalds fasteigna borgarinnar 300 milljónir. Og í þessum málaflokki hefur, eins og hér hefur verið komið fram, eru mjög stór verkefni í gangi akkurat núna, bygging nýs Dalskóla, viðbygging við Vesturbæjarskóla, Klettaskóli. Þessi eru verkefni sem að klárast á komandi ári ef allt gengur eftir, þar að segja Vesturbæjarskóla, Klettaskóla viðbyggingin. Og síðan eru stór verkefni sem að þarf að taka afstöðu til og setja í skýran farveg hér í vesturhluta borgarinnar. Melaskóli hefur verið nefndur, Háteigsskóli og svo framvegis. Og þar eru ákveðin verkefni, Austurbæjarskóli, sem að tengjast því að við erum í þessum tilvikum með skólahúsnæði sem að á sumu leyti eru börn síns tíma og geta ekki mætt nægilega vel þeim þörfum sem að nútíma skólahald býður upp á. Nú, stóra málið fram á við litið að klára vinnuna við mótun menntastefnunar. Þar höfum við notið stuðnings finnska menntunarfræðingsins Pasi Salberg og eins konar landsliðs innlendra og erlendra ráðgjafa. Þar hafa verið Gerður G. Óskarsdóttir fyrrum fræðslustjóri, Jón Torfi Jónasson, Vanda Sigurgeirsdóttir og fleiri sem að hafa unnið þétt með kennurum, skólastjórum, nemendum og foreldrum og afraksturinn verður menntastefna sem búin til af grasrótinni með aðkomu almennings í gegnum Betri Reykjavík. Við lifum, eins og oft hefur komið fram, að mörgu leyti byltingartíma og núna höfum við tækifæri til þess að gera byltingu sem munar í menntakerfi borgarinnar, byltingu sem að skilar börnunum okkar betri tækifærum til þess að láta drauma sína rætast. Sú bylting, hún mun verða hún á árangri ef að svo fer fram sem horfir að hún kemur neðanfrá með þéttu samtali stjórnenda og starfsfólks og einbeittum vilja okkar hér í borgarstjórn til þess að skapa svigrúm fyrir umbætur sem að skila okkur skóla- og frístundastarfi í fremstu röð. Ef það tekst, þá getum við sannarlega hort björtum augum fram á veginn. Þegar vinur okkar Styrmir sem við sjáum hér á skjánum verður orðinn lögga, eins og hugur hans stendur til hér í dag. Og ég vil að endingu nota tækifærið og þakka starfsfólki fjármálaskrifstofunnar, skrifstofu borgarinnar og starfsfólki skóla- og frístundasviðs kærlega fyrir mikla og góða vinnu við undirbúning þessarar fjárhagsáætlunar. Þakka líka stjórnendum og starfsfólki okkar út á vettvangi fyrir að halda uppi daglegu starfi, frábæru starfi með börnum og ungmennum í borginni. Öflugu starfi sem að skiptir óendanlega miklu máli fyrir samfélagið og framtíðina, svo má gerist nú örlítið hátíðlegur í lokin. Að lokum vil ég þakka félögum mínum í meirihlutanum fyrir afar gott og farsælt samstarf á þessu kjörtímabili og sömuleiðis félögum okkar í minnihlutanum fyrir þeirra aðhald og tillögugerð og stundum, jafnvel oftar en ekki eins og í skóla- og frístundaráði, samstöðu með þeim verkefnum sem við höfum sett á flot. Takk fyrir mig og til hamingju með fjárhagsáætlunina. Og Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að koma upp í andsvöruræðu borgarfulltrúans og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka Skúla Helgasyni og ráðinu sömuleiðis fyrir alveg ágætt samstarf á árinu sem að líða og árinu frá upphafi kjörtímabilsins. Þó að við höfum oft tekist á, þá gerum við það yfirleitt málefnalega sem betur fer.
En mér langar til að spyrja aðeins út í skólaþjónustuna á þjónustumiðstöðunum. Ég hef áhyggjur af þessum löngu biðlistum sem þar eru. Í fyrra minni mig að þetta hafi verið eitthvað 500 börn sem voru þar á biðlista og mismikið eftir hverfum. Og þá voru að mig minnir cirka 300 börn sem biðu eftir fyrsta viðtali. Núna skils mér að þetta sé komið upp í 800 börn og 500 börn bíða eftir fyrsta viðtali. Og mér langar til þess að kalla eftir því hvort að það sé einhverjar hugmyndir einhverjar aðgerðir og jafnvel bráða aðgerðir til þess að ráðast á þennan biðlista og stytta hann. Sömuleiðis þá hef ég miklar áhyggjur af manneklunni á leikskólunum. Ég hef verið að reyna að fylgjast vel með í hverja einustu viku hver staðan en það hefur verið svolítið djúpt af því að fá upplýsingar og Skúli Helgason, formaður ráðsins, talaði hér það að hann hefur verið með mánaðargamlar upplýsingar. Ég held að þegar staðan orðin svona alvarleg, þá ættum við að vera að taka stöðuna frá degi til dags og meta hana. Vegna þess að það orðið það mikla þjónustu skerðingu að ræða í þessu málaflokki. Síðan langar mig til þess að fá upplýsingar það að hvort að þau börn sem hafa verið boðuð í aðlögun eða voru boðuð í sumar í aðlögun, hvort að þau séu öll komin inn á leikskóla og hvort að það verði að nýta þau lausu pláss sem voru til staðar á leikskólanum eftir sumarfrí. Það er Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að koma upp í andsvari borgarfulltrúans og andsvari svarar Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Mörtu Guðjónsdóttur, borgarfulltrúa fyrir þetta innlegg. Nú hef ég svo sem ekki á reiðum höndum nákvæmlega stöðumatið á biðlistónum og þjónustumiðstofunum. Það má segja að það sé kannski birtingamynd vandans að einhverju leyti, auðvitað ætti sá sem hér stendur að hafa fullar upplýsingar allt sem að gerist á vegum skólaþjónustunnar en eins og við því þekki þá skólaþjónustan rekin á öðru sviði, á vegum velferðarsviðs og ég vil ekki að neitt miskilji það ef ég ekki að fella neitt dóm yfir þeirra störfum, síður en svo. Ég veit að það frábært fólk sem að vinnur mjög mikilvæga vinnu, að þjónusta fullt af borgarbúum, bæði börn og þeirra foreldra og fjölskyldur, gerir það afar vel. En við höfum gagnrýnt að það hefur vantað betra samstarf á milli skóla- og frístundasviðs, þeirra stefnumótunar sem þar fer fram og síðan framkvæmdarinnar á skólaþjónustunni. Og það verkefnið að gera það, nýta þá krafta sem inn á þjónustumiðstofunum þannig að þeir séu í þéttu og góðu samstarfi við skólana, kennarana þar, þannig að við séum með samræmt, samhæft kerfi en ekki tvö kerfi sem að kannski eru hvort svona að gera sitt án þess að vita beinlínis hvað að gerast hinum megin hryggjar. Manneklan í leikskólunum, sannarlega verið risavaxið mál. Það rétt að síðustu tölur sem við fengum eru orðnar mánaða gamlar. Við fáum nýjar tölur reyndar í þessari viku. Þannig að á næsta fundi okkar í skóla- og frístundaráði á miðvikudag í næstu viku þá verðum við með nýjar upplýsingar hvernig staðan Alveg klárt að við þurfum að taka sérstaklega á við þessa þjónustu skerðingu sem hefur verið á tilteknum leikskólum. Ýmsir sem að hafa þurft að beita því óeindisúrræði en það alveg klárt að það eru ýmis tækifæri eins og ég reyndar nefndi í minni ræðu til þess að takast á við það og sameiginlegt markmið okkar á að vera það að tímabundin mannekla hún komi ekki niður á þjónustu við börnin. Þá hefur Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari og andsvörum telst lokið og næst tekur til máls Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Við erum hér að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og það sannarlega hátíðleg stund. Þetta núna í fjórða skipti sem ég hef tekið þátt í þessu og þetta svona
kannski að mörgu leyti gleðilegasta áætlunin sem að við höfum lagt fram, því að mér finnst augljóst í henni að við erum með mikilli sókn í Reykjavík og það er áhersla meirihlutans eftir að hafa tekið á fjármálum. Mér finnst hún vera skýr í þessari fjárhagsáætlun, áhersla á skóla og velferð og húsnæðismál. Áður en ég byrja að fara í gegnum velferðarsviði þá var ég að hugsa að hoppa eins inn í fyrirspurnina sem var hér á undan og segja að þessar tölur sem borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir var með eru ekki samkvæmt því sem við erum með í velferðarráði. Fjöldi barna sem bíða eftir fyrsta viðtali eru 360, voru á sama tími fyrir 560, þannig þeim hefur fækkað 200 og þau sem bíða eftir frekari eða framhaldsviðtali eru 204 en voru fyrir 308, þannig þeim hefur fækkað ríflega 100. Þannig að það má segja að það hefur gengið mjög vel á þessu ári að saxa þennan biðlista, en á sama tíma hefur við farið í að vinna með skólafrístundarsviði í því að þjónusta börnin beint inn í skólastofunni án þess að endilega þurfa að fara nokkuð biðlista. Og það er auðvitað það sem ætti að vera takmarki ef við gerðum sem oftast. Og ég fagna því bara, það ætti í rauninni ekki að skipta máli hvaða sviði, hvaða þjónusta tilheyrir. Við erum auðvitað allavega hjá Reykjavíkurborg og fyrir íbúana, þannig að ég fagna því bara að við erum að taka skref í það átt. Þetta vildi ég bara byrja á að segja til þess að ég myndi ekki gleyma því og svo að við heldum fræðinu. En ég tek algjörlega undir það með borgarfulltrúa Skúla Helgasyni að það er sannarlega æskilegt að þjónustan fari sem mest fram nálægt börnunum, en líka hún sé tengd málefnum fjölskyldunar. Því oft eru börn ekki bara í vandræðum í skólanum, þau eru oft í vandræðum líka annar staðar í samfélaginu og jafnvel heima, og jafnvel mamma og pabbi. Og þá er gott að sé einhver sem er með yfirsýn yfir heildar málefni fjölskyldunar. En já, ég ætlaði að fá að fara hér aðeins yfir velferðarsvið. Ég er ekki formaður og ekki varaformaður, en ég ger þetta fyrir þau, eða þær. Reyndar er Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi nú formaður en var varaformaður og eftir að kjósa varaformann. En ég ger nú ráð fyrir það verði borgarfulltrúi Ilmur Kristjánsdóttir. Mér finnst Reykjavík almennt veita góða þjónustu. Sem íbúi finnst mér það almennt gott að búa í Reykjavík, en hún er auðvitað ekki fullkomin. Og samfélagið er alltaf að breytast og þarfir íbúa eru alltaf að breytast og kröfur og væntingar til þjónustu leið. Og mér finnst það hafa verið mjög lærdómsríkt að fá að sitja í velferðarráði og taka þátt í að þróa þjónustu borgarinnar og maður fær svona dýpri þekkingu og skilning af því hvernig samfélagið er og hvað er fjölbreytt. Á næsta ári, árinu 2018, höfum við ákveðið að leggja áherslu á húsnæðismál og innleiðingu á rafrænni þjónustu velferðarsviðs, en engu að síður verður áfram unnið með áherslu á forvarnir og heilsueflingu, þar sem við höfum verið að leggja áherslu á forvarnir og heilsueflingu meðal barna, ungmenna og eldra fólks. Og í rauninni hverfa, þar sem að þjónustumiðstöðvar velferðarsviðs inn í hverfunum eða þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar hafa svolítið leitt heilsueflingar starf innan hverfana og öll hverfin eru komin af stað með að einhverju leyti. Eins og sjá má á fjárhagsáætluninni sem við erum að ræða hér þá erum við að auka mjög mikið á milli ára, við erum að auka vel yfir milljarð við í þjónustu í velferðarmálum og það er gott og það þarf. Það er auðvitað ekki að endalaust að bæta við, en mér finnst við höfum reynt að forgangsraða og ég held að margar tillögur sem hafa komið fram viðbætur og annað séu góðar, en við getum ekki gert allt að þessu sinni. Við fylgjum auðvitað þeim aðgerðaáætlunum og sem við höfum samþykkt og ætlum að reyna að leggja áherslu á það í framkvæmd þjónustunnar að við séum að horfa til nýsköpunar, heilsueflingar og tengsla við notendur og lykilaðila utan og innan borgarinnar.
Þannig að við séum kannski meira að reyna að horfa á verkefnin okkar með svolítið nýjum hætti. Ekki beinlínis bara að við séum þjónustuveitandi og þarna sé þjónustu þegi, heldur reyna að gera hlutina kannski svolítið nýjan hátt, leita til þeirra sem eru þiggjendur þjónustunar meira og svona tengjast kannski meira bæði hagsmunasamtökum og notendum. Í kjölfar stefnu þjónustu við eldri borgara þá verður farið yfir þjónustu við aldraða með tilliti til fjölbreyttar þjónustu þarfa og óska stækkandi hóps eldri borgara. Við ætlum að þróa þjónustu við fatlað fólk sem á alla íbúa að sjálfsögðu með áherslu á stuðning og einstaklingsbundna ráðgjöf. Við ætlum að leggja áherslu á þjónustu við einstaklinga sem komið hafa hingað til lands, hælisleitendur og flóttafólk og finna leiðir til að efla og samræma þjónustu við þann hóp. Og ennfremur viljum við efla notendasamráð og notendastýringu sem við viljum að verði leiðarljós við veitingu þjónustu sviðsins, eins og ég sagði áðan. Vinna að nýsköpun, frumkvæði og hvetja til þess að starfsfólk fái líka tækifæri til þess að taka þátt í nýsköpun. Nú, húsnæðismálin hafa verið áhersluatriði á kjörtímabilinu, bæði í borgarráði og velferðarráði þar sem ég sitt og allt þetta, húsnæðismálin allt hitt, kemur auðvitað vel fram í forgangsröðun áherslum og forgangsröðun velferðarráðs sem við gefum út, komið út núna 2018-2022. Og þar ákváðum við að unnum við svona lykilatriði sem voru virkni og vellíðan, frumkvæði og sköpunarkraftur og síðan eitt sem að fannst mjög skemmtilegt að reyna að þýða sem var co-creation og var þýtt sem samsköpun sem fannst það nú eitthvað skrítið og það getur vel verið en það getur líka verið einhvers konar samfélagsleg ábyrgð eða þegar fólk kemur saman og skapar eitthvað í sameiningu. Ef við ræðum aðeins húsnæðismálin þá hafa þau vissulega verið í forgangi hjá núverandi meirihluta og það hefur líka verið hjá velferðarráði. Sérstakur húsnæðisstuðningur nú greiddur samkvæmt nýjum lögum sem tóku gildi síðastliðin áramót. Reglunum hefur verið breytt þannig að stuðningurinn greiddur til allra og því hver á eða rekur húsnæði sem ræðir. Það töldum við mikilvægt því að sýnt hefur verið fram á fólk að meðaltali að eyða 40% af tekjum sínum í húsnæðiskostnað og því mikilvægt að geta stutt við fólk, tekjulágt fólk. Í upphafi kjörtímabilsins var unnin mikilvæg þarfagreining á fjölgun félagslegu húsnæði, sérstakra búsetuúrræða og þjónustuíbúða fyrir aldraða. Og núverandi húsnæðisáætlun byggir á þessari þarfagreiningu sem og uppbyggingaráætlanir í búsetuúrræðum og áætlunum fjölgun félagslegra leiguíbúða. Söfnun, miðlun og birtingu upplýsinga á sviði húsnæðismála hefur verið stórbætt þar sem af kjörtímabili sem auðvitað mjög mikilvægt þannig að við getum fylgst með þróun mála. Það hefur verið unnið samkvæmt sérstakri áætlun fjölgun félagslegra íbúða. Félagsbústaðir hafa gengið frá 274 kaupsamningi frá árinu 2014 til dagsins í dag og það stefnir í að verði orðinu 280 lok árs. Og þar meðtalið eru þær 80 íbúðir eða íbúðaeiningar sem keyptar voru af Reykjavíkurborg í lok árs 2016 eins og borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir nefndi hér áður. Og auðvitað eru það ekki beint kannski nýjar íbúðir en þær eru það engu að síður í eigu félagsbústaða. Það stefnir því í að í lok þessa árs verði félagsbústaðir búnir að fjölga íbúðum 280, þannig ef við drögum frá þessar 80 þá verði þeir búin að fjölga 200 á þessum 4 árum. Auk þess var samþykkt sérstök tímabundin áætlun í borgarráði til þess að mæta einstaklingum í brýnni þörf eftir húsnæði og þar hefur SEA farið fyrir og fest kaup á 75 íbúðum á þessu ári og mjög líklegt að 41 af þeim íbúðum verði úthlutað á næstum vikum, í næstu viku eða allavega á næstu vikum og það gríðarlega mikilvægt skref. Auk þeirra íbúða sem kom til úthlutunar á þessu ári verða tekin í notkun 14 herbyggi í Víðinesi fyrir fólk sem heimilislaust og hefur ekki önnur hús að venda. Auk þess mikilvægt að efla þjónustu utangarðsfólks og samþykkjum við hér á þessum fundi viðbótarframlag upp á 60 milljónir, vonandi, geri ég ráð fyrir gerðlega,
til þess að fjölga úrræðum og efla þjónustu við þennan hóp. Og þá erum við að hugsa búsetuúrræði en við erum líka að hugsa að efla og styrkja vettvangsteymi sem vinnur með fólki í vanda þar sem að það að finna í borginni. Þannig að við erum kannski að hugsa það svolítið eins og við vorum að tala með skólabörnin, að við viljum veita þeim þjónustu inn í skólunum. Þá viljum við líka veita þeim sem eru heimilislausir eða utangarðs þjónustu þar sem að þá að finna. Og við höfum verið að vinna okkur í áttina að úrræði sem heitir Housing First, sem að ætti að útleggjast húsnæði fyrst, þannig að forsenda þess að það sé hægt að hjálpa þér eða út heimilislausir eða þú fáir húsnæði. Þannig að þetta gríðarlega mikilvægur og vonandi góðar aðgerðir. Það á þetta eftir að koma í ljós. En við höfum trú á því. Á árinu 2017 nú þegar búið að úthluta 150 félagslegum leiguíbúðum og það hefur sannarlega verið full þörf á þeim og í rauninni meira til eins og við þekkjum. En samtals hefur þá félagslegum leiguíbúðum með tímabundnum úrræðum sem að við höfum ákveðum í borgarráði og í rauninni þá ekki íbúður sem í eigu félagsbústaða fjölgað frá árinu 2014 275 íbúðir og það munar sannarlega það. Það hefur verið unnin uppbyggingaráætlun á sérstökum búsetuúrræðum fyrir fatlað fólk og nú þegar hafa verið opnaðir 4 íbúðakjarnar fyrir fatlað fólk það sem hafa verið kjörtímabili. Annars stendur til að fjölga íbúðum í sérstökum búsetuúrræðum ríflega 150 til tæplega 200 til ársins 2030. Þannig við erum að gera langtímaáætlun þarna sem var mjög mikilvægt og við vitum auðvitað hvenær fólk kemur og hvenær fólk sem að þarf búsetuúrræði eða óskar eftir kemst á þann aldur að það vilji sækjum. Og ég held að sem mikilvægt að við reynum að halda okkur við þessa áætlun. En það ekki bara það að við séum að byggja hús og ætlumst til þess að fólk flytji þangað. Við erum líka að auka stuðning við fólk þannig að það geti búið sjálfstætt með stuðningi þar sem það vill og kýs að búa. Við höfum talað þetta sem út frá kjarnaþjónustu eða færanleg stuðningsteymi sem hefur verið kallað liðsauka og það eru einnig í gangi tilraunaverkefni sjálfstæða búsetu ungmenna á eigin heimili sem á reglusetning í kringum beingreiðslusamninga og við höfum reyndar fest núna beingreiðslusamningana í sessi þegar hefur alltaf verið endurnýjaðar árlega en við höfum ákveðið að festa þá í sessi en munum síðan bara endurskoða þá þegar ný lög félagsþjónustu birtast. Það hefur verið bætt við stöðugildum af vinnustöðum fyrir fatlað fólk með miklar stuðningsþarfir. Það hefur verið bætt við tæplega 20 stöðugildum. Það hefur verið lögð sérstök áhersla á að mæta þeim sem eru útskrifast af starfsnámsbrautum fyrir framhaldsskóla. En auðvitað þarf að mæta fleiri hópum og það auðvitað ótrúlega sárt að vita til þess að fólk sé heima hjá sér án þess að hafa nein verkefni og ætti í rauninni helst ekki að viðgangast. En það verið að vinna samkvæmt þessu samkomulagi atvinnumál fatlaðs fólks sem í rauninni var ekki lokið fyrir í lok árs 2015 og við höfum síðan verið að í atvinnumálahóp þar sem ég veit í forstöðu höfum við verið að móta stefnu fyrir Reykjavíkurborg í þessum málaflokki og svo stefna eða svo aðgerðaáætlun í rauninni í umsókn hjá hagsmunaaðilum og ætti að verða kynnt í borgarráði innan skamms. Það unnið á grundvelli einstaklingsbundinna þjónustuáætlana í þjónustu við fatlað fólk og það verið sett á laggirnar sérstakt stuðnings- og ráðgjafateymi fyrir sérstakt búsetuúrræði og fyrir fötluð börn og fjölskyldur þeirra. Ráðgjöfum sem sinna sérstakri ráðgjöf við fatlað fólk og fjölskyldur hefur verið fjölgað 9 á tímabilinu sem hefur skilað sér í betri þjónustu og ég myndi segja að við værum eiginlega orðin svolítið óþreyjufull að bíða eftir NPA en við erum líka tilbúin þegar NPA kemur því að við erum búin að vinna fullt af undirbúningsvinnu þar og það eru í vinnslu nýja reglur liðveislu, sérstaka liðveislu og stuðningsþjónustu sem að verða lagðar fram þegar við vitum nákvæmlega hvernig lögin líta út. Það hefur stofnað sérstakt notendaráð fatlaðs fólks og verkefni að staðsetja á mannréttindaskrifstofu Reykjavíkurborgar og þarna nýja nálgun að ræða í samræði við notendur þjónustu
Og þetta auðveldar okkur sannlega að fá sjónæmi fatlaðs fólks inn í þróun þjónustunnar og sem auðvitað mikilvægt því að allir þekki og ekkert okkur án okkar og við að sjálfsögðu að virða það. Þróun á ferðaþjónustu fatlaðs fólks hefur sannlega verið mikil á kjörtímabilinu og gengið á ýmsu þar eins og allir hér þekkja og framundan endurskoðun á útboði á akstri og svona kannski svolítið endurskilgreining á hvaða þjónustu við viljum veita og þar hefur velferðarráð verið sammála að það sé ekki rétt að takmarka ferðafrelsi fatlaðs fólks frekar heldur en annars fólks og það og fleira mun líklega sjást í nýjum reglum ferðaþjónustu fatlaðs fólks á nýju ári. Mér langar líka að nefna hérna áður en ég yfirgef málefni fatlaðs fólks svokallað K3 verkefni sem hefur skilað bættri þjónustu bæði og bættri veljan bæði starfsfólks og íbúa á þeim íbúðakjörnum sem hafa verið innan verkefnisins og það reyndar svo að við erum hérna að samþykkja vonandi í dag 150 milljónir krónur innan í þetta verkefni sem að ég held að hafi verið fullkomlega tímabært og gott að sjá hversu mikill árangur náðist. Nú, það verið að vinna að heildstæðri stefnu í málefnum eldri borgara í samvinnu við hagsmunasamtök. Rauður þráður stefnunnar í Reykjavík, aldursvæn borg. Gjaldskrá sundlega og safna hefur verið breytt þannig að nú fá 67 ára og eldri frítt í sund og söfn. Gjaldskrá strætó hefur reyndar ekki ennþá verið breytt en það stefnir til að nú verði líka eldri borgari 67 ára þar en ekki 70 ára. Unnið samkvæmt tillögum heilsueflingu eldri borgara og samstarf hafi við íþróttafélög vegna þessa. Horfið hefur verið frá sumarlokunum félagsmiðstöða og unnið að matarstefnu fyrir borgina þar sem meðal annars komin á matarþjónustu fyrir eldra fólk og þörf á ýmsu þar. Það áfram unnið að eflingu og samþættingu heimaþjónustu og heimahjúkrunar og hafin innleiðing á verkefnu endurhæfingu í heimahúsum sem felst í því að efla bjargráð eldra fólks og endurhafa það í sínu daglega umhverfi. Hafin uppbygging á rúmlega 100 hjúkrunarrýmum, auk þjónustuíbúða í samstarfi við Hrafnistu við Sléttuveg. Þetta auðvitað allt saman mikilvæg verkefni sem við munum fylgja eftir á næsta ári. Nú ef við förum yfir í málefni barna þá sem sagt unnið samkvæmt snemmtækri íhlutun svo kölluðu Reykjavíkurlíkani sem var áður kallað Breiðholtslíkan og við höfum rætt hér oft í þessum sal og félst þá í því að vinna með börnum í skólaumhverfi í nánu sambandi við skóla og frístundasvið inn í skólastofunum eða innan skólaveggjana. Og svo annað verkefni sem líka vert að nefna og það kallast Tinna sem tilraunaverkefni í Breiðholti sem unnið í samvinnu við velferðarráðuneytið. Þar verið að horfa til foreldra sem hafa glímt við félagslegan vanda eða fátækt til lengri tíma og þar unnið með fjölskyldurnar á heildstæðan hátt. Og aðrar þjónustumiðstöðvar hafa nú byrjað að vinna með fjölskyldur á grundvelli Tinnuverkefnisins og það verður gaman að fylgjast með því áfram. Eins hefur verið markvisst unnið af innleiðingu á foreldrafærninámskeiðinu PMTO og við fengum mjög eftirminnilega kynningu af því á síðasta fundi velferðarráðs og við höfum aukið þar fjármagn til þess að þannig að verði hægt að bjóða fleiri foreldrum þessa mikilvægu þjónustu. En þarna að ræða áherslu á hjálp til sjálfshjálpar og snemmtaka íhlutun hjá fjölskyldum sem eigi vanda þannig að við sem í rauninni að reyna að koma í veg fyrir að vandamálin verði of stór. Nú það markviss vinna með börnum umsækjenda alþjóðlega vernd og flóttafólks og það veitt sérhæfð þjónusta og unnið eftir samræmdu verklagi til að tryggja samfellda þjónustu við þannig viðkvæma hóp barna. Þjónusta við börn með alvarlegra þroska og geðraskanir vaxandi málaflokkur hjá sviðinu. Reykjavíkurborg hefur tekið af ábyrgð á málefnum barna með alvarlega þroska og geðraskanir og komið í veg fyrir að þessi viðkvæmi hópur lendi enn frekar milli skips og bryggju eða milli sveitarfélags og ríkis. Unnið að uppbyggingu á framtíðarúrræða fyrir þennan hóp og mikilvægt að tryggja að ábyrgð og fjármögnun á málaflokknum sé skýr sem fyrst.
eins og hefur komið fram hér fyrir í umræðinu, þá kostnaður Reykjavíkurborgar vegna þessa málaflokks mikill, en við höfum haldið utan um hann og við teljum að hann eigi að greiðast af ríkissjóði þar sem að stór hluti af þessu heilbrigðisþjónusta. Unglingasmiðjur starfa með unglingum í félagslegum vanda, áhersla er lögð á þar á að efla sjálfstraust og leiða til að uppbyggilegra lausna, efla umburðarlyndi og auka hæfni í félagslegum samskiptum. Húsnæði unglingasmiðjunnar Stígs var flutt í stærra og mun betra húsnæði sem hentar starfseminni betur. Auk þess gerði borgin samning við Hamarskot, en það heimili sem starfar á grundvelli barnaverndarlaga fyrir ungmenni í vanda, meðal annars ungmenni sem eru í einhvers konar neyslu. Settur var á laggirnar sérstakur verkefnahópur til að kortleggja þarfir þeirra barna sem metin í brýnni neyð fyrir húsnæði og úthluta tímabundnum og leiguúrræðum á grundvelli þarfa þeirra barna. Í rauninni að forgangsraða þeim fjölskyldum sem eru með börn og eru í vanda, í húsnæðisvanda. Við greininguna kom í ljós að 53 fjölskyldar, 53 barnafjölskyldur voru metnar í brýnni þörf fyrir húsnæði og bjuggu við óviðunandi aðstæður. Mikil vinna hefur verið í málinu sem hefur ásamt húsnæðismálunum bara við í forgangi undanfarið og 11 fjölskyldur af þessum 53 hafa þegar fengið úthlutað húsnæði og 30 íbúðum til viðbótar verður úthlutað núna á 5. daginn. Og við stefnum að því, eða velferðarsvið stefnir að því að leysa vanda allra þessara fjölskyldna fyrir áramót. Og það auðvitað ótrúlega mikilvægt og kannski þátt mikilvægara heldur en að öll börn í borginni einhvers staðar heima. Það eins og við tölum áðan samstarf á milli skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs hvernig megi bæta þjónustu við börn í leik- og grunnskóla og við kannski þurfum ekki að ræða það meira en vonandi verður eitthvað því að frétta á næsta ári. Hverfin okkar eru auðvitað mörg, þau eru ólík og þjónustumiðstöðnar þó þær eiga að veita sambærilega þjónustu, þá veita þau ekki sömu þjónustu af því það ekki þörf á sömu þjónustu og svo eru líka svona ákveðnar sérhæfingar. En ég þess fullviss eftir að kynnst starfsemi þjónustumiðstöðna að það mjög mikilvægt að hafa þessa þjónustu sem næst íbúum og þverfagleg teymi í nærumhverfi þau eru öflugri leið til þess að finna viðeigandi þjónustu. Því oft fólk með margar og ólíkar þarfir og ef að allir eru í sama borð að ræða hvernig hægt sé að hjálpa fjölskyldunni, þá líklegra ef við gerum það saman að okkur takist það. Þannig ég myndi gjarnan vilja sjá fleiri þjónustu þætti færast út í körfin og það kannski eitthvað sem að mun bíða næsta kjörtímabils að velta fyrir sér því að við höfum svo sem ekki kannski, eins og Borgarfulltrúaskóli Helgason kom inn á, ekki kannski ákveðið, eða ekki farið í ákveðna stefnumótun þarna hvað þetta varðar. Kannski ágætt að byrja á ráðrænu þjónustunni og sjá svo hvernig mikilvægt að þróa þetta. Nú við ætlum að ákveða auka áherslu á velferðartækni í þjónustu borgarinnar, unni verði að rafræðingu umsókna hjá velferðarsviði og byrjað á umsókn fjárhagsaðstoð. Það auðvitað mjög gott og gagnlegt. Geta verið erfið skref að sækja og á ekki vera kannski óflókið. Það nú mörg viðtöl sem fylgja ef þú ferð fjárhagsaðstoð. En auk þess verður sett á laggirnar sérstöku velferðartæknismiðja til þess að þróa áfram velferðartæknilausnir. Og loks verður komið á nýju heimaþjónustukerfi á velferðarsviði til þess að efla þjónustuna enn frekar. Og við borgarstjóri fór í gegnum það hér fyrir kvöld að þar við með breytingatillögu sem hljóðar upp á 100 milljónir króna sem væri settar í það verkefni. Það mjög spennandi og örugglega, ég bara eiginlega vissum að það mun skila okkur betri þjónustu. Að lokum langaði mig að segja ykkur að velferðarsvið hefur verið að fara í stefnumótun hvernig megi fjölga
starfsmönnum. Það auðvitað ákveðin svona mönnunarvandi á velferðarsviði eins og annars staðar og ég held að það getur verið svolítið spennandi verkefnið. Það var svona starfsmenn sem að fóru í einhverja hugmyndaleit þar og ákveða að auglýsa eftir starfsfólki með það sem lögður áherslu á tengsl, að þú ert að fara í vinnu, þegar þú vinnur í velferð, þú ert að vinna í tengslu við fólk, þú ert að vinna með fólki. Þannig að sýna fólk svolítið og tengsli sem myndast á milli þess sem að veita þjónustu og þess sem að þiggja þjónustu. Og það jú það sem veitir okkur hamingju, það tengslið annað fólk og auðvelt að finna líka tilgang með því starfi. Og þau hafa talið að gera vídeo og alls konar myndir og slikt og ég hlakka bara mjög mikið til að sjá þetta og ég held kannski að þetta geti aðeins breytt ímynd velferðar þjónustu starfa. Þá hef ég lokið þessari yfirferði yfir velferðarsvið. Ég fór svo sem ekki yfir allar tölur og allt það en það má gjarnan spyrja ef það er eitthvað sérstakt sem þið viljið vita. En ég var sem að halda áfram og taka strætó. Nei, það ekki. Skal ég bara Já, ég ætlaði þess að fá að segja ykkur nokkur atriði strætó, svona sem stjórnarformaður strætó. Það hefur auðvitað verið fjölbreytt verkefni hjá okkur síðastlið ár og við höfum mótað okkur leiðarkerfisstefnu í stjórn strætó. Við fórum auðvitað í gegnum mikla hagræðingu í kjölfar rekstrarúttektar og sem leiddi í rauninni bara til betri þjónustu, skilvirkari ferla og var í rauninni bara mjög jákvætt. Við þurftum að skera aðeins niður í þjónustu í einhverjum hverfum en með þeirri þjónustuaukningu sem við erum núna að tala þá held ég að útkoman geti bara orðið býsna góð. Við leggjum auðvitað áherslu á að strætó verði raunhæfur samgöngukostur fyrir alla, umhverfisvænn og fljótlegur og örugg leið til þess að komast á milli staða og það er því óneitanlega ánægjulegt að við erum að sjá fram á það núna að sveitarfélögin eru til í að koma í það með okkur að fjárfesta í umfangsmikilli þjónustuaukningu næstu áramót. Það er gert ráð fyrir að þjónustuaukningin kosti 250 milljónir króna aukalega fyrir sveitarfélögin en afganginn af þeim kostnaði sem hún í raun kostar ætlum við að sækja með auknum tekjum og teljum okkur ekkert of brött í því. Nú þessar breytingar eru eins og þið eflaust hafið heyrt ætlum að afleggja sumaráætlun. Það var í rauninni engin ástæða til þess að vera að breyta áætluninni mikið yfir sumartíman. Mér skilst þetta hafi upphaflega verið gert af því að það var erfitt að manna en núna þegar að þó þetta margir eru farin að nota strætó sem sinn samgöngumáta þá í rauninni er það ekki nógu góð þjónusta að breyta svona mikið bara af því að það kemur annar árstími. Nú viljum að lengja þjónustutíman í kannski takt við borgarinnar sem er svona einhvern veginn orðin svona lengur fram á kvöldin með auknum fjölda ferðamanna og auknum fjölda veitinga og kaffihúsa og bara lífstíl fólks þá er talin þörf á því að við keyrum til klukkan 1. Það er jú fullt af veitingastöðum en svo eru líka sjúkrahús og aðra stofnanir sem að hafa í rauninni farið fram á það af okkur að starfsfólk komist heim með strætó. Nú næturstrætó var eina af þeim tillögum sem við höfum fengið leyfi til þess að fara með í tilraun í ár á næsta ári og þar verður hægt að komast á klukkutíma fresti út til allra helstu kjarna á höfuðborgarsvæðinu. Nú við erum að setja leið 6 á tímautnatíðinni á annan tíma, leið sem að fer upp í Grafarvog á tímautnatíðinni og það tel ég vera mikla þjónustuaukningu fyrir Grafarvog og á sama tíma erum við að bæta samgöngur í Kópavogi, Mosfellsbæ, Kjalarnesi, Hafnarfirði og Garðabæ. Það er auðvitað þannig að það er ekki kannski allir alltaf sammála öllu sem við gerum af því að það er ekki kannski hægt að breyta öllu þannig að við getum ekki verið alls þar á 10 mínútna tíðni en við reynum að forgangsraða því þannig að við séum á 10 mínútna tíðni þar sem flestir eru á ferð og tíðnin
kannski eykst, eða tíminn á milli ferða eykst eftir því hvernig notkunin er. Ég hef fullan skilningu á því að það geti verið einhver upplifir það ósanngjarnt að það sé lengra á milli strætis vegna ferða þar sem þú býrð, en það eingöngu byggt af því hvernig notkunin er. Leiðakerfisstefnan okkar á heimasíðu Strætó og þar líka ársskýrsla þar sem má skoða alls konar skemmtilegan fróðleik. Og ég mæli með því að fólk skoði það. Þar má meðal annars sjá að farþegum í Strætó hefur fjölgað, þeim fjölgar ennþá núna 2017, þeim fjölgaði 2016 og við erum að sjá svona, markmið auðvitað að 12% ferða á höfuðborgarsvæðinu verði farnar með almenningssamgöngum árið 2040 og við erum að reyna að vinna okkur í það átt, vinna okkur að því sem að eigendur hafa sett okkur fyrir. Og við fögnum auðvitað fyrirhugaðri borgarlínu því að hún styður við markmið Strætó fjölgun farþega til framtíðar og það má segja að við séum með þessum breytingum á leið 1 og leið 6 að taka kannski svona fyrstu skrefin í að þróa eða venja íbúa borgarinnar við borgarlínu því þessar leiðir liggja jú í þessum þróunarásum sem hefur verið rætt að borgarlínan eigi að liggja. Við höfum auðvitað lagt áherslu á það að fylgjast með borgarlínu verkefninu þróast, Strætó tekur einhverju leyti þátt í því og leið og fyrstu drög liggja fyrir og þau liggja í sjálfu sér fyrir en svona þegar við sjáum skipulagið mótast þá munum við þróa þjónustuna í Strætó samhliða. Við viljum auðvitað íbúar höfuðborgarsvæðisins sem að eiga Strætó upplifi sig örugga og velkomna þegar koma inn í vagnana í sína vagna, í sína bíla og því hefur verið að vinna með þjónustustefnuna fyrir Strætó með víðtækri samvinnu við starfsfólk Strætó sem hefur auðvitað kannski mesta reynsla af því hvernig samskiptin eru í vagnunum. En við höfum samþykkt núna þjónustustefnu og hún í rauninni í innleiðingarferli í öllum deildum Strætó. Það var framkvæmt þjónustukönnun meðal notenda ferðaþjónustunnar. Það hefur verið mikið talað að ferðaþjónustan sem að Strætó hefur séð að aka. Þar væri fólk ekki ánægt en sem betur fer kom annað í ljós og þar var komu nokkuð góðar tillögur og ábendingar fram en almennt var fólk ánægt og við vildum mjög gjarnan geta gert þjónustukannanir meðal farþega Strætó en við erum ekki með einar upplýsingar þá ennþá. En hluta því sem að okkur hefur langað að gera og hefum verið að ræða varðandi aukna þjónustu meðal annars að bjóða upp á kannski öruggara net í vagnunum og þá hugsanlega gætum við beðið fólk að taka þátt í einhverjum könnunum eða einhverjum þjónustukönnunum þar. Það geti allavega orðið áhugaverð tilraun. Við viljum gjarnan auka upplýsingar til farþega, við höfum auðvitað verið að þróa heimasíðuna og appið heilmikið, okkur langar að gera stoppistöðarnar aðgengilegri og svona skemmtilegri að bíða. Ég myndi auðvitað vilja sjá allar upphitaðar með Wi-Fi og kaffivél, nei ég segi svona, en þú veist það svona því huggulegri sem biðstöðin því líklegri að þú notir Strætó. Og það svo sem eitt af því sem við verðum að tala í þessu borgarlínuverkefni að sé skipti máli. Við viljum setja upplýsingaskilti í vagnana og það verið að hanna svona rafrænt upplýsingaskilti hvenær næsti vagn kemur sem að vonandi fer upp á Hlemmi og þetta eitthvað sem við þekkjum frá útlöndum og okkur hefur lengi langað að hafa hér á Íslandi. Við höfum sendt erindi til allra sveitarfélagana varðandi aðgengi að biðstöðum, okkur langað að fara í eitthvað slíkt verkefni en það hefur ekki verið neina svona rífandi undirtaktur við því en við erum svo sem ekki hætt þar. Við vildum gjarna merkja inn á leiðakerfiskorti hvaða biðstöðar væru aðgengilegar fötluðum þannig að þeir viti af því fyrirfram og við viljum auðvitað
leggja til hliðar alla vagna sem ekki eru aðgengilegir fötluðum og ætliðum í rauninni að vera búin að því. Reykjavíkurborg býður áskort fyrir ungmenni í ferðaþjónustu fatlara sem að gilda einnig í strætó, þannig að ungmenni sem eru í ferðaþjónustunni geta keypt sér áskort sem við geta nota bæði ferðaþjónustuna og strætó. Ég vona að þetta getur við innleitt fyrir fleiri hópa. Þetta minnkar auðvitað kostnaðar þátttöku fólks en það kannski tekur svolítið þröskuldin að fara úr ferðaþjónustunni yfir í almenna vagnin sem að sjálfsög eykur lífsgæði þín og frelsið til að ferðast. Þú þarft ekki að vera að hringja í neitt, þú bara getur farið í vagnin. Og sumir, alls ekki allir, en sumir og sum ungmenni og sumt fólk sem að nota í dag ferðaþjónustu fatlara gæti nota almennan vagn. Þannig að þetta svona mjög spennandi tilraunaverkefni sem að nú reyndar einungis í boði í Reykjavíkurborg og Hafnarfirði. En við vonumst til þess að það verði á bæði í fleiri sveitarfélögum og líka fyrir fleiri hópa í framtíðinni. Við höfum auðvitað lagt á það áherslu að strætó sé umhverfisvænn kostur og við erum stöðugt að leita leiða til þess að svo sé og við höfum á síðasta ári lagt áherslu að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda og lítum vinna fyrir okkur sviðsmyndir af því hvernig strætó geti verið laust við losun gróðurhúsalofttegunda árið 2040 eða 2030, mismunandi sviðsmyndir og mismunandi eftir hvaða orkugjafi við veljum. Þegar við getum ju ekki þurfum líka að fylgja svolítið markaðnum og hvað vagnarnir kosta og hvernig þetta þróast. Við keyptum á liðnu ári eða á þessu ári nýju rafmagnsvagna sem var búið að ganga til samninga en hafa ekki komaðir hefur frestast og það hefur valdið okkur reyndar bara mjög miklu vandræðum. En vonandi koma þeir fljótlega á nýju ári og við getum þá fengið reynslu á það að vera með rafmagnsvagna hér við íslenskar aðstæður. En við vorum með metanvagn í pröfu í sumar sem gekk bara prýðisvel og við erum auðvitað með metanvagna en þessi var svona nýr og flottur og við erum að taka þátt í Evrópuverkefni varðandi að taka notkun hugsanlega vetnisvagn. Þannig að við teljum það svolítið svona okkar hlutverk að leita leiða og þessi skýrsla mismunandi sviðsmyndir sem strætó gæti farið til þess að verða laust við gróðurhúsalofttegundir líka á heimasíðu strætó ef þið hafi áhuga á að kynna ykkur hana betur. Sem á grænt bókhaldsstrætó sem líka merkjum að málaflokkurinn eitthvað sem við tökum mjög alvarlega. Við skrifum undir yfirlýsingu ábyrga ferðaþjónustu sem verkefni svona hvatningaverkefni á vegum Festu og ætlum að sannarlega að standa við þau markmið sem þar var undirritað, ganga vel að virða náttúruna og tryggja öryggi gesta, koma fram við þá að háttvísi og virða réttindi starfsfólks og hafa jákvæð áhrif á nærsamfélagið. Og við munum auðvitað leggja áherslur á þetta í okkar framtíða stefnumótun á samtíð að setja okkur skýr og mælanleg markmið til þess að gera betur. Við höfum einnig sett okkur markmið upplýsingatækniþjónustu og hvernig við erum að fara í gegnum myndavélar í öllum vögnunum og reglur það hvað mátt taka með þér inn í vagnin sem voru ótrúlega flóknar og eru það mjög víða. En við erum svona meira að reyna að hverfa til þess að þú mátt ekki trufla neitt annan og ekki taka neitt með þér sem þú getur ekki borið eða truflar aðra farþega. Og það nú ekki ennþá leyfilegt að taka með gæludýr en sú ákvörðun byggist svolítið á því hvort við fáum undanþágu hjá ráðherra. Og það erindi hefur reyndar beðið ansi lengi og alltaf alveg að fara að koma svar við því, þannig að við bíðum bara áfram. Nú komið ný ráðherra. Þetta svona það sem ég ætlaði að segja strætó. Það koma auðvitað alltaf uppgjörun okkar koma auðvitað alltaf inn til borgaráðs og allar upplýsingar eru sendar til Reykjavíkurborgar og allir borgarfulltrúar hafa fylgt aðgengi að því, vilja þeir kynna sér það og ég svara auðvitað bara mjög gjarnan spurningum hér á eftir eða það er eitthvað sem þið viljið spyrja mig Þá er ég bara eitt eftir. Það er ofbeldisvarnarnefnd. Nú erum við byrjuð auðvitað þennan dag á því að tala MeToo og kynbundnu ofbeldi og áreitni og
og sem algjörlega í anda þess sem að ofbeldisvarnarnefndin hefur verið að leggja áherslu á. Það hefur verið kynbundið ofbeldi og áreitni og ofbeldi gegn börnum og við höfum svo sem ekki starfa lengi og ekki fengið kannski nægt svigrúm til þess að starfsemi nefndarinnar hafi verið jafn öflugt og ég hefði viljað sjá, en auðvitað höfum við gert fjölmargt og í rauninni finnst mér nefndin hafa sannað gildi sitt og vona að við getum á næsta ári elt hana og það verður auðvitað með þessum tillögum sem við vorum að samþykkja áðan núna í fyrsta lið. En við heldum í upphafi árs fundum ofbeldi í miðborginni þar sem við fórum yfir hvað við getum gert, hvað Reykjavíkurborg geti gert til þess að koma í veg fyrir ofbeldi í miðborginni. Og til þess fundar fengum við fjölmarga aðila og þessi fundur var svolítið líka haldinn í kjölfar hræðilegs morðs sem var framið í upphafi árs og það kom upp sérstaklega kannski meðal ungs fólks aukið óöryggi og ég hitti nokkuð marga hópa af ungu fólki sem að upplifir sig óöruggara eftir þann hræðilega atburð. Og það var auðvitað mikilvægt að mæta því strax og skoða hvað mætti gera því að óöryggi í sjálfu sér skerðing á lífsgæðum. En auðvitað vildum við líka fara yfir og bæta öryggi í miðborginni. Það var gert kannski að sumu leyti, enda var það komið á áætlun áður. Það var verkefni sem að kallað örugga skemmtistæðir sem borgarstjóri undirritaði í byrjun árs, hvernig var það? Nei, einhvern tímann. Og sem samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, samtaka ferðaþjónustu fyrir hönd skemmtistæði Reykjavík, lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu og slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins og kallað samkomulag ofbeldislausa og örugga skemmtistæði Reykjavík og þetta miðar það að því að bæta samskipti og samstarfinu auðvitað aðalega að reyna að gera miðborgina öruggari og skemmtistæðina og okkar hlutverk þar var kannski fyrst og fremst að setja upp eftirlitsmyndavélar í miðborginni og tryggja góða lýsingu og fara yfir slíka þætti utandyra eftir ábendingum og bæði frá lögreglu og skemmtistöðum og við svo sem fórum yfir það í ofbeldisvarnarnefndinni á hvaða skemmtistöðum þessi mál að koma upp og það var sem betur fer kannski, veit það ekkert endilega einhver einn eða tveir sem skári sig úr en það eru nú þó þarna nokkur svæði sem að var hægt að fara í að skoða og einnig var mikla kringum Kjarvalsstaði og eitthvað fleiri svæði sem var ákveðið að skoða. Nú svo eru afhenda merki til skemmtistæða sem sýna að þeir hafa staðist kröfur og merki fyrir dyraverði en þeir þurfa að fara á námskeið og hinir aðilarnir í rauninni hafa margt annað inn í þessu verkefni. Það er á forræði, það er í rauninni lögreglan sem heldur utan verkefnið og við ætlum að fara yfir þá næsta fundi hvernig til hefur tekist sem komið en auðvitað hefur það kannski fór það ekki eins svona brattastaða eins og kannski við hefum viljað sjá en það eru auðvitað margir aðalega sem koma að þessu og ekki kannski hægt að ætlast til þess að allt gangi hratt og greitt fyrir sig þegar svoleiðis en við fjölgum sannlega myndavélunum þeim var fjölgað úr 15 í 31 á þessu ári og það neyðarlínan sem sér rekstur þeirra og lögreglan sem vaktar en þá er það hægt að fara yfir og skoða. En Reykjavíkurborg hefur auðvitað og ofbeldisvarnarnefndin þá fylgt eftir verkefni sem voru líka komin af stað áður en að ofbeldisvarnarnefndin tók til starfa og þar má nefna verkefni saman gegn ofbeldi þar sem hefur auðvitað sannað gildi sitt og hefur verið tekið út af háskólanum og víðar þar sem að tilvikum hefur fjölgað mjög mikið og eftirvinnsla með allt öðrum hætti heldur en áður hefur verið og það markmið að tryggja öryggi borgara á heimili sínum auðvitað langtíma markmið sem við verðum að vinna áfram með og alltaf að leita leiða til þess að gera betur og það eru ýmsar vísbendingar það að borgarar finni nú þegar fyrir auknu öryggi á heimilum sínum vegna verkefnisins
Og það er auðvitað ótrúlega mikilvægt og það kom út úr rannsókninni sem var gerð á þessu úttektinni. Og við jukum í rauninni, ákveðum að láta verkefni líka taka til heimila fatlaðs fólks þó að ofbeldi sem verður á búsetukjörnum eða heimili fatlaðs fólks skilgreinist ekki sem heimilisofbeldi, þar sem ekki náin tengsl að ræða, það ekki fjölskyldutengsl að ræða á milli aðila. En engu að síður þá var farið í kynningar á heimili og starfsstæði Reykjavíkurborgar sem tengjast fötluðu fólki. Við sjáum líka tölur að hlutfall fólks af erlendum uppruna hærra en Íslendinga, hærra en mætti ætla út frá íbúasamsetningu og það verið að skoða núna hvers vegna ætli á því standi og hvað við getum gert til þess að bregðast við því. Við erum að vinna aðgerðaáætlun gegn kynbundnu ofbeldi og ofbeldi gegn börnum. Hún hefur reyndar verið í smíðum í svolítinn tíma. Þar inni eru þessi verkefni og Safe Cities og Nordic Safe Cities sem samstarfsverkefni sem Reykjavíkurborg tekur þátt í og taka til öryggis íbúa með mismunandi hætti. Við samþykktum í vor að innleiða verkefni opinskátt gegn ofbeldi í skóla- og frístundamiðstöðvar borgarinnar og það var nú í breytingatillögum til fjárhagsáætlunar og ég held að eigum svo sannarlega að fagna því að þar í rauninni markmiðið að auka þekkingu barna á ofbeldi og gera þeim kleift að ræða ofbeldi opinskáan hátt og við vitum að það að geta sett hluti í orð og að geta talað það eykur líkurnar á að þú segir eitthvað. Og við viljum líka undirbúa starfsfólki okkar við því að taka á móti þeim upplýsingum og bregðast rétt við. Og eins og við fórum í gegnum á þeim fundi, sameiginlega fundi okkar með ofbeldisvarnarnefnd og borgarstjórnar í vor, þá bara sýndi það, þar sem þetta var prófað, að starfsfólki upplifði sig betur í stakk búið til þess að taka við upplýsingunum og bregðast við. Og það í rauninni tók styttri tíma og við viljum auðvitað að barn þurfi bara að segja einu sinni frá. Það betra að við tilkynnum of mörg heldur nú fá tilfelli, því við viljum auðvitað ekkert barn búið við ofbeldi. Og það auðvitað mikilvægt að Reykjavíkurborg búið þannig að börnunum að umhverfið þeirra sé laust við ofbeldi og við tryggjum að þau fái einhverju verkfæri til að tjá sig og að við sem samfélags sem að bregðast við því með skýrum hætti þegar þau tjá sig það. En annars framundan þessi áætlun sem við erum að gera, þar munum við líka aðeins ávarpa, við höfum gert svona forgreiningu á áhættumati og þar eru þetta konur sem eru utangars, miklum áhættu mikil áhættu fyrir að verða fyrir ofbeldi og eldra fólk og aðrir sem eru líka munu verða fara inn í það. En framundan fundaröðum ungt fólk og ofbeldi og við munum auðvitað bara áfram vinna því að tryggja öryggi allra íbúa, koma í veg fyrir alla öfgahyggju. Við viljum að borgin sé opin fyrir alla, alltaf og að öllum og bara sjálfsögðu. Eitt verkefni sem við erum mjög stoltar af, því að Halldór er með okkur og fleiri kallar, svo sem borgarfulltrúi Halldór Halldórsson, eins og hann kom inn á hér fyrir kvöld. Það Bjarkarhlíð. Við fórum í það samstarfsverkefni, Reykjavíkurborg ásamt velferðarráðuneytinu og fjölda grasrótarsamtaka að opna það úrræði og það hefur sannarlega sannað sig. Og ég sitt þar í framkvæmdastjórn og við förum vel yfir og fylgjumst með þróun mála og fyrstu 6 mánuðina komu inn 193 mál. Þegar við kynntum okkur fyrirmyndir okkar að þessi verkefni, bæði í Svíþjóð og í Bandaríkjunum, þá sögðu þau í rauninni ekki búast við miklu fyrst, ekki búast við að fólk flykkist inn vegna þess að það þarf að koma reynsla á svona úrræði til þess að þau nýtist. Þannig að það má segja að þessi ásókn í rauninni í þjónustuna kom okkur á óvart, en við gleðumst að sjálfsögðu yfir því og ég hugsa að þau verkefni sem við höfum farið í áður, eins og verkefni saman gegn ofbeldi, hafi í rauninni undirbyggt svolítið traust á þessu verkefni líka. Af þessum 193 eru 175 konur og 18 karlar, þannig að það svo sem alveg í tengslum við það sem að venjan og þess vegna talað þetta sem kynbundið ofbeldi.
En við höfum sendt núna, því þetta auðvitað tilraunaverkefni til 2 ára og við höfum sendt núna erindi frá Bjarkarhlíð til sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu að koma inn í þetta verkefni með okkur í rauninni með sama eða svipuðum hætti og Reykjavíkurborg. Reykjavíkurborg auðvitað leggur til húsnæði, þannig að það er kannski erfitt að allir fara að gera það, en kannski með svona svipuðu verðgildi. Þar sem að í rauninni, þó að langflestir þeirra sem að leita til Bjarkarhlíðar og hafi leitað til að séu Reykjavík, þá þó nokkuð mikill fjöldi úr Hafnarfirði og Kópavogi, Mosfellsbæ og Garðabæ og jafnvel Selfossi og Ísafirði. En það voru kannski færri aðilar, en þó önnur sveitafélög en höfuðborgarsvæðinu hafa 25 einstaklingar leitað til Bjarkarhlíðar. Og það sem kom okkur kannski líka þarna óvart, og það sem ég ætla að segja eitthvað svona alveg að lokum, að við rauninni ákveðum að opna Bjarkarhlíð þannig að þar geti líka verið móttaka fyrir þolendum mansals, eða fórnarlömb mansals, sem ég vil gjarnan segja. Og við vildum auðvitað líka að þarna geti fatlað fólk komið og fólk að erlendum uppruna og allt það sjálfsagt, en það kom okkur svolítið óvart hversu margar konur hafa leitað til Bjarkarhlíðar til þess að komast út úr vændi. Og það auðvitað hafa verið ótrúlega erfið mál og þar sem að lögreglan starfar líka í Bjarkarhlíð, þá hafa þau allavega 2 þeirra farið áfram til lögreglu, sem að ég eiginlega næstu því fullvissum og þær sem að starfa þarna ekki hefði gerst nema af því að við opnum þessa miðstöð. Og þarna sannaðist líka hvað það er gott að hafa Reykjavíkurborg, félagsþjónustuna og hafa lögregluna og hafa líka stuðninginn allt á einum stað. Þannig við getum mætt þeim sem að koma út úr svona erfiðu ofbeldi og erfiðum aðstæðum með svona heildrænum hætti. Og það er auðvitað það sem við gerum líka fyrir alla hina. En þetta var svona kannski það sem að kom okkur svolítið óvart en hefði kannski ekki átt að gera það. Og við sjáum auðvitað núna að lögreglunni er búin að vera handtaka fólk sem er grunað að standa svona vændi starfsemi og jafnvel að þær konur sem eru seldar séu þolendur mansals. Þannig að kannski erum við bara búin að vera mjög aðeins og loka augun fyrir því að með auknum fjölda ferðamanna eykst þetta auðvitað líka. En ég ætla þá bara að fá enda því að þakka öllum fyrir. Ég er búin að fara í gegnum þessar 3 velferðaráð, ofbeldisvarnarnefnd og strætó, þessar 3 þætti þar sem að ég er. Það er mikill heiður að fá að vera borgarfulltrúi og ótrúlega skemmtilegt. Ég vil þakka ykkur öllum í borgarstjórn fyrir gott samstarf, en líka auðvitað starfsmenn borgarinnar, ekki síst starfsmenn velferðarsviðs sem eru alltaf reiðubúnir og með opinn hug til þess að skoða nýja lausnir þegar óþarfi borgarfulltrúum dettur eitthvað í hug. Og að sjálfsögðu starfsfólki í strætó og starfsfólki á mannréttindaskrifstofunni sem hefur unnið með mér að ofbeldisvarnarnefndinni, þá sérstaklega Halldóra Gunnarsdóttir sem hefur reynst okkur alveg ómetanleg með alla sína þekkingu og léburð. Og svo heyri ég að það er auðvitað full ástæða til þess að óska fjármálaskrifstofunni til hamingju með daginn. Þetta er auðvitað hátíðisdagur fyrir þau og svo fyrir okkur öll. Þannig að bara gleðilega hátíð. Það er borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óska eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Og sá fyrri er Jóna Björg Sætran og Marta Guðjónsdóttir, en borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir er búin að fullnýta sín andsvör. Má ég bjóða henni að gera stutt athugasemd, þá leyfi ég fyrst Jónu Björg Sætran að í andsvör. Gjörðu svo vel. Forseti og ágæta borgarstjórn. Mig langar til að þakka Heiðu Björg Hilmisdóttur fyrir mjög áhugavert innlegg hérna og að vísu vil ég líka nota tækifæri til að þakka Skúla Helgasyni, borgarfulltrúa, fyrir það sem hann talaði hér áðan. Ég er nú einu sinni þannig gerð að þegar ég hlusta á allt það sem sagt er hér, svona það sem á að gera, þá fagna ég því, en svo hugsa maður, hvað kemst í framkvæmd? Ég er nú afskaplega fegin að þá á að
leggja fram tillögu að gera námsgögnin gjaldfrjáls við í framsókn og flugvallarvinnu, þannig að margir mánuðir frá því að við lögðum það til, en þá fjallaði ekki góðan jarðveg, en ég er fegin að það hefði breyst. En það sem að Heiða Björg Hilmisdóttir kom hérna inn á, varðandi velferðarráð, ofbeldisvarnanefnd og strætó, ég merkti nú ekki við hjá mér, en ég veit ekki hversu oft ég hefði getað merkt við skólafrístundasvið, grunnskólar, leikskólar, skólafrístundasvið, leikskóla, grunnskólar. Og ég vil bara hvetja til þess að það verði meira samstarf á milli velferðarsviðs og skólafrístundasviðs. Vegna þess að það er svo ótalmargt af því sem þú nefndir hérna áðan sem þarf að koma með miklu meiri krafti inn í skólana, leikskólana og grunnskólana. Þannig að ég bara vona það að sviðsstjórar þessara sviða og þið sem formenn þessara ráða, skólafrístundasviðs og skólafrístundaráðs og velferðaráðs, að þetta fólk fara að tala betur saman. Það er brýnt. Við þurfum að huga miklu betur á þessu máli sem þú nefndir inn í skólanum. Og mér sem er strætó líka, strætó er aðal tengiliður skólana við menninguna hérna í borginni. Krakkarnir komast ekki nema að fá að fara með strætó, í mörgum tilvikum. Þannig bara ég hvet til þess að það verði meira samráð og samstarf. Skúli Helgason, borgarfulltrúi, ég vona að það heyri mál mitt líka. Sér að hann kinkar kolli. Takk fyrir. Það er borgarfulltrúi Jóna Björg Sætran, lokið við það að veita andsvar. Þá gerir borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir stutta athugasemd. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þar sem að borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir óskaði eftir því að við kemum hér með spurningar út í hennar mál og hennar yfirferð, þá langaði mig til þess að spyrja út í félagsstarf aldraðra. Ég veit að það voru gerðar breytingar fyrir einhverjum árum á þessu starfi og ég er að heyra það alltaf meira og meira að það hafi leitt til ákveðnar einhæfingar vegna þess að eins og við vitum að þá er þetta hópur sem hefur misjafna færni og missir getu til að gera ákveðna hluti og þar mikið stuðning við tómstunda og félagsstarf. Og ég hef áhyggjur af þessu og ég hef sérstaklega áhyggjur af þessu þar sem að dagvistun aldraðra er. Þar er kannski stærri hópur sem að þyrfti stuðning, þeir kannski hafa verið vanir að stunda einhverja tómstundir en þurfa kannski að fá eitthvað annað tómstundatilboð í staðinn sem að þeir ráða við og mér langar bara til þess að vita hvort að það væri einhver áform að fara í einhverja breytingar og viðbætur á þessu vegna þess að við vitum að tómstundir þær auka lífsgæði eldri borgara. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, lokið við það að gera stutta athugasemd, þá svarar borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, kæri borgarfulltrúar, takk fyrir að hlusta. Ég er alveg svona fínu hás af öllu talinu, en ég vil fá að taka undir með borgarfulltrúa Jónu Björgu Sætran að sannarlega fólk á að tala saman og víða eru samstarfsfletir á milli sviða og ég held að það sé mikilvægt að við nálgumst alla þannig fleti með því fyrir huga að við erum öll að þjónusta Reykjavík, við erum öll að vinna fyrir Reykjavík og Reykvíkinga og og þessi múrar á milli sviða er í rauninni ekki að vera til. Og ég hef upplifað þannig núna að það sé í rauninni meiri til vilji til þess og það hefur verið ráðinn þarna starfsmaður sem á svolítið svona leiða þá skoðun hvernig við getum sem best þjónusta Reykvíkinga og börnin í Reykjavík og það er auðvitað það sem þetta allt saman snýst um. Þannig að ég tek alveg hjartanlega undir það. Frístundastarf, frístundaakstur hefur ekki verið hjá Reykjavíkurborg, hjá Strætó. En mér langar bara rétt að segja með félagsstarf aldraðra að það er í rauninni tvíþætt félagsstarfi. Það er annars vegar sjálfsprottið félagsstarf og það er breytingi sem það gerði fyrir nokkrum árum og hins vegar er það sem er svona meira undirbúið en við höfum verið að tala um það að þróa í rauninni þessa þjónustu meira þannig að opna félagsstarfið fyrir fleiri aldurshópum, ekki bara öldruðum, þannig við getum verið þar öll saman. En
Það þarf að þjóða þetta eins betur, en ég held að úrvali hafi að mörguleiti aukist, en það getur vel verið að það hendi ekki alveg öllum hópum núna og það þarf bara að skoða það. Það borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við það að svara stuttri athugasemd og telst andsvörum lokið. Þá borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar. Ég ætla nú að gera eins og aðrir hér, byrja á því að þakka öllu því starfsfólki sem hefur komið að gera þessar fjárhagsáætlunar. Ég veit að þetta er alveg ómælt vinna og erfið sem liggur að baki þessa plagg sem við svo höfum verið að skoða hér síðastliðnar vikur. Fyrir mér er ein mikilvægasta blaðsíðan í þessu plaggi, blaðsíða 11 í greinargerð fjármálaskrifstofu, þar sem farið er yfir A-hlutann og þar sem farið er yfir hvernig rekstur borgarinnar þarf að þróast. Og það kemur nefnilega svo skýrt fram á þessari síðu að það er búið að setja ákveðin langtíma markmið í rekstrinum og að við þurfum að taka þessi markmið alvarlega og við þurfum að gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að breyta rekstrinum þannig að hann uppfylli þessi markmið. Þetta hefur auðvitað verið á dagskrá undanfarin ár en ekki tekist. Og þegar maður les svona í gegnum það sem að fjármálaskrifstofan segir, þá er það nú oft viðkvæðið að markmið séu ekki uppfyllt. Við erum ekki búin að uppfylla markmið sjálfbæran rekstur. Við erum ekki búin að uppfylla það að ná stöðuleikanum í reksturinn. Það er verið að reka A-hlutann án þess að í raun og veru við séum með nægar tekjur fyrir þjónustunni og við erum að skuldsetja hann og það er ýmislegt við þetta athuga sem að okkur ber að taka mjög alvarlega. Svo er auðvitað það að lesa það enn á ný að það sé í vinnslu að í rauninni, eins og segir hér, að mælikvarðar og viðmið verði skilgreind á næstu misserum samhliða vinnu við greiningu á fjármagnsskipan samstæðu. Þá er þetta auðvitað eitthvað sem að hér er átt að vinna sterkar að. Borgarstjórn hefði að taka þetta einhvern veginn fastar í tökum og reyna að ná böndum á þennan rekstur. Því að það verður ekki auðveldara þrátt fyrir að því sé spáð hér í 5 ára áætlunum að það verði einhvern veginn að borgarstjórn muni ná að taka á þessum vanda, þá held ég að svo sé ekki. Ég held að verði bara erfiðara og erfiðara, ekki síst vegna þess að maður sér það hér endurtaka sig ár eftir ár að ekki tekst að uppfylla þessi markmið. Það tekst ekki að ná hagræðingar tillögum, það tekst ekki að sýna fram á að hagræðing sem hér voru uppi hugmyndir að fara í náist. Þannig að það er eitthvað að og það er verið að rúlla boltanum inn í framtíðina án þess að vera með svörum hvernig á að ná böndum á þessum mikilvæga rekstri. Það hefur verið farið hér fallegum orðum framtíð Reykjavíkur og hér sé allt bjart og gott og margt gott í vinnslu, auðvitað er það þannig. Ég tek alveg undir það líka, það er margt gott í vinnslu. Hins vegar verði ég að mótmæla því kröftulega sem framkom í orðum borgarfulltrúa Sigurðar Björns
Blöndal að hann teldi ekki að það hefði verið mikill munur á því ef að við hér minnihlutin hefði verið í meirihluta, þá teldi hann að það hefði lítill munur verið á því frumvarpi sem að við fjöllum hér akkurat núna. Þar get ég ekki verið meira ósammála. Því að við sjáum þetta með öðrum augum. Við höfum auðvitað, við komum auðvitað úr mismunandi áttum. Við höfum aðra sýn á hvernig til dæmis megi reka hluti, við höfum aðra sýn á hvað megi gera, hvernig megi breyta, okkur finnst einhvern veginn ekki á okkur hlustað. Við höfum gripið til alls konar tillagna og aðgerða miklu fyrr á kjörtímabilinu. Við höfum viljað vera að sjá uppskeru þeirra tillagna núna í lok kjörtímabilsins, en ekki það að við stöndum enn á þeim stað að vera einhvern veginn í einhverju stefnumótun með áætlanir sem að standast ekki á bakinu, og við sjáum ekki þessa glorified sýn á borginni eins og þið sjáið. Það einfaldlega þannig að húsnæðismarkaðurinn sko í algjörri neyð. Það bara neyðar ástand, og ég nenni ekki svona að fara í 100. skipti yfir það með einhverjum rosalega vondum lýsingarorðum, en það vel hægt. Nú verið einhvern veginn að mála svolítið yfir sporin eða framleiða gervisnjó til þess að láta fenna yfir þau spor sem að hafa verið tekin. Það verið að kaupa íbúðir inn í velferðarþjónustuna, inn í félagslegu þjónustuna til þess að redda málunum. Þetta bara seint. Þetta of seint. Það of seint að sko það bara að fara að býta í skorturinn á húsnæðinu farin að býta meirihlutann og stefnu hans í skottið. Því að með þessum hætti bara búið að auka við fátækt. Það eru fleiri sem að leita bara í að búa annars staðar en bara í íbúðum, heldur eru farnir bara búa og hafast við langdvölum í tjöldum og tjaldvögnum, eða það bara í bílastæðakjallurum eins og til dæmis hérna niðri. En já, svo það svo margt annað sem að hægt að kvarta og hefur nú komið fram auðvitað hér í ræðunum. Okkur finnst að það hefði þurft að leggja miklu meiri áherslu á hagræðingartillögurnar. Okkur finnst að það bara sá hópur sem að þær fjallaði og átti einhvern veginn að leiða fram þessar aðgerðir hafi gufað upp. Við skiljum ekki hvað varð af þessu starfi, eins og var nú mikið látum með það hérna. Það var frábært að við skildum fara, að borgarstjórn skildi ákveða að fara í þetta, en hvaða starfinu varð veit ég ekki. Og við höfum nú bara hreinlega furðað okkur á því bara hvers vegna einhvern veginn þetta gerist. Var það að því fólk bara misti móðinn? Eða voru tillögurnar sem uppkomu bara ekki ykkur að skapi, að þið vildu fara í þær? Mér finnst að við höfum að fá skýringar á því. Hvað varðum þess að vinna? Af hverju ekki fjármálin gegnsærri núna heldur en þau voru fyrir 4 árum? Af hverju ekki hægt að fá svör við því af hverju stöðugjöldum fjölgar? Án þess að nokkur einhvern veginn geti útskýrt það. Mér finnst þetta bara mjög alvarlegt að við getum ekki séð þetta bara á einhverjum, þess vegna bara á lifandi einhverju upplýsingaborði. Ég veit að það unnið að svona tillögum í Ráðhúsinu eða hér í kring, í einhverjum stóðdeildum. Ég hef ekki séð þetta og ég vona að þetta verði til, en það svo sannarlega þörf á því. Það eiginlega bara fáránlegt að við stöndum núna í nútímanum hérna og höfum þessar upplýsingar ekki bara aðgengilegar á hverjum degi. Þannig að það sé hægt að fylgjast betur með hvað að gerast í rekstrinum. Það annað og það þetta með forgangsröðun fjármunana auðvitað sem að skiptir öllu máli.
og þar erum við bara ósammála. Mér finnst, og ég veit að félagar mínir í Sjálfstæðisflokknum eru sammála því, okkur finnst ekki nógu hörð forgangsröðun hvað varðar þjónustu við fatlaða, þjónustu við aldraða, skólamálin. Okkur finnst of mikil einhvern veginn, það hefur verið breytt dálítið yfir aðgerðarleysi í skólamálunum með því að fara í nýju menntastefnuvinnuna. Bara sorry krakkar, það er eiginlega obvious og fyrirgeðu ég sletti. Klukkan er líka orðin 9:30. En þetta er svona, ég veit ekki, mér finnst þetta svolítið einkennandi fyrir þá pólitík sem hefur verið stunduð á þessu kjörtímabili hérna í Ráðhúsinu. Það er eitthvað svona verið að breiða yfir, það er verið að boða einhverja framtíð sem er ægilega björt. Það er ekki tekið á málum nema að það sé verið að henda því inn í eitthvað svona hugmyndavinnu. Af því allt er svo rosalega einhvern veginn mikil skapandi vinna að það er bara ekki hægt að gera neitt. Ég veit ekki, mér líður svona. Ég væri ekkert stolt af þessu kjörtímabili í ykkar sporum. Við erum með allskyns breytingatillögur með frumvarpið sem liggur hér fyrir. Ég ætla nú að fara yfir nokkrar og svona kannski líka ástæðuna fyrir það að við berum þar fram. Enn og aftur erum við með tillögur sem lúta að fjárhagsaðstoð og þetta eru, svo ég áður en kannski fyrir að fara yfir þessi tillögur, þá langar mig líka að taka það fram að hér var nú gagnrýnt að við hefum komið seint fram með tillögur, en já, það bara þurfti nú að gera það og það er bara, ég held að sami hafi nú verið upp á teningnum hjá meirihlutanum áður. Fyrir utan að þær tillögur sem við berum fram eru yfirleitt tillögur sem þið hafið séð áður. Þetta er ekki eins og þetta sé einhver algjör nýjung sem að þurfi ofboðslega mikla yfirsetu. Þetta er annarkvort gamli kunningjar eða tillögur sem lúta hreinlega bara að því að skilja hvort þeir séu til í að taka undir með svona undir ákveðna afstöðu eins og það. Eins og það til dæmis sem bara lútir að bara viðskiptum, innkaupum og rekstri og ég fer yfir það betur og eftir. Þannig að það á ekki að vefjast fyrir ykkur að taka afstöðu til þessara tillagna frekar en bara að setja á venjulegu ráðsfundi þar sem tillögur eru bornar fram. En við erum hér með gamla kunningja sem lítur af fjárhagsaðstoð og eins og við höfum nú oft farið yfir, þá þykir okkur að það færi betur og það væri einhvern veginn eðlilegra að fjárhagsaðstoðar í Reykjavík væri meira í takt við það sem hún er í sveitarfélögunum í kringum okkur. Þetta er eitt atvinnusvæði, þetta er eitt búsetusvæði. Það er engin ástæða fyrir Reykjavík að vera með einhverja verðbólgu í fjárhagsaðstoð. Það er ekki ástæða. Það er vel hægt að koma í þannig fyrir að þó við höfum kvarðana, þó við höfum fjárhagsaðstoð kvarðana í meira samræmi við það sem gerist í öðrum sveitarfélögum, þá getum við svo enginn auðvitað missi spón úr raski sínum, ef við getum sagt sem svo, af þeim sem nú eru á aðstoð, þá getum við boðið upp á það að fólk fái virknistyrki í staðinn, sem mun þá jafna þá upp á sem það fær á endanum í fjárhagsaðstoð. Við hreinlega skiljum ekki af hverju þið samþykkið ekki þessa tillögu og leggjum hana því aftur fram, því okkur finnst þetta bara miklu eðlilegra. Þetta er bæði, það er í raun og veru mjög eðlilegt að veita fólki styrki sem hvetur það til sjálfshjálpar, sem hvetur það til að hjálpa sér sjálft. Nú er tíminn þegar svo fáir á fjárhagsaðstoð. Líklega erum við komin í þá tölu sem að mun ekki lækka. Þannig að nú ættum við að gera þetta. Nú ættum við að endurskoða og raða þessu saman þannig að við verðum betur í stakk búin til þess að hvetja fólk til sjálfshjálpar og til virkni ef það dynur
eða þegar, ég veit ekki hvort ég að segja ef eða þegar, reynslan auðvitað segir þegar, en kannski er ég svona mikil draumaramöður, ég ætla að segja ef, en ef það dynur á okkur aftur að fólki fyrir að fjölga. Þá er það bara mjög mikilvægt að þau komi að ákveðnum grunni og skilji hvernig kerfi virkar. Það er alveg rosalega mikilvægt. Og þetta fjalla 2 tillögur, þær eru auðvitað samhangandi þó að þær fái sitt hvort númeri. Við höfum verið með umræðu veikindi í Reykjavík. Þess að strax í upphafi kjörtímabilsins var okkur það ljóst að veikindahlutfall hjá Reykjavíkurborg er miklu meira heldur en það er út á almennum, eða bara hjá einkamarkaðnum og almennum vinnumarkaði. Við lögðum auðvitað strax í upphafi kjörtímabils lögðum við til að það farið í sérstakt átak til að skoða hvað mætti gera, til að skoða aðstæður fólksins og greina hvaða sem veldur álagi. Ég man nú ekki hvort þetta var samþykkt með eða einhvern veginn vísað inn í aðra vinnu og hér taldi meirihlutinn að hann væri með svar við þessu öllu saman. Þið væruð nú þegar með svörin, þið væruð að vinna að því að laga þetta allt í gegnum einhvers konar viðveru, aðgerðir og heilsueflingu. Þetta voru svörin. En hvað hefur komið í ljós? Ég hef þar fréttir að veikindahlutfall sé hærra en það var í byrjun kjörtímabilsins, þrátt fyrir heilsueflingar aðgerðir meirihlutans. Þetta á ég eftir að fá staðfest og bíða eftir þessum tölum, að fá þar alveg bara svartar á hvítu. En ég held að það, og ég hef bara rætt það við fólk sem að ég treysti að viti þetta, og það tjáir mér að því miður sé ástandið ekki gott og það hef ekki batnað. Auðvitað er það ný vandamál sem kom til sögunar eins og mannekla, auðvitað. En hvað? Bregðumst þá við. Við erum hér með tillögu að gera breytingar á reglum beingreiðslusamninga. Beingreiðslusamningar eru samningar sem að fatlaðir geta gert við velferðarsvið Reykjavíkurborgar, sem að bara útskýrast þannig að það er hægt að semja að fá ákveðna fjárhæð sem í staðinn til sín og sjá sjálfur að finna fólk til að sinna sér eða þeirri þjónustu sem að annars starfsmenn Reykjavíkurborgar myndu gera. Þetta kjósa talsvert margir í stað þess að fá starfsfólk sem ráðið er að borginni til að sinna sér, og það er mjög mikilvægt að útskýra fyrir fólki að þetta sé hægt, sérstaklega ef það er á biðlistum eftir þjónustu. Hins vegar hefur það verið svo að því að nú vitum við að verkefni notendastýrða persónulega aðstoð er enn tilraunaverkefni, þar til að vera lögfest, og ég á nú von á því að það fara að gerast, og þá munu auðvitað allur ramminn breytast, þá munu auðvitað breytast þannig að fleiri munu eflaust sækja notendastýrða persónulega aðstoð, og það munu vera þeir sem eru núna með beingreiðslusamninga að einhverju leyti. Þeir sem núna er með beingreiðslusamninga og höfðu og hafa ekki akkurat núna tækifæri á því að fá notendastýrða persónulega aðstoð fá ekki greiddan ákveðinn umsýslukostnað, og þeir fá ekki greiddan kostnað vegna aðstoðamanns sem er hins vegar tekið tillit til inn í samningum, NPA-samningunum svokölluðu. Þetta viljum við sjálfstæðismenn jafna, og við teljum bara réttlæti í því. Við erum auðvitað á næsta ári verður þessi þjónusta væntanlega lögfest. Þessar breytingar að fara af stað, og okkur finnst bara eðlilegt og sjálfsagt að taka bara skrefið og greiða þennan kostnað með beingreiðslusamningunum eins og gert er með samningum notendastýrða persónulega aðstoð. Það fylgir sögunni að þetta geti kostað 64 milljónir á ári, og
það hafði verið reiknað af velferðarsviði og við leggjum þá tölu bara hér fram í tillögunni. Síðan komum við að tillögu foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf. Þetta nú svona kannski vinur tillagna sem við höfum áður lagt fram. Við teljum ofboðslega mikilvægt að fara að sinna forvörnum og foreldraráðgjöf alveg gríðarlega vel. Hætta svolítið að slökkva eldana og einblína á það, heldur fara að vinna almennt út í feltið. Almennt til fólks. Það mun skila sér þannig að fleiri munu kjósa að fjárfesta í alls konar hlutum, bæði sem varða velferð barnanna, ráðgjöf fyrir sig, ráðgjöf vegna hegðunarvandamála, ráðgjöf vegna alls kyns vandamála, og það mun leiða til þess að það verður meira framboð og úrræðum fyrir þá sem átta sig á því að þetta er algjörlega jafn mikilvægt og ef ekki mikilvægara en margt annað sem að núna skrifast sem nauðsynjar heimilsins. Þannig að við erum með tillögu hér að byrja á því. Nú er hafin kennsla, það held ég meistaranám í uppeldisráðgjöf við menntavísindasvið Háskólans, og við höfum því tillöguna þannig að við óskum eftir því að það verði settar 15 milljónir í að efla fræðslu og uppeldisráðgjöf til foreldra leikskólabarna. Og hér segjum við að markmiðið sé að foreldrar sæki námskeið og fái fræðslu. Þátttaka og virkni foreldra í uppeldishlutverkinu hefur mikil áhrif á álag innan skólakerfisins. Uppeldishættir foreldra hafa mikil og mótandi áhrif og mikilvægt er að styðja þau í því hlutverki. Við skipulag verkefnisins verði haft samráð við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Við höfum ekki fengið, finnst mér, nægilega jákvæðan hljómgrunn við tillögum okkar sem eru einhvern veginn svona í ætt við þessar, en þá höfum við líka verið að tala að bjóða út og kannski eitthvað sem er eitthvað no-no í herbúðum meirihlutans. Þannig við ákveðum að sleppa því orðalagi hér ef að það kynni að vera sykurinn sem þarf með meðalanu. Vonandi er það svo. Því að ég held að þetta sé afar mikilvægt, og ég sé afar mikilvægt þegar við reynum að fara að vinna á þennan almenna hátt í stað þess að vera alltaf að vinna í þungumálunum. Það er ákveðin polarisering þegar við erum komið miklu færra fólk sem þarf fjárhagsaðstoð, miklu færra fólk sem þarf þá ákveðna sem taka í rauninni tíma ákveðna ráðgjafa. Við höfum þá að fara að sinna stóra menginu. Hvernig fáum við allan almenning til að taka þátt í því verkefni sem við þurfum að fá fólk til að takast á við, sem er nákvæmlega þetta. Hvernig verðum við betri foreldrar? Hvernig fjárfestum við í framtíð barnanna? Hvernig gerum við betur? Við drekkum þetta ekki með móðurmjólkinni, við kunnum þetta ekki nógu vel, og við eigum að aðstoða fólk við að sækja sér þessar upplýsingar eins fljótt og hægt er. Og eins vel og hægt er, auðvitað. Við erum hér með gamlan kunningja líka, og það er auðvitað það að við teljum að það þyrfti að fara í algjöra svona grundvallarskoðun á forgangsröð Reykjavíkurborgar hvað varðar útgjöld. Við teljum að það sé búið að breiða út faðminn, jafnvel of mikið út. Það er búið að taka við alls kyns verkefnum sem ekki eru lögbundin eða nánast lögbundin eða verkefni sem geti í raun og veru talist það sem við kannski hér köllum í daglegu tali grunnþjónustu. Og við leggjum því til að borgarstjórn samþykki að það verði skoðað heildstætt hvað Reykjavíkurborg eigi að sinna verkefnum, og það verði bara unnin samantekt þar sem við drögum bara hring utan þessi verkefni.
hver eru lögbundnu verkefnin okkar, hvaða verkefni teljum við vera grunnþjónustu og hvað svo annað. Og það bara líka þetta annað, við verðum sjálf að vera algjörlega viss. Því að það svo erfitt að vinda ofan af því sem við einhvern tíma byrjum að taka að okkur, og það nauðsynlegt að við stígum ekki yfir þá línu nema að rosalega vel athuguðu máli. Þetta finnst mér ekki hafa verið nógu vel unnið hér á þessu kjörtímabili og vona að þið samþykkið þessa tillögu. Við erum hér með tillögu úthlutun lóða fyrir fjölbreyttar húsagerðir. Við lögðum þessa tillögu líka fram fyrir ári síðan. Við ætlum að reyna aftur núna að tók hvort að eitthvað hafi breyst, hvort við komum henni í gegnum vegginn. Enda hefur ekkert annað gerst en að húsnæðisvandinn meiri. Það meiri ástæða til þess að hlusta heldur var í fyrra. Tillagan bara lítur á því að við úthlutum fleiri lóðum undir fjölbreyttar húsagerðir í borgarlandinu og styrkjum þannig tekjuáætlun til 5 ára. Svo erum við með hér tillögu sem við smeltum hér inn með, og það tillaga sem hljóðar svona: til eru ýmsar nýjungar í húsnæðismálum og margar sem hafa markmið að vera einfaldar og ódýrar í uppsetningu og framkvæmd. Borgarstjórn samþykkir að skoða hvort hægt sé að koma til móts við neyðarástand í húsnæðismálum með því að horfa til slíkra nýrra lausna. Stofnaður verði rýnihópur verkefni í byrjun árs 2018. Og hér erum við nú bara að tala um það sem við höfum mörg séð dæmi að það sé að koma bæði íslenskt dæmi og erlendis frá, að það sé hægt að byggja lítil og nett hús jafnvel á 6 mánuðum og gera það hratt, og pælingin bara, getum við nýtt þetta einhvers staðar í borgarlandinu. Auðvitað þarf að hugsa vel um það, við getum ekki búið til eitthvað hverfi sem að svo bara einhvern veginn verður eitthvað gettó eða eitthvað þannig, við erum alls ekki að stinga upp á því, heldur erum við að stinga upp á það að verði rýnt hvort að þessar nýjungar í bara byggingamáta eða já, og auðvitað, þetta gerir auðvitað húsnæði ódýrara líka, hvort að það geti hentað og hvernig á þá með það að fara án þess að verði vandamál síðar. Svo það annað sem að við heyrum kvartað alveg ofboðslega mikið yfir, og borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom nú inn hérna áðan, og það svifrykið í borginni og loftmengunin. Auðvitað þarf að bregðast við henni á margan hátt, en meðal annars með því að þrífa götur, og þetta finnst okkur ekki næg áhersla lögð á í frumvarpinu. Reykjavíkurborg sinnir þrifum á götum bara sko helmingi minna en vegagerðin á götunum sem þau hafa umsjón með í borgarlandinu. Þannig að það full ástæða til þess að allavega jafna það að Reykjavíkurborg þrífi þó allavega götundar jafn oft og vegagerðin þrífur. Þetta nú eiginlega, ég held ég svona það minnsta sem hægt að gera í þrifunum. Nú það svo að mér skilst að við ættum að geta séð, og ég veit að ég heyri það bara að borgarbúar að kvarta við því, að á verstu dögunum og maður á ferðum borgina, þá stundum bara eins og að keyra í gegnum eitthvað bara svört ský. Það finna það allir. Það auðvitað líka myrkrið sem að ígir það. Þetta upplifir maður og þetta sér maður líka á mælingunum. Þannig að það verður gaman að sjá. Nú var til dæmis þrifið nálægt Grensásveginum fyrir skömmu síðar, og við höfum eftir að sjá mælingarnar á loftinu eftir það. En ég á von á því að það muni sýna góðan árangur, og ég skil ekki alveg af hverju það svona erfitt að segja, af hverju það svona erfitt að ákveða að þetta skipti ekki máli, þegar við erum í raun og veru að sjá sko að Reykjavíkurborg bara eiginlega orðin skítug borg.
Það er bara opbóðslega grátt að fara einum. Og ekki síst, nú, þú veist bara líka er dimmt, það eru framkvæmdir út allt. Og það er framkvæmdirnar skyggja á lýsingu. Og þetta sáum við og heyrðum í svörum grunnskólanema í miðborginni sem að tjáðu okkur þá málþingi í Austurbæjarskóla að kom okkur á óvart sem sátum þetta málþing að það sem kom helst frá krökkunum var að það væri ekki nægileg lýsing. Þetta kom mér mjög óvart og ég man nú ekki hver var með mér að hvort að það var borgarstjóri eða borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, en ég man að það var mikill samhljómur í þeirra raun og veru tillögum og ábendingum til okkar og það snýrist alveg ofboðslega mikið lýsingu. Þannig að ég held að sé, það er ástæða til að gera eitthvað skurk í þessum málum. Svo erum við hér með 2 tillögur sem að það fylgir þessum tillögum ekki einhver ákveðin fjárhæð. Þetta er tillaga, hún er risastór, eins einföld og svona, hvað maður að segja, ómerkilegum gæti virst því merkilegir eru. Og hún hljóðar svo: borgarstjórn samþykkir að endurskoða fjárhagsáætlun með það að markmiði að auka niðurgreiðslu skulda. Það er bara það sem okkur finnst að frumvarpinu. Okkur finnst að það hefði átt að vera meiri áhersla á það og við teljum að við eigum að geta gert betur. Þetta gæti verið hagræðingartillaga en við ætlum að bara láta hana hljóma vera svona. Og hér kemur ein sem tengist og er líka svona, hvað er að segja, svona afstöðu tillaga. Það fylgir henni ekki neitt fjármagn en við erum bara að leggja hér fram breytingar á því sem okkur finnst vera að. Og hún hljómar svo: of oft vill það verða veruleikinn að kostnaður vegna framkvæmda er mun hærri en áætlað hafði verið. Nauðsynlegt er að bregðast við því ástandi með því að rýna hvað veldur. Borgarstjórn samþykkir að setja verið á fót rýnihópur sem gerir tillögur á því hvernig taka megi á vandanum, koma í veg fyrir hann og innleiða nýtt verklag. Ég veit að þetta kannski er ekkit vandamál sem er endilega bara háð borgarstjórn. Það eru miklu fleiri sem glíma við það. En það þýðir ekki að við eigum að láta það bara óátalið, að við eigum að láta vera að skoða. Alls ekki. Ef að við værum einkafyrirtæki sem gætum ekki sótt fjármagn í vasa skattborgara, þá bara gætum við ekki staðið í þeim fjárfestingu sem við erum að standa í. Og það er viðmiðið sem við eigum að hafa. Við eigum að virða það í stað þess að einhvern veginn ganga bara lengra eða rúlla skuldahalanum inn í framtíðina. Svo aðri geti tekið þann reikning. Það er eiginlega bara liðin tíð, finnst mér. Nú þurfum að fara að taka einhverja núllstöðu. Næsta tillaga snýr borgarlínuna. Hér er búið að fjalla hana og hennar mikilvægi og fara mjög jákvæðum orðum bara því sem að henni mun fylgja og svo framvegis. Hugmyndir borgarlínur er ennþá mjög svona, hvað segir maður, óskýrar. Ok, við erum annars vegar með strætó á styrum og hins vegar með einhvers konar járnbraut. Svona virkar þetta á fólk út í bæ. Við hér inni auðvitað vitum að við höldum að við séum að tala bara strætó sem er á séragreinum og strætóstöðvakerfi sem er svona felur í sig það að sá sem það notar upplifir hann sé meira í járnbraut. Svona skil ég einhvern veginn það vinnu sem borgarlínan snýst Að sjálfsögðu snertur hún auðvitað líka mjög mikið á skipulagi og það að við munum þétta byggð á reitunum sem að næst borgarlínunum verða. Auðvitað helst þetta í hendur. Það liggur ekki neitt fyrir kostnaðarskiptingu vegna borgarlínu
Það er enda gert ráð fyrir að henni muni ekki fylgja neitt kostnaður því að það muni koma inn ný gjöld sem muni algjörlega dekka hana ef ég hef skilið umræður kostnaðinn rétt. Hins vegar ákveðin kostnaður sem við þurfum að borga núna í þetta hönnunarferli og það kom í ljós að sá kostnaður var tvöfalt hærri á þessu ári en áætlað var í upphafi árs. Og mér finnst okkur ástæða til þess að leggja því hérna fram tillögu að borgarstjórn samþykkja endurmeta kostnaðarskiptingu vegna skipulags borgarlínu. Kostnaðurinn fór talsvert fram úr áætlun árið 2017 og mikilvægt að endurmat fari fram. Svona næsti bær við umræðan borgarlínu fyrir mér sjálfkeyrandi bílar. Alltaf þegar að tala borgarlínu kemur ykkur og segja hvað með sjálfkeyrandi bíla, hvar eru þeir? Og enginn veit neitt. Það er bara einn talar í og annar úr. Svo þetta að fara á netið og sjá, jú þessi borg byrjuð og önnur borg ekki byrjuð. Svo kom einhver háskóla og segja nei þetta alveg galið, þetta bara að hakka sig inn í þetta og allir verða fyrir slysi og svona umræðan. Þannig að í stað þess að sitja bara og horfa til skiptis á neikvæða og jákvæða aðilann, þá leggjum við til og við höfum heyrt að framleiðendur sjálfkeyrandi bíla séu að leita eftir samstarfsborgum og leggjum því fram tillögu sem að hljómar svo: borgarstjórn samþykkir að hefja greiningu á tækifærum sem felast í notkun sjálfkeyrandi bíla með það að markmiði að gefa kost á Reykjavík sem samstarfsborg við framleiðendur sjálfkeyrandi bíla. Farið verði í viðræður við samgönguráðuneytið, samgöngustofu og lögregluna til að greina möguleika og tækifæri slíks samstarfs. Ég held að ef við ekki förum aðeins að bara fást við hvað þetta þá komumst við aldrei til botns í umræðunni. Áður en við förum að skuldbinda borgarbúa, því að ég segi skuldbinda því að ég ber ekki alveg traust til þess að innviðagjöldin muni geta dekka kostnað vegna borgarlínu. En allavega áður en lengra haldið skulum við taka hitt skrefi líka og það förum aðeins að bara fást við hvað sjálfkeyrandi bílar eru. Hvað getur þessi tækni gefið okkur hér? Ég held að sé bara komin tími til þess. Eins og áður komið fram með tillögu að borgarstjórn lækki útsvar og ég ætla nú ekki að fara yfir það því að aðrir voru búnir að því hér áður. Ég held að ég ætli bara að fara að ljúka máli mínu og bara ítreka það að það sem kannski það sem ég finnst rosalega mikilvægt að við skiljum það að akkurat núna erum við bara eins og fjármálaskrifstofa greinir svo vel frá í greinargerð sinni, við erum á toppi hagsveiflunnar. Við fáum ekki meiri tekjur en þetta. Við eigum að vera með áætlun á næsta ári þar sem að búið að ná markmiðum sjálfbærni og stöðugleika. Það ekki því miður og þetta verðum við bara að endurskoða. Fyrir utan auðvitað það sem fram kemur eru stóru óvissu þættirnir og það auðvitað að þá eftir að semja við vinnumarkaðinn, það eru kjarasamningar framundan. Við vitum ekki hvernig ferðamanna málin þróast en það virðist ekkit lát vera á fjöldanum og þrátt fyrir að vera spáð því sé spáð að fjölgunin sé ekki eins mikil, þá samt fjölgun, það fjölgun og svo framvegis. En aftur ég bara ítreka bara þakkir til starfsmanna sem staðið hafa í þessari vinnu og þakkir til þeirra sem hlustuðu nú á þessi orð
Svo sé ég nú náttúrulega hér í lokin að ég er auðvitað búin að gleyma einu máli sem ég ætlaði að rétt svo að fara yfir. En það er bara vegna þess að borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir fór hérna yfir strætó og allskyns aðgerðir sem strætó hefur verið að standa fyrir og mér fannst að vanta aðeins í það vegna þess að það hafi verið gerða breytingar á strætó og þær eru ekkert endilega þannig að allir íbúar séu aðeinslega ánægðir með þær. Því það hefur verið kvartað yfir því hvað er verið að gera upp í Grafarvogi. Breytingarnar sem gerðar voru núna bara í síðasta mánuði og munu taka held í gildi áramótin. Þær eru taldar skerða þjónustu við íbúa í Staðarhverfi og mismuna íbúum í Grafarvogi. Þannig að sko það er, ég veit ekki, auðvitað er það þannig að meirihlutin talar auðvitað á þeim nótum að allt sé hér í himnalagi og við hinn erum að benda á það sem er ábótavant. En mér fannst það bara einhvern veginn ekki koma alveg nógu vel fram að það er mikill ágreiningur það hvort að breytingarnar sem verið er að gera á strætó komi sér vel fyrir íbúa eða ekki. Þarna upp frá sjá menn íbúar það ekki þannig. Þrátt fyrir að stjórn strætó og einhver greining þar inni og meirihlutinn hafi tekið meira marka á heldur en íbúum, segi hann. En takk fyrir mig. Verið sæl. Borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað við að veita andsvarið í ræðunni en það er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, takk fyrir það. Nei, ég gat þess einmitt eins og borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir sagði að það er ekki allt eins og á að vera. Það er alltaf mikil svifryksmengun hérna og borgin er að reyna að bæta úr því með því að auka þrif. Okkar ágæta starfsfólk er búið að setja ákveðna áætlun í gang með því að auka vorþrif, auka spúlun og svo framvegis. En mér finnst þið heldur ekki geta litið fram hjá orsakavaldinum. Auðvitað en alls konar er það búið að greina það að minnst 50% af svifrykinu kemur af bílumferð. Hitt kemur einhvers staðar ofan af fjöllum eða byggingaframkvæmdum. Og það hefur líka verið greint að það sem að nagladekkin, svifryki sem að þau valda eru eiginlega verstategund svifryk. Þannig að ég held að við verðum að horfast í augu það. Það er ástæðan fyrir því að það voru sett gjöld á nagladekki í Noregi. Það voru svona lýðheilsusjónarmið. Börn og astmasjúklingar og það voru eiginlega læknar sem komið því í gegn þar. En það virðist ekki einhvern veginn hafa mikil áhrif hér. Í samtöku borgarlínuna vildi ég segja að jú, það er eitt og annað sem er ekki alveg á hreinu en þeir ráðgjafar sem að við höfum fengið hafa allir hvatt okkur til þess að taka ekki ákvarðanir of snemma. Borgin Bergen lenti því að ákveða sem sagt léttlistakerfi en síðan þeir voru komnir á staði það þurftur að bakka út úr því því þau funda hitt hefði verið betra. En það er mikil vinna í gangi og ég held að stefna allt í rétta átt og eins og við gátum áðan að þá er eiginlega verkefni sveitarstjórnanna núna að ákveða legu borgarlínunar í endanlegu svæði gatnanna og ég held að það geti orðið svona viðkvæmt pólitískt mál. Í mörgum tilvikum og samt í sjálfkeyrandi bíla þá má lesa heilmikið það í þessari bók sem kom út fyrir nokkrum vikum, Borgin heimkynni okkar. Ég er annar höfunda, hinn höfundurinn er Hrund Skarphéðinsdóttir, umferðarverkfræðingur í Stokkhólmi. Og þar vitnum við reyndar í minnisblað Þorsteins R. Hermannssonar samgöngustjóra Reykjavík samgönguverkfræðingur menntaður í Seattle og hann vitnar þar í margar skýrslur sem hefur verið gerðar bæði frá OECD, Boston Consulting Group og svona hugveitu sem heitir Rethinks og menn eru ekki alveg sammála það hversu fljótt þetta muni gerast með sjálfkeyrandi bíla en allir verðast að vera því
að þeir munu aldrei geta annað massaflutningum kvölds og morgna í borgunum. Þeir munu aðeins geta fungerað ef það eru áfram mjög öflugar almenningssamgöngur kvölds og morgna og líka að fólk deili sjálfkeyrandi bílunum og alls konar þannig. Þannig að það heilmikið vitað þetta, það liggja fyrir rannsóknir, minnisblöð og svo framvegis og þetta í rauninni í athugun og vinnslu hjá samgöngudeild borgarinnar. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir. Já. Ég bara þakka fyrir þessar áhugaverðu upplýsingar. Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson. Langar aðeins bara út af nagladekkjaumræðunni. Bara að svona fara yfir það. Að þegar komi nú fram þessar hugmyndir í umhverfis- og skipulagsráði í vor manningjalökunar, nokkrum mánuði síðan. Þá lögðum við fram tillögu að áður en ákvarðanir eins og þessar yrðu teknar, þá ætti að bera þetta undir íbúa í íbúakosningu. Og ég enn þeirrar skoðunar að íbúakosning á svona máli sé nauðsynleg og hafi alveg ofboðslega mikið fræðslugildi. Því það að auglýsa bæði þú ert að kjósa eitthvað, að fólki verður heitt í hamsi, við vitum það. En leið og þú biður það að taka þátt í kosningum, það hefur tækifæri á að fræða. Þú hefur tækifæri á að segja því alls konar hluti, bera saman, fá fólk til að sumir mun alveg skilja, og munu velja og segja, það bara meira virði að sleppa nagladekkjunum heldur en ekki og eru ekki hræddir við að gera það. Aðrir munu ekki vera það. En ég held að íbúakosningar, við höfum ekki að forðast þær, við höfum að nota þær vegna þess að þær geta verið eins og svona, hvað hefur að segja, markasetning, kannski ekki markasetning bein, en það ákveðin leið til þess að fá upp umræðu og náttúrulega þurfa svolítið svo að fást bara við það hvað meiri hlutin borgarbúa vill. Þannig að mér langar nú bara svona að, býtu, svo var eitt, ég alveg búin? Já. Og það er bara eitt sem ég langar að spyrja fyrst að, ég veit ekki hvort að Hjálmar borgarfulltrúi Sveinsson vill eða andsvar sínu það ef hann ekki búið með þau. En það varðandi hálkuvarnir á hjólastígum. Ég gleymdi því áðan, hefur verið spurð. Þeir sem eru í samgöngu hjólreiðum hafa miklar finnst að borgi sig ekki að sinna þessu og afsakið og ef þú ekki getur svarað í nú mun ég biðja að svara því síðar. Takk. Borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá veitir andsvaraður sinni. Já, til að koma að hálkuvörnunum þá er það þannig að þær hafa nú almennt séð einmitt á hjólastígunum verið í mjög góðu lagi í undanfarin ár og við munum eftir mörgum fréttum og Facebook-færslum þar sem hefur verið að hrósa einhver kemur úr Kópavogi og lýsir yfir ánægju yfir því að vera komið til Reykjavíkur. Núna þegar að snjóaði þetta haust að þá var einhver misbrestur á. Það ekki átök, það eru mjög deilda meiningar meðal hjólafólks hvort að eigi yfirleitt að nota salt á hjólastiga, sumir eru alfarið á móti því. Það eru líka margt hjólafólk sem eru algjörlega á móti því að sanda af því að það fer í gíra og keðjur og svona, þannig að þetta smá flókið en ég held að í rauninni sé aðalatriðið að ryðja stígana nógu fljótt. Og það þarf þá að bara gera betur bóti í því og nú man ég ekki hvað borgarfulltrúinn var að tala hitt, getur hann rifjað upp, ég var með tilbúið með svarið í huganum. Já, ég ætla að segja því og það kannski, það alveg þetta, við tókum svolítið debatt það því að eitthvað svona fræðilega getur maður sagt, ef 51% íbúa segir við viljum nagladekka þá eru 49% þurfa að anda ofan í svo öllu ríkinu sem að 51% og það gæti verið ákveðið ofbeldi mjög naums meirihluta og hver segja þá hinn að gjalda, börn munu ekki hafa atkvæðagreiðslu í þessu
og það eru þau sem eru kölluð inn þegar að svifryksmengun í borginu verður á mikil, þá segir passið að hleypa ekki börnunum út og ekki lungnaveiku fólki í stað þess að bílarnir séu látnir vera heima. Og en ég ætla ekki að fordæmi þessa tillögu, hún á örugglega eitthvað til í henni, en það sem við gerðum var að beina því til innanríkisráðuneytisins hvort það veri ekki góð hugmynd að löggjami beitti sig fyrir því að sveitarfélögin fengju sjálfdæmi í því hvort þau legðu á nagladekkja skatt eða ekki. Það var líka forsenda fyrir því að það var eitthvað viti því að sveitarfélögin færi efna til slíkra íbúðakosninga. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir. Þessi vélin að marka núna. Já, takk fyrir ansvarið. Já, það sem ég ætla að segja, já, það er nefnilega, þetta er svolítið svona, en við erum kannski komin að næsta fasa í þessum samgöngu hjólreiðum, af því að nú veit ég að það er að koma jákvæða fréttir. Það er að koma jákvæða fréttir úr ferðavenjukönnunum sem sýna að það hefur náðst jákvæður árangur og þá, það er ennþá þó langt í land með markmiðin í aðalskipulaginu og maður velti fyrir sér vegna þess að þessi árangur var dálítið lengi að fæðast. Það er búið að vera maður svona beið með andan í hálsunum, býtu hvað verður. Þannig að ég held að þurfi, og ég veit ekki hvort það er, ég er ekki alveg búin að geta lesið það í gegnum þetta frumvarp, hvort að við erum í raun að vera með næsta pall til þess að fara í skiluru hálkuvarnirnar á hjólreiðarstígunum eða fara eins og sumir segja jafnvel að því nú vitum við ekki hvort við eigum nota salt eða sand, eða hvort við þurfum að fara bara í annað undirlag sem er grófara eins og mér skilst að gert í kaldari löndum þar sem frystir að þá er grófara undirlag þannig að þú veist gripið helst þó það frjósi. Þá hefur borgarfulltrúinn Áslaug Friðriksdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir. Já, þetta tekur hann að segja. Forseti ágæta borgarstjórn. Í dag er seinni umræða fjárhagsáætlunar, langur fundur og farið víðan völl. Get ekki sagt að ég hef verið mjög spennt fyrir fundinum en ég verð að segja að ræðirnir í dag hafa verið nokkuð prýðilegar. Gott að fá stöðun í borginni svona hressilega niðursoðna og aðgengilega. Ég ætla ekki meitt að mörgum í að lengi en að fundi ekki mikið frekar. Góður fjárhagur og góður rekstur er forsenda þess að við getum rekið góða borg. Fjárhagsáætlun er kannski ekki sexy hugtak en plaggið ekki til þess fallið að laða sér lesendur en það er samt í þessum Excel-töflum sem stefnan er sett og pólitík næsta árs mótuð. Það er með úthlutun fjármuna sem við forgangsröðum verkefnum og setjum kúrsinn. Ég er nokkuð ánægð með þá stefnu sem er mótuð í þessari fjárhagsáætlun. Sem stjórnarformaður Faxaflóahafnar sem er í B-hluta Reykjavíkurborgar hluta samstæðinu vil ég fara lauflétt yfir fjárhagsáætlun hafnanna fyrir árið 2018. Í stuttu máli þá gengur rekstur Faxaflóahafnar vel. Gert er oft fyrir að rekstrargjöld aukist á milli ára en rekstrartekjur aukast meira svo þar er gert ráð fyrir áframhaldandi og meiri hagnaði. Þættir sem hafa áhrif á áætlanir eru meðal annars vaxandi flutningur með vörum, stærri flutningaskip, aukning í hafsækni ferðaþjónustu og breytingar á fiskiskipaflotunum. Stigin verða fleiri skref í átt að aukin rafvæðingu hafna og ég fagna því að sjá rafvæðingu hafna í nýjum stjórnarsáttmála. Nokkur verkefni í fjárhagsáætlun 2018 er vert að nefna sérstaklega. Það er áframhaldandi uppbygging nýs Kleppsbakka, framkvæmd við Hafnarbakka utan Klepps og fyrsti áfangi í dýpkun í Viðeyjasundi. Endurnýjun af Viðleifubakka Norðurgarði lýkur að fyrrihluta næsta árs. Gert er ráð fyrir fjármunum í undirbúning byggingar aðstöðu fyrir farþega við Ægisgarð og Miðbakka og stefnt er því að klára hönnun undirbúninga næsta ári. Reistur verður nýr innsiglingaviti við Sæbraut í samstarfi við Reykjavíkurborg. Vitin kemur í stað innsiglingavita Sjómannaskólans og verður jafnframt nýr áningastaður. Faxaflóahafnir hafa fengið vottun umhverfisstjórnarkerfi fyrst íslenska hafna og er stefnt að því að hafa vottun öryggismála árið 2018.
Almennt rekstur Faxaflóahafna í jafnvægi hvað verður tekjur og gjöld og öðrum ársfjórðungi næsta árs verða tekin upp farþegagjöld sem áætlað að skili aukalega 48 milljónum og eru hluti af fjármögnun uppbyggingar fyrir ferðaþjónustu. Verkefni núna til lengri tíma að halda nægum slagkrafti til fjárfestinga þannig unnt verður að ráðast við verkefni sem nauðsynlegt og væntingar að verði leyst. Ég vil þakka Gísla Gíslasyni hafnarstjóra og frábæru starfsfólki Faxaflóahafna fyrir að reka hafnirnar á þann hátt sem gerur okkur stolt á hverju ári. Þakka fjármálaskrifstofu og takk fyrir, og þakka ykkur kæra borgarstjórn fyrir að halda skipin á floti í minni fjarveru. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Kristín Sofía Jónsdóttir lokið máli sínu. Enginn hefur óskað við að fara í andsvör, óskað eftir því. Og þá næsta mælendaskrá borgarfulltrúinn Elsa Hrafnhildur Jómann. Forseti, kæra borgarstjórn, þá ætla ég að gera þetta í síðasta skipti eins og nokkrir aðrir í þessum sal hafa tilkynnt hér í dag. Það sönn ánægja að greina hér frá helstu áherslum í menningar og ferðum manna á vegum Reykjavíkurborgar á næsta ári en rammi ráðsins 4,8 milljarðar. Að baki þeirri tölu fjöldinn allur af margbreytilegum verkefnum sem snerta bæði borgarbúa og þá gesti sem ferðast borgina. Á hverju ári höfum við valið yfirskrift komandi starfsárs og að þessu sinni var fyrir valinu yfirskriftin Reykjavík okkar. Með því erum við ekki bara að vísa í vinsælt rapplag MC Gauta sem flest ef ekki öll reykvísk börn geta sungið eða raulað, heldur viljum við með þessu undirstrika grundvallar áherslur í starfi okkar í menningar og ferðamálum sem eru þær að hlúa að öflugu lista og menningarlífi sem borgarbúar geta notið og ferðamenn laðast að. Enda segir í menningarstefnu borgarinnar að mikilvægt sé að Reykjavík skapi sér sérstöðu sem kraftmikil og skapandi borg þar sem eftirsóknarvert að búa í og starfa. Og í aðgerðaáætlun ferðamálastefnunnar segir að ennfremur að fjölbreytt menningarlíf og aðlaðandi borg séu forsendur þess að Reykjavík eflist sem áfangastaður. Ágæta borgarstjórn, það kunnara en frá þurfi að segja að menningarlífið í Reykjavík síkvíkt, skapandi og breytilegt og aukinn ferðamannastraumur kalli einnig á að við séum sífellt á tánum og tilbúin til að mæta nýjum áskorunum af fagmennsku og metnaði. Starf okkar á næsta ári endurspeglar þetta umhverfi mjög vel. Eitt af stærri verkefnum okkar framundan að vinna við opnun nýrra grunnsýningar á Sjóminjasafninu á Grandanum næsta vor. Undirbúningur hefur staðið yfir í nokkur ár og var leitað til hollenskra sýningaraðila til að hanna sýninguna en sýningarstjórnun og annað utanumhald hjá Borgarsögusafni og skrifstofu menningar og ferðamálasviðs. Á sýningunni verður á einum stað hægt að skoða þróun sjávarútvegsins á Íslandi og áhrif hans á fólkið í landinu. Vonandi verður sýningin ekki bara lyftistöng fyrir sýningarhald í borginni, heldur mun hún einnig eiga þátt í því að styðja við Grandann og þá skemmtilegu þróun á svæðinu sem þar á sér stað. Annað metnaðarfullt verkefni snýst að hanna og setja upp nýja sögusýningu í Aðalstræti 10, elsta uppistandandi hús miðborgarinnar og tengja þá sýningu við landnámssýninguna og sögulega staði í nágrenninu. Fyrstu skrefin hafa þegar verið tekin og vonir standa til að með þessari sýningu megi gefa þessu gamla og merka húsi veglegan sess í miðborginni, efla mannlífið við þessa elstu götu borgarinnar og varpa leið ljósi á sögu Reykjavíkur frá býli til borgar. Ágætu borgarfulltrúar, sem kunnugt hefur borgin ákveðið að koma til móts
við óskir Sambands íslenskra myndlistamanna auknar greiðslur vegna þátttöku myndlistamanna í sýningum og vinnu þeirra við eigin sýningar innan Listasafns Reykjavíkur. Nýjar verklagsreglur safnsins slíkar greiðslur taka gildi áramótin og óhætt að segja við höfum þar með tekið forystu í þessum efnum hér á landi. Reglurnar taka mið af eðli og umfangi sýninga og fjölda vinnustunda myndlistamanna við uppsetningu þeirra. Því má bæta við að þessu hefur verið mjög vel tekið meðal listamanna og ríkir almenn sátt niðurstöðuna. Ég vil einnig nota tækifæri og minna á að okkur hefur sömuleiðis tekist að finna farsæla lausn á húsnæðisvanda dansverkstæðisins. En ekki alls fyrir löngu var ákveðið að styrkja starfsemina með húsnæði að Hjarðarhaga 45 til 47, þar sem áður var Vestugarður, þjónustumiðstöð Vesturbæjar. Dansverkstæðinu hefur þannig verið tryggt húsnæði næstu 15 ára. Húsnæði 600 fermetrar að stærð og munu dansverkstæði flytja inn fljótlega á nýju ári eða þegar aðstaðan hefur verið endurbætt og aðlöguð starfseminni. Á dansverkstæðinu standa samtök danshús en markmiðið að aðstaða Hjarðarhaga verði heimili dans á breiðum grunni, meðal annars verði þar aðstaða fyrir dansara og danshöfunda. Þar verður einnig aðstaða fyrir Reykjavík Dance Festival, Félag íslenskra dansara og önnur félög og hagsmunasamtök danslistamanna. Breið samstaða danshús í Reykjavík sem mikil lyftistöng fyrir danslistina og geti bætt aðstæður allra sem vinna að dansi. Ágætu áhorfendur, kraftur og þróttur einkennir starf allra okkar menningarstofnana og verður ekkert gefið eftir á næsta ári. Áfram verður lögð áhersla á að sinna þörfum borgarbúa, skapa fjölbreytta dagskrá fyrir börn og fjölskyldur og miðla sögu og þekkingu og því helsta sem að gerast í listum og menningu. Ég fór hér áðan yfir nýjar fyrirhugaðar grunnsýningar Borgarsögusafnsins sem hrein viðbót við þær sýningar sem fyrir eru. En vil einnig minnast á metnaðarfullt starf Borgarbókasafnsins, þar sem meðal annars ötullega unnið að því að mæta kröfum nútímasamfélagsins aukna þjónustu í gegnum netið. Unnið að nýjum vef þar sem gestir geta skoðað, pantað, skipst á skoðunum og skrifað umsagnir bækur svo fá eitt sé nefnt. Köllum við þessa viðbóta þjónustu 7. bókasafnið, sem líta dagsins ljós snemma á næsta ári. Hjá Listasafni Reykjavíkur verður auk sýningarhalds lögð áhersla á að treysta innra starf, svo sem með því að bæta umsýslu safnkost og varðveislu hans og stórbæta alla merkingar safnhúsanna þriggja, einkum utandyra og styrkja þar með enn frekar í sessi nýtt útlit eða logo safnsins. Áður en lengra haldið vil ég einnig geta þess að hjá Reykjavík, bókmenntaborg UNESCO verður áfram unnið að helstu verkefnum lestrarhvatningu, en nýverið skiluðu starfsmenn bókmenntaborgarinnar viðamikilli skýrslu til umsagnar UNESCO starfsemi á síðustu árum. Fyrir áhugasama verður fljótlega hægt að nálgast þá skýrslu á vef bókmenntaborgarinnar. Þá vil ég sömuleiðis minnast sérstaklega á nýtt þróunarverkefni tónlistarborgina Reykjavík, en verkefnastjóri hóf störf af fullum krafti í októberbyrjun. Hafa fyrstu vikurnar meðal annars farið að kortleggja tónlistarborgina Reykjavík, það að segja þætti á borð við æfingarými, hljóðver, viðburði, tónleikastaði, tónlistarfólk og fleira. Ýmis önnur verkefni á teikniborðinu sem vonandi verður hægt að gera nánar grein fyrir fljótlega á næsta ári. Af fleiri verkefnum og áherslum atriðum sviðsins má nefna barnamenningafræðslu sem eins og rauður þráður í gegnum allt okkar starf. Barnamenningahátíð sem hefur vaxið og dafnað ár frá ári og að lokum má nefna hátíðarnar, menninganótt, safnanótt, vetrarhátíð, 17. júní, aðvenduhátíð og tendrun friðarsúlunnar í Viðey. Góðir hálsar,
Ferðamál skipa veglegan sess á menningar og ferðamálasviði eins og nafn sviðsins ber með sér og felast helstu áskoranirnar framundan í því að kortleggja betur verkefni borgarinnar í málaflokknum og einblína betur á þá þætti sem snúa menningarlegum og félagslegum þolmörkum. Leiðarljós að ferðaþjónustan fái að þróast á jákvæðan og sjálfbæran hátt í sátt við borgarbúa og samfélagið allt. Þetta þýðir með öðrum orðum að við viljum leggja meiri áherslu á stýringu en minni en áður á markaðssetningu. Eitt af lykilverkefnum næsta árs verður samkvæmt því áframhaldandi vinna við svokallaða áfangastaðaáætlun fyrir höfuðborgarsvæðið og heldur höfuðborgarstofa utan verkefnið í samstarfi við Ferðamálastofu og fleiri aðila. Áfangastaðaáætlun gengur út á að dreifa ferðamönnum betur höfuðborgarsvæðið. Jafnframt unnið að undirbúningi að nýrri ferðamálastefnu fyrir borgina, en sú sem í gildi rennur út árið 2020. Samhliða því unnið að ýmsum smærri verkefnum á menningar- og ferðamálasviði og má þar helst nefna að skipaður hefur verið markaðshópur til að greina styrki, veikleika, ógnanir og tækifæri í markaðssetningu gagnvart erlendu ferðamönnum með það í huga að nýta betur fjármagn og skerpa betur og einfalda þá markaðssetningu sem nú þegar innt af hendi, meðal annars með vörumerkinu Reykjavík Loves. Af öðrum verkefnum sem tengjast ferðamennsku og markaðssetningu má nefna að stefnt að því að gestakort sem selt til erlenda ferðamanna verði rafvætt á næsta ári. Undirbúningur hefur tekið lengri tíma en áætlað var, þar sem ákveðið var að þróa betur viðskipta á markaðsmódel áður en leitað yrði tilboða að tæknilausnum. Standa vonir til að hægt verði að auka enn frekar tekju og efla markaðssetningu menningarstofnananna og annarra aðila en miðað við að reksturinn og gestakortinu standi jafnframt undir sér. Góðir hlustendur, í drög að fjárhagsáætlun fyrir árið 2018 ráðgert að borgarsjóður verji 4,8 milljörðum króna í málaflokkin, en 51% af því fjármagni fer í beina styrki og samninga og 42% í rekstur stofnana sviðsins. Áfram lögð áhersla á öflun sértekna, en þó ráðgert að tekjur af gjaldskrám stofnana aukist minna á næsta ári eða 8% í stað 29%, þar sem því spáð að dragi úr fjölgun ferðamanna á milli ára. Við tillögur að gjaldskrám stofnunarinnar var tekið mið af forsendum fjárhagsáætlunar vísitöluhækkanir upp á 2,7% en áherslan var jafnframt lögð á að finna nýjar leiðir til að ná til fleiri gesta, svo sem með ódýrara árskorti fyrir ungt fólk. Jafnframt var lögð áhersla á að halda óbreyttu verði á menningarkorti Reykjavíkur. Þannig yrði áfram tryggt hagstætt verð fyrir þá sem sækja reglulega heim menningarstofnanir Reykjavíkur. Sé litið á styrkveitingar og framlög til menningarlífsins í borginni fyrir utan rekstur menningarstofnanna fara helstu framlög til leikfélags Reykjavíkur í Borgarleikhúsinu, Sinfóníuhljómsveitar Íslands og Hörpu. Jafnframt njóta listahátíð Reykjavíkur, sviðslistamiðstöðin í Tjarnarbíó, sjónlistamiðstöðin og Korpúlsstöðum og fleiri sjálfstæðir aðilar, húsnæðis og eða rekstrarstyrkja. Einnig má nefna framlag til Bíó Paradísar, Nýlistasafnsins, Kling og Bang og Hönnunarmiðstöðvarinnar. Því má bæta við að hin nýja myndlistarmiðstöð Marshallhúsið sem var opnuð í mars á þessu ári hefur farið vel af stað og mun næsta ár verða fyrsta heila rekstrarár hússins. Almennar styrkveitingar á sviði menningar og lista veittar fyrir afmörkuð verkefni til hópa eða félaga og til samstarfssamninga til 2 eða 3 ára. Þær tilheyra svokölluðum styrkjapotti. Þessa daga verið að velja úr umsóknum úr styrkjapotti þessa árs og verður úthlutunin kynnt síðar í mánuðinum. Megum við eiga von á töluverðri endurnýjun miðað við í fyrra.
Að lokum má geta þess að 4 lykilhátíðar voru valdar borgarhátíð Reykjavíkur fyrir árið 2017 til og með 2019 eftir sérstakt auglýsingaferli og samningagerð. Þær hátíðir hljóta langhæstu styrkjana úr styrkjapottinum og eru RIF, Hönnunar, Mars, Airwaves og Gleðigangan. Ágætu borgarfulltrúar, hér hefur aðeins verið tæft á helstu verkefnum og áskorunum menningar og ferðamálasviðs á næsta ári. Fjölmargra annara verkefna ógetið en þeir sem hafa áhuga geta kynnt sér starfsáætlun sviðsins á vef Reykjavíkurborgar. Ljóst af öllum okkar verkefnum að vel hlúð að listum og menningu og ferðamálum. Allt starf einkennist af metnaði, fjölbreytni, samvinnu og virkri þátttöku og því ber að þakka öllu því góða starfsfólki á sviðinu, einnig fjármálaskrifstofu borgarinnar, sem gengur til verks af miklum áhuga eldmóði. Já, Reykjavík svo sannarlega okkar og hún rokkar. Takk fyrir og góða ferð og takk fyrir að kjósa Reykjavík. Borgarfulltrúin Elsa Hrafnhildur Jómann hefur lokið máli sínu. Enginn hefur óskað við að veita andsvar og þá næsta málin dagskrá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, annars það lágt púltur. Hvernig hækka ég þetta? Helga. Hér. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mér langar til þess að byrja á því að þakka starfsmönnum sviðsins og starfsmönnum fjármálaskrifstofu fyrir alla þeirra vinnu, alla þeirra miklu vinnu við gerð þessarar starfs- og fjárhagsáætlunar. Við sjálfstæðismenn höfum lagt fram yfir 30 tillögur hér í dag sem að sýnir kannski best að starfs- og fjárhagsáætlunin endurspeglar ekki öll þau mikilvægu verkefni sem nauðsynlegt að ráðast í. Hvað varðar skóla- og frístundasviðið ljóst að þar ber hæst manneklan í leikskólum og frístundaheimilum sem enn sér ekki fyrir endan á. Afleiðingarnar hafa dregið dilk á eftir sér. Því loka hefur þurft deildum, senda börnin heim fyrr á daginn og foreldrar hafa þurft að vera heima með börnum sínum nokkra daga í mánuði. Þessi þjónustuskerðing hefur leitt til þess að foreldrar hafa þurft að fara fyrr heim úr vinnunni eða taka börnin með sér í vinnuna og sumir jafnvel þurft að taka sér launalaust leyfi. Lækkun leikskólagjaldanna hefur því verið fljót að éta sig upp. Þær tillögur sem lagðar hafa verið fram til að bregðast við manneklunni hafa því miður ekki skilað enn þeim árangri sem lagt var upp með. Því nauðsynlegt að leita verði enn frekar allra leiða til að koma í veg fyrir varanlega þjónustuskerðingu á leikskólunum. Tillögur okkar til úrbóta snúa að því að þeim starfsmönnum sem í 50% starfi á frístundaheimilum standi til boða 100% starfshlutfall. Þannig myndu þessir starfskraftar geta nýst fyrir hádegi á leikskólunum og eftir hádegi á frístundaheimilunum. Þá leggjum við einnig til að leitast verði eftir formlegu samstarfi við íþrótta- og æskulýðsfélög sem byðu upp á tómstundir og íþróttaæfingar á starfstíma leikskólana, en það myndi auk þess hafa í för með sér að börnin fá að kynnast jákvæðu og uppbyggilegu tómstundastarfi á leikskólaaldri. Við sjálfstæðismenn höfum lengi talað fyrir því að auka þurfi sveigjanleika í skólastarfi til að hægt verði betur að koma til móts við þarfir hvers og eins og uppfylla markmið einstaklingsmiðaðs náms. Nú hefur ný ríkisstjórn boðað sérstaka stórsókn í menntamálum og sveigjanleiki í skólastarfi hluti af þeirri sókn. Það því kjörið að Reykjavík, stærsta sveitarfélagið, grípi boltann og hefji vinnu við innleiðingu sveigjanlegra skólaskila. Hluti af þessum sveigjanleika að nemendum gefist einnig kostur á að stunda nám
í framhaldsskóla áfangum samhliða grunnskólanáminu sér að kostnaðarlausu. Og því leggjum við til að viðræður hefjist sem fyrst við menntamálaráðuneytið til að koma því í framkvæmd. Forseti, þá eru hér einnig góðar og gamalkunnar tillögur á ferð sem ekki hafa fengið hljómgrunn hingað til, en það eru að skólagarðarnir verði endurvaktir og að 8. bekkingum standi til boða sumarvinna hjá vinnuskólanum við fjölbreytt störf í sumar. Ég held að meirihlutin í borgarstjórn ætti ekki að þurfa langan tíma til þess að kynna sér þær tillögur, því þær hafa verið fluttar svo oft hér í borgarstjórn, þannig að það er fyrirsláttur ef ekki er hægt að samþykkja þær á þeirri forsendu, eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúans Björns Blöndals fyrir í dag. Því að tillögurnar hafa verið fluttar árlega allt kjörtímabilið. Menningar- og ferðamálasvið vinnur að mörgum metnaðarfullum verkefnum og hátíðum í borginni. Borgarsögusafnið gegnir þar lykilhlutverki í að skapa dagskrá fyrir börn og fjölskyldur. Stærsta verkefni þess nú er að vinna að nýrri grunnsýningu á sjóminjasafninu sem opnuð verður næsta vor. Íslendingar eru fiskveiðiþjóð og sjávarútvegur hefur verið aðal atvinnugrein þjóðarinnar langa hríð og því mikilvægt að þeirri sögu sé til haga haldið á sómasamlegan hátt. Hitt er svo annað mál að ég sakna þess að hvergi minnst á varðveislu grásleppuskúranna við Ægisíðu sem eru þó elstu minjar smábátaútgerð í Reykjavík. Eða gert ráð fyrir endurbótum og viðhaldi á þeim í þeirri starfs- og fjárhagsáætlun sem hér liggur fyrir. Árið 2002 stóð til að fjarlægja skúrana, en sem betur fer var horfið frá því og ákveðið að þeir skyldu varðveittir, en lítið hefur miðað að fara í þær framkvæmdir sem nauðsynlegar eru til að halda þessum menningarminjum við á sómasamlegan hátt. Við leggjum því fram tillögu að úr því verði bætt með því að gerð verði áætlun hvernig best verði að því staðið og framkvæmdum áfangaskipt og að Borgarsögusafnið fái að lágmarki 5 milljónir á næsta ári til að hefja fyrsta áfangan. Forseti, sá meirihluti sem hefur stjórnað borginu undanfarin ár hefur lagt ofur áherslu á gæluverkefni á kostnað lögbundinna verkefna og grunnþjónustu. Á sama tíma og útsvarið er í toppi og álögur á borgarbúa hafa aukist, hefur orðið þjónustuskerðing á ýmsum sviðum. Í því sambandi vil ég til dæmis nefna þjónustuskerðingu við sorphirðu. Nú er sorp hirt við heimili á 14 daga fresti í stað 10 daga áður og í eina tíð var það á 7 daga fresti. Við leggjum til að þessi þjónustuskerðing verði dregin til baka og farið verða að hirða sorp aftur á að minnsta kosti 10 daga fresti. Þá leggjum við einnig til að 15 metra skrefagjaldið verði einnig dregið til baka og að borgarbúar njóti jafnræðis hvað varðar þessa þjónustu og gjaldtöku. Ég sakna þess líka að í áætlun er ekki tekið á því neyðarástandi sem að ríkir í húsnæðismálum. Áfram verður unnið í anda þéttingarstefnu meirihlutans og lóðaskórsstefnu. Þessi þéttingarstefna hefur snúist upp í andhverfu sína og leitt til umfangsmikillar dreifingar byggðar. Tölur Hagstofunnar sýna það því að á árunum 2013-17 voru 70% nýrra íbúa á höfuðborgarsvæðinu skráðir í annars sveitarfélag en Reykjavík. Þessari þróun þarf að snúa við og borgin þarf að fara að skipuleggja ný hverfi í eigin eigu þar sem hægt er að fá lóðir á viðráðanlegu verði svo fólk geti komið sér upp þaki yfir höfuðið. Forseti, það er ekki hægt að láta hjá líða við þessa umræðu að minnast á það grafalvarlega ástand sem ríkir hjá heimilislausu fólki, sem hýrist í skammdeginu og kuldanum í tjöldum, húsbílum og bílakjöllurum. Við eigum að bregðast strax við þessari neyð þessa fólks, meðan verið er að leysa vanda þeirra með varanlegri lausn.
Við höfum líka að fara í fyrirbyggjandi aðgerðir og fá hjálparsamtök til liðs við okkur. Við höfum auðvitað í þessu ástandi núna að bregða strax við. Og í því sambandi langar mig til að nefna tillögu sem að ég vona að verði tekið vel í, og hún svo að við opnum dyr Ráðhússins og bjóðum þessu fólki inn í hlýjuna til okkar og leyfum því að gista hér annarkvort í sölum Ráðhússins eða fundarherbergjum sem standa auð á næturna. Og við höfum að leyfa þeim að nýta aðstöðuna í mötuneytinu til að matast. Þetta fólk ekki að biðja neitt lúxus, eða rautt eða hvítt eða snittur eins og oft eru hér í boði. Staðan alvarleg og við sem borgaryfirvöld, við eigum að bregðast við. Borgarstjóri sagði í fréttu nýverið að sumt af þessu fólki ætti lögheimili í öðru sveitarfélagi í Reykjavík. Ég veit ekki betur en að hjálpa samtök eins og til dæmis Rauði krossinn að hann hjálpi fólki út allan heim, þó það ekki lögheimili í Reykjavík. Skjóti yfir það skjólshúsi, útvegið fæði og klæði. Þess vegna mikilvægt að við göngum til samninga við hjálparsamtök eins og Rauða krossin eða Hjálpræðisherinn eða jafnvel enn önnur hjálparsamtök til þess að taka þetta verkefni að sér fyrir okkur. Því að einn dagur út í kuldanum of mikill fyrir þetta fólk og við eigum ekki að horfa upp á þessa neyð án þess að gera neitt. Það sem gleður mig hins vegar í þessari starfs- og fjárhagsáætlun snýr að íþrótta- og tómstundasviði. Við sjálfstæðismenn höfum margoft lagt fram tillögur það að jafnræðis sé gætt í þjónustu milli hverfa. Og hér í þessari áætlun gert ráð fyrir því að lengja opnunartíma hverfislaugana í Grafarvogi og í Árbænum og þær verði opnar lengur fram á kvöld helgar frá og með byrjun apríl. Ég vil þakka sérstaklega starfsmönnum íþrótta- og tómstundasviðs sem hafa lagt sig fram það að gera þetta mögulegt. Því auðvitað snýst þetta ekki bara að auka fjármagni til sundlaugana, þetta snýst fleiri hluti eins og starfsmannamál og vaktaskipti og fleira sem þarf að leysa til þess að gera þetta gerlegt. Ég vona að það verði tekið vel í tillögur okkar hér og þær fái málefnalega umræðu. En forseti, svona í lokin, þá vil ég minnast á það að á hátindi hagsveiflunnar kynnir meirihlutin í borgarstjórn hér undir forystu Samfylkingar enn eina skuldaáætlunina. Áætlaðar skuldir samstæðunnar í lok næsta árs verða 300 milljarðar króna. Það með ólíkindum að einmitt þegar greiða á niður skuldir að verið sé að taka enn eitt lánið, auka enn á skuldirnar. Skuldasöfnun í dag aukin skattheimta eða skert þjónusta framtíðarinnar. Hvað réttlætir skuldasöfnunina? Ekki hefur verið ráðist í nauðsynlegar samgöngubætur, tryggja mönnun leikskóla eða sinna viðhaldi eigna borgarinnar. Uppbyggingin finnst hvergi nema í glansbæklingum borgarstjóra sem borin var í öll hús rétt fyrir alþingiskosningar. Fréttastofa RÚV greindi frá því fyrr á þessu ári að Reykjavíkurborg hefði eingöngu úthlutað lóðum undir 317 íbúðir á sama tíma og minni sveitarfélög og nágrannar okkar í Kópavogi úthlutuðu lóðum undir 348 íbúðir og Hafnarfjörður 329. Í Reykjavík heimatilbúin húsnæðiskreppa, athafnaleysi og skuldasöfnun. Á sama tíma hækka allar hagtölur, þjóðarframleiðsla eykst, laun hækka og kaupmátturinn vex. Og þar af leiðandi hækka skatttekjur borgarinnar 20% milli ára. Engu að síður aukast skuldir borgarinnar.
Þeirri óheilla þróun þarf að snúa við. Mér langar svona til bara með ég hef tækifæri og hef orði vegna þess að ég fæ ekki að koma upp í andsvör, við spúum öll andsvör, þá einn tillaga hér sem að stendur eftir sem að snýr að mannréttindaráði og velferðaráði, en það tillaga okkar það að við leggjum til að mannréttindaskrifstofan og velferðarsviðið verði sameinað í hagræðingarskyni og verkefni mannréttindaskrifstofunnar verði flutt á velferðarsvið. Þá leggjum við jafnframt til að ráðin, þar sem mannréttindaráð og velferðarráð verði sameinað í eitt ráð, velferðar- og mannréttindaráð. Ég veit að sem fyrrum formaður í mannréttindaráði að það verið að vinna að svipuðum verkefnum á þessum tveimur stöðum, á þessum tveimur starfsstöðum í borginni, og ég held að það yrði jafnvel meiri skilvirkni og mikil hagræðing ef við myndum hafa kjark til þess að fara þessa leið. Takk fyrir. Það borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við ræðu sína og þá borgarstjóri óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, ágæta borgarstjórn, þannig tæft á ýmsu og ýmsu haldið fram og ekki hægt að eltast við allt saman, en ég held að sé nú bara nauðsynlegt vegna þess að við erum að reyna svona stuðla upplýstur umræðum húsnæðismarkaðinn að láta það ekki kyrrt liggja hér sé fullyrt í ræðustól borgarstjórnar eftir einhverju væntanlega mjög gamalli frétt að lóðum fyrir einungis 300 og eitthvað íbúðir hafa verið úthlutað á undanförnum árum. Og nú nefndi borgarfulltrúinn einhverja frétt, en ég vil bara svona fyrir forvitnissakir grænslast fyrir það hvort að borgarfulltrúinn átti sig svona eitthvað bara á hvaða bili lóðaúthlutanir hafa verið bara þessu ári í Reykjavík. Það á bilinu 300 til 400 íbúðir eða 700 til 800 eða 1400 til 1500 eða hvað dettur borgarfulltrúnum í huga hafi verið úthlutað lóðum fyrir margar íbúðir ári? Það borgarstjóri lokið við það veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarstjóra fyrir að bregðast við ræðu minni varðandi húsnæðisvandann vegna þess að þessi meirihluti, hann ber ábyrgð á hann. Hann ber ábyrgð á því neyðarástandi sem ríkir á húsnæðismarkaðinu. Hann ber ábyrgð á því að fólk þurfa að flytjast í önnur sveitarfélög og jafnvel út á landsbyggðina eða jafnvel til útlanda vegna þess að það fær ekki húsnæði hér í Reykjavík. Hér státuðu menn sig af því, bæði formaður umhverfis- og skipulagsráðs og borgarstjóri í dag, að það væri svo mikil uppbygging. Uppbyggingin á sér stað á þéttingarreitum, á þeir stöðum þar sem unga fólki hefur ekki efna á að kaupa sér íbúðir. Sjálf hef ég ekki efna á því að kaupa mér þessar dýru lúxusíbúðir sem eru til sölu núna í Tryggvagötu. Þetta fyrir ríkt og efnameira fólk. Þessi byggingin meira og minna fyrir slíkt fólk. Það verið að byggja hér á dýrum þéttingarreitum á sama tíma og Reykjavíkurborg á land í sinni eigu eins og Geldinganesi sem eru það bil 230 hektarar þar sem væri hægt að byggja fleiri 1000 íbúðir og borgin gæti úthluta lóðum þar á kostnaðarverði eða á viðráðanlegu verði og taki þannig þátt í því að lækka húsnæðis- og leiguverð hér í borginni. Varðandi lóðaúthlutanir þá kýs borgarstjóri jafnan að fara í smjörklípur þegar að hann veit að hann getur ekki svara því sem maður að fullyrða hér. Hann veit það vel að hann hefur ekki verið að úthluta lóðum eins og þar vegna þess að hér vantar 5.000 íbúðir og 12 til 1500 íbúðir til þess að uppfylla náttúrulega þörf á hverju ári.
Það er aðalatrið. Og aðalatrið er að leysa þessa neyð sem er á húsnæðismarkaði. Það er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við það að svara andsvari. Það veitir borgarstjóri andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúunum fyrir hreinskilnina. Það er sem bara skautað létt yfir það að það sem við höfum verið að gera er að breyta skipulagi til þess að heimila meiri uppbyggingu og það hefur verið megin aðferðin, en það hefur líka verið úthlutað lóðum. Borgarfulltrúinn lék þann leik að reyna að takmarka umræðu sínu ekki við allar breytingar á skipulagsheimildum heldur fyrst og fremst lóðaúthlutanir og ég spurði borgarfulltrúinn einfaldra spurningar hvort íbúðirnar væru 3-400, 7-800 eða 14-1500 og svariði það að til 7. september hafi verið úthlutað lóðum á þessu ári fyrir 905 íbúðir í Reykjavík og strax í kjölfarið var úthlutað lóðum fyrir 530 íbúðir. Þannig að þeir voru orðnar 1435 og síðan bætast við 128 á Sléttuvegi og síðan núna 80 aðrar inn á Kirkjusandi. Þannig að þetta er eitt Seltjarnarnes sem hefur verið úthlutað bara þessu ári. Mér finnst lítil samkvæmni í málflutningnum, satt best að segja, og engin yfirsýn. Ég er ekki að segja að lóða úthlutanir sé upphafa alls þegar kemur að húsnæðismálum með uppbyggingu, en borgarfulltrúinn talaði þannig. Til viðbótar þessu eru síðan allar byggingarheimildirnar sem hafa verið samþykktar á þéttingarreitum, en það sem er eiginlega merkilegast við þennan lista að mér telst til að borgarfulltrúinn hafi ekki styrkt nema innan við helmingin af þessum reitum og skipulagið á þeim sem var úthlutað í ár. Innan við helmingin. Það er borgarstjóri lokið við það að veita andsvar öðru sinni. Þá telst andsvörum lokið og borgarfulltrúi Trausti Harðarson næstur á mælendaskrá. Forseti, borgarfulltrúar, gaman að vera með ykkur hérna í dag, kvöld og mjög áhugavert að kynnast þessari fjárhagsáætlunargerð. Ég ætla nú kannski aðalega að tala þá málaflokka sem að ég tengist nú kannski í nefndum og ráðum hér í borginni, íþróttir og menningar og ferðamál. Og ympra á hlutum sem að mér er hugleikt mér að séu hér í háum hafðir, bæði á næsta ári og komandi árum. Nú, ef ég byrja kannski á fyrsta punkti mínum þá er það náttúrulega Sundlaug, Grafarholts og Úlfarsdal. Það er nú örfáir dagar síðan að við vorum að fagna opnun á glæsilegri viðbyggingu við Sundhöllina í miðborg Reykjavíkur. Ég hefði frekar vilja vera í Grafarholti og fagna þeirri í Sundlaug, en meirihlutinn vildi frekar stækka og byggja inn í miðborginni við Sundlaugina. Heldur að láta það 7000 manna hverfi sem vantar skólasundlaug fá sundlaugina sína fyrst. Þannig að mér er allavega hugleikið að á komandi árum séu eins hratt og mögulega hægt er og jafnvel enn hraðar en settri áætlunum að byggja sundlaug í Grafarholti og Úlfarsdal. Nú, maður getur ekki annað en fagna því að það verði eins opnunartími í sundlaugum borgarinnar. Kannski, eins og flesti vita kannski, þá er þetta mál mér mjög hugleikið. Ég býð sjálfur hér í úthverfi borgarinnar, Grafavogi, og það voru 2000 manns sem skrifuðu undir í Grafavogi og Árbænum að þeir vildu fá sama opnunartíma í sundlaugum borgarinnar eins og væri hinum þá 4 sundlaugunum, sem sagt Laugardalnum, Vesturbæjarlaug, Breiðholt og þá miðbæjarlauginni núna.
Auðvitað verður tekur einhver tíma að það komi hérna góð mæting í kvöldsundið í Grafarvogi og Árbæ og helgarsundið en eins og verslunareigandinn segir, maður þarf að eiga vöruna til þess að hún seljist, og í Vesturbænum það að gerast núna að unglingarnir eru að koma og eyða föstudags- og laugardagskvöldunum í sundlauginni og í staðinn fyrir að vera kannski hangandi fyrir utan Eiðistorgið eða einhverja sjoppuna, og ég held að þetta sé bara gott fyrir öll hverfi borgarinnar að það sé svona lengdur opnunartími, og einnig fyrir náttúrulega bara fjölskyldunni sem heild. Við fjárhagsáætlunina sjálfa þá hefði ég svo sem, og þó gerist ekki kannski 2018 og má kannski gera 2019, ég hefði viljað sjá fjárfest enn meira í íþróttum með listum. Ég trúi því að ef við fjárfestum enn meira og fjárfestum aðeins í þessum málaflokkum, þá minnki þetta, hvað ég segja, velferða megin, eða svona viðgerað megin. Ef við fáum krakkana og úlingana í íþróttir, í listir, höfum góða tómstundir, þá minnkar alltaf velferða hlutin seinna meir. Þeir sem að missa af þessu, þeir enda yfirleitt í því að við þurfum að grípa á það einhvers staðar síðar. Nú, Þróttur og Ármann, íþróttafélagin okkar í Laugardalnum, þau þurfa íþróttahús, og ég held að það sé nú búið að skipa starfshóp sem að vinna í því með þeim. Þeir úlingar sem að búa í þessum borgarhluta, þau spila sínar íþróttir í skólatíma í allt og litlum svölum. Þau kasta handboltanum og körfuboltanum miklu minni vellum en almennt eru notaðir. Þannig að þessi félög þurfa íþróttahús og búningsklefa hjá glímufélaginu Ármann sem eru með 2700 iðkendur. Eru notaðar skrifstofur og skápar og ræstingageymslur sem búningsklefar fyrir börn allt niður í 4 ára og upp í náttúrulega bara fullorðna. Þannig að því meira, því hraðar sem við getum komið þessu gegn, því betra. Gagnvart knattspyrnunni, þá hafa nágrannasveitarfélögin okkar það mörguleyti betra. Í Kópavogi eru 2 knatthús fyrir þá 37.000 íbúa, held ég að sé rétt með farið. Flest bæjarfélög sem að hafa 5.000 manns eða fleiri hafa knatthús. Reykvíkingar hafa eitt glæsilegt knatthús í Egilshöllina og eru eina löglega til að spila landsleiki. Við þurfum annað knatthús með hraði sem fyrst í Reykjavík og væntanlega besta staðsetningi Laugardalurinn. Íþróttafrístund eitthvað sem að maður heyrt hérna síðustu árin, og ég nú reyndar heyrt frá menningar- og ferðamálaráði, nei ekki menningar- og ferðamálaráði, afsakið, skóla- og frístundsviði, að það verður nú hugmyndir að setja upp íþróttafrístund við Egilshöll, þannig að börnin byrjuðu venjulegu frístundaheimili og þau færu sína æfingar og þeim loknum heldur áfram á íþróttafrístund. Ég held að þetta eitthvað sem að væri gaman að sjá á 2018 og síðar birtast. Nú, svo ég taki undir orð borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttir að vinnuskólinn, ég ætla bara að tengja hann svolítið við íþróttir, að myndi vilja sjá meiri í vinnuskóla, tíma fyrir krakkana, sjá 8. bekk inni og kannski meiri verkefni hérna. Íþróttatengt verkefni, þessi krakkar og unglingar hafa nýst vel íþróttafélagunum og til þess að vinna með börnunum og verða fyrirmyndir og sérstaklega náttúrulega þetta mikilvægt stúlknamegin að fá að þessum brothætta aldri þessu unglingsárum að komast í íþróttatengt verkefni og ef að komast í íþróttatengta vinnu og þannig ég myndi vilja sjá enn meira fjárfest í vinnuskólanum.
sem og náttúrulega líka bara við að mála leiktæki og fleira á íþróttasvæðum og við leikskóla og fleira. Ég held að það sé fullt af verkefnum. Þetta er bara, vinna er holl og gott að tengja þetta við svona íþróttauppbygginguleg verkefni. Gufunesbær, Reykjavíkurborg á þetta frábæra svæði í Grafarvoginum sem Gufunesið og þar er alveg frábært útisvæði en byggingin sjálf, skrifstofubygging Gufunesbær er að mér skilst bara meikluð í gegn og þarf að rífa og kannski þarf bara að rífa hana árið 2018 og byggja upp nýja byggingu fyrir okkar starfsfólk og alla þá krakka og unglinga sem við erum að senda þarna upp yfir frá öðrum hverfum til þess að njóta svæðisins bæði á veturinn og sumrin og það vantar líka þetta er svona smá atriði en tengjast og hafa áhrif. Það vantar öll salerni fyrir þessa krakka og unglinga og annað þegar maður horfir á þetta svæði þá er mest megnist af öllum leiktækjum þarna byggt upp í gegnum hverfakosningarnar. Síðustu ára allavega. Sundlaugar borgarinnar, íbúarnir eru allavega mín upplifun að íbúarnir þurfa að reyna að ná öllu í gegnum íbúakosningar til þess að fá eitthvað framkvæmt við sundlaugarnar borgarinnar. Svo sem vatnsrennibrautir og vaðlaugar og kalda potta og annað. Ef við skoðum hverfið mitt í Ytri Reykjavík þá snýst flest sundlaugarnar og ég hefði viljað sjá Reykjavíkurborg svolítið fjárfesta í sundlaugum borgarinnar. Svona auðvitað þurfa þið kannski, ég vil leiða mér að sletta aðeins á ensku, mismundi flavor, mismundi svona upplifun en það má kannski aðeins fjárfesta í og eins með Laugardalslaugina eins og einhver nefndi, það má kannski fara í hugmyndasamkeppni hvað má gera með stúkuna þar í sundlaugina, byggja upp eitthvað sundlaugumannvirki þar. Elsta knattspyrnufélag landsins, KR, og íþróttasvæði þeirra er komin samstarfssamningur eða svona vilja yfirlýsinga að vinna saman að uppbyggingu íþróttasvæði þeirra og ég er á því að Reykjavíkurborg ætti að styðja það vel í því að byggja eins og þeir stefnað lítið knatthús eða hálft knatthús en áætlanir félagsins eru að rífa núverandi stúku, snúa vellinum, byggja 2 stúkur og 100-200 íbúðir. Það er erfitt að horfa á íþróttafélag í samvinnu við Reykjavíkurborg allt inn og allan fyrir að breytast í fjárfestingafélag og þetta getur haft gríðarlega áhrif á önnur íþróttafélag í borginni og við sjáum því beinu framhaldi af þessu þá óskar fylgir eftir því að fá 20% af söluverðmæti á landstika sem þau voru með láni í 3-4 ár. Þannig að það eru allir komnir í einhverja fasteigna og fjárfestingabrask. Við þurfum að passa að íþróttafélaginu okkar sé ekki að fara þessa leiðina. Leiknir í Breiðholti er frábært verkefni að hefjast þar uppbyggingaverkefni sem margir koma og erlendir sérfræðingar. Ég er að reyna að vaða í eitt stærsta póstnúmer borgarinnar og fá krakkana þarna meira inn í íþróttinnar. Það eru 250 manns held ég að sé rétt, gæti pluss mínus 25 sem æfa hjá Leiknir íþróttir með þess að í flestum íþróttafélagum borgarinnar eru 1000-2000 manns. Þarna erum við einu stærsta póstnúmerinu eins og ég sagði og við vitum öll sem hér erum að bitum á duga skal að vinna með íþróttar og menningarlega list eða að snýra Breiðholtinu og ég held að þarna væri sniðugt fyrir Reykjavíkurborg að koma að og jafnvel offjárfesta, hjálpa þessu minnsta íþróttafélagi borgarinnar að fara frá 250-300 manns upp í 1000 manns sem æfa íþróttir. Þetta er fjárfesting sem auðveldar okkur þegar að þessi krakkar og börn komast á unglingsárin og fullorðinsárin. Aðrir kannski
smærri hlutir en mjög mikilvægir og ég trúi því að þó að þeir þurfi svo sem ekki vera beint í fjárhagsáætluninni, það er bara gott að hafa það hugfast að grípa það og ef það koma upp. Nú frístundastrætó. Ein af 5 stærstu ástæðunum af hverju börn hætti í íþróttum út af samgöngum og fyrir Íþróttafélag borgarinnar hefur svona upp og ofan gengið að halda frístundastrætóum í gangi. Þetta bara eitthvað sem við þurfum bara að hafa ofalega hug og styðja við. Hér kom áðan fram með strætisvagnana og staðarhverfislutan í Grafarvogi. Hér er verið að fara að breyta leið 6 sem hefur tengt Grafarvogin við miðbæinn. Það verður klárlega verið að fara að fjölga tíðni á ferðum og stjórn Strætó varð við beiðni hverfisráðsins að passa upp á það all börn og unglingar kæmust nú allavega íþróttamannvirkin í hverfinu en staðarhverfi sem er minnsti hlutin í Grafarvogi, ysti hlutin, næst Mosfellsbæ, umkringdur golfvellinum, er svolítið skilin út undan. Þessi leið 6 verður látin enda upp í Spöng en sleppa staðarhverfinu og þannig að þeir unglingar sem eru til dæmis í menntaskólanum í Reykjavík eða verslunarskólanum að þeir geta ekki gengið með einu strætó þannig að það er mjög leitt að sjá ysta hlutan skilin út undan. Við sem Reykvíkingar í stjórn Strætó, mér finnst að við ættum að berjast fyrir þessu og að á sama tíma og við fáum kynningu á 7 milljarða borgarlínu framkvæmdum að þá erum við í hverfisráði í Grafarvogs að fá beiðnir til dæmis frá Strætó 14 milljón króna sparnað og þetta finnst manni svolítið skrítið og skilja hverfislut eftir. Þannig að maður trúir ekki alveg borgarlínunni þegar það er erfitt að halda Strætó og allri Reykjavík í gangi. Nú Strætó og auglýsingar og hvatningarátök hérna hjá ITR hefur nú verið samþykkt og var leitað til Strætó og fengum við góð viðbrögð frá Strætó að hafa hvatningarátök á strætisvögnum borgarinnar. Það sem við sáum fyrir okkur að vera með hvatningarátak 2, 3, 4, 5 mánuði á ári. Það sem við værum með birtingamyndir af börnum og úlingum í íþróttum og það verið svona slagorð sem myndi mann á að fara í sund eða hvað íþrótt langar þig að prófa að æfa og hvað íþrótt æfir þú og langar þig að kíkja í sund og fá það sem er haft fyrir krökkunum það náttúrulega það sækjaði í og öll vitum við hvað er frábært að fara í sund ef maður er ekki búin að fara lengi í sund þegar maður bara loksist mann eftir því og fer þá finnum maður hvað er frábært saman með bókasafni, maður finnst frábært að fara að bókasafn en maður er kannski ekki nógu duglegur en umlega maður fer þá hugsa maður af hverju ég fer ekki oftar og við þurfum svolítið að markasetja þetta sem maður myndi kalla almennt inn í fyrirtækjum innri markasetningu, við þurfum svolítið innri markasetningu að snýra íþróttum og menningum og listum. Hafandi sagt þetta þá finnst mér reyndar mjög furðulegt að Strætó taki bara almennt ekki auglýsingar á strætisvagnana í dag. Það er alveg köllun á markaðinum eftir að komast í það. Það er möguleikinn jafnvel að 100 milljónum tekjum á því að setja auglýsingar á Strætó, jafnvel meir. Og það er kannski þægilegur og auðveldar að fara bara beint í vasan hér en það er undarlegt að tekjumöguleiki på 100 milljónir eða meir sé bara látin út undan. Nú leikvelli, mér langar aðeins að tala bara almennt leikvelli. Það er mín upplifun að þegar leiktæki á leikvellum er orðin lúin, þá hverfa þau. Það kom ekki endilega ný í staðinn. Og það væri skemmtilegra að sjá þessi endurnýjuð en ekki bara þau hverfi. En ég held að mig líka skoða svona almennt nýja aðferðafræði uppbyggingu á leikvöllum ef við hugsaum okkur aðeins í stærri mynd. Egilshöllin var byggð með það í huga að öll fjölskyldan gæti komið þar saman. Foreldrarnir skutluðu börnunum á æfingar og færu sjálf og stunduðu sínar æfingar og leikvellir víðsvegar Reykjavík mættu kannski vera þess legir að þegar unga fjölskyldan lappar með barnavagnin og
yngri krílin að og jafnvel úlinga leikvellinum að það sé körfuboltaspjald og rennibraut fyrir 3 ára körfuboltaspjald fyrir 14 ára, þannig að öll fjölskylding verið að leika sér saman. Litli hlutir en mjög mikilvægir. Ég get ekki komið upp nema að nefna eitt mál sem mjög hugleikið var sendt frá Hverfisráði Grafarvogs til borgarráðs í febrúar og það er sem sagt beiðni frá Grafarvogsbúum og og öllum hverfisráðsfulltrúum, samþykkt á öllum hverfisráðsfulltrúum og öllum áheyrendafulltrúum og með stuðningi 20 manna í Grafarvoginum, að það í Grafarvoginum liggur vegur sem er kallaður Hallsvegur og ekkert hús liggur við og óskar Grafarvogsbúar eftir því að götu þessari sé breytt í Fjölnisbraut. Þetta er lítill hlutur ef þetta fær í fjárhagsáætlunina og kannski kostar þetta 50.000 krónur. En þetta er fólki í hugleiki, þetta tengir Gufunessvæðið og Sundlaugina og Egilsstaðasvæðið allt saman og þetta er eitthvað sem mér langar bara að biðja ykkur að samþykkja árið 2018. Ungt fólk, við erum að upplifa ungt fólk þarf að flytja svolítið út úr hverfinu, það byrjar sinn búskap í 2 og 3 herbergja íbúðin og eignar sín fyrstu börn og þegar það er komið að því að fara að stækka við sig, þá eru ekki rað eða parhús eða stærri einingar sem það hefur bara efna á eða bara lausar. Og ég hef bara persónulega sjálfur að horfa í mínu hverfi, marga flytja til Hveragerði, Selfoss, Akranes og ég held að þetta sé eitthvað sem okkur á að vera hugleiki hér og við erum að finna út úr. Af menningar og ferðamála hlutanum, ég er nú að leysa af þar til áramóta og hef komið að einhverjum málum og mér langar nú að bara lofa góða vinnu menningar og ferðamála, bara mjög góð stefna sem þeir hafa fyrir næsta ár. En Reykjavík Lofs er vörumerki sem að Reykjavík borg hefur verið að vinna með og segja fulltrúa mér að það sé hægt að ná inn tekjum fyrir Reykjavík borg að vinna með vörumerki Reykjavík Lofs og þykir mig miður að sú tillaga sem var lögð fram hér fyrir nokkrum vikum að prófa til eins árs að setja stuðagildi til þess að vinna með vörumerkið og auka tekjur á vörumerkið hefði ekki verið samþykkt af meirihlutanum þar sem fulltrúar ráðsins töldu að hægt væri að búa til tekjur fyrir borgina út frá þessu. Menningarlegir styrki til úthverfina. Ef skoðaður styrktapottur menningar- og ferðamálaráðs, þá er verið að styrkja þarna frá 50 til 70 milljónum á ári í menningarlegra og listviðburði sem að flestir eru unnir af miklum og allir eru unnir bara af okkar besta listafólki en nánast enginn þeirra framkvæmdir í úthverfunum. Allt gerist í miðborgin. Mér þykir það miður að ekki einhver hluti fari fram í úthverfunum. Og að lokum langar mér að nefna eitt mál sem ég vonast þess að gerist á árinu 2018 og menningar- og ferðamálaráð er nú að fara að taka fyrir á næsta fundi hjá sér en það snertir fyrirmyndir og liggur fyrir tillaga hjá menningar- og ferðamálaráði að hugmynda þeirri að gera styttu af Björk Guðmundsdóttur söngkonu, Reykvíking og fyrirmynd og frumkvöðli og kvenskúrung og kannski má nefna það að það eru bara 2 ár síðan að fyrsta styttan af konu sem nafngreind var sett upp í Reykjavík en það var styttan af Ingibjörgu H. Bjarnadóttir sem semst fyrsta kona sem tók sæti á Alþingi og var kjörin árið 1922 og þetta fyrsta styttan af konu sem nafngreind í fullu ríkisstæði sem rís í Reykjavík og 2 ár síðan það og ég held að núna þegar allt komið í hraðan og rauntíman að setja upp styttur og minnisvarða og viðurkenningu fyrir frábært framlag þá eigi
ég hef náttúrulega 2 konur hérna kannski fremst hérna, það náttúrulega Björk Guðmundsdóttir sem Reykvíkingur og þetta Vigdís Finnbogadóttir sem Íslendingur, en ég held að hérna, ef að snýra menningum á listum að Björk Guðmundsdóttir fyrirmynd fyrir okkar stúlkur og dætur og systur og hérna, við hefum ekki hægt að gera styttu bara núna af því að komið að stelpunum að fara styttu. Við hefum klálega að búa til þess að minnisvarða. Einhvern tímann hefur þetta verið kallað að búa til Kodak moment, að stilla sig upp við styttu, nú þetta kallað selfie moment og hérna ég hefði viljað sjá þetta gjarnan fara í lengri leið innan borgarkerfisins að við samfærum þessar stúlkur til þess að leyfa okkur að búa til minnisvarða og við gefa þeim þessa viðurkenningu og vera þessa mikla fyrirmynd sem þær eru og hérna eins og ég segi, fyrir okkar stúlkur. Þannig líka með orðum. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Trausti Harðarson lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir næst og síðust á mælendaskrá. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara, held ég að byrja á því að hafa smá fyrirvara á ræðunum minni vegna þess að ég ætla ekki að segja allt hér í þessu ræðupúlti í kvöld, en ég að hugsa allt. Þannig að ef það eitthvað sem vantar, þá vitið þið að ég að hugsa það, þó ég hef ekki sagt það. Og ég vona að þetta verði bara stutt og laggott. En hérna, já, við eigum öll okkar grásleppu skúra hér í borgarstjórn og ýmislegt okkur hugleiknara en annað og það bara gott og blessað. Og líklega bara hollt að viðra það og ræða. En nú afgreiðum við síðustu fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils og kannski þessa meirihluta, því enginn veit hvað verður og enginn veit hvað kemur upp úr kjörkössunum eða hvert okkar verður hér. Já, fyrir utan auðvitað Halldór Auðar og Halldór Halldórs og borgarfulltrúa og nú síðast Björn Blöndal borgarfulltrúa, vegna þess að þeir hafa ákveðið að segja þetta gott í bili. Og það vissulega tregafullt að kveðja, en það verður ekki gert alveg strax. Og hér erum við með þessu góð og metnaðarfullu fjárhagsáætlun sem ég vona að standist og gott betur það. Og það líka alveg við hæfi að líta í baksinnispeilinn og meta afraksturinn af samstarfi þessara 4 flokka við þessi tímamót sem fjárhagsáætlunar umræðan oft vill verða. Okkur hefur nefnilega tekist að uppfylla samstarfsáttmálann sem við sömdum og samþykktum í upphafi kjörtímabilsins og fátt þar sem út af stendur. En það auðvitað aldrei þannig að verkefnum ljúki alveg vegna þess að þróun og framfarir eiga einkenna starfsemi og verkefni borgarinnar og það líka eðli margra verkefna að þau breytast og aðlagast og því verðum við sífellt að vera vakandi fyrir því og fylgjast með hvernig aðrir gera hlutina, hvort sem það hérlendis eða erlendis. Þannig að símenntun, endurmenntun og fjölmenntun stjórnmálamanna og starfsmanna borgarinna mjög mikilvæg í því tildeild. Og eins og Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir borgarfulltrúi sagði réttilega, þá fullt af góðum tillögum í fjárhagsáætlunni, nema hvað. Og Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi, hún tók undir það og benti á að það auðvitað ekki hægt að gera allt, en skrambi höfum við samt náð að gera mikið. Og í 4 flokka samstarfi þá höfum við oftast talað okkur niður á ásættanlega lendingu, því enginn einn flokkur fær sínum vilja kannski algjörlega framgengt. Og það líka hollt. Hér hefur verið talað gjöld og skattalækkanir og ýmislegt því tengdu útsvari skuldasöfnun og í því samhengi þá langar mig aðeins að tala skattahækkanir og kannski setja það í samband við leikskólana. Sjálfstæðismönnum verður nefnilega tíðrætt hér í borgarstjórn að allar álögur sé í hámarki og skatturinn sé að sliga borgarbúa eins og ekkert fáist hérna fyrir útsvarið sem að borgarbúa borga yfir höfuð nema þó kannski skuldasöfnun, segir Sjálfstæðisflokkurinn og þá finnst mér rétt að staldra aðeins við. Vegna þess að hingað til hefur umræðan lækkun leikskólagjalda verið á talsverðum villigötum.
Og ég gerir mig líka grein fyrir því að þessi umræða algjörlega menntapólitísk. Og við erum auðvitað ekki öll sammála það hvernig eigi að standa að menntun ungra barna, yngstu barnan okkar. En sú polarisering sem hefur átt sér stað í umræðinum þetta mikilvæga mál og þennan mikilvæga málaflokk hefur verið bæði súr og afvegaleiðandi. Og mér hefur fundist fullt tilefni til þess að leiðrétta orðræðuna sem að mestu leyti hefur verið í boði Sjálfstæðisflokksins. Það talaði að við séum að taka af leikskólanum til þess að lækka gjöldin, en það ekkert eins fjarri sanni. Við erum auðvitað að lækka álögur á barnafjölskyldur, sem oftast bera mestu byrðanir í samfélaginu. Og þar fyrir utan þá höfum við sett miklu meira fjármagn inn í ramman heldur en áður, þó við getum auðvitað gert ennþá betur í þeim málaflokki. Þannig að þegar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir talar gæluverkefni, þá þetta líklega eitt af þeim gæluverkefnum sem eins og þyrnir í augum sjálfstæðismanna, en við eigum öll okkar grásleppuskúra. Þannig að það líka vert að benda á að útgjöldu tillögur Sjálfstæðisflokksins á árinu eru milljarðar. En á sama tíma þá biðja þeir það að lækka útsvarið og nöldra yfir því að orkukostnaður sé of hár. Og nú á að lækka á orkureikningin, það gott og blessað. En á samaskapi þá ætlaði að lækka útsvarið og það væri gaman að sjá þetta reiknað út. Vegna þess að ég held að Sjálfstæðisflokkurinn hafi yfir höfuð ekki haft nennu til þess að vanda verk sín sem að þau hafa lagt hér, heldur þau bara ennþá í skítapólitík. Og það leiðilegt, það ómálefnalegt. Til dæmis eins og fyrir fundin hér í dag, þegar þau sendu inn rúmlega næstu 30 tillögur sem voru óútfærðar, valla kostnaðarmetnar, slumpað á hitt og þetta eru útgjaldatillögur og sumar þeirra mætti jafnvel kalla gæluverkefni. En ég ætla ekki að leggjast svo lágt að segja eitthvað sé gæluverkefni vegna þess að við eigum öll okkar grásleppuskúr. Þannig að það hefur pirrað mig dálítið á þessu kjörtímabili hversu ósátt í rauninni fólk gagnvart því að við séum að lækka yfir höfuð álögur á barnafólk í þessari borg. En jú, vissulega það menntapólitísk spurning og ég alveg tilbúin til þess að geta varið hana. Svo talar Sjálfstæðisflokkurinn líka það að leggja af eitthvað sem ekki grunnþjónusta. Allt í lagi, gott og vel, við skulum líka aðeins við það. Vegna þess að í sjálfu sér þá eru til dæmis eins og frístundaheimilin ekki grunnþjónusta og ekki leikskólinn heldur. En auðvitað vill kannski Sjálfstæðisflokkurinn bara útvista þessu öllu til einkaaðila. En þeir vilja líka jafnframt borga með því. Vegna þess að þeir eru líka tilbúnir til þess að borga miklu meira í einkarekna skóla sem ættu í rauninni að standa undir sér sjálfir. En þar vilja það setja peninginn. En það má ekki fara í það að lækka álögur á barnafólk sem að nýti sér borgarrekna leikskóla. Þetta furðulegur málflutningur, þannig ég skil vel að Sjálfstæðisflokkurinn ekki mjög trúverðugt afl í borginni. En það má líka lengja opnunartíma í sundlaugum að þeirra viti, og það ekki grunnþjónusta. Þannig að tillagan sem að Sjálfstæðisflokkurinn leggur hér fram í borgarstjórn í dag það að skoða hvaða grunnþjónustu megi í rauninni leggja niður, það geti þá falið í sér að við bara leggjum niður sundlaugarnar. Það þá kannski eitthvað sem kemur til greina. Ég veit það ekki. Ég veit það ekki vegna þess að málflutningurinn svo einkennilegur, en allt í lagi, gott og blessað. Skulum líka aðeins staldra við eitt hérna, vegna þess að það alltaf að lækka hitt og þetta eins og þegar það kemur á barnafólki þá má ekki lækka leikskólagjöldin. Og þau mjög að hafa talað fyrir því að það að hækka fæðisgjöldin. Að það þeim dettur ekki í hug að borgarbuddan hít, að borgarsjóður eitt apparat þar sem að við pólitískt deilum út peningum í það sem að við teljum skipta máli. Og í rauninni ber þessi fjárhagsáætlun þess merki hvað þessum meirihluta finnst skipta máli. Hvernig hann forgangsraðar. Og þá skulum við alveg hafa á hreinu að þessi meirihluti, hann hefur forgangsraðað í þágu borgarbúa, í þágu umhverfisins, í þágu barnafjölskylda,
í þágu þess að auka hér félagslegt húsnæði sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur aldrei komið með tillögu að gera. Framsókn og flugvallavinir hafa verið óþreytandi í því að leggja það fram og ég þakka þeim fyrir þann málflutning. En Sjálfstæðisflokkurinn, hann setur sem meiri svo móti því að við sem að útdeila íbúðum undir félagslegt húsnæði hérna í Vesturbuktinni af því að það á dýrasta stað, það dýrasta lóðborgarinnar og það auðvitað að selja hæstbjóðanda. Og slíku málflutningur, hann ekki trúverðugur, sér í lagi þegar við höfum þegar samþykkt stefnu það að borgin sé fyrir alla og við séum ekki að búa til einhver gettó eða einhver hverfi þar sem að fólk sem að hefur svipað þar við safnast saman. En gott og vel. Varðandi líka eina tillögu Sjálfstæðisflokksins og þetta á ekkert að snúast Sjálfstæðisflokkinn en bara ég get ekki orða bundist yfir þeim málflutningi og þeim ræðum sem að hafa farið hér fram, þá verð ég bara að nefna þetta. Þá eru þeir tilbúnir til þess að leggja fram þá tillögu að það eigi að lækka fjárhagsaðstoðina. Og það þykja mér heldur kaldar kveðjur eins og formaður velferðarráðs Elín Oddný Sigurðardóttir hefur orðað fyrir til dæmis ári síðan. Vegna þess að þetta tillaga sem að þeir leggja aftur og aftur fram. Lækka fjárhagsaðstoð þess fólks sem að á ekkert. Og nú þegar þá þessi framfærsla, þessi viðmiðunar framfærsla velferðarráðuneytisins, þá bara nær hún ekki því. Nær ekki einu sinni lágmarks viðmiðunar framfærslu velferðarráðuneytisins. En þetta vilja sjálfstæðismenn í borginni lækka. Þannig að það auðvitað skrítið að átta sig á stefnu Sjálfstæðisflokksins. En svo ég kom aftur á leikskólagjöldunum, þá sagði borgarstjóri hér í ræðu fyrir kvöld að leikskólagjöld eiga auðvitað að vera lág. Og hann tók undir það að það væri gott markmið og það það, vegna þess að þetta menntun okkar yngstu barna. Og menntun barnan okkar á ábyrgð okkar allra. Og þannig á útsvarið að nýtast sem best í það að bera ábyrgð því. Þetta sameiginlegt verkefni okkar sem samfélag. Og lögmálið auðvitað ekki þannig að ef eitthvað kreppir að í leikskólanum að þá skuli kostnaði vera velt yfir á barnafjölskyldur. Það pólitík. Þá eykur maður auðvitað inn þar ef maður þar í pólitík. Þannig að þetta pólitísk ákvörðun sem mér hefur til að mynda fundist Sjálfstæðisflokkur tala ansi mikið fyrir. Og ef að kosningaloforð Vinstri grænna hefðu ekki komið til framkvæmda á þessu kjörtímabili, þá værum við að horfa á það að leikskólagjöld í borginni fyrir 8 tíma vistun, ef við miðum við það, væru hátt í 33.000 fyrir barn. Og auðvitað erum við að gera vel að svo mörgu öðru leyti fyrir barnafjölskyldur, ég ekki að segja það, en mér finnst samt að við þurfum að vinna markvisst áætlun og stíga ákveðin skref í þá átt að gera menntun barna gjaldfrjálsa. Allt í lagi, því hafið heyrt mig tala þetta áður. Verkefni framundan á ærin, þessi fjárhagsáætlun ber líka þess merki. Og kannski stöndum við á einhvers konar krossgötum í leikskólamálum og það eitt af þeim verkefnum sem að ég hef bæði mestar áhyggjur af en líka þess fullviss að með samheldu átaki okkar allra og samfélagsins þá tekst okkur að leysa það mikilvæga verkefni sem bíður okkar. Og nú þegar hefur fjölda verkefna verið hrinda stað og í samstarfi við allt skólasamfélagið eins og Skúli Þór Helgason borgarfulltrúi fór yfir áðan og stofnanir tengda því. Og það ekkert launungumáli að við þurfum að sýna mikilvægi þessara starfa með áþreifanlegri hætti, meðal annars í launaseðlinum, þó svo að launaleiðréttingar liðinna ára og það þessi meiri hluti sem hefur staðið að þeim hafi gert gott. Það má gera betur. Og þetta á við bæði faglært og ófaglært starfsfólk og ég ber þá von að við í borgarstjórn getum jafnvel sameinast á næsta ári að hækka laun þessara stétta þó svo að samningar til dæmis við Eflingar starfsfólkið sé ekki lausi fyrir 2019 og þetta þurfum við að skoða vandlega. Þetta skiptir verulega miklu máli. Þetta eru láglaunastörf í umönnunarstörfum og flest allt þetta konur sem að sinna þeim.
Og ég ítrykka enn og aftur, af því að það aldrei oft sagt, ef þið hafi ekki náðið í fyrsta. Það þurfum að gera leikskólana fyrsta skólastiginu og hætta að leggja á leikskólagjöld. Og eins þurfum að gera raunhæfar þrepaskipta áætlun eins og ég sagði áðan að fella niður fæðisgjald í bæði leik- og grunnskólum. Og þetta þarf að ríkja sátt og sú sátt þarf að vera við almenning en ekki aðeins milli stjórnmálaflokka. Og þarna má ríki líka láta taka til sín. Umbætur í menntamálum þar mega ekki verða að bakþanga eða dúsu fyrir einstaka hópa. Menntun grundvallar atriði í nútíma þjóðfélagi og réttur hvers barns að fá að njóta góðrar menntunar og þess vegna skiptir máli að menntamál séu stöðugt sett á oddinn. Og þessi sátt launakjör og starfsaðstæður þeirra sem starfa við uppeldi og menntun barna, að laun kennarastétta sé ríkuleg og til að starfa fáist okkar besta fagfólk og starfsfólk með fjölbreytta reynslu og að menntaumhverfi barna sé vel útbúið, vinalegt, örvandi og eins og það verður best á kosið. Og ég tel okkur vera að stefna öll sem eitt að þessu markmiði, en jú, vissulega viljum við fara á ólíkar leiðir að því, en markmiðið það sama. Og þetta skólakerfi sem við berum ábyrgð á, það verður auðvitað ekki rýnt af sveitarstjórnarmönnum einum saman. Það þurfa margir að koma á borðinu, eins og ég nefndi áðan, og það samtal í rauninni þegar farið af stað og það verður mjög spennandi að sjá hvert það leiðir okkur. Það laust mig allt í einu hérna að því að hér hefur mikið verið talað grunnþjónustu og auðvitað leikskólinn grunnþjónusta, auðvitað eru frístundaheimilin grunnþjónusta, auðvitað lítum við á að heilsueflandi umhverfi borgarinn, það grunnþjónusta og svo framvegis. En svo velti ég fyrir mig hvort að fánar og tyllidögum í strætó séu grunnþjónusta, en það kannski eitthvað sem ég fæ bara að velta fyrir mér í kvöld. En ég hef fengið, forseti, það ánægjulega hlutskipti að fjalla aðeins mitt gamla ráð, mannréttindaráð og mannréttindaskrifstofu sem sinnir afar brýnum og mikilvægum verkefni í borginni. Já, og það eitthvað svona sem að Sjálfstæðisflokkurinn vill líka leggja niður. Ja? Og þess vegna verðum að svo hissa á að lesa furðutillögu Sjálfstæðisflokksins að í rauninni leggja niður mannréttindaráð og skrifstofuna og setja verkefnin undir velferðarsvið og samin allt klappið. En það sem að þau glemdu í öllum þessum flýti, líklega vegna þess að tillögurnar voru unnar svona skömmu fyrir borgarstjórnarfundinn að hann hófst, vegna þess að við fengum það svo seint, þannig ég gerir bara ráð fyrir því, að mannréttindaskrifstofa hefur eftirlit með mörgum af þeim verkefnum sem eru inn á velferðarsviði og hvernig þetta gangi upp og það verður gaman að fá svör við því. Ég vil samt ekki að neitt koma upp í andsvör við mig vegna þess að ég vil ekki lengja fundinn miklu meira. En allt í lagi, það annað mál að tala að færa verkefni til mannréttindaskrifstofu og auka þar með ábyrgð skrifstofunnar og einn málaflokkur sem gæti í rauninni farið þar inn og getur verið talsverð samlegar áhrif, það verður til dæmis lýðræðismálin og þjónusta við íbúa. En hvað sem því líður þá hafa bæði ríkið og önnur sveitarfélög leitað til borgarinnar til að kynna sig hvernig mannréttindaskrifstofa hefur staðið að framkvæmd þeirra verkefna sem hún bera ábyrgð á. Svo góður hennar hróður, hann berst við það. Og að því að við vorum að samþykkja hér upphafi fundar tillögum að vinna gegn kynferðislegri áreitni og ofbeldi, þá væri líka fróðlegt að vita af hverju Sjálfstæðisflokkurinn svo óánægður með störf mannréttindaskrifstofu og hún þykir réttlætanlegt að leggja hana niður í stað þess að lyfta verkefnum hennar upp og styðja þau enn frekar. Verkefni eins og sama gegn ofbeldi, opinskátt ofbeldi, Bjarkarhliðina, verkefni gegn heimilisofbeldi, verkefni sem eiga að tryggja jafnrétti kynja og svo lengi mætti telja. Og þar fyrir utan þá líka öldungaráð, staðsettar, fjölmenningaráðið, ofbeldisvarnarnefndin, notendaráð fatlaðs fólks og ferlinefndin og mig langar líka aðeins að minnast á verkefni sama gegn ofbeldi sem á ábyrgð mannréttindaskrifstofu sem hefur unnið því að greina sérstaklega stöðu fatlaðs fólks og innflytjenda út frá heimilisofbeldi. Og í framhaldi hefur fræðslan ofbeldi gagnvart fötluðu fólki farið fram á flest öllum þeim starfsstöðum sem vinna með fötluðu fólki.
Og árinu 2018 verður lokið við vinnu í starfshópi sem skoða sérstaklega heimilisofbeldi og hinsegin fólk. Og þegar þeirri vinnu lýkur þá mun verða settast að vinna heimilisofbeldi og eldra fólk. Þetta gríðarlega mikilvægt verkefni, reyndar eins og öll þessi verkefni sem ég hef talið upp. Og það mikilvægt að Mannréttindaskrifstofa haldi áfram að starfa enda fyrirmynd í innlendum og erlendum samanburði hvernig eigi að standa verkefni mannréttinda og jafnréttismála. Og nýjasta dæmi það til dæmis aðgerðar áætlunin í mannréttindamálum sem var nýlega samþykkt í ráðinu og til 2022. Forseti, ég ætla að fara að stytta mál mitt. Ég ætla þess að tala hraðar, já nú, lengja. Einhverjar kerfisbreytingar kunna verða óumflýjanlegar á næsta kjörtímabili, meðal annars vegna þess að við fjölgum borgarfulltrúum. Og við getum reyndar sett af stað rauðvínspott hversu margir flokkar hérna ná inn í borgarstjórn. En allt í lagi, öllu gamla slepptu, ég ætla ekki að hvetja til áfengisdrykkju, alls ekki. Og þá getum við þurft að endurskoða nefndarráð og skipun í þau. En það líka tækifæri þá til þess að gera stjórnsýsluna betri og þéttari og gagnsærri og verkefnin skilvirkari og samskiptin betri. Og ég held reyndar að verkefnum eigi eftir að fjölga í takt við stækkun borgarinnar og þróun borgarinnar og ég held að það verði það á eftir að vera góð ákvörðun að fjölga borgarfulltrúum og ekki bara út frá lýðræðislegum rökum. Og á næsta kjörtímabili þá myndi ég líka vilja sjá að við myndum fara í fleiri rökræðukannanir og fleiri verkefni sem auka lýðræðislega aðkomu íbúanna ákvörðunum. Við þurfum að passa vel upp á lýðræðismálin í framtíðinni vegna þess að ég held að þau séu lykillinn að því að fólk endurheimti traust sitt og álit á stjórnmálum. Kæri forseti, þessi fjárhagsáætlun auðvitað pólitískt plagg og við sem í meirihlutanum berum ábyrgð á því. Og við höfum áorkað talsverðir eins og ég hef farið yfir hér og félagar mínir í meirihlutanum og bæði hefur okkur tekist að standa við þau loforð sem við gáfum þegar við myndum meirihlutan og síðan hefur við gert fjölmargt annað og styrkt mýmörg verkefni og ýmis framtök sem hafa glætt borginna líf og gert hana betri. Og ég glöð og sátt við þessa fjárhagsáætlun þrátt fyrir úrtölu raddir hér sem í minnihlutanum eru og ég set þessa fjárhagsáætlun glöð í dóm borgarbúa rétt eins og önnur verk okkar á kjörtímabilinu. Og það sama má segja breytingartillögur Sjálfstæðisflokksins. Það eru líka pólitískar og í þeim má finna smjörþefinn af því sem gæti orðið ef sá flokkur væri við stjórnvölinn. Þær eru beinlínis tillögur að mínu viti sem vinna gegn hagsmunum borgarbúa, þó við gætum vissulega sammælst aðrar. En svona pólitíkin og það eru kjósendur sem fá lokaorðið hvað verður á næsta kjörtímabili. Og fyrir mitt leyti þá vona ég að þessi meirihluti og stefna hans fá að starfa áfram í einhverju mynd, þó svo ég myndi auðvitað kjósa að áherslu Vinstri grænna í sveitarstjórnarmálum væru fyrirferðarmeiri. Forseti, þetta mitt annað ár sem borgarfulltrúa, mitt annað ár þar sem ég kem að fjárhagsáætlun með beinum hætti í samstarfi við aðra fulltrúa og starfsfólk borgarinnar. Og ég hef lært talsvert mikið á þessum árum sem ég hef verið borgarfulltrúi og ég auðvitað ennþá að læra því svo lengi læri sem lifir og ég held ég sem ennþá lífi þrátt fyrir að eitthvað svefngal sem og mér langar að þakka öllu því góða fólki sem að ég hef starfað með þvert á flokka og þvers á kruss og mér langar líka að þakka öllu starfsfólki borgarinnar sem hefur lagt hönd á plóg og ómælda vinnu til þess að láta þetta allt saman ganga upp og vinna úr því sem pólitíkin setur þeim fyrir. Mér langar að þakka starfsfólki í leik- og grunnskólum og í frístundamiðstöðum og í velferðarþjónustunni og í sundlaugunum. Ég veit að álagið mikið og ég þakka því sérstaklega og á bókasöfnunum og í menningarmiðstöðunum og á þjónustumiðstöðunum og hverfisbækistöðunum, starfsfólkinu í Borgartúni, starfsfólkinu í Ráðhúsinu og svona mætti lengi telja, ég vona ég gleymi engum. Við gerum þetta öll saman.
Fjármálastjórnin góð, þakka ykkur og okkur. Sama svo sem hvað minnihlutin kann að segja einstaka þætti og áhættur. Og það gott að starfa í góðum og frjóum hópi sem hugsar almannahagsmuni og kann að halda vel á spöðunum. Einhvers staðar heyrði ég að oflof væri háð, en ég held þetta sé innan þeirra marka. Og enn og aftur segi ég, sveitarstjórnarpólitíkin fjölbreytt og mikilvæg. Hér eru verkefnin nálægt okkur, hjá okkur liggur ábyrgðin á grunnmenntu barna og frístundum, tómstundum, fólks, gatnakerfi og skipulagi. Við tökum ruslið, sjáum til þess að fólk fái hít og rafmagn og getur sturtað niður. Við grípum þá sem hafa misst fótana með því að veita þeim grunnframfærslu og húsnæði. En við megum heldur ekki gleyma því að sveitarstjórnarpólitík snýst stærri mál. Hvernig við tökumst á við brýn verkefni eins og loftslagsbreytingar af mannavöldum, hvernig við hreyfum okkur í takt við alþjóðavæðinguna, hvernig við tökum á móti flóttafólki, hvernig við upprætum kynbundið ofbeldi, mansal og glæpahringi, hvernig við stöðum að friði. Í pólitísku þrasi þá hefur okkur verið leið á hálsi fyrir að sinna þessum málum líka. Þau hafa verið kölluð gæluverkefni sum þeirra, af því að þetta ekki á forræði sveitarstjórna. Og ég ósammála því. Við getum ekki horft fram hjá því að við erum alheimsborgarar, ég veit þetta hljóma krammi en ég kunni ekki að koma betur orðum að því, og allt sem við gerum í hinu smæsta samhengi hefur áhrif á stóru myndina, heimsmyndina. Og ég vil frekar búa í samfélagi sem gott heldur en samkeppnisdrifið og ég vil frekar búa í samfélagi þar sem börnum líður vel og þau hafa jöfn tækifæri frekar en að þau séu efst í einhverjum alþjóðlegum samanburði. En vissulega legg ég líka ríka áherslu á að þau hljóti góða menntun og þeim fari fram í því sem þau taka sér fyrir hendur á þeirra forsendum. Og þetta ætti að vera það síðasta sem við hugsum þegar við förum að sofa á kvöldin, hvernig við getum gert morgundaginn örlítið betri fyrir alla. Og ég ætla aðeins að lengja mál mitt vegna þess að mér langar aðeins að fara yfir þær breytingatillögur. Nei, nú ætla ég að lesa samstarfssáttmálann lið fyrir lið og ég ætla að segja hvað hefur áunnist. Nei, ég að grínast. Ég ætla að fara aðeins yfir það sem að breytist milli umræðna og það sem að mér finnst sérstaklega að standa upp úr. Þetta stutt. Eitt af því sem að stendur upp úr, það bara ef við leggjumst öll á eitt, þá getum við fjölgað félagslegu húsnæði mjög ört. 73 íbúðir keyptar nýlega. Bravo fyrir því. Ekki Sjálfstæðisflokknum samt að þakka. Annað sem stendur upp úr, sem bara stórt réttlætismál, það eru greiðslur til listamanna. Það tókum við inn á milli umræðuna. Dansverkstæð. Hérna erum við að leggja áherslu á fjölbreyttar íþróttir. Ég sakna reyndar 10 til 12 ára starfsins, en það gæti jafnvel komið inn á árunni í einhverju formi vegna þess að þá eftir að í rauninni aðgerðarbinda frístunda stefnuna. Og það eitthvað sem að ég man eftir því að þegar ég hef verið að grufla í gömlum ræðum þegar var hægt að textaleita, að þá var Svandís Svavarsdóttir árið 2005 borgarfulltrúi þá að tala það. 10 til 12 ára starfið. Þannig að loksins sér fyrir endan á því. Eða byrjunum á því, ekki endan, byrjununa. Gjaldfrjáls námsgögn í grunnskólum. Þetta hefur líka verið okkar baráttumál Vinstri grænna og fleiri flokka reyndar. Það sem við höfum líka lagt fram á Alþingi tillögu þess efnis. Nú það lítið dagsins ljós, ég fagna því sérstaklega. Og ég held að einn daginn að þá verði allir flokkar komnir á það að menntun barna eigi að vera gjaldfrjáls. Eins og það víða. Að því að hér var svolítið talað grunnþjónustu og það sem við ættum ekki að sinna, hvernig við getum einhvern veginn losa okkur við það eða sagt ríkjun að taka það. Fjölþættur vandi barna, það eitthvað sem að ríkið á að sinna, það eitthvað sem ríkið hefur ekki gert.
Við samt tökum það í fangið. Er það eitthvað sem að Sjálfstæðisflokkurinn myndi losa sig við? Af því að það er ekki, verkefni sveitarfélagana. Þetta eru auðvitað börnin okkar, auðvitað eigum við að taka þau í fangið. Og hér erum við að setja pening í það. Ég gæti auðvitað haldið áfram en ég sagði hérna í upphafi ræðu minnar og var með þann fyrirvara að allt sem ég ekki nefni það er auðvitað að hugsa og það eigum við öll að gera. Við erum að vinna fyrir almannahagsmuni, við erum að vinna fyrir borgarbúa, við erum ekki að vinna bara fyrir eitt tiltekið hverfi í borginni. Við megum alveg að hafa grásleppuskúrun okkar og pota þeim áfram inn í kerfinu en við þurfum líka að sjá stóra myndina. Og þetta plagg sem við erum að fara að samþykkja í dag, það er stóra myndin og þetta er gott skref fyrir okkur öll. Takk. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrstur í andsvar er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það var víða komið við í ræðu Lífar Magnúðardóttur borgarfulltrúa, þakka henni fyrir að taka saman svona helstu umræðu dagsins. Auðvitað þetta svara því í löngu máli og hún lagði náttúrulega áherslu á það að við erum að sjá heildarmyndina og ég held að hún hafi nefnt grásleppuskúrana svona 10 sinnum í ræðu sinni. Þeir voru svona útgangspunkturinn. En varðandi leikskólana þá held ég að það sé öllum ljóst eða mjög mörgum flestum að það voru mistök að lækka leikskólagjöldin með þessum hætti síðasta sumar 200 milljónir króna á ársgrundvelli. Við sjáum það núna þegar að þjónusta er skert í hverjum leikskólanum á fætur öðrum og í rauninni höfum við ekki nógu mikla eða nógu góð yfirsýn yfir það hvað þetta er gert í mörgum skólum að fréttir alltaf að fleirum og fleirum skólum þar sem er verið að skerða þjónustu vegna manneklu. Við hefðum svo sannarlega haft not fyrir þessa 200 milljónir leið og við bætum þetta við inn í ramman. Þá hefur við svo sannarlega haft not til alla þessa peninga til þess að gera leikskólastarfið ákjósanlegra. Við erum í tillögunum það og auðvitað bara hægt að fjármagna þar til dæmis með þessum 200 milljónum. Tillögur okkar sem við lagt fyrir fundin bæði varðandi neysluhlé, leikskólakennara sem við erum að missa frá okkur í allt og miklum mæli og líka varðandi greiðslur til dagforeldra sem við lögðum til í apríl síðastliðnum að eru greiðslur hækkað 25% en það er bara hækkað 10%. Þarna nefni ég bara eitt dæmi þar sem ég fannst vera svolítið þversögn í þessari ræðu borgarfulltrúans þar sem vissulega var komið inn á mörg ágætt atriði. Og ég er sammála til þess borgarfulltrúnum með því að hún kom inn á félagslegar íbúðir. Ég held að ef við gerum upp kjördæmabilin þegar Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn réðu hérna síðast þá hafi félagslegum íbúðum fjölgað meira heldur en núna þessu kjördæmabili sem er að líða. En ég get tekið undir það að það er mikið álag í skólum borgarinnar og reynda mörgum borgarkontórum líka. Og ég heyri þessar sömu raddir á borgarfulltrúin þar sem við beðum meira fé og beðum fleira fólk til að leysa sívaxandi verkefni. En borgarfulltrúin getur huggað þetta fólk með því að á sama tíma þetta álag er og fyrir vaxandi þá er verið að fjölga borgarfulltrúum hér 53%. Það er borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir. Já, forseti ágætu borgarstjórn, það er gaman að segja frá því að það er ekki settur neitt peningur í þessari fjárhagsáætlun til þess að lækka leikskólagjöld. Þvert á móti þá eru leikskólagjöldin verðlagshækkuð. Þannig að þetta er bara tómt mál að tala hjá borgarfulltrúunum. Þegar það krefti að sem mest þá var samið það að setja ekki það fjármagn sem var samþykkt í samstarfssáttmálanum sem átti að fara í að lækka leikskólagjöldin, þá var því frestað. Þannig að vandi leikskólana, og þetta er nákvæmlega það sem ég er að tala þessi polarisering Sjálfstæðisflokksins, vandi leikskólana er ekki tilkomin vegna þess að við lækkum álögur á barnafjölskyldur. Þér fest borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Það er borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir lokið að svara andsvar, það veitir andsvaraður sinni borgarfulltrúi Kjartan Magnússon.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er alveg rétt hjá borgarfulltrúum Líf Magnúsdóttur að vandi leikskólana er ekki tilkomin vegna þessar lækkunar í sjálfu sér og ég hef hvergi haldið því fram. En ég sagði hér áðan og stend alveg fast við það að við þurfum á þessum fjármunum að halda núna og þess vegna voru mistök að lækka. Auðvitað vandi leikskólana sér alveg margvíslegar ástæður. En við sjáum vandan, við sjáum að þjónustuskerðingin er mjög víða og síðast þegar var lagt fram yfirlit í skóla- og frístundaráði það, þá komið í ljós bara strax á þeim fundi að vandinn er víða heldur en kom fram í því plaggi því miður og það segir okkur bara það. Og auðvitað leysum við ekki vandan í einu vetfangi, við veitum að þetta er flóknari vandi svo. En peningar eru afl þeirra hluta sem gera skal og við þurfum svo sannarlega á þessum peningum að halda til þess að leysa vandan. Það borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti borgarstjórn, þessi meirihluti hefur stór aukið framlög til skólamála í Reykjavík. Þrátt fyrir það stöndum við frammi fyrir vanda og hann verður auðvitað leystur með margvíslegum aðgerðum sem við höfum einnig ráðist í. Þannig að við þurfum að fara að huga því hvernig við leysum þann vanda til frambúðar, hvernig skólasamfélagið á að vera og hvernig aðbúnaður barna og menntun barna, hvernig hana megi tryggja í framtíðinni. Og það er menntapólitísk spurning og það hefur ekkert með lækkun þessara leikskólagjalda að gera. Til hamingju með afmælið Kjartan Magnússon borgarfulltrúi. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að svara andsvari öðru sinni, þá veitir borgarfulltrúin stutta athugasemd borgarfulltrúi Kjartan Magnússon. Forseti góði borgarfulltrúar, já, ég veit alveg að vandinn er ekki tilkomin vegna þessar lækkunar sem átti sér stað mitt ár. En við vorum lent í þessu vandanum mitt ár og þess vegna held ég að við hefðum átt að sleppa þessari lækkun. Ég held að hún hefði verið mistök, það er bara mín svona pólitíska skoðun. Og auðvitað á þessi vandi sem margvíslegar ástæður, en af einhverjum ástæðum þá hefur borgin og sá meirihluti sem við ráðið, hann hefur ekki höndlað hennar vanda nógu vel síðastliðin ár. Ég ætla ekki að fara að eyða tími það að rifja upp hérna hörmungarnar á síðasta kjörtímabili þegar að sameiningarvitleysa hafi verið í gangi og fjöldi leikskólakennara var hrakinn frá borginni. Þetta snýst náttúrulega það að laða fólk í störf til okkar og halda því ánægðu og það var ekki gert með því að skerða neysluhlið á sínum tíma, það olli mikil óánægju og nú höfum við bent á leiðir til þess sjálfstæðismenn bæði að bæta kjöru leikskólakennara með þeim hætti að bæta þetta neysluhlið að nýju og líka sem ég held að ekki síður mikilvægt að bæta í greiðslur til dagforeldra sem eru mjög mikilvægur þáttur í þessari þjónustu og laða þá þannig fleiri þeirra til starfa og ef svo tillaga verður samþykkt þá verður hún til þess að við verðum svona á pari við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu í þeim efnum. Það var borgarfulltrúi Kjartan Magnússon lokið við það að gera stutta athugasemd og þá veitir borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti borgarfulltrúar, mér langar nú bara að svona tjá mig aðeins hér ræðu borgarfulltrúans Lífa Magnúsdóttur. Mér fannst reyndar þessi ræða algjörlega galin, en ég ætla nú samt bara að óska þér til hamingju með hana, þar sem þú ert nýi samstarfsfélagi minn á Alþingi. Já, og vegna þess að ég veit að það eru heitar taugar okkar á milli þess vegna, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Oft þarf að setja upp eitthvað front og skamma þann sem maður elskar mest. Það veit ég líka. Þannig að ég ætla bara algjörlega að horfa fram hjá þessari ræðu, en bara taka fram að í henni var fullt af staðreyndavillum, en fólk les það bara í fundargerðinni. Það var borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við það að gera grein fyrir besta andsvari í heimi og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Já, ágæta borgarstjórn, forseti. Já, það þarf að verða
töluverð breyting á fundasköpum borgarstjórnar ef að ræðan mín á eftir að koma í fundagerð. En ég þakka fyrir tiltrúna, eða 1000 takk, fyrir nordiske venner. Ég hef í rauninni ekkert við þetta að segja nema að því hún borgarfulltrúin Áslaug María Friðriksdóttir talar staðreyndavillur. Þá vil ég bara benda borgarfulltrúnum á að ég kjörin borgarfulltrúi í borgarstjórn Reykjavíkur og ekki á Alþingi. Það leiðréttist hér með. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Já, ég áttaði mér nú svo sem að því að ræðan ekki í fundagerð en með fundargögnum ræðan og á vefnum. Þar eru líka okkar tillögur sem bara eru alveg skýrar og eru bara snúast ekki það sem borgarfulltrúinn taldi hér upp. Annars bara höldum við áfram okkar góða samstarfi. Það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það kannski komið næturgalsi í mig en síminn minn var að minna mig á að ég þurfti að fara að sofa. Þannig að við getum kannski rumpað þessu af svo ég komist og ná að minnstakosti 5 tíma svefni. Það borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við það að svara andsvari öðru sinni og telst andsvörum lokið. Þá eru ekki fleiri á mælendaskrá. Jú, borgarstjóri síðastur og mun ljúka þessari umræðu. Ágæti forseti, kæru borgarfulltrúar, ég vildi fyrst og fremst fá að þakka fyrir umræðuna og ítreka þakkir til starfsfólks og allra sem hafa komið að undirbúningi fjárhagsáætlunar. Hér höfðu ekki verið fluttar af hálfu meirihlutans skýrar málsmeðferðartillögu varðandi tillöguflutning Sjálfstæðisflokksins. Þó að það hafi komið fram í máli fulltrúa meirihlutans hvert hugur okkar stemdi í því efni. Ég ætla að taka fram að ef að þessar tillögur hefðu borist á eðlilegum tíma þá hefði gefist meira svigrúm til þess að fella þær í okkar hópi. Þær komu bara í dag sem auðvitað mjög erfitt og auðvitað útilokað að samþykkja þær inn í fjárhagsáætlun og gera tilhlýðilegar tæknilegar breytingartillögur til þess að svo mætti verða. Hvort þið er. En ég ætla að gera grein fyrir því hvað við leggjum til. Sumar þeirra eru verið að endurflytja þannig að það ætti ekki að koma á óvart. D1 lagt til að verði felld sem einkavæðing á sorphirðu. D2 felld sem lækkun á fjárhagsaðstoð fyrir fátækustu Reykvíkingana. D3 verði felld sem felur líka í sér lækkun á fjárhagsaðstoð. D4 vísað frá þar sem þetta þegar í gangi. D5 felld. D6 vísað í borgarráð. D7 felld. D8 vísað frá þegar í gangi. D9 vísað frá þegar í gangi. D10 vísað í borgarráð. D11 felld. D12 felld. D13 felld. D14 vísað í borgarráð. D15 felld. Vantar tillögu D16. Hún hefði hugsanlega verið samþykkt. D17 vísað í borgarráð. D18 vísað í borgarráð. D19 vísað í borgarráð. D20 vísað í borgarráð. D21 vísað í borgarráð. D22 felld. D23 felld. D24 felld. D25 vísað til borgarráðs. D26 vísað til borgarráðs. D27 vísað til borgarráðs. D28 felld. D29 vísað frá þegar verið gert. D30 vísað frá
og tillagan efnislega röng. Sem sagt, það tvisvar búið að semja við félag leikskólakennara það að setja neysluhlið inn í grunnlaun í fyrra skipti voru yfirvunum tímanum fækkað í 7,5 sem greinilega forsenda eða hugsunin í þessari tillögu að hækka það upp í 10 tíma. En í seinna skipti var neysluhlið algjörlega samið inn í grunnlauninu þannig að þá voru tímandi fældir alveg niður. Þeir eru eins og í öðru starfsfólki leikskólana. Enda var ekki samið inn í grunnlaun þeirra sambærileg upphæð og D31 vísa til borgarráðs. Þá hefur við gert grein fyrir málsmeðferðartillögum í þessu og legg til að atkvæðagreiðslur hefjist. Já, búið að dreifa skjalinu. Nú verður dreift skjali á borð ykkar borgarfulltrúar. Á borð ykkar borgarfulltrúa. Hér kemur það. Og ég ætla að biðja ykkur að fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni. Forseti hefur tekið breytingartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með afbrigðum á dagskrá og þær hafa verið settar á vef borgarstjórnar og það hægt að sjá það þar. Og tillögunar... Já. Allt fólk 50 og eldra. Tillögunar eru merktar SIVAF 0-46 hér eftir þvæs og breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hafa verið merktar D1-31 en forseti vekur athygli á því eins og borgarstjóri gerði að það engin tillaga merkt D17. 16. Vilja borgarfulltrúar að forseti lesi fyrirliggjandi breytingartillögur upp? Nei. Þá gengið til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarp af fjárhagsáætlun ársins 2018 sem fyrir liggja. Gott og vel. Þá byrjum við að ganga til atkvæða breytingartillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Bjartrar framtíðar, Vinstri grænna og Pírata. Og fyrsta tillagan merkt þvæs 1 og varðar breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna flutnings á afgangi frá árinu 2016. Þau ykkur sem samþykki það gjöfumerki, þau ykkur sem á móti kunni að vera. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum og 6 hjá. Önnur tillagan merkt þvæs 2 og varðar breytingar á fjárheimildum skóla- og frístundasviðs vegna flutnings á afgangi frá árinu 2015. Þau ykkur sem samþykki það tillögu gjöfumerki, ykkur á móti. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 3 og breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna lækkunar á innri leigu fasteigna, stærri bíla og vinnuvéla. Þau ykkur sem samþykki þá tillögu gjöfumerki, ykkur á móti. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 4 og varðar breytingar á fjárheimildum fagsviða vegna launahækkana samkvæmt ákvörðun kjaranefndar. Þau ykkur sem samþykja hana gjöfumerki, ykkur á móti. Tillagan samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 5 og varðar fjárheimildir ITR vegna lengingar og opnunartíma sundlauga. Þau ykkur sem samþykja hana gjöfumerki. Þetta þvæs 5, sundlaugar opnunartími. Þau ykkur sem samþykja hana gjöfumerki. Ég verð að sjá hendur á lofti. Þau ykkur sem að samþykja tillöguna gefi merki. Hún samþykkt samhljóða. Næsta tillaga samþykkt samhljóða. Næsta tillaga merkt þvæs 6 og varðar breytingar á endurnýjun og fallturni í fjölskyldu- og húsdýragarðinum. Þau ykkur sem samþykja hana gefi merki. Fallturnin í húsdýragarðinum, fylgist þið með? Hjáseta, Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi? Þið verðið að fylgjast með. Gott og vel. Þá allt í lagi að hlusta á forsetann, lesa upp. Líka á vefnum.
og tillögunar eru á vefnum og þar eru þær væntanlega í réttri röð. Tillagan þvæs 6 sem er fallturnin í húsdýragarðinum, fjölskyldu. Þau ykkar sem samþykkja hana. Hún er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt þvæs 7 og varðar breytingar á fjárheimildum ITR vegna framkvæmdastyrks til Víkings. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki. Hún er samþykkt samhljóða. Og næsta tillaga er merkt þvæs 8. Hún varðar tilfærslu á fjárheimildum frá ITR frá Önn vegna verkefnisins Stelpur rokka. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki. Hún er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt þvæs 9 og það breytingar á fjárheimildum menningar- og ferðamálaráðs vegna listasafns Reykjavíkur. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki. Þetta eru launin. Er það ekki? Þetta eru myndlistamanna, laun til myndlistamanna. Það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt þvæs 10. Það eru breytingar á fjárheimildum MOF vegna húsaleigustyrks til dansverkstæðsins. Þau ykkar sem samþykkja hana, þetta er dansverkstæðið, gefi merki, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Ykkur á móti. Næsta tillaga er merkt þvæs 11 og varðar breytingar á fjárheimildum MOF vegna stöðugildis teymistjóra upplýsingamiðstöðvar. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki, ykkur á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga er merkt þvæs 12 og varðar breytingar á fjárheimildum MOF vegna stöðugildis hjá Borgarbókasafni. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki, ykkur á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga er merkt þvæs 13 og varðar breytingar á fjárheimildum RHS vegna leyfisveitinga. Þau ykkar sem leyfisveitingar, RHS, breytingar á fjárheimildum, þetta er Ráðhúsið. Þau ykkar sem samþykkja hana gefi merki, ykkur á móti, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga er merkt þvæs 14 og varðar breytingar á fjárheimildum RHS vegna hækkunar á mótframlagi og máltíðum starfsmanna. Þau sem samþykkja það gefi merki, ykkur á móti. Þetta er mótframlag á máltíðum starfsmanna. Kjarasamningsmál. Já, ykkur á móti. Nei, samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga er merkt þvæs 15 og varðar breytingar á fjárheimildum RHS vegna forvarnaverkefnisins Planet Youth. Þau ykkur sem samþykkja það gefi merki, ykkur á móti, samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga er merkt þvæs 16 og varðar breytingar á fjárheimildum RHS vegna verkefnisins Opinskátt ofbeldi. Þau ykkur sem samþykkja það gefi merki, það er samþykkt samhljóða. Síðan er tillaga merkt þvæs 17, varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna barnafjölda í grunnskólum. Þeir sem samþykkja það. Þetta er barnafjöldi, þetta er breyting á fjárheimildum til SFS vegna barnafjölda í grunnskólum. Já, þetta er held ég vitamál. Já, þau sem samþykkja það gefi merki, þetta er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt þvæs 18 og varðar tilfærslu á fjárheimildum til SFS frá Önn vegna endurmenntunarsjóðs og námsgagnasjóðs. Þau sem samþykkja hana gefi merki, ykkur á móti, og samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga vegna breytinga á sem heitir þvæs 19 og nr. 19 og varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna gjaldskrárbreytinga hjá dagforeldrum. Þau ykkur sem Já. Okkar með til að okkar til að verði tekið fyrir fyrst varðandi þetta atriði. Já, allt í lagi. Ég ber þá upp tillögu Sjálfstæðisflokksins. Sem við lögðum til að vísa þeirri til. Sem við lögðum að vísa þeirri til borgarráðs, eru þó ekki sátt við þá málsmeðferð. Númer hvað er hún? Númer hvað er hún? Númer hvað er hún? Númer hvað er tillagan? Borgarfulltrúi. Það búið að afgreiða þá tillögu. Við lögðum þetta til klukkan 3. Já, hún gengur lengra, þetta er óskundi að verði greitt fram að þessu. Það er vísað til borgarráðs. En það er málsmeðferð til að auðvitað. Til þess að vísa henni til borgarráðs, til skoðunar.
Má sjá. Jú. Þetta er bara D31 í færna til. D31. Tillagan er svohljóðandi. Lagt er til að greiðslur til dagforeldra hækki 13,6% áramót, auk 2,7% hækkunar vegna verðbólgu. Niðurgreiðsla dagvista hjá dagforeldrum, kostnaðarstaðir D605 í frumvarpi af fjárhagsáætlun 2018, hækki 118.105.000 krónur frá frumvarpsupphæð sem er 410.236.000 og nemi því alls 528.341.000. Tillagan er svohljóðandi. Það er lagt til að henni sé vísað til borgarráðs. Þannig að við erum með málsmeðferðartillögu eins og framkom í ræðu borgarstjóra áðan að vísa henni til borgarráðs. Þannig að málsmeðferðartillagan, við greiðum atkvæði hana. Af því að ef ég ber upp þessa hérna tillögu, þá höfum við kannski ekki forsendur til þess að samþykkja. Þetta er bara mjög basic. Þannig ég ber upp þessa tillögu, þau eitthvað sem að samþykkið að vísa tillögu Sjálfstæðisflokksins, merkta D31 til borgarráðs, til skoðunar, gefi merki. Þau eitthvað sem á móti kunni að vera, það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum, 4 greiða atkvæði á móti, sem er Sjálfstæðisflokkurinn og 2 sitja hjá, sem er Framsóknarflugvallavinur. Því næst ber ég upp tillögu þvæs, númer 19, sem varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna gjaldskrárbreytinga hjá dagforeldrum. Þau eitthvað sem að samþykki það gefa merki, samþykkt samhliða. Næsta tillaga þvæs 20 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna fjölgunar starfsmannafunda á leikskólum í 2 á ári, eða 2 á ári. Það fjölgað 2, já, þeir eru nefnilega. Þau eitthvað sem samþykki það gefa merki, það er samþykkt samhliða. Næsta tillaga þvæs 21 varðar stöðugildi táknmálstúlks á Sólborg, þetta er leikskólinn Sólborg, þau eitthvað sem samþykki hana gefa merki, samþykkt samhljóða. Þvæs 22 varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna samræmds opnunartíma félagsmiðstöða, þau eitthvað sem samþykki það gefa merki, hún er samþykkt gefa merki, samþykkt samhljóða. Þvæs 24 fjallar breytingar á fjárheimildum vegna til SFS vegna heilsársreksturs frístundaheimila. Þau sem að samþykki það gefa merki, það er samþykkt samhljóða. Þvæs 25 varðar útboð vegna gjaldfrjálsra námsgagna í grunnskólum, þau sem að samþykki það gefa merki, það er samþykkt samhljóða. Næst er þvæs 26, það varðar breytingar á tölvubúnaði í grunnskólum, þau sem samþykki það gefa merki, það er samþykkt samhljóða. Næst er þvæs 27, það varðar breytingar á fjárheimildum SFS vegna þróunarsjóðs. Þetta er þróunarsjóður kennara. Þau sem samþykki það gefa merki, samþykkt samhljóða. Næst er þvæs 28, varðar breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs, skóla og frístundasviðs vegna kennsluráðgjafar í upplýsingatækni. Þau sem samþykki það gefa merki, samþykkt. 28. Breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs, skóla og frístundasviðs vegna kennsluráðgjafar í upplýsingatækni. Þvæs 26 er breytingar á tölvubúnaði. Já, þetta er svona hér á blaðinu mínu. Já, ég bara þess að þú bara stutt útgáfuna. Já, ég skil þig. Já. Skulum endurtaka þessa atkvæðagreiðslu. Þetta er tillaga 28. Samkvæmt mínu blaði. Já, það er ekki rétt. Þá ber ykkur að hlusta á forsetann og fylgjast með því sem forsetinn segir. Hér gæti verið ákveðið misræmi sem forsetinn leiðrétti þá ef þið hlýðið á hann. Gott og vel, með leyfi fundar þá ber ég upp tillögu sem er merkt hjá mér
þvæs 28. Hún varðar breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs og skóla- og frístundasviðs vegna kennsluráðgjafar í upplýsingatækni. Þau sem samþykki hana gefa merki. Hún samþykkt samhliða. Þá kemur 29 sem eru breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna Seljahlíðar. Það hefur bara orðið ruglingu þarna á. Það næsta tillaga, þau sem samþykki þessa breytingar vegna Seljahlíðar. Það samþykkt samhliða. Næst þvæs 30. Það varða breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna reksturs K3 búsetuúrræða. Þau sem samþykki það gefa merki. Það samþykkt samhliða. Næst 31. Þvæs varðar breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna rafvæðingu umsókna. Þau sem samþykki hana gefa merki. Það samþykkt samhliða. Næst þvæs 32. Það eru breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna uppsetningu á velferðartæknismiðju. Þau sem samþykki það gefa merki. Samþykkt samhliða. Þvæs 33 varða breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna heimaþjónustukerfis. Þau sem samþykki það gefa merki. Samþykkt samhliða. Næst þvæs 34 breytingar á fjárheimildum velferðarsviðs vegna stuðnings við búsetu utangarðsfólks. Þau sem samþykki hana gefa merki. Samþykkt samhliða. Næst tillaga merkt þvæs 35 og hún varðar breytingar á fjárheimildum vel vegna sértækrar þjónustu við börn með alvarlegar þroska- og geðraskanir eða börn með fjölþættan vanda. Þau sem samþykki hana gefa merki. Hún samþykkt samhliða. Næsta tillaga merkt þvæs 36. Hún varðar breytingar á fjárheimildum vel vegna skólaþjónustu. Þetta 0,5% stöðugildi, eða hálft stöðugildi, ekki 0,5% stöðugildi, þetta hálft stöðugildi og þau sem samþykki hana gefa merki. Samþykkt samhliða. Næsti tillaga þvæs 37. Hún varðar tilfærslu á fjárheimildum velferðarsviðs vegna fjölsmiðjunar. Þau sem samþykki það gefa merki. Það samþykkt samhliða. Þá það þvæs 38. Varðar breytingar á fjárheimildum USK vegna viðhalds á Hólavellakirkjugarði. Þau sem samþykki það gefa merki. Unnendur kirkjugarða. Það samþykkt. Það samþykkt samhliða. Næsta tillaga merkt þvæs 39 varðar tilfærslu milli liða hjá USK vegna breytingu á vetrarþjónustu. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti og samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Næsta tillaga varðar breytingar á fjárheimildum vegna viðhalds fasteigna. Tillaga merkt 40. Þvæs 40 breytingar á fjárheimildum vegna viðhalds fasteigna. Þau sem samþykki hana gefa merki. Samþykkt samhliða. Næsta tillaga merkt þvæs 41. Hún varðar breytingar á fjárheimildum vegna framlaga til strætó. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti. Samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 42. Varðar breytingar á fjárheimildum vegna framlaga til slökkviliðsins. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 43. Hún varðar breytingar á fjárheimildum vegna framlaga jöfnunarsjóðs. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti. Það eru 9 atkvæði. Samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 44 og varðar breytingar á fjárhagsáætlun slökkviliðsins. Næsta tillaga merkt þvæs 45 og varðar fjármögnun viðbótar útgjalda. Þau sem samþykki hana gefa merki. Ætla slökkvilið 44? Nei, það var slökkviliðið. Það eru 2. Já, fyrirgefðu. Já. Við spólum aðeins tilbaka. Við förum aftur í 44, tillaga 44 sem varðar breytingar á fjárhagsáætlun slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti. Hún samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 45 varðar fjármögnun viðbótar útgjalda. Þau sem samþykki hana gefa merki. Einhverju móti. Samþykkt með 9 atkvæðum. Næsta tillaga merkt þvæs 46
og varðar framkvæmd. Já, fjármálastjóra, þetta umbútt fjármálastjóra. Alveg rétt. Þvæs 46, þau ykkar sem að samþykkja hana gefa merki. Þau ykkar sem samþykkja hana, við skulum halda upp í höndum, gefa merki. Það eru 10 ykkur á móti, 10 greiddum atkvæðum. Guðfinna greiðir atkvæðum með. Og þá er komið, Ok, þá er komið að breytingartillögum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Við byrjum á fyrstu tillögunni sem er merkt D1 og það varðar útboð sorphirðu. Þau ykkar sem að samþykkið D1 tillögu Sjálfstæðisflokksins gefur merki. Haldið þau höndum á lofti, samþykkja útboð á sorphirðu. Má ég sjá hendur á lofti. Þau ykkar sem að samþykki útboð og sorphirðu gefur merki. Það eru 6 atkvæði sem að greiða með tillögunni. Þau ykkur á móti kunnið að vera. Þau ykkar sem eru á móti því að bjóða út grunnþjónustu í sorphirðu. Það eru 8 greidd atkvæði, 6 greidd atkvæði með, 1 situr hjá. Haldur Auðar Svansson, borgarfulltrúi, situr hjá. Tillagan er felld. Næsta tillaga er D2 og varðar samræmingu fjárhagsaðstoðar. Þau ykkar sem að samþykki þá tillögu gefur merki. Hvað? Nei. Hvað er þetta? Nei, þau ykkar sem að D2, tillaga D2. Tillaga D2. Þau ykkar eru á móti kunnið að vera. Tillagan er felld með 9 atkvæðum gegn 4, 2 sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D3 og varðar virkni, styrki og samræmingu fjárhagsaðstoðar. Þau ykkar sem að samþykki þá tillögu gefur merki. Einhver á móti. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum og 2 sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D4 varðar viðbrögð við veikindum og álagi. Lagt er til að tillögunni verði vísað frá. Það málsmeðferðartillaga sem að borgarstjóri fór hérna yfir áðan. Við greiðum atkvæðum það. Þau ykkar sem að samþykkja að tillögunni verði vísað frá. Þau ykkar sem á móti kunnið að vera. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum gegn 4. Fyrirgefðu? En er vísað frá. Meina ég, tillögunni er vísað frá. Næsta tillaga merkt D5 og varðar breytingar á reglum beingreiðslusamninga við fatlað fólk. Þau ykkar sem að samþykja það gefa merki. Einhver á móti. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum. 4 greidd atkvæðum með 2 sitja hjá. Næsta tillaga merkt D6 og varðar foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf. Lagt er til, hér er málsmeðferðartillaga, lagt er til að tillögunni verði vísað til borgarráðs og greiðum atkvæðum það. Þau ykkar sem að samþykja það gefur merki að vísa þessu til borgarráðs varðandi foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf. Tillagan er samþykkt. Að vísa til borgarráðs, 2 sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D7 að Reykjavíkurborg dragi sig úr verkefnum sem eru ekki grunnþjónusta eða ættu að vera á hendi ríkisins. Þau ykkar sem að samþykja þá tillögu gefur merki. Einhver á móti. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum, 2 sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D8, hún varðar úthlutun lóðar fyrir fjölbreyttari húsagerðir. Lagt er til að tillögunni verði vísað frá. Við greiðum atkvæðum það. Þau ykkar sem að leggja til að tillögunni sé vísað frá. Einhver á móti. Að samþykkt að vísa tillögunni frá. 4 greiða atkvæði gegn, 2 sitja hjá. Næsta tillaga er merkt D9 og varðar húsnæðismál. Lagt er til einnig að þeirri tillögu sé vísað frá. Þau ykkar sem samþykkja að vísa tillögunni frá. Einhver á móti. Tillögunni er vísað frá með 9 greiddum atkvæðum og 4 greiða atkvæði gegn og 2 sitja hjá. Næsta tillaga varðar þrif á götum og er merkt D10. Lagt er til að tillögunni sé vísað frá. Við greiðum atkvæðum það. Þau sem að vilja að við vísum tillögunni frá. Einhver á móti. Tillögunni er vísað frá með 9 greiddum atkvæðum og 4 greiða atkvæði gegn. 6, fyrirgefðu. Næsta tillaga er merkt D11 og varðar aukna niðurgreiðslu skulda. Þau ykkar sem að samþykkja þessa tillögu gefa merki. Þau ykkar sem á móti kunnið að vera. Tillagan er felld sem varðar aukna niðurgreiðslu skulda.
og 2 hjásetur. Næsta tillaga er merkt D12 að skoða af hverju áætlanir standast illa. Þau ykkur sem samþykki það, gefur merki. Einhver á móti. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þau ykkur sem að samþykkið D12 sem eru af hverju áætlanir standast illa, gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum, 6 greidd atkvæði með henni. Næsta tillaga er merkt D13 og varðar borgarlínu. Þau ykkar sem að vilja samþykkja þá tillögu gefur merki. Það eru 6, þau ykkar sem á móti kunna vera. Það eru 9. Þessari tillögu. Næsta tillaga er merkt D14 og varðar sjálfkeyrandi bíla. Lagt er til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þau ykkar sem að samþykkja þá málsmeðferð gefur merki. Hún er samhljóða samþykkt. Og næsta tillaga er merkt D15 og varðar útsvarið. Þau ykkur sem að samþykkja þá tillögu gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunnið að vera. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum. Eins og fram hefur komið á fundinum, það er engin tillaga merkt D16. Við göngum því til tillögu D17 sem varðar undirbúning vegna viðbyggingar við Háteigsskóla og Melaskóla. Lagt er til að tillögunni verði vísað til borgarráðs. Þau ykkur sem að samþykki það, gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D18 og varðar lagningu Battavella. Lagt er til að tillögunni sé vísað til borgarráðs. Þau sem að samþykki það, gefur merki. Battavellir inn í borgarráð. Það ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Battavöll í borgarráð. Það er lagt til að tillögunni sé vísað þangað. Gott, það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D19 og varðar manneklu í leikskólum. Lagt er til að tillögunni sé vísað inn í borgarráð. Þau ykkur sem samþykki það, gefur merki. Þetta er tillagan ykkar manneklu í leikskólum. Já, samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D20 og varðar manneklu og þjónustuskerðingar í leikskólum. Lagt er að tillögunni sé vísað í borgarráð. Þau ykkur sem að samþykki það, gefur merki. Samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D21 og varðar sveigjanleika skólaskila. Lagt er til að tillögunni sé vísað í borgarráð. Þau ykkur sem að samþykki það, gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Næsta tillaga er merkt D22 og varðar úrbætur við neyð húsnæðislausra. Þau ykkur sem að samþykki þessa tillögu, gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunnið að vera. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum gegn 6. Næsta tillaga er merkt D23 að brúa bili fyrir húsnæðislausa í neyð. Þau ykkur sem samþykki þá tillögu, gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunnið að vera. Tillagan er felld með 9 greiddum atkvæðum, 6 greidd atkvæðum með henni. Var það 6 með núna? Já. Þið sáttu hjá? Þú greiddir atkvæð, það er það sem að vilti. Já. Það sem að vilti mér sín. Heyrðu, ég ætla að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu. Þetta er tillaga merkt D23 að brúa bili fyrir húsnæðislausa í neyð. Þau ykkur sem að samþykkja þessa tillögu, gefur merki. Þau ykkur sem á móti D23 brúa bili fyrir húsnæðislausa í neyð. Þau ykkur sem að samþykkja tillögunni, gefur merki. Það eru 5. Þau ykkur sem á móti kunna að vera. Það eru 9. 1 situr hjá. Tillagan er felld. Næsta tillaga er merkt D24 þjónustuskerðingu sorphirðu að hún verði dregin tilbaka og skrefagjald afnumið. Þau ykkur sem að samþykkja þetta, gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunnið að vera. Það eru 11 sem að greiða atkvæði gegn þessari tillögu og hún er felld. Næsta tillaga er merkt D25 sumarstörf fyrir nemendur 8. bekkjar. Lagt er til að tillögunni sé vísað inn í borgarráð. Þau ykkur sem að samþykja það, gefur merki. Sumarstörf 8. bekkjar. Já, þetta er samþykkt samhljóða að vísa inn í borgarráð. Næsta tillaga er D26 skólagarða. Það er lagt til að henni sé vísað inn í borgarráð. Þau ykkur sem að samþykja að vísa inn í borgarráð. Vísa skólagörðunum inn í borgarráð.
Það er samþykkt samhliða. Skólagarður og Battavellir í borgarráð. Næsta tillaga er D27 kostnaðarlausa framhaldsskóla áfanga og þá er lagt til að tillögunni sé vísað inn í borgarráð. Þau aukar sem að samþykki það gefa merki. Það er kostnaðarlausir framhaldsskóla áfangar. Það er einhver á móti. Þið greiðið atkvæði með Sjálfstæðisflokkurinn, einhver á móti, situr hjá Trausti. Næsta tillaga er merkt D28 að mannréttindaskrifstofa verði sameinuð velferðarsviði. Þau aukar sem að samþykki þá tillögu gefa merki. Þau aukar sem á móti kunni að vera að 9 greidd atkvæði, 6 greidd atkvæði með tillögunni. Næsta tillaga er D29 grásleppuskúrana við Ægisíðu. Hér er lagt til að tillögunni sé vísa frá. Þau aukar sem samþykki að vísa frá gefi merki. Þau aukar sem á móti kunni að vera og er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 4 greidda atkvæði á móti. Næsta tillaga er D30 hækkun framlags til greiðslu neysluhléðs í leikskólum. Hér er lagt til að tillögunni sé vísa frá. Þau aukar sem að samþykki það gefi merki. Það eru 9 sem samþykki það, einhver á móti. Það eru 4 sem eru á móti því. Næsta tillaga er D31 hækkun og niðurgreiðslu dagvistar. Já, það er fyrir ekki. Það er svo bingostjórun og svo automatískur. Herru, já, þá göngum við til, þá er þetta afgreitt. Mjög gott, já. Þá hlýðið á kæra borgarstjórn. Þá göngum við til atkvæða breytingartillögur á 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2018–2022. Þau aukar sem að samþykki það gefi merki. Nei, byrju. Það eru þessu tvær, fyrir ekki. Þær eru merktar þværs 1 og 2, fyrir ekki. Og eru svohljóðandi. Fyrsta tillagan, breyting á fjárhagsáætlun slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Þau aukar sem að samþykki það gefi merki. Þau aukar sem á móti kunni að vera. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er það þværs 2, þetta er 5 ára áætlunin sem við erum að afgreiða hér. Þá er það breytingar á milliviðskiptum samstæðu A og B hluta. Þau aukar sem að samþykki það gefi merki. Einhver á móti, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá göngum við til atkvæða frumvarp af fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 með áorðnum breytingum. Þá áfylgjast við hér. Þá skulum við taka upp þetta hérna blað sem var dreift til ykkar. Blaðsíða 2, frétt á blaðsíða 2. Og ef enginn gerir athugasemd við þá málsmeðferð, þá tekur forsetinn fyrir liði samkvæmt listanum sem að þið eru með hjá okkur, bara með venjubundnum hætti. Og þá ætlum við að byrja því að bera upp tillögu skatttekjur í heild. Og þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þann lið vinsamlegast gefi merki. Er einhver borgarfulltrúi á móti. Þetta er samþykkt með 9 atkvæðum. 6 borgarfulltrúar sitja hjá. Þá eins og þið sjáið þá koma ekki til atkvæðagreiðslu næstu liðir sem þar eru á eftir. Já. En næst berum við upp rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði. Og þið sjáið skyggðu dálkana og það er í rauninni það sem þið þurfa að fókusera á. Og þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja þann lið rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði gefi merki. Einhver á móti. Það eru 9 greidd atkvæði, 6 sitja hjá. Þá er það liðurinn fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld. Þeir borgarfulltrúar sem að samþykkja það gefa merki. Einhver á móti. Samþykkt með 9 atkvæðum. Næst er það rekstrarniðurstaða aðalsjóðs. Þau aukar sem samþykkja það gefa merki. Einhver á móti. Það eru 9, samþykkt með 9 atkvæðum. Þá kemur rekstrarniðurstaða liðir sem að ekki hafa áhrif á sjóðsstreymi, eins og þið sjáið. Þau aukar sem samþykkja hana gefa merki.
Einhver á móti? Þá ætlum við að taka fyrir þessa 3 liði saman ef að borgarstjórn leyfir það og samþykki þá í einum bita. Það eru breytingar á skammtíma liðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar. Og þau ykkar sem að samþykki það gefið merki. Einhver á móti, það telst samþykkt. Þá tökum við næst hækkun eða lækkun á handbæru fé, þau ykkar sem að samþykki það gefið merki. Það telst samþykkt. Þú með? Já, ég vil taka það hérna. Næst þurfum við að samþykkja rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnsgjöld. Já, þetta er eignasjóður. Við flettum yfir á blað 3 sem er eignasjóður. Þau eru öll að fylgjast með. Þar undir eru nokkri liðir sem eru í skýrðurritinu sem við þurfum að samþykkja. Það eru rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði, það eru fjármagnsgjöld og rekstrarniðurstaða og liðir sem hafa ekki áhrif á sjóðstreymi. Og forseti óskar eftir því að taka þetta allt upp í einu ef að enginn hreyfir mótbárum og ber þetta upp til atkvæða. Þau ykkur sem að samþykki það gefmerki. Einhver á móti, samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Síðan koma breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Og forseti ber þetta allt upp til samþykkta. Þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver sem er á móti. Þetta telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Þá erum við komin í A-hluta. Þar undir eru einnig rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði, fjármagnsgjöld, rekstrarniðurstaða og liðir sem hafa ekki áhrif á sjóðstreymi og við gerum þetta með sambærilegum hætti, þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti. Því næst tökum við fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar, þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti. Það er 9 atkvæði, samþykkt hvort tvekja með 9 atkvæðum. Og síðan er það hækkun og lækkun á handbæru fé. Þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti. Og þá er frumvarp að fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum borið upp til samþykktar og þau ykkur sem að samþykki það gefmerki. Einhver á móti. Það telst samþykkt. Þá erum við komin á samstæðu A- og B-hluta. Og þar undir eru með sama hætti liðir sem að forseti ætlar að bera upp saman. Þar teljum við upp rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskattur, matsbreyting fjárfestingaeigna og rekstrarniðurstaða. Og ég ætla að bera þetta upp til samþykktar og þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti, samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Því næst varðar sjóðstreymið, liðir sem hafa ekki áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum. Þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti, telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Nei, þetta er ekki það. Já, þetta tók bara stíð. Já, því næst eru fjárfestingarhreyfingar, fjármögnunarhreyfingar og hækkun lækkun á handbæru fé. Forseti ber þetta upp til samþykktar. Þau ykkur sem samþykki þessa liði gefmerki. Þetta er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Einhver á móti, 6 sitja hjá. Að því afgreiddu þá er það frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2018 í heild með áorðnum breytingum. Þau ykkur sem að samþykki það gefmerki. Einhver á móti, telst samþykkt. Þá göngum við til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2018 til 2022 með áorðnum breytingum. Og þau ykkur sem samþykki það gefmerki. Einhver á móti. Hún telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Þá er lagt til svohljóðandi tillaga borgarstjórum lántöku vegna framkvæmda á árinu 2018 samanborið fyrsta lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7. nóvember. Já. Þau ykkar sem að við erum komin á lið 5 í útsendri dagskrá. Og þau ykkar sem að samþykki það gefmerki. Þetta er á útsendri dagskrá, við erum komin á lið 5. Við erum búin að afgreiða 5 ára áætlun og fjárhagsáætlunina. Við erum komin á lið 5, tillaga um lántöku vegna framkvæmda á árinu 2018, samanborið fyrsta lið fundargerðar borgarstjórnar frá 7.
Á ég endur taka atkvæðagreiðsluna? Nei, þið sitið hjá. Þetta er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum. Þá er komið að því. Það er liður 6, það er breyting á deiluskipulagi Landssímarits, samanber 13. lið fundargerðar borgarráðs frá 23. nóvember ásamt málsmeðferðartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks vegna afgreiðslu deiluskipulagsins. Og fyrstur tekur til máls. Nei, gott. Þá tek ég málsmeðferðartillöguna fyrst, þau ykkar sem að samþykkið málsmeðferðartillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks vegna afgreiðslu deiluskipulagsins gefi merki. Það er eitthvað sem á móti kunni að vera. Hún er felld með 9 atkvæðum gegn 6. Þá kjósum við í borgarráð. Við hér eru boðaðar bókanir. Já, við eru boðaðar bókanir. Þá þurfum við að samþykkja deiluskipulagið í heild sinni og við berum það upp til samþykktar. Þau eitthvað sem samþykkja deiluskipulagið í heild sinni gefur merki. Þau sem á móti kunnið að vera, það er samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 greiða atkvæða á móti. Þá er kosið í borgarráð, lagt er til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti Heiðu Bjargar Hilmisdóttur í borgarráði. Þau eitthvað sem að samþykja það gefur merki. Ég ætla að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Lagt er til að Kristín Soffía Jónsdóttir taki sæti Heiðu Bjargar Hilmisdóttur í borgarráði. Þau eitthvað sem að samþykja það gefur merki. Það er samþykkt. Og þá er lagt til, þá göngum við til liðar 8 útsendri dagskrá, það er kosningu umhverfis- og skipulagsráð. Og lagt er til að Heiða Björg Hilmisdóttir taki sæti Sverris Bollasonar í umhverfis- og skipulagsráði. Þau eitthvað sem samþykja það gefur merki. Það er samþykkt samhljóða. Þá erum við komin á 9. lið í útsendri dagskrá. Það er fundargerð borgarráðs frá 23. nóvember, fundargerð borgarráðs 30. nóvember. Þar undir eru liðir sem við þurfum að samþykkja. Ég legg til, forseti leggur til að með leyfi borgarstjórnar að þessi liðir allir verði bornir upp í heild sinni. Ef enginn hreyfir mótbárum þá ætla ég að gera það. Það er 32. liður, 33. liður, 34. liður, 35. liður, 37. liður, 37. liður, 38. liður og 39. liður. Og þið sjáu þetta á dagskrá borgarstjórnar í útsendu gögnum eða á vefnum. Er það samþykkt? Er það samþykkt að ég forseti beri þetta allt upp í einu? Vegna þess að forseti telur að atkvæðagreiðslan geti farið á þann veg sem hann telur. Þannig að forseti ber þetta upp í einum pakka. Þau ykkur sem að samþykja þetta, þessa liði, gefur merki. Þau ykkur sem á móti kunnið að vera. Þetta telst samþykkt með 9 greiddum atkvæðum og 6 hjá. Þá er liður 10, þá er lögð fram fundargerð forsætisnefndar frá 1. desember, fundargerð íþrótta- og tómstundaráðs frá 24. nóvember, fundargerð mannréttindaráðs frá 28. nóvember, fundargerð menningar- og ferðamálaráðs frá 27. nóvember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 22. nóvember, fundargerð stjórnskipunar- og lýðræðisráðs frá 27. nóvember, fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 22. og 29. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 16. nóvember. Enginn hefur hvatt sér hljós undir þessum lið, þannig að við göngum til lestur bókana, hinum vinsæla lið. Og þar sem að meirihlutinn er tilbúin með alla sína bókanir, mætti ég þá biðja bókana lesara að stíga hér upp á svið. Já, Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi ætlar að lesa bókanir fyrir meirihlutann. Endilega. Svo ætla ég að biðja borgarfulltrúum að senda bókanir á Helgu Laxdal. Já, fyrst er það bókun fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun 2018.
Síðasta fjárhagsáætlun Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, VG og Pírata á þessu kjörtímabili sýnir jákvæða rekstrarniðurstöðu borgarsjóðs upp á 2,3 milljarða fyrir árið 2018. Í áætluninni endurspeglast 3 megin viðfangsefni. Í fyrsta lagi sótt verulega fram í skólamálum og velferðarmálum og svigrúm nýtt til að bæta þar í. Í öðru lagi ráðast í fjárfestingar og uppbyggingu fyrir 18 milljarða á næsta ári, með sérstaka áherslu á götur, stíga og íþróttamannvirki. Í þriðja lagi heldur sókn í húsnæðismálum áfram en alls fara 69 milljarðar til húsnæðismála á næstu 5 árum í Reykjavík. Í samþykktum breytingatillögum milli umræðna eru síðan gjaldfrjáls námsgögn í grunnskólum næsta haust, lengdur opnunartími sundlauga, nýr fallturn í fjölskyldugarðinn, umfangsmikil kaup á tölvubúnaði í grunnskólana, aukin framlög til 3 þyngstu búsettukjarna fyrir fatlað fólk, sókn í velferðartækni og stór aukin stuðningur við búsetu utangarðsfólks. Rekstur borgarsjóðs sterkur, gjöldin í lágmarki og þjónustan batnar ár frá ári. Síðan vorum við með bókun vegna breytingatillagna Sjálfstæðisflokksins. Þann 7. nóvember síðastliðinn vísaði borgarstjórn fjárhagsáætlun til síðari umræðu sem nú til samþykktar hér í dag. Frá 7. nóvember til föstudagsins 1. desember var öllum heimilt að koma breytingatillögum við áætlunina á dagskrá fundar borgarstjórnar. Engar breytingartillögur bárust frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins. Í morgun voru hins vegar lagðar fram alls 27 breytingatillögur sama dag og samþykki átti fjárhagsáætlun. Við bættust svo 4 tillögur eftir að borgarstjórnarfundur hófst. Þó þær hafi verið teknar inn með afbrigðum verður að segjast að þessi vinnubrögð eru ámælisverð og ekki til eftirbreytni. Eðlilegt hefði verið að leggja tillögurnar fram á fundi forsætisnefndar síðastliðinn föstudag svo aðrir borgarfulltrúar og starfsmenn fagsviða hefðu svigrúm til að rýna tillögur Sjálfstæðisflokksins fyrirfram til að taka upplýstari afstöðu til þeirra. Við erum með bókun vegna breytingatillögu Sjálfstæðisflokksins útsvar. Hún hljóðar svo: útsvarið er grunnur að þjónustu borgarinnar. Stórfelld lækkun útsvars myndi einungis leiða til þjónustu skerðingar. Málamyndalækkun útsvars eins og sums staðar raunin gagnast sáralítið einstaklingum og er einungis sýndargjörningur. Þá eru tekjustofnar sveitarfélaga takmarkaðir eins og ítrekað hefur verið bent á. Að lokum erum við með bókun við Landssímareit. Meirihluti borgarstjórnar þykir mikilvæg svo umhyggja fyrir almannarými, minjum og sögu Reykjavíkur sem birtist í athugasemdum við deiliskipulagsbreytingar á Landssímareit. Í aðdraganda fornleifa uppgraftar á svæðinu var lagt af stað með þá sameiginlegu sýn með Minjastofnun að ef órofinn kirkjugarður kæmi í ljós í ferlinu þá yrði framkvæmdum hætt. Svo reyndist þó ekki vera, því þegar á rannsóknina leið kom í ljós að margra ára og áratuga jarðrask hafði þegar valdið miklu tjóni á þeim minjum sem á svæðinu voru. Í kjölfari voru allar eldri mannvistarminjar fjarlægðar í þeirri von að raða mætti saman því brotakennda samhengi sem hið síendurtekna rask fortíðar hafði í för með sér. Deiliskipulagið í heild endurspeglar mikinn metnað fyrir verndun húsa á svæðinu, þar með talið gamla NASA. Eftir sem áður þarf að geta fyllstu varúðar við þær framkvæmdir sem framundan eru í samráði við Minjastofnun og borgaryfirvöld. Loks er minnt á að ákveðið hefur verið að halda samkeppni torgið yfir Víkurgarði í þeim anda að þar verði haldið á lofti minningu garðs og kirkju sem þarna stóð aldir. Það er Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að gera grein fyrir bókunum meirihlutans, hinnu svokallega ofureflið þvæs. Og næst les Áslaug María Friðriksdóttir bókanir Sjálfstæðisflokksins. Er Framsóknarflugvallavinur tilbúin með bókanir? Þeir, hér. Já.
Við byrjum hér á bókun vegna Landssímareits. Þetta bókun bæði fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallavinna og hljóðar svo, með leyfi forseta, fulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknar og flugvallavinna telja að meirihlutin í Reykjavík hafi sýnt lítinn skilning á því hversu mikilvægt að fjalla betur ágreiningsmál sem komið hafa fram víkugarðinn í ferli málsins. Svör lögfræðilega álitamál vegna eignarhalds liggja ekki fyrir og engin skilningur fyrir hendi að fresta málum þar til niðurstaða fornleifa rannsóknar liggur fyrir. Menningararfur og saga Reykjavíkurborgar eiga meira skilið en slíka málsmeðferð. Heyrði, svo hér bókun vegna fjárhagsáætlunar. Hún hljóðar svo, þetta bókun Sjálfstæðisflokksins, hljóðar svo: góð staða þjóðarbúsins að skila sér til Reykjavíkurborgar. Reksturinn að lagast, sérstaklega rekstur samstæðunnar A og B hluta samanlagt í sviga. Reykjavíkurborg fer ekki varhluta af jákvæðri tekjuþróun í þjóðarbúinu eins og sjá má á því að A-hluti fer í 117 milljarða tekjum samkvæmt áætlun fyrir árið 2018 úr 100 milljörðum árið 2016. Það 16,2% hækkun tekna á 2 árum. Á sama tveggja ára tímabili auka skuldir A-hluta 28,5% eða úr 83,7 milljörðum árið 2016 í 107,6 milljarða króna árið 2018. Það áhyggjuefni þar sem hagsveiflan nú við toppinn að Reykjavíkurborg sé ekki að ná betri árangri en 9,4% veltufé frá rekstri þegar sveitarfélögin í landinu að meðaltali í 12% veltufé frá rekstri og að skuldir sé að hækka á A-hluta 8 milljarða milli áranna 2017 til 2018 og á samstæðu 16,4 milljarða á milli ára. Þá Áslaug María Friðriksdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera grein fyrir bókunni Sjálfstæðisflokksins og okkur ekkert að landbúnaði, þannig ég slít fundi. Klukkan 00:41.